Fundur settur á Alþingi. Útbýtt á fundinum. Þingskjali sennilega þetta útbýting utan fundar. Allavega útbýtt þingskjali 1185 almannavarnir nefndarálit með breytingatillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjali 1187 aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum nefndarálit með breytingatillögu frá velferðarnefnd. Þingskjali 1188 aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1189 aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru breytingartillaga efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1190 fjáraukalög 2020 nefndarálit meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1191 fjáraukalög 2020 breytingartillaga meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1192 fjáraukalög 2020 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1193 sérstakt tímabundið fjárfestingarátak breytingartillaga meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1194 fjáraukalög 2020 nefndarálit minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1195 sérstakt tímabundið fjárfestingarátak nefndarálit minnihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 1196 fjáraukalög 2020 breytingartillaga Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 1197 fjáraukalög 2020 breytingartillaga Ólafur Ágústsson og fleiri. Þingskjali 1198 fjáraukalög 2020 breytingartillaga Birgir Þórarinsson og fleiri. Og þingskjali 1199 fjáraukalög 2020 breytingartillaga Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Útbýtt á fundinum þingskjali 1186 ótímabær dauðsföll skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Borist hafa bréf frá utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 584 kafbátaleit frá Andrési Inga Jónssyni, á þingskjali 1052 áhrif erlendra ríkja á niðurstöðu kosninga frá Helga Hrafni Gunnarssyni, á þingskjali 124 athugasemdir ráðuneytisins við lögfræðilegar álitsgerðir og á þingskjali 113 skuldbindingu íslenska ríkisins að réttilega innleiddar EES-gerðir hafi forgangsáhrif í íslensku rétti, báðar eru frá Ólafi Ísleifssyni. Forseti lítur svo á að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á ef þörf krefur, sem í sjálfu sér þarfnast ekki sérstaks samþykkis þar sem starfsáætlun hefur tímabundið verið tekin úr sambandi. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Þá er tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Forseti, sem fyrr óska ég hæstv. forsætisráðherra góðs gengis í því að fást við þessi stóru viðfangsefni sem verið að takast á við núna og bíða. Við í Miðflokknum höfum einsett okkur að vinna með ríkisstjórninni og liðka fyrir því að öll mál sem til úrbóta horfa komist sem hraðast áfram og auðvitað reyna að bæta þau ef þörf er á eins og kostur er. Raunar held ég að þetta sé afstaða allra flokkana í stjórnarandstöðu, að þeir hafi sýnt að þeir séu reiðubúnir til þess að vinna með stjórninni, enda eðlilegt við þessar aðstæður að menn vinni sem mest saman. Nú hefur stjórnarandstaðan eða stjórnarandstöðuflokkarnir hafa sett saman dálítinn lista af breytingartillögum við eitt þeirra mála sem eru til umræðu hér í dag. Þetta snýr að fjárfestingum og raunar hafði ríkisstjórnin eða forsvarsmenn hennar sagt áður að það sem kynnt var fyrir nokkrum dögum síðan í Hörpu væri bara einhvers konar upphafspunktur eða byrjun á aðgerðum, en þörf yrði á meiri aðgerðum. Nú hefur það komið glögglega í ljós, heldur mér sé hægt að segja í millitíðinni, að það er strax þörf á meiri aðgerðum og þarna reynum við í stjórnarandstöðunni að leggja eitthvað af mörkum með því að bæta aðeins við, ekkert mjög verulega,
enda þetta fyrst og fremst viðbætur við það sem ríkisstjórnin hefur lagt fram. En fyrir vikið spyr ég, í ljósi þess að við hljótum öll að vilja vinna saman við þessar aðstæður og við höfum reynt að gera það í stjórnarandstöðunni, hæstv. forsætisráðherra tilbúinn til þess að leyfa sínu þingliði meirihlutans að styðja þessar breytingartillögur, séu þær mönnum að skapi? Mun hæstv. forsætisráðherra að minnsta kosti gefa sínum þingflokki leyfi til þess að styðja við þessar breytingartillögur sem horfa mjög til úrbóta? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, fyrst vil ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir bæði fyrirspurnina en líka góð samskipti í kringum allar þær aðgerðir sem við höfum haft til umræðu hér á vettvangi þingsins undanfarnar vikur. Og ég vil ítreka það sem hv. þingmaður sagði, að það rétt að bæði Miðflokkurinn og aðrir stjórnarandstöðuflokkar, við höfum átt mjög gott samtal núna undanfarnar vikur í kringum þennan veirufaraldur og ég vil þakka fyrir það. Það er ekki sjálfgefið. Nú hef ég litið svo á út af því sem hv. þingmaður reifar hér sérstaklega, sem eru viðbótartillögur upp á 30 milljarða króna, eins og ég skil það, við tillögu til fjárfestinga frá stjórnarandstöðuflokkum. Ég hef litið svo á að þetta samtal ætti sér stað inni í fjárlaganefndinni. Raunar tel ég eftir því sem ég hef heyrt að þar sé verið að leggja til viðbætur upp á 5 milljarða í nafni nefndarinnar allrar, þar að segja fjárlaganefnd hafi komið sér saman 5 milljarða viðbætur, en til viðbætur komi 30 milljarða tillaga frá ólíkum stjórnarandstöðuflokkum. Og það vil ég segja að við erum nú stödd í lok marsmánaðar 2020 og ég hef lagt á það áherslu að það sem við erum að leggja í fjárfestingar núna geti nýst á þessu ári. Þess vegna er fjárfestingapakkinn samsettur eins og hann er samsettur, til að mynda með tiltölulega miklu vægi samgönguframkvæmda, því þær er auðvelt að ráðast í mjög hratt og eru tilbúnar, meðan aðrir hlutir taka lengri tíma í nýtingu. Ég tel að breytingartillögurnar sem nefndin er að gera séu mjög góðar, en hv. þingmaður spyr: mun ég leyfa mínu þingliði, eins og hann orðar það, að taka afstöðu til tillagna? En ég lít nú svo á að hver hv. þingmaður sé bara bundinn af eigin sannfæringu, en ég hef lagt á það áherslu að þessar tillögur séu raunhæfar að því leyti að þær komist til framkvæmda á þessu ári og það sé eðlilegt jafnvægi milli ólíkra tegunda framkvæmda inn í pakkanum. Það eru stóru leiðarljósin hjá okkur í þessum málum. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, stjórnarandstöðuflokkarnir hafa haft þetta sama leiðarljós, að þetta sé framkvæmanlegt á árinu og fjölbreytilegar tillögur. Og lagt einfaldlega áherslu á það að bæta það sem kom frá ríkisstjórninni, bæta við verkefnum sem eru brýn, sem geta haft mjög mikil áhrif á atvinnusköpun og möguleika okkar á að byggja okkur upp í framhaldinu. Og það hlýtur að vera við þessar aðstæður, þegar mikið er kallað eftir samvinnu, að þá sé að minnsta kosti opnað á þann möguleika að stjórnarandstaða geti lagt fram tillögur, ekki bara reynt að koma með ábendingar í nefndum eins og við höfum vissulega gert, en að ríkisstjórn, stjórnvöld sé að minnsta kosti tilbúin til þess að skoða það að taka vel í hugmyndir sem koma frá stjórnarandstöðu og þá að minnsta kosti að þingmenn stjórnarliðsins sé ekki beittir flokksaga til þess að fá menn til þess að einfaldlega hafna öllu. Og svarar hæstv. forsætisráðherra síðara sinni. Herra forseti, ég tel það sýnt í ljósi þess að sú 15 milljarða tillaga sem lögð var fram hér af hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra er núna orðin það bil 20 milljarðar, að þar hafi svo sannarlega verið hlustað eftir ekki bara það sem hv. þingmaður kallar ábendingar, heldur tillögur minnihlutans, því ég lít svo á að tillögur til viðbóta kom ekkert endilega frá meirihlutanum, frekar en aðrar breytingar sem nefndir þingsins eru að gera núna, heldur lít ég á þetta sem samvinnuverkefni. Hins vegar vil ég árétta það sem hér er sagt, að til að mynda tillögur viðbætur til heilbrigðiskerfisins sem skila sér að hluta inn í tillögur fjárlaganefndar, þar liggur líka fyrir skýr yfirlýsing ríkisstjórnar að það mun verða lögð fyrir önnur fjáraukalög á þessu ári.
þar mun verða bættur kostnaður sem fellur til í heilbrigðiskerfinu af þessum veirufaraldri. Það liggur algjörlega fyrir og hann er ekki fyrirsjáanlegur eins og staðan er núna og það vitum við öll sem hér erum. Þannig að leiðarljósin í þessu eru fyrst og fremst að við sjáum fram á að fjármunirnir nýtist á þessu ári. Það er ástæðan til að mynda að lagður eru til milljarður í tengivegi í þessum tillögum en ekki umframkostnaður og vegna þess að hv. þingmaður spyr vilja þingmanna, hins vegar þá árétta ég það að hv. þingmenn eru alltaf bundnir af sinni sannfæringu. Þá tekur næsti máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, það er rétt sem kom hér fram hjá hæstv. forsætisráðherra í síðustu fyrirspurn að stjórnarandstaðan hefur unnið mjög málefnalega í nefndum og því til dæmis þá held ég að það megi rekja bætur á hlutabótaleiðinni og skilyrði fyrir brúarlánum til tillagna stjórnarandstöðunnar en ekki eins og komið hefur fram í yfirlýsingu fjölmargra ráðherra að frumkvæði ríkisstjórnarinnar. En það er ekki hlustað á allt sem við segjum. Og nú fyrir nokkrum dögum kynnti ríkisstjórnin eitthvað sem hún kallaði stærstu efnahagsaðgerðir Íslandssögunnar. Fyrir utan að vera auðvitað ýkjur að þá blikna þær í samanburði við björgunarpakka nágrannaríkjanna. Þrátt fyrir að vandinn hér sé miklu meiri vegna gríðarlegs umfangs ferðaþjónustunnar. Samfylkingin mun auðvitað styðja allar aðgerðir sem miða að því að minnka atvinnuleysi og auka rekstrarhæfi fyrirtækja á meðan við göngum í gegnum þennan skafl. En við þurfum að hugsa fleira en fyrirtæki. Við þurfum að fara í miklu róttækari aðgerðir gagnvart heimilum í landinu, fólkinu sjálfu. Barnabótaaukinn var ágætis leið en þó er einungis 1% af heildarupphæð björgunarpakkans varið í hana og þar fyrir utan eru engar sérstakar aðgerðir að finna til einstaklinga og fjölskyldna, engar aðgerðir sem snúa til dæmis að húsnæðisöryggi eða heimilisrekstri. Atvinnulausir einstaklingar eru í sérstaklega erfiðri stöðu núna og því kemur á óvart að ekkert hafi til dæmis heyrst að til standi að hækka atvinnuleysisbætur. Og ég spyr því ráðherra, hvenær eigum við von á frekari aðgerðum í þágu fyrirtækja og fólks líka? Og mun ríkisstjórnin leggja til hækkun á barnabótum? Mun hún auka framlag til vaxta- og húsnæðisbóta til að auka húsnæðisöryggis fólks? Og að síðustu, mun hæstv. Ráðherra beita sig fyrir hækkun grunnatvinnuleysisbóta? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og undirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir fyrirspurnina en ég ætla ekki hins vegar að fara hér í það að fara í krytur það hver sagði hvað fyrst. Ég hef litið á það sem samvinnuverkefni í nefndum þingsins að vinna úr þeim tillögum sem stjórnvöld eru að vinna gríðarlega hratt og leggja inn til þingsins og ég ítreka það sem ég sagði hér áðan í svari mínu við hv. þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson. Ég fagna því hvernig vinna í nefndum hefur gengið. Og held að það sé óþarfi að fara í einhverjar krytur það. Hv. þingmaður nefnir sérstaklega að aðgerðir stjórnvalda séu ekki nægjanlegar og það hefur legið fyrir frá upphafi að við höfum sagt mjög skýrt að þær munu verða endurmetnar mjög reglulega. Vegna þess einmitt að óvissan er mikil og það er ekki nokkur ríkisstjórn núna sem er að eiga við þennan faraldur sem getur sagt með vissu við erum komið með endanlegan pakka. Það er bara ekki þannig í raunveruleikanum. Þegar við kynntum okkar aðgerðir þá er það svo að þær skiptast í bein ríkisútgjöld, þær skiptast í brúarlán til atvinnulífs og síðan færslu fjármuna til fólks og fyrirtækja. Og ég vil ítreka það að sú leið sem við getum kallað hlutastarfa eða hlutabótaleið, hún er líklega það mikilvægasta fyrir fólkið í landinu núna. Því það sem er að gerast er tekjufall hjá fyrirtækjum og mikilvægasta verkefni okkar er að tryggja það að fólk haldi afkomu sinni með því að halda vinnunni, með því að halda ráðningarsambandi við fyrirtæki. Hvernig við erum að setja fram okkar aðgerðir, þær eru ekki ósvipaðar þeim sem nágrannalönd okkar hér á Norðurlöndum eru að gera, en þó er framsetningin ólík. Til dæmis tiltaka Danir sérstaklega áhrif sveiflujafnara á hagkerfið upp á 2,5% af landsframleiðslu sem við gerum ekki þó að sjálfvirkir sveiflujafnarar á Íslandi séu mjög miklir. Það er að segja annars vegar vegna tekjufalls og hins vegar vegna aukinna útgjalda. Hv. þingmaður nefnir sérstaklega hér atvinnuleysisbætur og eins og hv. þingmaður þekkir vel þá var það sú sem hér stendur sem beitti sig fyrir því að þær yrðu hækkaðar árið 2018
í samvinnu við verkalýðshreyfinguna ásamt því að greiðslur úr ábyrgðasjóði launa voru þá hækkaðar. Og tekur til máls síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, við erum nú ekki að fjalla sagnfræði og það var afskaplega góð og brýn aðgerð, en ég spyr núna vegna sögulega lágra atvinnuleysisbóta á þessum erfiðu tímum hvort það komi til greina að hækka þær frekar. Þá beindi ég líka spurningu til hæstv. Ráðherra barnabæturnar, vaxtabætur og húsnæðisbætur sem eru mjög brýnar núna til þess að mæta erfiðum aðstæðum. Auðvitað svipar okkar aðgerðum til nágrannaríkjanna einhverju leyti þó að við séum auðvitað heldur svona mildar í okkar skrefum. Þó sá munur á að við erum að eyða of löngum tíma inn í nefndum til þess að bæta frumvörpin sem að koma ekki nógu góð þangað inn, einfaldlega vegna sem við förum ekki leið Dana og Norðmanna að kalla stjórnarandstöðuna strax að borðinu og láta hana vinna aðgerðirnar með. En að því sögðu þá ég auðvitað viljugur til þess að við vinnum málefnalega að öllum umbótum á öllum þeim aðgerðum sem að boðaðar verða, en ég ítreka spurninguna. Kemur til með að ráðast í þessar aðgerðir sem ég spurði um? Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra síðara sinni. Herra forseti, já, þegar ríkið verður sest getum við farið yfir samanburð á leiðum Norðurlandanna, til að mynda það vald sem forsætisráðherra Noregs nú komið með til aðgerða sem fáheyrt í norskri sögu og ég velti því fyrir mér þegar þetta verður borið saman, eins og ég segi, þegar við getum farið að líta í baksýnisspegilinn hvernig við erum að umgangast í raun og veru þingræðið og lýðræðislegar hefðir milli ólíkra Norðurlanda. Ég held að Ísland muni koma vel út úr þeim samanburði. Hv. þingmaður nefnir hér sérstaklega barnabætur, húsnæðisstyrk og atvinnuleysisbætur. Og því til að svara að við erum auðvitað í dag að fara að afgreiða þennan sérstaka barnabótaauka sem ég tel að skipti verulegu máli til að koma til móts við barnafólk, fyrir utan að við höfum að sjálfsögðu verið að hækka barnabætur verulega, núverandi ríkisstjórn, við afgreiðslu tvennra síðustu fjárlaga. Við höfum sömuleiðis gefið út yfirlýsingu um það að við viljum fara heildstætt yfir stuðning við barnafólk á Íslandi í samvinnu við aðila vinnumarkaðarins og var sú yfirlýsing gefin núna við undirritun kjarasamninga BSRB við ríki og sveitarfélög. Þá vil ég sérstaklega nefna að við höfum verið að sjálfsögðu að styrkja almenna íbúðakerfið og erum enn að vinna samkvæmt yfirlýsingu okkar í lífskjarasamningum um það að finna leiðir til að styðja bæði leigjendur og vernda réttarstöðu þeirra og styðja ungt fólk frekar til kaupa á húsnæði. Við höfum ekki ákveðið að kynna aðgerðir ennþá en við erum að vinna samkvæmt þessum leiðarljósum. Þá er það hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, sem beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Forseti, við ræðum hér á eftir fjárfestingarátak ríkisstjórnarinnar vegna efnahagslegra áhrifa heimsfaraldurs kórónuveiru. Og aðgerðunum hefur hæstv. Forsætisráðherra lýst sem fyrsta áfanga í stærra verkefni. Þannig að spurningar mínar til hæstv. ráðherra eru því tvíþættar. Í fyrsta lagi snúa þær að aðgerðapakkanum sem þingið mun afgreiða hér á eftir og í öðru lagi snúa þær að aðgerðum framtíðarinnar. Fyrstu viðbrögð ríkisstjórnar hæstv. forsætisráðherra voru að fjárfesta hlutfallslega langmest í malbiki og steypu, eða 70% af fjárfestingarátaki ríkisstjórnarinnar fer í vegagerð og byggingaframkvæmdir. Ég undrast þessa forgangsröðun hæstv. ráðherra vegna þess að hún formaður flokks sem kallar sig Grænan og hæstv. ráðherra lýsir sér sem umhverfissinna. En í ríkisstjórn undir hennar forystu fer 70% fjármagnsins í steypu á meðan aðeins 3% fjármagnsins fer samanlagt í orkuskipti, skógrækt, landgreiðslu og endurheimt votlendis. Hvers vegna leggur hæstv. ráðherra svona afskaplega litla áherslu á grænar lausnir? En ég vil líka spyrja ráðherra sem hefur lýst sér sem femínista hvort að kynjasjónarmið hafi verið höfð í huga við forgangsröðun verkefna í fjárfestingarátakinu og sömuleiðis hvort hæstv. ráðherra telji að þetta átak muni reynast atvinnuskapandi fyrir konur til jafns við karla. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, já, ég umhverfissinni og femínisti, það rétt hjá hv. þingmanni, eins og sést á mínum verkum í stjórnmálum. Ég vil segja það að þegar við kynntum okkar aðgerðir þá voru leiðarljósin allnokkur. Í fyrsta lagi að verja afkomu fólks og fyrirtæki, eins og ég fór nú yfir ágætlega hér í svari við fyrirspurn hv. þingmanns Loga Einarssonar, og það erum við að gera með hlutabótunum. Það skiptir auðvitað máli fyrir bæði karla og konur, svo það sé sagt, og það sem við höfum verið að ræða hér
ekki kannski mikið í þessum þingsal en í opinberri umræðu það að það sé ekki verið að fara í manngreinar álit hvað varðar fyrirtæki. Nei, það er ekki verið að gera það vegna þess að það skiptir máli að við gerum ekki upp á milli launafólks í landinu. Að allir eigi aðgang að þessari leið. Að við séum að tryggja afkomu fólks í raun og sann, óháð því hvar það vinnur. Í öðru lagi vil ég segja það að fjárfestingarátakið mótast að sjálfsögðu af því hvað er hægt að gera innan þessa árs. Fram undan er annað fjárfestingarátak 2021–2023 og þar munum við auðvitað sjá aðeins annars konar áherslur því þar getum við horft meira fram í tímann. En staðreyndin er sú, eins og ég fór yfir hér í svari við fyrirspurn hv. þm. Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar, er að við þurfum auðvitað líka að vera að tryggja það að peningarnir nýtist innan ársins. Og til að mynda við tökum rannsóknir og nýsköpun, þá tekur það ákveðinn tíma að sækja slík verkefni, að meta þau með faglegum hætti. Menntamálaráðherra hæstvirtur hefur upplýst mig að hún telji sig treysta sér til þess að nýta þessa peninga með þessum hætti og mun þá væntanlega nýta ákveðin tæki sem eru hraðvirkari en beinar úthlutanir eins og markáætlun sem byggist á faglegum sjónarmiðum og er innan rannsóknarsjóðs. En þarna erum við að meta í raun og veru hvernig við getum látið fjármunina vinna innan ársins. Hér er sömuleiðis verið að verja fjármunum í orkuskipti og þannig að öll þessi verkefni skapa viðspyrnu. En að lokum vil ég segja það, því hv. þingmaður spyr kynjasjónarmið, þá er þriðja leiðarljósið í okkar aðgerðum þar að verja grunnstoðirnar. Og af því að hv. þingmaður er að hugsa kynjasjónarmið, þá er það auðvitað svo að hvort sem við lítum til heilbrigðiskerfis eða menntakerfis, þá erum við auðvitað að reka núna ríkissjóð með þeim hætti að við ætlum að verja þær grunnstoðir sem er risastórt kynjaspursmál eins og ég þekki mætavel frá síðasta hruni. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svörin og vona þá bara að það verði einhver umhverfisvæn og femínísk verkefni tilbúin þegar verði farið í næsta fjárfestingarátak. En hæstv. ráðherra hefur lýst sig fylgjandi velsældarhagkerfinu. Ég fagnaði mjög yfirlýsingu ráðherrans á sínum tíma vegna þess að í velsældarhagkerfinu mælum við lífsgæði á mun nákvæmari hátt en við gerum með hagvexti. Við mælum hamingju, sjálfbærni, menntun, hugvit og velsæld fólksins í landinu í stað þess að einblína á meðaltalsvöxt tilbúins hagkerfis. Kollegi hæstv. ráðherra Jacinda Ardern hefur tileinkað 4% fjárlaga Nýja-Sjálands í velsældarfjárlög með það að markmiði að byggja upp sjálfbært hagkerfi með lítilli losun gróðurhúsalofttegunda. Og í Kanada er fjármálaráðherra, að beiðni forsætisráðherra þar, að vinna að því að innleiða lífsgæðavísa í ákvörðunartöku og fjárhagsáætlanagerð ríkisstjórnarinnar. Forseti, ég get ekki betur séð en að fyrsti aðgerðapakki íslensku ríkisstjórnarinnar hunsi velsældarhagkerfið. Þó að hér hafi verið kjörið tækifæri til þess að efna fögur í fyrirheit hæstv. ráðherra. Ég vil því spyrja hæstv. ráðherra, mun hún sýna að henni sé alvara með uppbyggingu velsældarhagkerfisins með næsta aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar? Og svarar hæstv. forsætisráðherra síðara sinni. Herra forseti, aðgerðir stjórnvalda taka ekki tillit til velsældar, segir hv. þingmaður. Það að við séum að gera ráð fyrir því að 20–30.000 manns fara á hlutabætur til þess að tryggja þeim áfram atvinnu, er það í anda velsældar? Hv. þingmaður telur greinilega svo ekki vera. Hún telur það ekki vera í þágu velsældar að velja hér 20–30 milljörðum í það að tryggja afkomu fólks og tryggja ráðningarsamband þess við sinn atvinnurekanda. Það finnst mér merkileg niðurstaða úr þessari fyrirspurn að hv. þingmaður líti ekki á það sem velsældarmál að halda uppi atvinnustigi í landinu. En við erum þá greinilega ósammála það. Ég tel líka að fjárfesting okkar ríkisstjórnar í heilbrigðiskerfinu undanfarin ár með sérstakri áherslu á geðheilbrigðismál sýnir sig nú að hafi skipt máli. Og ég tel að sú fjárfesting sé svo sannarlega að skipta máli fyrir velsæld í landinu og ég undrast það að hv. þingmaður sem er ósammála það að fjárfestingar okkar í heilbrigðismálum, í það að tryggja fólki atvinnu, í því að tryggja afkomu fólks, séu ekki í anda velsældar. Ég held að við þurfum að eiga dýpra samtal þetta því við erum greinilega algjörlega ósammála þessi mál. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Virðulegur forseti, ég er eiginlega orðinn sannfærður það að miðjan janúar síðastliðinn rakst ég illilega á eineggja tvíburasystur COVID-19 veirunnar. Og hvers vegna er ég sannfærður það? Jú, vegna þess að það tikkar í öll boxin.
Ég hef aldrei hóstað eins mikið á ævinni á hálfum mánuði eins og þá. Ég hef aldrei orðið fyrir annarri slímundin í lungum eins og þá. Bragðskynið hvarf, matarlystin hvarf, misti 3 kíló. Ég mæli ekki með þeirri megrunaraðferð, en ömurlegt. Kviðverkir, beinverkir og síðan að furðulegasta við það að lengi eftir mátti ég ekki hlæja á þess að fara að hósta. Það sem ég get staðfest líka í þessu samhengi er það að ég veit 2 fjölskyldumeðlim sem fengu þetta í desember og eru enn slæm 3 mánuðum eftir að þessi veira komi og tikka í öll bóksin. Og ég spyr mig, er það kannski skýringin á því hvers vegna þessi veira fer svona misjafn í þjóðir? Er einhverju konum ofna? Svo fór ég að tekka á því og spurja fólk. Spurja hreinlega hvort þeir hafa fengið viðkomandi flensu sem var bara venjuleg flensa. Og ég segi fyrir mitt leyti, það var ekkert venjulegt það. Ég hef aldrei fengið svona flensu á ævinni, samtidig ég fengið flensur. Og ég spurði fullt af fólki og það lýstu sig allir eins. En það merkilegasta við það, þegar maður spyr líka þetta sama fólk, hvort það hefði fengið eða verið innanum eða fengið COVID-19 veiruna, það hefði ekki fengið það. Þannig ég vil spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra, hefur þetta verið kannað? Og er það ekki svolítið furðulegt að það skuli vera flensa í gangi þarna í desember og janúar sem var svona gjörsamlega alveg eins og COVID-19 tikkar í öll bóks en samt sagt, nei, þetta var ekki hún en þá hlýtur þetta að hafa verið eineggja tvíburi og ég spyr mig bara, hefur þetta verið kannað og verður þetta kannað? Nú svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Ég er nú ekki heilbrigðisstarfsmaður sjálf eða læknir eða nokkur annar slíkur, þannig að ég treysti mér ekki til þess að greina sjúkdómseinkenni hv. þingmanns og ennþá síður aftur í tímann. Ég vil hins vegar segja það að það kann að vera afar áhugavert fyrir íslenskt samfélag og það hefur raunar verið rætt að kanna ónæmi í samfélaginu og á einhverjum tímapunkti kann það að vera sérstaklega áhugavert að kanna hvort að fólk hafi fengið COVID-19 á fyrri stigum og jafnvel með mjög litlum einkennum en beri í sér ónæmi og það er eitt af því sem hefur verið rætt að kunni að vera skynsamlegt að gera. Okkar aðgerðir virðast vera að skila mjög miklum árangri. Við erum nú þegar að prófa umtalsvert mikið fleiri heldur en nokkurt annað ríki og íslensk erfðagreining heldur áfram sínum skimunum út í samfélaginu og nú hefur það komið í ljós á síðustu dögum en við verðum væntanlega að vera með ennþá fleiri daga undir í því að niðurstaða íslenskrar erfðagreiningar að því varðar smit í samfélaginu, bara almennt hjá fólki sem hefur lítil eða engin einkenni, komið undir 0,5% í nýjustu tölum. Og núna hefur íslensk erfðagreining rætt möguleika á því að fara að kanna dreifingu hjá almenningi víðar í samfélaginu, mögulega út land, sem ég held að gæti verið afar gagnlegt. En það hefur verið okkar gæfa hér á Íslandi að vera samferða vísindasamfélaginu í því að taka afstöðu í hverju skrefi til þess sem að þarna undir og ákvarðana heilbrigðiskerfisins sem hafa verið samtvinnaðar þessum vísindalegu áherslum og meðal annars það sem að hv. þingmaður nefnir hér með óbeinum hætti, þar að segja að fara yfir stöðu ónæmis í samfélaginu. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. Ég vil líka í þessu samhengi benda á það að upphaflega reyndu Kínverjar að breiða yfir útbreiðsluna og núna síðustu tölur sem ég hef það hvenær fyrsta smitaðir var miðjan nóvember á síðasta ári. Og ég veit einstaklingar sem hafa voru í borginni hérna í Kína og komið frá Kína og voru hérna á landi í desember. Þannig að ég veit einstaklingar sem veiktist mjög illa á þeim tímabili
Og mér bara spurn, og ég held ég veit að það hægt að komast að þessu með því að taka blóðprufu. Það auðvitað, örugglega dýr framkvæmd, en ég hugsaði með mér að það væri auðvitað bara eiginlega frábært ef að þetta væri þannig komið að stór hópur þjóðarinnar væri orðinn ónæmur fyrir viðkomandi bakteríu. En maður tekur ekki séns, maður veit það ekki. En það sem ég finnst eiginlega bara furðulegast í þessu hvað þetta algjörlega eins. Ég hef ekki fundið eitt atriði sem öðruvísi af þeir sem ég fékk eða þeir lýsingun á þessari veiru. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra síðara sinni. Já, virðulegur forseti, það er svo sem ekki miklu við það að bæta sem áður kom fram í mínu svari, en ég árétta það að leið og við erum með tölfræðiteyminu okkar að uppfæra í raun og veru spálíkanið frá degi til dags, að þá erum við líka að skoða þessar aðgerðir, það er að segja að mæla mótefni, og sem að ég held að geti verið í raun og veru einstakt tækifæri fyrir Ísland að standa fyrir slíkri aðgerð sem að væri gerð með mjög svona breiðum og afgerandi hætti, ekki með heimaprófum heldur, þannig að við sæjum í raun og veru hver staðan væri í samfélaginu almennt og svo líka hjá hverjum og einum, og það geti verið fólgið í því ákveðin tækifæri sem að lúta að því hvernig við tökum skrefin þegar við erum farin að sjá faraldurinn gefa eftir, sem að vonandi verður ekki allt of seint, og þá skiptir mjög miklu máli að við séum meðvituð það hvernig sé skynsamlegast að taka skrefin inn í lífið aftur. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Forseti, ég vil eins og aðrir hv. þingmenn hér á undan mér óska hæstv. Forsætisráðherra og ríkisstjórn hennar alls hins besta í mjög erfiðu viðfangsefni í glímunni við þessa skæðu veiru sem að gengur hér yfir heimsbyggðina. Og það er auðvitað mjög ánægjulegt að sjá að margt hér inni í þinginu hefur skapast ágæt samstaða, og sér í lagi þegar kemur einmitt að heilbrigðisvánni sjálfri, og ekki bara hér innan þings, heldur í samfélaginu öllu. Og þegar í því fólkinu að sjá samfélagið þjappa sig svona saman og standa svona þétt saman og hlíta í einu og öllu þeim fyrirmælum sem að okkur er beint. Það verður eins að segjast eins og að þegar kemur að efnahagsviðbragðinu þá ekki þessari sömu samstöðu til að dreifa. Og þó að vel að við tekist til við ýmsar lagfæringar á þeim málum sem að ríkisstjórnin hefur lagt fram, að þá var alveg ljóst í vinnu nefndanna í síðustu viku að það var ekki vilji til þess að ráðast í neinar umfangsmiklar breytingar. Allar stærri tillögur sem að minnihlutinn lagði fram voru umsvifalaust stöðvaðar, margar þeirra einfaldar í framkvæmd, eins og til dæmis að hækka endurgreiðsluþak vegna rannsóknar- og þróunarstarfsemi fyrirtækja og auka framlög til nýsköpunarsjóða, auka framlög til framkvæmda sem væri hægt að ráðast í nú þegar, auka framlög til velferðarmála, og svo mætti áfram telja. Og þegar við horfum á staðreyndir máls, að þá alveg ljóst að hér á landi verið að gera hvað minnst á hvern íbúa í samanburði við til dæmis Norðurlöndin og Þýskaland. Og við erum raunar hálfdrættingar þar á hvern íbúa ef við berum okkur saman til þess við Svíþjóð, Danmörku eða Þýskaland. Þrátt fyrir það að hér sé ferðaþjónustan miklu mun veigameiri og þar af leiðandi hið efnahagslega tjón miklu mun meira heldur en þessi lönd eru að glíma við. Þess vegna spyr ég hæstv. Forsætisráðherra, væri ekki ráð að vinna hér að raunverulegri samstöðu í þinginu meiri viðspyrnu, viðameiri aðgerðir? Hér er fólk að glata störfum í umfangi sem við höfum ekki séð áður þessa dagana, núna fram að mánaðamótunum. Tími aðgerða núna, ekki síðar. Og svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir, og undirbúin fyrirspurn. Herra forseti, þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrirspurn og vil ítreka að samskipti við alla stjórnarandstöðuflokka, þar með talið Viðreisn, hafa verið með besta móti, og ég skynjaði þennan raunverulega áhuga á því að ná samstöðu í því að takast á við þennan vágest, bæði á sviði heilbrigðisviðbrigða en líka á sviði efnahagsmála.
Hv. þingmaður ræðir hér umfang aðgerða og eins og ég fór stuttlega yfir hér áðan í öðru svari við hv. þingmann Loga Einarsson, þá ef við til að mynda lítum á lista AGS þar sem verið að bera saman efnahagsaðgerðir ríkja, myndi ég telja að Ísland kæmi vel út. Það vissulega rétt að umfang bæði aðgerða í Bretlandi, Bandaríkjum og Þýskalandi meira, en horfum líka á þá innviði sem þessi lönd og sérstaklega Bandaríkin eru með fyrir þegar kemur að heilbrigðiskerfinu. Þá er ég mjög ánægð með hið íslenska heilbrigðiskerfi og hvernig það hefur byggst upp og ég er viss að hv. þingmaður mér sammála það. Ég vil líka benda á sem ég benti hér áðan á við hv. þingmann Loga Einarsson að Danir tiltaka til dæmis sérstaklega áhrif sveiflujafnara á hagkerfið þegar þeir kynna sínar aðgerðir, sem við gerum ekki. Þannig að framsetning þessara aðgerða er ekki að öllu leyti eins. En ef við horfum bara á þá ríkisfjármálapakka sem G10 ríkin hafa tilkynnti, þá eru þeir yfirleitt 1–3% af landsframleiðslu í beinum útgjöldum eða skattalækkunum. Á Íslandi er þessi þáttur aðgerðanna tæp 2%. Frestun skattgreiðslna og lánveitinga til fyrirtækja eru síðan almennt önnur 1–2%. Bandaríkin, eins og ég sagði, þau skera sig úr hvað stærð pakka varðar, en þar er bæði annars konar heilbrigðiskerfi og sjálfvirkir sveiflujafnarar minni. Þannig að ef við erum í þessum samanburði, og ég held að það sé í sjálfu sér áhugavert fyrir þingið að láta vinna slíkan raunsamanburð, því þetta er ekki að öllu leyti sambærilegt milli landa hvað er tekið með og hvað ekki, tel ég að okkar pakki komi svo sem ágætlega út. En þar með er ekki sagt að við þurfum ekki að gera meira, eins og við höfum sagt. Og það held ég að við séum öll meðvituð hér í þessum sal. Þetta er ákveðin áfengi, þessar aðgerðir sem núna vonandi klárast hér í dag. En í núverandi óvissu þá held ég að við séum öll sammála það að það mun líklega þurfa að koma meira til. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra svarið. Ef við förum í þennan alþjóðlega samanburð þá er líka ágætt að hafa það í huga að 70% af aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar eru lánveitingar til atvinnulífsins og frestun á greiðslum. Það er aðeins 30% sem mætti kalla beina innspýtingu í hagkerfið. Þess vegna er mikilvægt að það sé gert meira og hér hefur ítrekað verið sagt í þessum sal, það er betra að gera meira heldur en minna og ég segi það þarf að gera meira heldur en minna núna af því að viðspyrnan sem við þurfum þarf að eiga sér stað núna. Við þurfum að ná framkvæmdum innspýtingu inn í atvinnulífið fyrir sumarið, ekki til þess að vera að koma hér fram í fjármálaáætlun eða fjárlögum ríkisstjórnar næsta haust. Þess vegna brýni ég hæstv. forsætisráðherra og ríkisstjórn hennar til þess að taka í þá útréttu hönd sem hér frá minnihlutanum. Það er ríkur vilji hér í þessum sal að gera það sem gera þarf og það skiptir ekki máli hvaðan góðar hugmyndir koma. Það eina sem skiptir máli er að við lágmörkum það efnahagslega tjón sem við erum að verða fyrir, að við lágmörkum þá töpun eða það atvinnuleysi þegar fólk að tapa hér lífsviðurværi sínu þúsundum saman. Það er þetta sem við þurfum að vera að horfa á og einblína á saman. Hvernig getum við komið í veg fyrir frekara tjón? Svarar hæstv. forsætisráðherra síðara sinni. Herra forseti, ef við ræðum útréttar hendur, bæði meirihluta og minnihluta á Alþingi, þá held ég að það sé þannig að við höfum séð fyrirmyndarvinnu í nefndum þingsins. Ég er búin að vera að fylgjast með þessari vinnu af hliðarlínunni og mér finnst vinnan í nefndum þingsins hafa verið góð. Mér finnst þær viðbætur sem þar að koma fram, til að mynda í fjárfestingu, vera góðar. Ég nefni bara eitt lítið dæmi sem er viðbót við fjárfestingarátak sem eru 100 milljónir í nýsköpunarsjóð námsmanna. Ein hagkvæmasta og besta leið til þess að skapa sumarstörf sem skapa þekkingu. Og ég veit að þeir sem reka nýsköpunarfyrirtæki sem hafa verið að nýta þessa námsmenn á undanförnum árum eru mér sammála. Þetta er dæmi góða viðbót sem bætist hér við í þinginu og auðvitað á þessi viðbót rætur að rekja til gamalla hugmynda því að ég stóð sjálf við því að efla þennan sjóð hér 2009–10. Sjálfvirkir sveiflujafnarar, ég ítreka það, eru fyrirferðarmiklir hér, en ég vil líka segja það því að hv. þingmaður nefnir sérstaklega það sameiginlega markmið okkar að tryggja atvinnu fólks, að við erum mjög meðvituð það að það mun að öllu líkindum þurfa að framlengja hlutabótaleiðina. Við þurfum að sjálfsögðu að meta líka hvernig hún hefur reynst. Við erum meðvituð það að þetta er einn áfangi í dag og það mun meira koma til og það skiptir máli það sem hver og einn hefur verið að segja hér í þessum sal. Þá tekur til máls að lokum og beinir óundirbúinni fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson.
Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að lýsa ánægju með það að hæstv. ráðherra hafi frá upphafi sagt að það skipti máli að gera frekar of mikið en of lítið í þessu ástandi. Þetta sendi mikilvægan og jákvæðan tón út í samfélagið og hefur verið fylgt eftir í öllum störfum ríkisstjórnar og þings að manni sýnist. Í þeim málum sem að þingið er með til afgreiðslu hér í dag þá kemur svipað fram. Það er brugðist við því að ástandið er kvikt og að alltaf er þörf á frekari aðgerðum. Þess vegna eru talsverðar breytingar á málunum gerðar á þeirri viku sem þau liggja hér hjá þinginu, allar til bóta. Mig langar að nefna eina sem að var beint til þingsins eftir afgreiðslu ríkisstjórnar sem er mjög jákvætt skref sem sýnir ákveðna samstöðu æðstu valdhafa með almenningi, sem er það að frysta laun þingmanna og á að giska 200 annarra starfsmanna hins opinbera. Þetta skiptir ekki miklu fyrir ríkissjóð, hleypur væntanlega einhverjum tugum milljóna á árinu, en sýnir að hér eru allir á sama báti. Hins vegar er viljinn til að sýna samstöðu í verki töluvert mikill í samfélaginu og mig langar að spyrja ráðherra hvort að hann hafi skoðað einhverjar almennari aðgerðir heldur en frystingu launa lítils hóps, aðgerðir sem séu jafnframt með meiri heimtum. Hvort að aflögufært fólk geti sýnt samstöðu, til dæmis með því að setja sérstakt álag á skatt af fjármagnstekjum og launatekjum í efsta skattþrepi. Þetta væri tiltölulega lág upphæð fyrir einstaklinga, segjum 3,5%. Slík upphæð geti skilað á 2 milljarð króna seinni helmingi árs af fjármagnstekjum og nokkur 100 milljón af launatekjum og væri hægt að nýta með beinum hætti til að styrkja opinberu þjónustuna sem að nú mæðir svo mikið á. Og svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti. Ég þakka jákvæðar undirtektir við þessar tillögur ríkisstjórnarinnar og áfram sömuleiðis vil ég taka fram að það hefur tekist ágætis samstarf allar helstu tillögur þó að menn greini á umfangið og í þessum tillögum sem við munum ræða hér í dag meðal annars tekist á það hvort eigi að auka mjög við fjárfestingapakkann eða fjárfestingarhluta þessarar áætlunar. Hér komið inn á launamálin. Við erum að leggja til annað árið í röð að því verði frestað að hækka laun æðstu embættismanna sem taka laun samkvæmt því fyrirkomulagi sem tók við eftir að kjararáð var lagt niður og ég held að það sé mikilvægt. Það hefur ekki komið til skoðunar að fara í þessu árferði að hækka skatta, hvorki fjármagnstekjuskatt né að koma á 4. skattþrepinu og ég tel að það myndi hafa neikvæð áhrif við þessar aðstæður. Og fjárhæðirnar sem að menn myndu vera að reyna að sækja og voru nefndar hér í fyrirspurninni skipta engu máli í stóra samhengi hlutanna og þetta væri skaðleg aðgerð að mínu áliti. Miklu nær að beina sjónum sínum að því hvar við getum örvað og séð til þess að fyrirtækin sem að verða fyrir mestum áhrifum af útbreiðslu veirunnar verði í stakk búin til þess að láta til sín taka þegar að upp er staðið, það er að segja þegar að faraldurinn er afstaðinn. En þar getur skipt máli að við hér í þinginu höfum glöggar upplýsingar frá degi til dags, viku til viku það sem að gerast í atvinnurekstri í landinu. Og ég held að við séum bara rétt byrjuð að sjá í trínið af þessum afleiðingum sem að birtast okkur í hópuppsögnum núna, en á næstu vikum mun safnast í sarpinn miklu meira sem að getur orðið okkur tilefni til þess að koma með aðrar tegundir af aðgerðum hér og það verður þá ekki að minni hálfu hugmyndir skattahækkanir. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, engar skattahækkanir í pípunum hjá hæstv. ráðherra en
núna þegar við horfum fram á veginn, sem við gerum þó við séum að takast á við ástandi í dag, þá er samhliða því væntanlega verið að leggja drög að fjármálaáætlun upp í ráðuneyti sem á að koma hérna fyrir þingið fyrir sumarið og væntanlega farið að setja niður grófar hugmyndir hvernig fjárlög eða síðari fjáraukalög ársins gætu litið út. Og þá hlýtur maður að spyrja hvernig hyggst ríkisstjórnin brúa bilið sem að verður í ríkisbókhaldinu, ef ekki með því að finna breiðu bökin og auka tekjur. Munu aðgerðir stjórnvalda færast frá því fjárfestingarátaki sem við erum að vinna með núna og yfir í niðurskurð seinna á árinu, eins og oft hætta við að gerist á tímum efnahagsniðursveiflu? Verður litið á störf á opinberum vinnumarkaði sem tæki til að jafna sveiflur í efnahagsmálum? Mun ríkisstjórnin jafnvel freistast til að fresta útgjaldafrekum en mikilvægum úrbótum eins og til dæmis lengingu fæðingarorlofs? Þá svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, ég tel að þessi ríkisstjórn hafi fyrri áætlanir sínar til vitnis að við höfum verið að hugsa til langs tíma. Við notum góðu árin til þess að búa í haginn fyrir erfiðari ár eins og það sem við erum núna að upplifa og með því að beita langtímahugsun þá sé hægt smám saman á hverju ári að vera að búa í haginn fyrir framtíðina og styrkja íslenska efnahagskerfið í raun og veru, bæði almenna markaðinn þar sem að verðmætasköpunin fer fram en líka opinbera hlutann þar sem að stoðþjónustan er rekin á hverju ári og frá ári til árs. Þess vegna sé ég ekki fyrir mér að við munum ráðast í mikið niðurskurð en ég held hins vegar að við eigum ekki að láta eitt einasta tækifæri úr hendi sleppa til þess að gera meira fyrir peningana, að sýna aukna skilvirkni. Og hluti af því sem við erum að gera í fjárfestingarátakinu er einmitt að fjárfesta í innviðum opinberrar þjónustu, til dæmis í stafrænu tækninni. Það mun skila meiri framleiðni. Þá er óundirbúnum fyrirspurnatíma lokið. Tekið er fyrir annað dagskrármálið aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, stjórnarfrumvarp 683. mál á þingskjali 1159, nefndarálit á þingskjali 1188 og breytingartillögur á þingskjali 1189. Önnur umræða til máls tekur framsögumaður efnahags- og viðskiptanefndar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti frumvarp til laga aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar kórónuveiru. Þetta er fyrir hönd efnahags- og viðskiptanefndar. Frumvarp þetta er hluti af nauðsynlegum og umfangsmiklum ráðstöfunum íslenskra stjórnvalda vegna efnahagsáfalla sem fylgt hafa COVID-19 faraldrinum. Markmið aðgerðanna, hvort heldur er á sviði peningamála eða ríkisfjármála, er og verður að vera að verja hag heimilanna og standa við bakið á fyrirtækjum. Óvissa er mikil og aðstæður síbreytilegar. Það er því mikilvægt, herra forseti, að stjórnvöld séu tilbúin til að bregðast við strax við breyttum aðstæðum með skynsamlegum og hnitmiðuðum aðgerðum. Frumvarpið kemur til viðbótar lögum sem Alþingi hefur þegar sett vegna áhrifa faraldursins, svo sem greiðslu atvinnuleysisbóta á móti skertu starfshlutfalli. Í 1. grein frumvarpsins er launagreiðendum veitt heimild til að fresta allt að 3 gjaldum staðgreiðsluskila á tímabilinu 1. apríl til 1. desember 2020 til 15. janúar á komandi ári, með möguleika á greiðsludreifingu þeirra skulda sem þannig safnast fram til 15. ágúst 2021. Við umfjöllun nefndarinnar hafa komið fram sjónarmið að skilyrði fyrir nýtingu heimildar til frestunar gjalda og opinberra gjalda veiti ekki nægjanlegt svigrúm og geti takmarkað möguleika á að úrræðin nýtist fyrirtækjum sem raunverulega þurfa á þeim að halda.
Við þær aðstæður sem úrræðum er ætlað að mæta, einkum í ljósi mikillar óvissu og skorts á fyrirsjáanleika, er eðlilegt að eftirlitsaðili, það er Skatturinn, hafi svigrúm til að meta aðstæður í ólíkum tilfellum en sé ekki bundinn af nákvæmt skilgreindum viðmiðum. Nefndin leggur til breytingar á 1. grein frumvarpsins sem miða að því að veita Skattinum rýmra svigrúm til þess að meta hvort grunnskilyrði fyrir nýtingu úrræðisins að launagreiðandi eigi verulegum rekstrarerfiðleikum sem leiða með beinum eða óbeinum hætti af heimsfaraldri kórónuveiru teljast fullnægt í einstökum tilvikum. Önnur skilyrði sem talin eru í 1. grein, þar með talið að launagreiðandi sé ekki vanskilum með opinber gjöld sem voru komin á gjalda í lok síðasta árs og rekstrarörðugleikar teljast ekki til staðar í skilningi ákvæðisins hafi arður verið greiddur á árinu 2020 telur nefndin rétt að láta standa í ákvæðinu. Nefndin áréttar mikilvægi þess að fyrirtæki séu meðvituð að vegna eðlis fyrirgreiðslunnar séu sett ströng skilyrði meðal annars arðgreiðslur og kaup á eigin bréfum. Með lögum nr. 17/2020 sem samþykkt voru hér á þingi 13. mars síðastliðinn var gjalddaga helmings þeirra staðgreiðslu opinberra gjalda og tryggingagjalds sem var á gjalddaga 1. mars síðastliðinn frestað mánuð. Sá hluti greiðslna sem frestaðist hefur gjalddaga 1. apríl næstkomandi og eindaga 14 dögum síðar. Ljóst er að miklu skipti fyrir mörg þeirra fyrirtækja sem nýttu úrræðið að kostur verði gefinn á frekari frestun þessara greiðslu. Jafnframt er ljóst að ekki dugir að líta svo á að þessi hluti falli innan gjalddaga 1. apríl sem heimilt er að fresta samkvæmt ákvæðum 1. og 2. greinar frumvarpsins þar sem þrengri skilyrði eru fyrir frestun á grundvelli þeirra en samkvæmt lögum nr. 17/2020. Nefndin telur því farsælast að við frumvarpið bætist greinar þar sem kveðið er á að þær breytingar á bráðabirgðaákvæði 6 í lögum staðgreiðslu opinberra gjalda annars vegar og bráðabirgðaákvæði 10 í lögum tryggingagjald hins vegar að í stað 1. apríl 2020 verði gjalddagi ákveðinn 1. janúar 2021 og þar með eindagi gjaldanna verði 15. janúar 2021. Nefndin leggur til breytingu á ákvæði barnabótaauka í b-lið 3. greinar þannig að kveðið verði á að við álagningu opinberra gjalda 2020 skuli til viðbótar almennum barnabótum samkvæmt a-lið 68. greinar annars vegar greiða sérstakan barnabótaauka af fjárhæð 42.000 kr. með hverju barni til þeirra sem fá greiddar barnabætur og hins vegar skuli greiða þeim sem ekki eru ákvarðaðar barnabætur vegna tekjuskerðingar sérstakan barnabótaauka af fjárhæð 30.000 með hverju barni. Í ákvæðinu er skýrt tekið fram að sérstakur barnabótaauki teljist ekki til skattskyldra tekna og leiði ekki til skerðingar annarra tekna svo sem bóta frá Tryggingastofnun ríkisins. Og þá verði barnabótaaukanum heldur ekki skuldajafnað á móti vangreiddum gjöldum eða meðlögum. Í b-lið 4. greinar frumvarpsins er lagt til að aðilum sem njóta greiðslufrests á aðflutningsgjöldum verði út þetta ár heimilað að dreifa hverri greiðslu á 2 gjalddaga. Að teknu tillit til umsagna framangreinda tillögu og að höfðu samráði við fjármálaráðuneytið leggur nefndin til að miða skuli alfarið við seinni gjalddagann, það er 5. dag hvers mánaðar eftir lok hvers 2 mánaða uppgjörstímabils. Með því móti verði enn frekar komið til móts við innflytjendur vegna greiðslu aðflutningsgjalda af vörum sem eru tollafgreiddar frá mars 2020 út árið. Gjalddagi aðflutningsgjalda fyrir janúar og febrúar var 15. mars og mun breytingin því fyrst koma til vegna uppgjörstímabils mars og apríl. Gjalddagi þessa tímabils verður því 5. júní næstkomandi. Með breytingunni verður innflytjendum veittur 20 daga aukinn frestur til að skila virðisaukaskatt í tolli, það er svokölluð tollkrít vegna innflutnings og í upphafi vegna tímabils mars og apríl og síðan út þetta ár. Samhliða þessari breytingu leggur nefndin til breytingu á c-lið 5. greinar frumvarpsins þannig að heimilt verði að færa virðisaukaskatt viðkomandi uppgjörstímabils vegna tollafgreiðslu til innskatts
þrátt fyrir að gjaldföllum virðisaukaskatti sem lagðist á tollafgreiðslu hafi á þeim tíma ekki verið skilað. Af breytingunni leiðir að gjaldagi virðisaukaskatts í tolli vegna innflutnings og gjaldagi virðisaukaskatts af viðskiptum innanlands vegna sama uppgjörstímabils mætast. Sé innskattur hærri en útskattur þannig að gjaldandi eigi rétt á endurgreiðslu virðisaukaskatts verður unnt að skuldajafna henni á móti gjaldföllum virðisaukaskatti í tolli vegna innflutnings. Ég geri mig grein fyrir því, herra forseti, að þetta svona frekar tyrfið og tók okkur nefndarmenn stundum dálítið tíma að átta okkur á þessu. Fyrir nefndinni komu einnig fram þau sjónarmið að við núverandi aðstæður væri þörf á því að koma til móts við atvinnulífið með öflugri aðgerðum en lagðar eru til í frumvarpinu þegar að kemur að gjalddaga virðisaukaskatts sem núna 7. apríl. Með hliðsjón að framangreindu leggur nefndin til 2 ný bráðabirgðaákvæði bætist við lög virðisaukaskatts. Annars vegar lagt til að árinu 2020 skuli gildisdagur þeirra inneignarskýrslna sem skilað á tilskildum tíma vera sá sami og gjalda í viðkomandi uppgjörstíma. Breytingartillögunni ætlað að tryggja inneign samkvæmt virðisaukaskattsskýrslu sem berst fyrir og á gjalddaga og sætir venjubundinni afgreiðslu fái sama gildisdag og gjalddagi uppgjörstímabilsins. Með því móti reiknast ekki vextir á virðisaukaskatti í tolli sem ógreiddur á gjalddag ef inneign til staðar sem hægt að skuldajafna á móti. Hins vegar lagt til að á ótvíræðan hátt verði kveðið á að í ljósi aðstæðna skuli skattinum heimilt að fella niður álag vegna vanskila á virðisaukaskatti samkvæmt tilmælum eða að höfðu samráði við ráðherra vegna uppgjörstímabila ársins 2020. Mikil umræða varð í nefndinni hvort þær aðgerðir til greiðslufresta og opinberum gjöldum myndu veita fyrirtækjum í miklu rekstrarvanda nægilegt skjól. Ljóst að nokkur tíma mun taka að sjá til lands í þeirri efnahagslegu óvissu sem fylgt hefur útbreiðslu veirunnar og nauðsynlegt að stjórnvöld sýni einbeittan vilja til aðstoðar. Fjármálaráðuneytið og skattyfirvöld hafa í samtölu við nefndina lýst miklum vilja til að beita þeim úrræðum sem til staðar eru til að koma til móts við þau fyrirtæki sem þurfa á greiðslufresti að halda vegna fyrrnefnds. Nefndin vill í því sambandi árétta mikilvægi þess að ráðherra beini þeim tilmælum til Skattsins að álag verði ekki lagt á vanskil á virðisaukaskatti og gjalddaga í apríl. Jafnframt verði ákvæði 12. greinar laga innheimtu opinberra gjalda beitt til greiðsludreifingar og opinberum gjöldum eftir því sem frekast unnt fyrir þau fyrirtæki sem á slíkum stuðningi þurfa að halda. Æskilegt væri að Skatturinn gæti boðið upp á rafræna umsókn og greiðsluáætlun í samræmi við ákvæði laganna. Í umsögn Bílgreinasambandsins frumvarpið var hvatt til þess að viðhald ökutækja yrði fellt undir a-lið 5. greinar þar sem heimilaðar eru endurgreiðslur á virðisaukaskatti vegna vinnu manna við íbúðar- og frístundahúsnæði. Nefndin telur góð rök standa til þess að heimilt verði að sækja endurgreiðslu virðisaukaskatta af vinnu við bifreiðaviðgerðir sem fer fram á því tímabili sem ákvæðið tekur til að uppfylltum nánar tilgreindum skilyrðum og leggur til breytingu á a-lið 5. greinar frumvarpsins í því skyni. Og að viðbótarlánum með ríkisábyrgð. Í minnisblaði fjármála- og efnahagsráðuneytisins til nefndarinnar eru lagðar til breytingar á 12. og 13. grein frumvarpsins sem og lið 732 í 4. grein frumvarps til fjárauka 2020 sem kemur hér til umfjöllunar á eftir. Leggur ráðuneytið til að í stað þess að í 12. grein verði kveðið á heimild ríkissjóðs til að undirgangast ábyrgðir í tengslu við samning við Seðlabankann að bankinn veiti fyrirgreiðslu til lánastofnana til að auðvelda viðbótarlán til fyrirtækja verði í ákvæðinu gert ráð fyrir að ríkissjóði sé heimilt að undirgangast ábyrgðarskuldbindingar gagnvart lánastofnunum vegna viðbótarlána og að fjármála- og efnahagsráðherra verði heimilt að semja við Seðlabankann að annast framkvæmdina gagnvart lánastofnunum. Að auki leggur ráðuneytið til að við 12. grein bætist 2 nýjar málsgreinar sem kveði á að ráðherra skipi nefnd
sem hafi eftirlit með framkvæmd ríkisábyrgða. Réttur nefndarinnar til upplýsingaöflunar verður ótvíræður og ber henni skylda til að skila skýrslu til ráðherra framkvæmdina á 6 mánaða fresti sem ráðherra leggur síðan fyrir Alþingi. Nefndin telur mikilvægt að eftirlitsnefnd með framkvæmd viðbótarlána með ríkisábyrgð verði komið á fót. Auk þess leggur nefndin til að í 1. málsgrein 12. greinar komi fram að í samningi milli ráðherra og Seðlabankans framkvæmd ákvæðisins skuli kveða á grunnskilyrði viðbótarlán með ábyrgð ríkisins, meðal annars að lántaki greiði ekki arð eða kaupi eigin hlutabréf meðan ríkisábyrgðar nýtur. Auk þeirra breytinga sem ég hef rakið hér þá leggur nefndin til að inn í frumvarpið komi nokkur ný ákvæði, svo sem bráðabirgðaákvæði verði bætt við lög skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða, sem heimili stjórn lífeyrissjóðs að setja reglur innheimtu lægri vaxta vegna iðgjalda sem voru komin fram yfir eindaga. Heimildin taki til iðgjaldatímabils frá 1. janúar síðastliðnum til 1. janúar árið 2021. Í tengslum við samkomulag lánveitenda tímabundna greiðslufresti á lánum fyrirtækja hefur verið lögð áhersla á að hafa skilmálabreytingar eins einfaldar og mögulegt í framkvæmd og segir í samkomulaginu sem Samkeppniseftirlitið hefur samþykkt að frestaðar greiðslur vaxta og afborgana skuli leggjast við höfuðstól og skuli samningstíminn lengjast sem nemi fjölda frestaðra afborgana. Gerir nefndin ráð fyrir því að skilmálabreytingar á lánum einstaklinga verði með svipuðum hætti. Framangreindum skilmálabreytingum mun óhjákvæmilega fylgja mikið magn skjala sem að óbreyttu þyrfti að undirrita með eigin handar undirritun og þinglýsa. Nefndin telur ljóst að slíkt geti verið nær ómögulegt í framkvæmd þegar þúsundir einstaklinga sæta sóttkví eða einangrun, auk þess sem samkomubann og aðrar ráðstafanir stjórnvalda miða að því að takmarka náin samskipti fólks. Nefndin telur því æskilegt að skilmálabreytingar geti að mestu farið fram með fullgildu rafrænum undirskriftum en beinir því einnig til lánastofnana að leita lausna og leiðbeina fólki sem ekki hefur rafræn skilríki. Þar sem ekki hægt að þinglýsa skjölum sem hafa verið undirrituð rafrænt leggur nefndin til að við þinglýsingalög bætist ákvæði til bráðabirgða sem mæli fyrir að viðaukar við veðbréf sem þannig eru undirritaðir þar sem kröfuhafi opinber stofnun, viðskiptabanki, sparisjóður eða lánastofnun skuli hafa sömu réttaráhrif og ef þeim væri þinglýst og þeir samþykktir af síðari veðhöfum. Nefndinni barst ábending frá velferðarnefnd að fella þyrfti brott ákvæði 7. málsgreinar ákvæðis til bráðabirgða í lögum atvinnuleysistryggingar til þess að tryggja að fiskvinnslufólk hefði sama rétt til atvinnuleysisbóta samhliða minnkuðu starfshlutfalli og annað launafólk á tímabilinu 15. mars 2020 til 1. júní 2020. Nefndin gerir tillögu í samræmi við það. Í samræmi við tilkynningu frá Stjórnarráðinu sem gefin var út 27. mars 2020 leggur nefndin til að lög nr. 79/2019 þar sem kveðið á launafyrirkomulag launa tiltekinna hópa, meðal annars þjóðkjörinna fulltrúa, bætist bráðabirgðaákvæði að hækkun launa þeirra sem falla undir 2. til 7. kafla laganna, það alþingismanna, ráðherra, ráðuneytisstjóra, dómara, saksóknara, lögreglustjóra, seðlabankastjóra og ríkissáttasemjara sem koma á til framkvæmda 1. júlí verði frestað til 1. janúar 2021. Telur nefndin að þessi frestun sé bæði eðlileg og sanngjörn í ljósi aðstæðna í íslensku efnahagslífi. Nefndin leggur einnig til að við lög almannatryggingar bætist bráðabirgðaákvæði þess efnis að sérstaka eingreiðsla að fjárhæð 20.000 kr. skuli greiða örorku- og endurhæfingarlífeyrisþegum 1. júní 2020.
Eingreiðslan skuli ekki teljast til tekna greiðsluþega og ekki leiða til neinna skerðinga annarra greiðslna. Herra forseti, nefndin undirstrikar að frumvarp þetta getur aldrei talist lokahnykkur í aðgerðum stjórnvalda til varnar íslensku efnahagslífi. Náin og góð samvinna Alþingis, ríkisstjórnar, Seðlabanka og aðila vinnumarkaðarins skiptir sköpum þegar tekist á við efnahagslega erfiðleika. Seðlabanki Íslands hefur stigið fast niður í aðgerðum á sviði peningamála. Á síðustu 2 vikum hefur bankinn lækkað vexti 1 prósentustig. Meginvextir bankans eru nú 1,75% og hafa aldrei verið lægri. Svigrúm því til frekari vaxtalækkana sé þess þörf. Bindiskylda banka við Seðlabankann hefur verið lækkuð 40 milljarða. Seðlabankinn hefur lýst því yfir að hann sé reiðubúinn að miðla meira lausafé út í kerfið ef nauðsyn krefur. Þá aflétti bankinn sveiflujöfnunarauka á fjármálafyrirtæki sem auðveldar bankakerfinu að styðja við heimili og fyrirtæki þar sem allt að 350 milljarða svigrúm til nýrra lána myndast. Nefndin undirstrikar nauðsyn þess að bankakerfið nýti þetta aukna svigrúm til að standa á bak við viðskiptavinum sínum. Vaxtalækkun, afnám sveiflujöfnunaraukans, lægri bindiskylda lausafjár og lækkun sérstaks bankaskatt verður að birtast í hagstæðari lánakjörum fyrirtækja og heimila. Ákvörðun peningastefnunefndar 22. mars síðastliðinn að hefja bein kaup á skuldabréfum ríkissjóðs á eftirmarkaði styður við ríkisfjármálastefnuna og styrkir markmið Seðlabankans að tryggja jafnt heimilum og fyrirtækjum lægri fjármögnunarkostnað. Eins og áður segir hefur Alþingi þegar samþykkt frumvarp hlutastörf þar sem ríkissjóður greiðir allt að 75% launa fólks. Með hlutastarfaleiðinni verið að verja störf og tryggja eins og unnt að ráðningarsamband milli launafólks og fyrirtækja haldist. Reiknað með að kostnaður vegna þessa geti orðið 22 milljarðar króna og það örugglega ekki of áætlað. Þá voru fyrirtækjum gefinn kostur á að fresta gjalddaga helmings opinberra gjalda í mars og apríl en nefndin leggur til að sá frestur verði framlengdur til 15. janúar næstkomandi. Áætlað að umfangi verði 11 milljarðar. Með samþykkt frumvarpsins verður fyrirtækjum að uppfylltum ákveðnum skilyrðum jafnframt gefinn kostur á að fresta allt að 3 gjalddögum staðgreiðslu og tryggingagjalds fram á næsta ár til að bæta lausafjárstöðu sína. Ætla má að staðgreiðsla þessara skatta sem ræðir, tekjuskatts, útsvars og tryggingagjalds hjá launagreiðendum öðrum en opinberum aðilum geti numið allt að 100 milljörðum króna samanlagt á 3 mánaða tímabili. Afnám gistináttaskatts eða gjalds til ársloka 2021, úttekt séreignarsparnaðar og aukin endurgreiðsla virðisaukaskatts vegna vinnu eru aðgerðir til að létta undir með atvinnulífinu og örva. Mikilvægur hluti af efnahagsaðgerðum ríkisstjórnarinnar að auka fjárfestingar hins opinbera á þessu ári samtals 22,5 milljarða króna. Þar hafi gert ráð fyrir opinber fyrirtæki fjárfesti fyrir 4,6 milljarða. Þetta kemur til viðbótar þeim fjárfestingum sem þegar voru áætlaðar og má því ætla að fjárfestingar hins opinbera nemi á þessu ári það bil 97 milljörðum króna. Og þá skipta auðvitað breytingarnar sem nefndin leggur til framlengingu frestunar á gjalddögum aðflutningsgjalda miklu samhliða heimild til að færa allan virðisaukaskatts til innskatts á uppgjörstímabili þrátt fyrir að virðisaukaskatti vegna innflutnings hafa á þeim tíma ekki verið skilað. Í sama verður sagt sérstaka heimild fyrir skattinn að fella niður álag vegna vanskila á virðisaukaskatti í samráði við ráðherra í ljósi þeirra aðstæðna sem uppi eru. Ríkisábyrgð á lánum til fyrirtækja samhliða lækkun bankaskatt, afnámi sveiflujöfnunaraukans og lægri bindingu lausafjár eykur svigrúm bankakerfisins til útlána til fyrirtækja og heimila sem auðveldar þeim að standa í skilum og viðhalda ráðningarsamningi við starfsfólk.
Leið geta fyrirtæki verið betur í stakk búin til að ná viðspyrnu þegar óvissuástandi lýkur. Nefndin ítrekar mikilvægi þess að fjármálafyrirtæki standi þétt við bakið á atvinnulífinu. Herra forseti, það hefur verið þannig að það var ekki einfalt mál að afgreiða þetta frumvarp sem við erum með hér. Ég vil hins vegar nota það tækifæri að þakka nefndarmönnum sérstaklega fyrir samstarfið. Við vorum ekki alltaf sammála allt, en það var alveg greinilegt að það var eindreginn vilji allra í nefndinni að standa þannig að verki að við hefðum svona nokkurn sómann af. Sumum finnst ekki nægilega langt gengið hér og mörgu get ég tekið undir í þeim efnum. Ég hins vegar segi það alveg ljóst, og það hefur öllum nefndarmönnum verið ljóst, að þetta bara fyrsti leikhluti. Ég veit ekki hversu leikhlutarnir verða hins vegar margir þegar upp staðið. Það líka ljóst í mínum huga að þegar við sjáum svona betur hver staðan raunveruleg hjá fyrirtækjum, sú mynd mun fara að skýrast verulega núna eftir 7. apríl, og þá verðum við í efnahags- og viðskiptanefnd alveg örugglega tilbúin og reiðubúin til að bretta upp ermar og hefja aftur störf og fara í þau verkefni sem við þurfum að fara í. En ég vil bara ítreka þakkir mínar til allra nefndarmanna og ekki síst til fulltrúa stjórnarandstöðunnar. Þetta ganga fram af hreinskilni og heilindum, þó við værum ekki sammála öllu í meðförum. Oddný G. Harðardóttir, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Þorsteinn Víglundsson og Smári McCarthy skrifa undir álit þetta með fyrirvörum, efnislegum fyrirvörum sem fylgja með þessu nefndaráliti. Og Inga Sæland, sem áheyrnarfulltrúi í nefndinni, einnig með athugasemd sem fylgir álitinu. Að lokum þetta. Nefndin ítrekar enn og aftur að ljóst að aðgerðum stjórnvalda lýkur ekki með þessu frumvarpi. Samþykkt þess með þeim breytingum sem nefndin leggur til hins vegar stórt skref í rétta átt. Markmiðið að takmarka þann óhjákvæmilega skaða sem verður vegna áhrifa heimsfaraldurs kórónuveiru. Ljóst á komandi dögum og vikum verða stjórnvöld sem og aðrir að fylgjast grannt með gangi mála og halda áfram að leita allra færra leiða til að mæta þeim áskorunum sem til staðar eru. Og að framangreindu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem eru lagðar fram á sérstöku þingskjali, og undir þetta álit skrifa hv. þingmenn sá hér stendur Óli Björn Kárason, Þorsteinn Víglundsson með fyrirvara efnislegum, Brynjar Níelsson, Bryndís Haraldsdóttir, Oddný G. Harðardóttir með fyrirvara, efnislegum fyrirvara, Ólafur Þór Gunnarsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson með efnislegum fyrirvara, Smári McCarthy með efnislegum fyrirvara og Willum Þór Þórsson. Auk þess eins og ég sagði áður, athugasemd frá Ingu Sæland, áheyrnarfulltrúa í nefndinni. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutíminn styttur í 1 mínútu bæði í fyrra og seinna sinn. Fyrst til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Suðvesturkjördæmis. Suðurkjördæmi það. Auðvitað, afsakið. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og fyrir samstarfið í nefndinni. En nú það svo við þessar
hörmulegu aðstæður sem við horfum nú upp á og erum ekki enn búin að sjá hvernig þetta verður allt saman þegar yfir lýkur, þá eru aðilar til sem vilja gjarnan græða á stöðunni, stunda óheilbrigð viðskipti, markaðsmisferli og innherjasvik jafnvel. Ég vil spyrja hv. þingmann hvort hann telji að stjórnvöld hafi nægilega góð tæki til þess að fylgjast með slíkum aðilum og stöðva þá, eða hvort við þurfum að koma upp nýjum tækjum til slíks eða styrkja þau sem stjórnvöld hafa til eftirlits með slíku óheilbrigðum viðskiptum. Og þá svarar andsvari hv. þingmaður Óli Björn Kárason og hann í Suðvesturkjördæmi 10. þingmaður. Herra forseti, nei, ég hef enga ástæðu til að ætla að við þurfum að koma upp einhverja nýrri stofnun til að fylgjast með, en ég held að það sé rétt hjá hv. þingmanni að hafa áhyggjur af því að við í svona ástandi að þá komi einhver óprúttnir aðilar og reyna að nýta sér það. Það er alveg ljóst til dæmis að þegar tekin ákvörðun það að ríkið komi til móts við fyrirtæki og hjálpi þeim að komast yfir erfiðasta hjallann, að þá eru hugsanlega einhverjir sem munu nýta sér það. Ég bara treysti Skattinum mjög vel til að fylgja því eftir. Alveg með sama hætti að það eru auðvitað hætta til staðar þegar ákveðið að veita hér ríkisábyrgðir á hluta af lánum fyrirtækja, og það er þess vegna sem svo mikilvægt að við tökum höndum saman og samþykkjum það verði komið á fót alveg sérstakri eftirlitsnefnd með því, og eftirlitsnefndin á að gefa ráðherra og ráðherra á að gefa Alþingi skýrslu framkvæmd þessa. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt að við líka séum á vaktinni, þau sem eru hér í þessum sal. Og hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, veitir nú andsvar síðar að sinni. Herra forseti, ég þakka fyrir svarið, en ég orðið vör við það að sveitarfélög að velta fyrir sér 5. grein frumvarpsins og hvernig hún víkur að sveitarfélögunum varðandi endurgreiðslu virðisaukaskatts, varðandi framkvæmdir og viðhald í sveitarfélögum. Ég vil spyrja hv. þingmann hvernig þetta víki að sveitarfélögunum og leið rökin fyrir því að greinin þá eins og hún gagnvart sveitarfélögunum. Og hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, svarar nú andsvari síðar að sinni. Nú ég ekki alveg viss ég hefði náð spurningu hv. þingmanns. Nú það þannig að endurgreiðsla virðisaukaskatts af framkvæmdum íbúða, nýbyggingar eða íbúðir, þá nær það fyrst og síðast til einstaklinga. Það hefur líka komið í ljós að þetta nær til félagasamtaka eins og til dæmis orlofssjóða verkalýðshreyfingarinnar, sem bent okkur á að það gæti verið skynsamlegt að þau féllu þar undir, og það kom í ljós að þau gera það. Við hins vegar vildum láta reyna á það að fráveituframkvæmdir fengju endurgreiðslu, að það verði endurgreiddur virðisaukaskattur af fráveituframkvæmdum. Ég sjálfur hlynntur að það skuli gert. Það var hins vegar ákveðið að fara aðra leið, að það væri beinar fjárveitingar til fráveituframkvæmda á vegum sveitarfélaga, og ég get alveg skilið það. Ég hefði haldið hins vegar að það væri betri kostur fyrir sveitarfélögin, en líka fyrir bara náttúruvernd á Íslandi, að það væri hvati fyrir sveitarfélögin í formi þess að fá endurgreiddan virðisaukaskatt af þessum framkvæmdum. Og þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka fyrir þennan pakka sem hérna í boði, og það er þakkarvert og það er margt mjög gott í þessu, en það sem slæmt í þessu það sem vantar. Og þá vil ég spyrja hæstv. þingmann, nú búið að setja þarna inn pakka fyrir öryrkja,
Það eru barnabætur. En eldri borgararnir, það margir eldri borgarar sem hafa stemt. Ég segi ekki krónu inni fyrir þá. Ekki eina krónu. Og hvers vegna ekki? Og síðan væri mjög gott að fá svar við því hvernig í ósköpunum stendur á því að það var upphaflega að tala að yrði barnabótaaukinn yrði 40.000 fyrir hjá þá sem væri undir 11.000 11 milljónir í áslaun og 20.000 fyrir hina. Nú er búið að breyta því. Nú er þetta 42.000 og 30.000. Og þá væri gott að fá skýringu á því hvers vegna í ósköpunum þeir sem verst staddir eru í þessu þjóðfélagi, öryrkjarnir, eru bara að fá 20.000. Af hverju er þeir ekki að fá lágmarki 42.000? Það er verið að setja 20.000 krónur 1. júní til þeir öryrkja, stendur hérna. Nei, í sérstakar bætur, en barnabóta eru 42. Ég meina þarna, ef við setjum þetta í tölulega samhengi, hversu í ósköpunum fá þá ekki öryrkjarnir 42.000 krónur hámarkið? Forseti vill biðja hv. þingmenn að virða hin knöppu tímamörk. Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ætla bara að taka það fram að það komu margar ábendingar til nefndarinnar frá fjölda hagsmunasamtaka, fyrirtækja og einstaklinga, margar mjög góðar. En það er bara ekki þannig að það sé hægt að gera allt fyrir alla. Það er einhver misskilningur hjá hv. þingmanni þegar það kemur að barnabótaaukanum. Það er þannig að ef að frumvarpið hefði verið látið standa óbreytt með barnabótaaukanum, þá hefðum við búið til vél sem hefði verið einhver svo óréttlátasta sem ég hef séð. Vegna þess að það hefði komið upp sú staða að fjölskylda með lægri heimilistekjur hefði fengið lægri fjárhæð heldur en fjölskylda með hærri heimilistekjur. Og það vorum við í nefndinni algjörlega einhuga við auðvitað tókumst á það hvort að ætti að tekjutengja barnabótaaukann eða ekki. En við náðum þessari niðurstöðu, við gerum þessar breytingar og við hækkum tölurnar. Og þá tekur til máls og veitir andsvar síðar að sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og hefur 1 mínútu til þess. Virðulegur forseti, ég þakka svarið, en hann svaraði ekki. Af hverju ekki er eldri borgarinn ekki? Og af hverju erum við með 42.000 krónur barnabótaauka en bara 20.000 krónur til öryrkja? Þeir sem verst settir. Og hversna ósköpunum erum við að borga þeim sem eru að háu launum 30.000 krónur? Á sama tíma við getum ekki borgað öryrkjum nema 20.000 krónur og eldri borgum ekki krónu. Hversna í ósköpunum svaraði því? Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Nú var það þannig, hv. þingmaður, að þegar að hv. efnahags- og viðskiptanefnd fékk þetta frumvarp til umfjöllunar að þá var ekki gert ráð fyrir að það kæmi til greiðslna til öryrkja með þeim hætti sem að hér er lagt til. Fari ég rétt með það, því ég horfi nú á hv. þingmann Birgi Þórarinsson sem situr í fjárlaganefnd, að þá mun fjárlaganefnd hafa átt frumkvæði að því að leggja til fjármuni sem gerði okkur kleift að setja inn orlofsauka, ef ég mætti kalla það svo, sérstaka greiðslur til öryrkja. Mættu það vera hærri? Já, vissulega hv. þingmaður. En við erum þó að stíga þetta skref og ég hef tekið það margoft fram hér að þær aðgerðir og þær tillögur sem að hér liggja fyrir getum við bara ekki nálgast með þeim hætti að þetta sé bara lokakaflinn í því sem við þurfum að fara að gera. Þetta er bara fyrsta skrefið. Þetta er fyrsti leikhluti. Eina vandi minn er sá og ég veit ekki hversu margir leikhlutandi verða. En þetta er bara sá fyrsti. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna og margt gott í þessu frumvarpi og ég lýsi því yfir að við í Miðflokknum
viljum svo sannarlega leggja okkar af mörkum í þessum efnum og hefði nú viljað sjá þarna ákveðnar breytingar með betri hætti, en þetta svona fyrsta skref og mikilvægt og svo verður að endurmeta stöðuna bara mjög fljótlega aftur, hvort að þær beri þann tiltekna árangur sem við erum að vænta í þessum efnum. Það sem ég langaði aðeins að koma inn á við hv. þingmann er lækkun á bankaskattinum. Hv. þingmaður nefndi það sérstaklega að hann mætti þess að hagstæðari kjör verði fyrir heimili og fyrirtæki við lækkun skattsins og ég tek heils hugar undir það. Mér langar að spyrja hv. þingmann að því varðandi arðgreiðslur bankanna og þeir hafa verið að kaupa eigin bréf og þá á ég sérstaklega við þessa einkabanka. Verður gerð krafa það að hluthafar skili þessu til baka, þar að segja þeir noti þá eigið fé til þess að mæta þessum áföllum. Og svo spurning eins og með nú að vera að frysta laun æðstu stjórnenda ríkisins, hvað með laun bankastjóranna, eiga þau ekki að lækka víst að hefur verið að fara í þessa aðgerðir og nýta allt sem hægt í þeim efnum. Og þá svarar andsvaris fyrir að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, að vísu það þannig að lækkun bankaskattsins sem var ákveðin hér fyrir nokkuð mörgum mánuðum, honum flýtt en kemur ekki til framkvæmda fyrr en á næsta ári. Eina sem ég ætla að segja varðandi bankana, það mun reyna á íslensku bankana núna og það verður fylgst með því hvernig þeir akta. Það verður fylgst með því að þeir taki þátt í vörn íslensk viðskiptalífs, vegna þess að við erum í vörn. Og þeir þurfa að styðja við sína viðskiptavini af heilum hug. Og þeir verða að sýna það að þær aðgerðir sem að gripið hefur verið til, sveiflujöfnunaraukin, lægri lausafjárbinding og ekki síst lægri stýrivextir Seðlabankans, að íslensk heimili og íslensk fyrirtæki fái að njóta. Vegna þess að það er einmitt við svona aðstæður sem að við þurfum og íslensk efnahagslíf og fyrirtæki og heimili þurfa virkilega á öflugu fjármálakerfi að halda. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég tek undir hvert einasta orð sem hv. þingmaður sagði hér og styð hann í því. En kjarni málsins er þessi að almenningur á Íslandi er brenndur af viðskiptum sínum við bankana eftir bankahrunið. Og þess vegna ríkir mikil tortryggni í þeirra garð að þeir komi til með að vera það velviljaðir einstaklingum og fyrirtækjum eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason nefndi hér og óskaði eftir og ég geri það heils hugar einnig. En ég nefni hér til dæmis að þegar stóð til að lækka hér bankaskattinn fyrr á þessu þingi að þá komum við í Miðflokknum með breytingartillögu þess efnis að það yrði skilyrt með þeim hætti að við myndum sjá árangur gagnvart heimilunum og fyrirtækjunum í landinu. Það er að segja að við sæjum það að þeir væru að lækka þjónustugjöldin, þeir væru að lækka vextina. Það er engin svona úrræði til staðar en vissulega mikið húfi fyrir bankana. Ég tek alveg undir með hv. þingmanni hvað það varðar að fyrirtækin komist í gegnum þessa miklu erfiðleika. En ég vil reifa þessa áhyggjur mínar hér og ég hefði það verið að gera verulega vel við bankana eins og hv. þingmaður nefndi réttilega og þá hefði ég talið að það æskilegt að skoða það að eins og til dæmis í þeim bönkum sem hafa verið háar arðgreiðslur eins og í einkabönkunum hvort það verði ekki eðlilegt að þeir skiluðu því tilbaka og nýttu þá það eigið fé í þessum aðstæðum. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, það er vert að hafa í huga að allir bankarnir hafa gefið það út að þeir munu ekki greiða arð á þessu ári. En sá sem að frekasti eigandi til arðgreiðslna er nú ríkissjóður í gegnum árin. Þannig að það er nú svo merkilegt sem það nú er. Ég held að þetta geti, ef ekki bara líta á þetta hv. þingmaður sem bara tækifæri fyrir íslenska bankakerfi að endurheimta það traust sem glataðist hér í hruni. Og ég hef séð hvernig íslensku bankarnir brugðust mjög snöggt við núna þegar að ósköpin skullu á okkur. Það sem þeir buðu strax einstaklingum
ákveðið skjól, buðu fyrirtækjum líka ákveðið skjól og þeir hafa verið að lækka vexti til einstaklinga og fyrirtækja. Lækka vexti meðal annars á íbúðalánum til fyrirtækja. Þannig að þeir hafa stigið skref í rétta átt. En það mun hins vegar reyna á íslenska fjármálakerfið. Nú búið að auka svigrúm þeirra, getu þeirra til að styðja við íslensk heimili og íslensk fyrirtæki og þá gera þeir það. Ég ætla að styðja þess. Þá veitir loks andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni og formanni efnahags- og viðskiptanefndar fyrir gott samstarf eins og hann kom að í ræðu sinni. Það alveg rétt. Þó að ágreiningur hafi verið ýmsar leiðir og fjölmörg okkar hafi í sjálfu sér talið þessar aðgerðir ekki ganga nægilega langt, að þá því hins vegar að bera að fagna því að það tókst gott samstarf að laga að því marki sem hægt var og ber að þakka fyrir slíkt. Það sem að ég velti eins og fyrir mér, að því að hv. þingmaður segir hér ítrekað að hann ætlist til þess að bankar og fyrirtæki svari því, sérstaklega bankarnir svari því ákalli að styðja við íslenskt atvinnulíf á krefjandi tímum, að þá ætlast ég auðvitað til og krefst þess að stjórnvöld geri slíkt hið sama líka. Og þess vegna vil ég spyrja, telur hv. þingmaður ekki nauðsynlegt að ganga lengra heldur en bara að fresta og veita lánafyrirgreiðslu? Þurfum við ekki með einhverjum hætti að grípa til varanlegra ráðstafana til þess að létta á mögulegum skuldaklafa atvinnulífsins þegar út úr þessari fordæmalausu krísu verður komið? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ætla nú að taka undir bara, þetta á nú ekki að vera skjall hér, en ég ætla bara að þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni varaformanni efnahags- og viðskiptanefndar kærlega fyrir samstarfið. Það skiptir mig miklu máli vegna þess að sumt ég var ekki alveg klár á að ég næði upp í að skilja og þá kom hann mér til bjargar. Og takk fyrir það. En það rétt sem hv. þingmaður vekur athygli á. Það alveg ljóst að við þurfum að vera tilbúin til þess að gera meira. Ég hygg að það sem þær ráðstafanir sem við höfum verið að gera, sem svona aðeins að ýta aðeins boltanum og undan okkur, kannski til að fá svigrúm til að sjá heildarmyndin og átta okkur betur á hversu alvarleg staðan er. Það var líka alveg ljóst að þegar við tökum ákvörðun að fresta tekjum ríkisins, fresta gjöldum og sköttum fyrirtækja, hluti af þessum tekjum mun glatast. Vegna þess að fyrirtækin munu því miður fara í þrot og þar með munu tekjurnar glatast. Og það er eins gott að við séum ekkert að fela það, heldur horfast í augu við slíka staðreyndir. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni skjallið og við getum stofnað hér bara til formlegs skjallbandalags hér og nú, myndum sjálfsagt fallast í faðma ef það mætti. En ég bara fagna því að hv. þingmaður hafi skilning á þessu. Ég brýni hann í starfi sínu innan meirihlutans að halda þessum sjónarmiðum á lofti, því ég held að það sé mjög varhugavert. Og sérstaklega þegar við horfum til lítilla og meðalstóra fyrirtækja, og við höfum ekki gleyma því að uppistaða íslensks atvinnulífs eru örfyrirtæki, fyrirtæki með starfsmenn sem telja 1 til 10. Þetta er gríðarlega stór hluti launþega starfa hjá fyrirtækjum af þessari stærðargráðu. Og það má ekki verða svo, að því að hér erum við að glíma við alveg fordæmalausa efnahagskrísu, algjörlega rekstrarstöðvun í raun og veru hjá stórum hluta atvinnulífsins, að við verðum að gæta því í aðgerðum til lengri tíma að þessi fyrirtæki komi ekki út úr þessari krísu hlaðin skuldum að því aðgerðir hafi eingöngu miðast við frestagreiðslu. Og ég held að þetta þurfum við að hafa sérstaklega í huga þegar horft verður til aðgerða til lengri tíma litið. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég held að þetta sé alveg kórrétt hjá hv. þingmanni. Ég held að við verðum að búa svo hnútana í þeim aðgerðum sem við
grípum til hér á næstu vikum og mánuðum, að það er miði að því að íslenskt atvinnulíf, litlu fyrirtækin og meðalstóru fyrirtækin alveg sérstaklega, séu í þannig stöðu að þau geti gripið tækifærin þegar að óáranin er gengin yfir. Að við séum ekki búin að koma þeim í þannig stöðu að þau séu í rauninni einhvers konar lifandi lík vegna þess að þau geta sig hvergi hreyft út af skuldum og svo framvegis. Við þurfum auðvitað að tryggja að fyrirtækin komi þannig út úr þessu að þau hafi raunveruleg tækifæri, raunverulega möguleika til að spyrna sig frá þegar tækifæri gefst. Og þar eigum við, hv. þingmaður, og ég hygg allir, minnst ákvæmst í efnahags- og viðskiptanefnd, sameiginlegt markmið í þessum efnum. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, þau bráðabirgðaákvæði sem sett eru með frumvarpinu sem við ræðum hér eru nauðsynleg til að bregðast við stöðu fyrirtækja sem annars yrðu óviðráðanleg með öllu. Og við í Samfylkingunni við styðjum þær aðgerðir með fyrirvara þó því við hefðum viljað ganga lengra og gera meira. Aðgerðirnar eru tímabundnar og þær eru takmarkaðar og ekki fer á milli mála að til frekari aðgerða stjórnvalda þarf að koma og það sem allra fyrst. Samstarfið í nefndinni var ágætt framan af og formaður nefndarinnar, hv. þingmaður Óli Björn Kárason, á hrós skilið fyrir hvernig hann stýrði starfi nefndarinnar. Fulltrúar stjórnarandstöðu í efnahags- og viðskiptanefnd unnu af fullum heilindum með meirihlutanum við að bæta frumvarpið eins og kostur var á stuttum tíma. Ég gerði mér vonir að í slíku neyðarástandi sem nú ríkir væri vilji til samvinnu mikill þvert á flokka. Það voru því vonbrigði þegar í ljós kom á síðustu metrunum að svo var ekki meðal allra stjórnarliða. Mesta andstaðan var við tillögur sem vörðuðu málefni barna og kvennastétta. Og það kom mér á óvart hversu ósveigjanlegur meirihlutinn var í þeim efnum. Fyrirfram hefðu fáir gert ráð fyrir því eða þeirri andstöðu hjá stjórnarmeirihluta sem styður ríkisstjórn undir forystu Vinstri grænna. Að gera vel við fyrirtæki var hins vegar ekkert vandamál. Breytingartillögur nefndarinnar á frumvarpinu eru til bóta og formaður nefndarinnar hefur farið vel við þær og ég þarf ekki að gera það aftur hér. Ég get þó nefnt sérstaklega breytingar á gjalddögum virðisaukaskatts og möguleikum til að fella niður álag ef fresta þarf þeim greiðslum, sem og skilyrðum bann við arðgreiðslum og kaupum í eigin bréfum fyrirtækja sem nýta sér úrræði stjórnvalda. Orlofsauki til öryrkja er mjög mikilvægur á þessum erfiðu tímum. Mörg heimili verða fyrir miklum búsifjum, ekki síður en fyrirtæki, og allflestir landsmenn munu finna fyrir versnandi efnahag á meðan að faraldurinn gengur yfir. Stjórnvöld verða að mæta tímabundnum rekstrarvanda heimila ekki síður en fyrirtækja. Húsnæðiskostnaður og rekstur ökutækja er þar stór þáttur. Leigjendur verða líkt og þeir sem búa í eigin húsnæði í vandræðum með fastan kostnað í heimilisrekstri. Því fagna ég breytingartillögu stjórnarandstöðunnar í hv. fjárlaganefnd hækkun húsnæðisbóta. Mörg sveitarfélög hafa gefið út yfirlýsingar tilslakanir með greiðslu fasteignagjalda til fyrirtækja. Þannig þarf einnig að mæta heimilum í vanda. Stjórnvöld þurfa að gera skýlausa kröfu til banka að þeir veiti heimilum fyrirgreiðslu og sýni í verki að aðgerðir Seðlabanka og ríkis nýti fólkinu í landinu sem nú er í viðkvæmri stöðu. Traust til fjármálafyrirtækja er ekki mikið og hefur ekki verið frá hruni og því þurfa stjórnvöld að beita sér og gefa skýrt til kynna að þau krefjist þess að aukin lausafjárstaða, lágir vextir og að lækkun bankaskatts sem hefur verið flýtt verði til þess að heimilin í landinu fái betri kjör og góð ráð frá bönkum, svo sem endurfjármögnun lána.
Forseti, það er nauðsynlegt að endurskoða barnabótakerfið frá grunni. Viðmiðunartölur óskertar barnabætur hafa ekki hækkað í rúm 2 ár og skerðingar vegna launa eru grimmar. Frá 1. apríl byrja barnabætur á skerðustu laun sem eru 10.000 kr. undir lægsta launataxta. Fjölskyldur langt undir meðallaunum ársins 2019 fá engar barnabætur. Meðallaun ársins 2019 voru 770.000 kr. Barnabótakerfið, sem stjórnarmeirihlutinn vill ekki breyta ennþá, er þannig að fólk langt undir meðallaunum fær ekki barnabætur. Með hækkun barnabóta ættu stjórnvöld að vinna gegn því að efnahagsáhrif faraldursins komi of niður á barnafjölskyldum. Barnabótaaukinn sem stjórnvöld leggja til er góð hugmynd. Nú þegar fjölskyldur hafa misst tekjur hratt í því neyðarástandi sem ríkir. Það er hins vegar með ólíkindum að stjórnarmeirihlutinn leggi til með breytingartillögu að miða við tekjur ársins 2019 þegar upphæð til barna er ákveðin. Ég gagnrýni stjórnarmeirihlutann harðlega fyrir þessa meðferð á barnabótaaukanum. Hann er einskiptisaðgerð sem nýtist ekki síst foreldrum sem hafa misst vinnuna eða stóran hluta tekna sinna vegna faraldursins og búa við óvissu tekjur næstu mánaða. Því er fráleitt að tekjutengja barnabótaaukann við tekjur ársins 2019. Skynsamlegra og sanngjarnara hefði verið að greiða sömu upphæð vegna allra barna. Ákvörðun stjórnarmeirihlutans verður til þess að þeir foreldrar sem voru með 1.250.000 í samanlagðar tekjur á mánuði á árinu 2019 fá 42.000 kr. með hverju barni, en þeir foreldrar sem voru með 1.251.000 eða meira á mánuði á árinu 2019 fá 30.000 kr. á barn. Og það er grátbroslegt að verða vitni að því að stjórnarmeirihluti undir forystu Vinstri grænna vilji henda út stóru neti fyrir fyrirtækin í landinu og takir þar undir með formanni Sjálfstæðisflokksins að gera þurfi meira en minna til að passa að ekkert fyrirtæki verði út undan sem orðið hefur fyrir tekjufalli. Vilji að barnafólk sem misst hefur vinnuna fái færri krónur með hverju barni bara til að tryggja að þeir sem ekki hafa misst tekjur fái ekki fleiri krónur. Að gera frekar meira en minna gildir ekki barnafjölskyldur í vanda hjá stjórnarmeirihlutanum. Stjórnvöld hafa ekki enn mætt vanda þeirra sem hafa ekki getað mætt í vinnu vegna skertrar starfsemi leik- og grunnskóla. Við þeim vanda verður að bregðast strax. Í þessum hópi eru foreldrar sem standa einir og geta ekki unnið heima. Þetta á við fólk sem stundar ýmis umönnunarstörf og afgreiðslustörf, svo dæmi séu tekin. Forseti, á fundum nefndarinnar var rætt hvort og hvernig útvíkka mætti ákvæðið allir vinna sem virkaði ágætlega í hruninu en miðast helst við að glæða starfsemi sem karlar sinna. Það er því sláandi að breytingartillögur nefndarinnar skuli eingöngu vera enn fleiri hefðbundin karlastörf. Það sætir furðu að ekki skuli hafa náð samstaða að leggja fram tillögur sem snúa að fleiri kvennastéttum. Samkomubann bitnar illa á stórum iðngreinum sem konur vinna í miklum meirihluta, svo sem hárgreiðslu og snyrtifræði. Til að glæða þar heilbrigð og öflugri viðskipti að samkomubanni loknu ætti að fella þær greinar undir ákvæðið. Einnig ætti að ýta undir hringrásarhagkerfið, til dæmis með því að hvetja til viðskipta við saumastofur og sambærilega starfsemi með sama hætti. Í frumvarpsgreininni sem allir vinna átakið er þó fjallað störf sem nær eingöngu er unnin á konum, heimilisaðstoð og regluleg umhirða húsnæðis. Markmiðið með greininni er að heimili sem þurfa á heimilisaðstoð að halda spara hann ekki við sig þó tekjur heimilisins minnki. Nú er það svo að félagsþjónusta sveitarfélaga sinnir flestum þeim heimilum sem þurfa á slíkri þjónustu að halda. Ákvæðið beinist því að hinum sem ekki þurfa á félagsþjónustu að halda.
Ákvæðið er einnig til hagsbóta fyrir fyrirtæki sem vinna á þessu sviði og verður vonandi til þess að sem fæst starfsfólk missi vinnuna. BSRB fjallar þetta í ákvæði í umsögn sinni og segir þar að 13 ára reynsla af slíkum aðgerðum hafi ekki skilað árangri í Svíþjóð. Ákvæðið hafi ekki bætt stöðu eða aukið réttindi starfsfólks en aukið þess í stað einkarekstur á félagsþjónustunni með tilheyrandi kostnaði fyrir þá sem þurfa nauðsynlega á þjónustu að halda. Það þarf að fylgjast með þróun þessara mála hér á landi við þessa breytingu sem gerð er með tillögum í frumvarpinu. Nú þegar atvinnuleysi mun aukast mjög mikið á næstu vikum er sú afleita staða uppi að atvinnuleysisbætur eru í sögulegu lágmarki miðað við lágmarkslaun. Samfylkingin gerir kröfu að atvinnuleysisbætur verði strax hækkaðar og við þá hækkun væri eðlilegast að miða við krónutöluhækkanir lífskjarasamninganna þannig að hún yrði samtals 17.000 kr. frá 1. janúar og svo 24.000 kr. frá 1. apríl. Kaupmáttur atvinnuleysisbóta er nú mun minni en kaupmáttur lægstu launa. Þá er fyrirséð að námsmenn muni eiga í erfiðleikum á komandi mánuðum vegna þess að þeir hafa margir misst hlutastörf sem þeir stunda með námi og augljóslega verður mikið skortur á sumarstörfum sem námsmenn hafa sinnt. Námsmenn mega ekki gleymast í þessu ástandi og finna þarf lausn á þeim vanda hratt og vel. Stóri vandinn fyrir utan þann heilsufarslega er að stærsta atvinnugreinin á Íslandi, ferðaþjónustan, er í algjöru frosti og greinin er í raun hrunin út allan heim. Stjórnvöld þurfa nú þegar að ákveða hvernig stutt verði enn betur við fyrirtæki þar sem starfsemi hefur stöðvast og engar tekjur koma inn og fyrirsjáanlegt er að svo verði áfram hríð eftir að faraldurinn hefur gengið yfir. Fastur kostnaður er þar undir svo sem húsaleiga, fasteignagjöld, tryggingar, hiti og rafmagn. Tímabundin frestun á nokkrum gjalddögum opinberra gjalda dugir ekki við þær aðstæður. Sérstaklega liggur á stuðningi við smáfyrirtæki út allt land og viðkvæm sprotafyrirtæki sem eiga möguleika á að dafna með auknum stuðningi. Aðgerðir Dana og Þjóðverja til að vinna gegn áhrifum COVID-19 á smáfyrirtæki eru góðar fyrirmyndir í þessum efnum. Í neyðarástandi eins og nú ríkir geta skapast tækifæri fyrir þá sem vilja græða á ástandinu og stöðu fólks og fyrirtækja sem standa veik fyrir við þessar aðstæður. Stjórnvöld verða að vinna gegn slíku með enn frekari aðgerðum til að halda lífi í lífvænlegum fyrirtækjum. Slíkir gammar sem stunda vilja óheiðarleg viðskipti eru nú þegar farnir að þreifa fyrir sér. Þingmenn Samfylkingarinnar krefjast þess að ríkisstjórnin komi á sérstöku eftirliti með fjármálakerfi og atvinnulífi svo tryggt sé að ekki verði stunduð vafasöm viðskipti, markaðsmisferli eða innherjasvik í því hörmulega efnahagsástandi sem nú ríkir og við leggjum auk þess þunga áherslu á að stjórnvöld sjái til þess að bankar sýni samfélagslega ábyrgð og vinni með heimilum í erfiðri stöðu. Skilaboðin til okkar allra þessa dagana eru ekki vera fávitar. Og ef við vörumst að vera fávitar og sýnum samfélagslega ábyrgð á öllum stigum mun okkur farnast vel. Samráð og samtal og gott upplýsingaflæði milli stjórnar og stjórnarandstöðu þarf að vera til staðar frekari lausnir til að verjast alvarlegum afleiðingum faraldursins. Við verðum að gæta að lýðræðinu með réttum upplýsingum frá stjórnvöldum og leita eftir samstöðu lausnir. Öfgaöfl þrífast á óvissu og reyna að finna sökudólga og bjóða upp á óábyrgar lausnir og falsfréttir. Með samráði og breiðri samstöðu er hægt að koma í veg fyrir slíkt hér á landi. Leið og samráð er komið á innanlands er alþjóðleg samvinna afar brýn. Ef löndin í kringum okkur loka sig enn meira af í langan tíma mun það hafa miklar afleiðingar hér heima. Samvinna aðgerðir og lausnir, frjáls og opin samfélög, aukin jöfnuð, mannréttindi og frelsi eftir að faraldurinn hefur gengið yfir er lykill að góðri niðurstöðu.
En forseti, nú erum við í auga stólsins og mitt í auga stólsins er skyggnið ekki alltaf mjög gott. Erfitt er að sjá hvað verður, hvaða lærdóm megi draga á stöðunni og hvað ætti að gera betur. Eitt er þó víst að tvennt höfum við nú þegar lært af Covid-19 heimsfaraldrinum sem við verðum að taka með okkur inn í framtíðina. Við verðum á öllum tímum að búa við öflugt heilbrigðiskerfi og fjölbreytt atvinnulíf. Sterkt og gott heilbrigðiskerfi fyrir alla er okkur lífsnauðsynlegt og að það standist mikið álag í framlínu almannavarna og þjóðaröryggis. Fjölbreytt atvinnulíf er einnig afar mikilvægt fyrir efnahag heimila, fyrirtækja, ríkis og sveitarfélaga. Hér á landi er það of einsleitt og í uppbyggingunni sem framundan er verðum við að renna fleiri stoðum undir íslenskt atvinnulíf. Álag á heilbrigðisstarfsmenn og kerfið allt er gríðarlegt nú stundir og á eftir að aukast þegar enn fleiri hafa smitast. Það leggst ofan á of mikið álag sem fyrir var áður en heimsfaraldur skall á. Leið og heilbrigðisstarfsfólks fær hrós og þakkir er það smánarblettur við þessar aðstæður að stjórnvöld skuli ekki hafa samið kaup og kjör starfsfólksins sem hefur verið samningslaust langt skeið. Allar fjárhagsáætlanir hljóta að vera teknar úr sambandi á meðan faraldurinn gengur yfir. Það má ekki standa á fjármunum til að verja heilsu fólks og varla ástæða til að ætla að sú verði raunin nú þegar fjármála- og efnahagsráðherrann hæstv. Boðar aðgerðir og telur ríkissjóð vera vel í stakk búinn til að gera meira en minna. Að vísu nefndi hann það í umræðum aðstoð við fyrirtæki en það hlýtur að vera óhætt að ganga út frá því að það sama eigi við fjárveitingar til heilbrigðiskerfisins. Stjórnvöld þurfa að átta sig vel á að almenningur mun ekki sætta sig við að heilbrigðisstofnunum verði gert að mæta auknum kostnaði sem veldur hallarekstri í ár með niðurskurði og skertri þjónustu á næsta ári. Enn betra heilbrigðiskerfi í fremstu röð er ein sterkasta stoð þjóðaröryggis og verður að vera markmiðið til framtíðar. Ferðaþjónustan hefur vaxið hér á landi með ósjálfbærum hætti. Stjórnvöld ýttu undir vöxtinn með ýmsum hætti og greinin átti stóran þátt í því að góðæri ríkti eftir að endum var náð saman eftir hrun. Ferðaþjónustan stóð undir 8,6% af landsframleiðslunni í fyrra sem er 4 sinnum meira en ferðaþjónustan í Danmörku og meira en 2 prósentustigum meira en í Grikklandi. Þess vegna þurfa aðgerðir okkar vegna ferðaþjónustunnar að vera stærri í sniðum en í löndunum í kringum okkur sem ekki byggja á ferðaþjónustun sem meginstoð í atvinnulífinu. Ferðaþjónustan er mannaflsfrek og þar verða til mörg láglaunastörf. Greinin stendur nú berskjölduð fyrir afleiðingum veirunnar og ferða- og samkomubanns. Alþingi samþykkti á dögunum lög hlutaatvinnuleysis og starfsfólk og fyrirtæki geti haldið ráðningarsambandi í þrengingum. Einnig voru gerð að lögum leiðir til að greiða fólki laun í sóttkví og frestun á greiðslu gjalda sem fyrirtæki eiga að standa skil á til ríkisins. Flestu úrræði og þau sem við ræðum í dag eru hugsuð til að koma til móts við fyrirtæki sem eiga í tímabundnum erfiðleikum á meðan faraldurinn gengur yfir og vinna gegn atvinnuleysi. Þær eru allar nauðsynlegar en það verður líka nauðsynlegt að stjórnvöld komi með frekari aðgerðir fyrir fyrirtæki sem verða í frosti til lengri tíma. Það þarf að gæta að smærri fyrirtækjum sérstaklega og viðkvæmum sprotafyrirtækjum eins og ég hef áður sagt ef þau eiga að standa af sér storminn. Og við verðum að tryggja að samgöngur til og frá landinu séu opnar. Fjölbreyttara atvinnulíf til framtíðar verður að vera markmiðið með öflugum aðgerðum til að örva nýsköpun og tækniframfarir, bæði með fjármunum í sjóði sem sækja má í en einnig með alvöru innspýtingu í menntakerfið, ekki síst starfsmenntun og símenntun. Og að lokum, forseti, er nauðsynlegt að horfa til sveitarfélaganna í landinu og það er nauðsynlegt að horfa sérstaklega á þau landsvæði og þau sveitarfélög sem eru sérlega útsett fyrir þeim vanda sem við samfélagið allt fer í gegnum. Sum samfélög treysta á stóra vinnustaði sem núna hefur verið lokað og
mikið atvinnuleysi er nú þegar komið og fer vaxandi. Sveitarfélögin sem sinna nærþjónustunni, sem sinna leikskólum og grunnskólum, fötluðum og þjónustu við aldraða, þau verða líka fyrir tekjufalli eins og ríkissjóður og kostnaðurinn eykst einnig. Og það þarf að gæta því að þau hafi bolmagn til að sinna nærþjónustunni vel, sem er svo mikilvæg einmitt þegar að slíkt neyðarástand ríkir og við förum í gegnum þessa erfiðleika sem nú standa fyrir dyrum, því enn hefur faraldurinn ekki náð hámarki sínu. Þannig að ástandið á eftir að versna áður en að við getum horft til bjartari tíma. Það er þó mikilvægt, forseti, að við höfum það í huga að faraldurinn gengur yfir og að lokum getum við aftur tekið til við eðlilegt líf. En þá verða sveitarfélög og ríki og við öll að hafa séð til þess að lágmarka skaðann. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn til andsvars í síðara sinn er því styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, fyrst örstuttur útúrdúr. Þingmaðurinn ræddi hér mikilvægi þess að hafa samráð þvert yfir pólitíska sviðið og að ná breiðri samstöðu aðgerðir af þessu tagi. Þetta ræddum við líka þegar þessar tillögur komu fram og það var gagnrýnt að hefði ekki verið farin sú leið sem var farin í Danmörku að hafa alla flokka upp á sviði að kynna tillögurnar, sameiginlega tillögur allra flokka, en það var ekki gert. Mér dettur þetta í hug vegna þess að ég sá helgina að nýsjálenska þingið er búið að setja í gang neyðaráætlun sem felst í því að það er sérstök þingnefnd sem heldur utan viðbrögð við COVID. 11 þingmenn sitja í henni, 6 úr stjórnarandstöðu. Formaður nefndarinnar úr stjórnarandstöðu. Þetta er önnur leið til að ná að gulltryggja samstöðuna aðgerðirnar, að önnur hlið stjórnmálanna leggi fram tillögurnar og hin hliðin vinni síðan úr þeim inn á þingi. Þó að ég sé þess fullviss að hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar hafi unnið starf sitt af heilindum og metnaði, þá er hægt að gera betur. En þetta var útúrdúr. Mig langaði aðeins að spyrja út í Allir vinna og hvort að þingmaðurinn geti frætt mig það hvaða greiningar bjuggu að baki í frumvarpinu, vegna þess að sá fókus sem var á byggingariðnaðinn eftir hrun 2008 var vegna þess að sá geiri var botnfrosinn á þeim tíma. Er einhverjar greiningar sem sýna að þar sé akkúrat brýnast að bregðast við í dag? Og að samanskapi, hvernig rímar það saman að í nefndaráliti sé talað að við frekari útfærslu þurfi að leggja áherslu á greinar þar sem konur eru fjölmennar, en á sama tíma sé bætt við grein þar sem að konur eru ekki fjölmennar? Á tímum þar sem að greinar þar sem að konur eru fjölmennar eru vegna samkomubannsins í botnfrosti og fá ekki að fylgja hér með. Forseti biður hv. þingmann að virða tímamörkin. Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, fyrst samstarfið, þá held ég að það hefði verið betra ef samstarf hefði verið samningu frumvarpsins og frá fyrstu sporum hefði verið samstarf á milli flokkanna og þvert á flokka. Aðstæðurnar eru þannig að við eigum öll að taka saman höndum og þá verðum við líka öll að gefa pínlítið eftir leið og við fáum eitthvað fyrir okkar snúð. Þannig gekk ég til dæmis, svo ég tala nú fyrir mig og ég er viss að það á við fleiri, inn í nefndarstarfið og ég var tilbúin til að samþykkja ýmislegt þar sem
Ég hef nú kannski gjarnan viljað hafa öðruvísi ef ég hefði fengið á móti það sem brann mest á mér, eins og til dæmis að hafa áhrif á barnabótaaukann í aðra átt en niðurstaðan varð. En varðandi Allir vinna-ákvæðið þá held ég að það hafi bara verið litið til þess vegna þess að það reyndist vel í hruninu. En auðvitað hefði átt að skoða það út frá stöðunni eins og hún er í dag. Það eru mörg þjónustustörf sem bara hreinlega ekki til lengur og fólki hefur verið sagt upp algjörlega og ekki einu sinni hluta atvinnuleysisbótum sem konur sinna. Og svo eru aðrar greinar sem eru í algjörri forystu, eins og hárgreiðsla, eins og störf sem snyrtifræðingar sinna, nuddstofur og svo framvegis, sem er bara bannað að vera með starfsemi þegar þetta gengur yfir. Við gætum auðvitað lagst yfir þetta og komið með tillögur það hvernig við getum glætt þessi störf eftir að faraldurinn hefur gengið yfir og einnig komið til móts við þann stóra hóp kvenna sem missir vinnuna núna í þjónustugeiranum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, já, ég held að við þurfum, þegar við erum komin út úr storminum, að skoða með kynjaglerugum viðspyrnuna sem verður sett í gang, vegna þess að þær aðgerðir sem gripið er til í dag, þar er kynjaskekkja eins og bent hefur verið á. Þannig að ég tek heils hugar undir með þingmönnum varðandi það. Aðeins að barnabótaaukanum. Nú vantar mig bara smá útskýringu vegna þess að í greinargerð með frumvarpinu þá segir að áhrif þess að greiða 20 eða 40.000 krónur til allra barna landsins á ríkissjóð séu 3,1 milljarður. 80.000 börn sinnum óskertur barnabótaauki, 80.000 sinnum 40.000 eru 3,2 milljarðar. Hvaða tilgangi þjónar tekjutenging þegar að ávinningurinn fyrir ríkissjóð er jafn lítill og virðist vera? Hópurinn sem fær skertar bætur er hvort eð er, ekki neitt. Til hvers að ergja fólk með þessu? Þá svarar andsvarið síðara sinn hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, það er von að hv. þingmaður spyrji. Það er mér algjörlega hulin ráðgáta nema að stjórnarmeirihlutinn vilji með þessu passa upp á það að einhverjar barnafjölskyldur með góðar tekjur fái aðeins meira og það skiptir þá stjórnarmeirihlutann engu máli þó að stór hluti barnafjölskylda sem hafa misst tekjur og farið undir viðmiðið frá árinu 2019 fái minna. Þetta virðist vera hugsunin, en auðvitað væri frábært að fá stjórnarliða hér til að útskýra hvers vegna þeir vilja miða við fyrsta lagi tölur í barnabótakerfinu sem eru að mínu mati óraunhæfar og í öðru lagi við tekjur á árinu 2019 þegar að hrunið verður í launum hjá allflestum á árinu 2020. Og þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég ætla að byrja á að þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir ræðuna og ekki síst kannski fyrir mjög gott samstarf í efnahags- og viðskiptanefnd. Og ég vil reyndar nota tækifærið og þakka öllum hv. þingmönnum sem sitja í nefndinni fyrir gott og ærlegt og heiðarlegt samtal í gegnum fjarfundarbúnað alla síðustu viku. Mér finnst samt ástæða til þess að koma hér upp aðeins og nefna 2 atriði sem hv. þingmaður kom inn á. Og það er annars vegar varðandi barnabótakerfið eða barnabótaaukann eins og kom hér aðeins til umræðu. Þá ætla ég að árétta það því að
sumir kynnu að misskilja það af ræðu hv. þingmanns áðan að frumvarpið sem að hv. efnahags- og viðskiptanefnd fékk í hendurnar gekk út á barnabótaauka sem miðaðist við tekjur ársins 2019. Við höfum auðvitað ekkert annað viðmið. En það er alveg satt sem kom fram í ræðu hv. þingmanns að það var auðvitað umræða um það hvort það væri ástæða til að hafa óskertan barnabótaauka og þar af leiðandi þurfi ekki að horfa til tekju ársins 2019. Niðurstaðan var, eins og öllum ætti að vera ljóst, að við breyttum frumvarpinu töluvert og þá er kannski spurning mín til hv. þingmanns hvort hún telji þá útfærslu sem nú liggur fyrir ekki betri en þá sem lá fyrir í upphaflegu frumvarpinu. Því þar var auðvitað ákveðin skekkja þegar átti að horfa bara á launaupphæð annað foreldris en ekki fjölskyldunar allra. Með þessari breytingu er það þó gert og jú, þeir sem eru komnir yfir 15 til 16 milljónirnar að þeir fá þá 30.000 með hverju barni en aðrir fá 42.000. Þannig að þetta er kannski fyrsta spurning mín til hv. þingmanns og svo sé ég að tíminn líður hér hratt því mér ætlaði líka að koma hér aðeins inn á allir vinna og ég held ég velja að gera það í seinna andsvari. Og þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, herra forseti, það er alveg rétt að eins og tekjuviðmiðin vegna barnabótaaukans var í frumvarpinu, það var gallað. Þau voru hins vegar miklu hærri heldur en það sem stjórnarmeirihlutinn leggur til. Og þess vegna hefði miðað við þá niðurstöðu hefði aðeins kostað 130 milljónir að sleppa tekjutryggingunni og láta alla fá 40.000 krónur. Og ég gagnrýni það harðlega, forseti, og ég vona enginn hafi misskilið það að ég er mjög ósátt við það að það sé verið að miða við að samanlagðar mánaðartekjur sem að fá hærri barnabótaaukann miðað við árið 2019 séu rétt undir miðgildi og langt undir meðallaunum. Það miðað við 625.000 krónur ef að báðir aðilar eru með jafn há mánaðarlaun en meðallaun eru 770.000 á árinu 2019. En fyrst og fremst finnst mér prinsippið að baki barnabótaauka, mér finnst það nefnilega frábær hugmynd og ég vil hrósa þeim sem að datt í hug að koma með barnabótaaukann inn í frumvarpið, að það er góð hugmynd og það er nefnilega góð hugmynd að koma með upphæðina og leggja til allra barnafjölskyldna í landinu. Af því við getum ekki fundið út hvort að þeir sem eru fyrir ofan eða neðan þetta fáránlega lága viðmið sem að stjórnarmeirihlutinn hefur sett inn, hvernig staða þess fólks er í dag. Og til þess að vera vissum, til þess að gera meira heldur en minna, eins og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra leggur áherslu á, til þess að vera vissum að ekkert barn yrði út undan, áttum við auðvitað að setja sömu upphæð til allra barnafjölskyldna í landinu. Það hefði verið virkilega réttlátt og sanngjarnt. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, já, ég þakka þetta. Ég meina þarna er alveg ljóst, eins og fram kemur í máli hv. þingmanns, að það voru uppi mismunandi og skiptar skoðanir í nefndinni. Það er að segja hvort að fjármunir ættu að renna úr sameiginlegum sjóðum til fjölskyldna óháð þeirra fjárhag. En það er alveg rétt líka að við eigum svolítið erfitt með að sjá hver er fjárhagur fjölskyldunnar akkúrat núna. Og þess vegna er svo mikilvægt að ítreka enn og aftur það sem fram kemur í þessu nefndaráliti að það er án efa von á fleiri aðgerðum. Og þá langar mig að koma inn á aðgerð sem ég held að sé mjög brýnt og talaði mjög fyrir í nefndinni og ég veit að hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir tók að einhverju leyti undir með mér. Og það er sú leið sem við förum með í Allir vinna. Og þar er verið að fara í gott verkefni sem reyndist vel, eins og hv. þingmaður kom inn á, og ég held að það sé ekki síst vegna þess að það reynist vel í því að forða þessum atvinnugreinum frá því að lenda í svörtu hagkerfinu, sem er því miður allt og algengt. Þess vegna held ég við verðum að bregðast við og horfa sérstaklega á atvinnugreinar þar sem eru fleiri konur. Og ég hef vakið sérstaklega athygli á þessu hjá Samtökum iðnaðarins og ég á von á því að þau komi með tillögur okkar
til okkar og eru þá sérstaklega að horfa á gullsmiðjuna og klæðskerana í þeim efnum. En því miður að þá held ég að þessi leið sem heitir Allir vinna henti síður hárgreiðslu- og snyrtistofunum og þá vil ég æskja þess að hv. þingmaður komi með mér í þá vinnu að hugsa út fyrir boxið og velta því upp hvernig við getum komið til móts við þær mikilvægu stéttir. Og hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari síðara sinni, hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, það mun ekki standa á þeirri sem hér stendur í að fara í þá vinnu með hv. þingmanni. Og það er þannig, og ég hef margoft bent á það, bæði og vara við, meira að segja, áður en að aðgerðirnar komu, að það þyrfti að gæta að kynbundnu atvinnulífi. Og það er ólíkt því sem var í hruninu, þó að við séum auðvitað að reyna að læra af því sem að gekk upp þar og læra af því sem mistökunum sem gerð voru við þær aðstæður, að þá er það ekki alveg, það bitnar ekki alveg eins og sömu stéttum. En aðgerðir ríkisstjórnarinnar eru karllægar. Þær eru það. Það er sett í meiri og stærri fjárhæðir í byggingu, framkvæmdir á vegum og svo framvegis og í greinar sem karlar sinna og við getum ekki brugðist kvennastéttum í landinu með þessum hætti með því að gera ekki neitt. Og þess vegna er pínu svona skammarlegt að við skulum bæta við þá fleiri hefðbundnum karlastéttum í tillögum nefndarinnar en ekki kvennastéttum. En við þurfum að gera það og ég fer með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur alla leið í þeim efnum. Loks veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir ágæta ræðu og þakka henni jafnframt fyrir samstarfið í hv. efnahags- og viðskiptanefnd sem eins og þingmaðurinn kom inn á var ekki sammála í öllum atriðum og þær lendingar sem nefndin á endanum stendur fyrir eru mislangt frá áhersluatriðum þeirra sem að álitinu standa og það kemur ágætlega fram í þeim fyrirvörum sem hv. þingmenn hafa ritað. Mig langar aðeins að spyrja hv. þingmann út í Allir vinna sem að þingmaðurinn kom aðeins inn á hér í andsvari hér áðan. Og þá kannski sérstaklega, því það er rétt sem að þingmaðurinn kom inn á að það er núna eins og eftir hrun kynjaskekkja á úrræðinu og þingmaðurinn nefndi réttilega starfsgreinar þar sem væri mögulegt að koma til móts. Hvort að þingmaðurinn sjái fyrir sér einhverja, hvað maður að segja, einhvers konar fyrirkomulag þar sem væri sérstaklega hægt að koma til móts við þær stéttir sem að þingmaðurinn nefndi. Nú er til að mynda eins og með hárgreiðslufólk sem er í stærri hluta til konur. Nú eru þær stéttir í sérstöku banni bara vegna nándar og þeirra atriða. Hvort að þingmaðurinn hafi hugmyndir einhvers konar frekari aðgerðir eins og til að mynda þá meiri launabætur eða einhvers konar ívilnanir til þessara greina þegar þær geta farið af stað. Og hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir svarar nú andsvari fyrir sinni. Herra forseti, það er nú líka þannig með greinarnar sem nefndar eru í Allir vinna og iðngreinarnar og það er verið að tala viðgerð til dæmis á íbúðarhúsnæði og núna er það bara þannig að við erum ekkert að kalla fólk heim til okkar í þessu ástandi sem nú varir, þannig að það verður nú töf sennilega eitthvað á því að það úrræði fari að virka vel og það sama við hreingerningar á heimilum og svo framvegis. Og
og ég átta mig ekki alveg á því af hverju iðngreinar sem kvennastéttir sinna mestu geta ekki fallið undir ákvæðið. Ákvæðið er hugsað til þess að glæða viðskipti og passa að það fari ekki undir í svarta hagkerfið og auðvitað geta þessar stéttir farið þangað líka. Og af hverju ættum við ekki að reyna að glæða viðskiptin þar? Og ég veit ekki hver rökin eru, ég skil þau ekki heldur. Hafi ykkur reynt að færa rök fyrir því? Þannig að annaðhvort verðum við að gera þetta eða þá bara horfa sérstaklega á efnahag þessara litlu fyrirtækja sem eru, oft er þetta út land bara ein hárgreiðslustofa eða einn snyrtifræðingur sem halda út í stofu og geta alls ekki ráðið við að missa viðskipti með þessum hætti sem að samkomubannið skyldar þau til að gera. Þeim er bara ætlað að loka, það er stjórnvöld sem segja þeim að gera það. En þau geta fengið að fresta einhverjum greiðslum. Ég get ekki séð það fyrir mér að það sé nægileg aðgerð og það verði þá að koma með einhvers konar beina styrki. En verkefnið sem slíkt er verðugt og mér finnst að við ættum þvert á flokka að setjast niður með öðrum fyrir utan þinghúsið líka til að reyna að smíða góðar tillögur til að koma til móts við vinnumarkaðinn sem er svona kynskiptur eins og raun ber vitni. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, veitir nú andsvar síðar að sinni. Hann hefur lítinn tíma, 1 mínútu. Herra forseti, þá best að nota hann vel. Ég tek undir með þingmanninum og raunar hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur sem hér nefndi áðan að við þyrftum að einhenda okkur í að finna þessar leiðir. Og ég held að sé hárrétt að það ættum að gera og auðvitað koma fram í þessu, hvað maður segja, ákveðin karllæg sjónarmið. Ég held að það sé alveg rétt hjá þingmanninum að einhvern veginn að velja oftar að minnsta kosti ef ekki oftast þær stéttir sem að karlmenn eru þyngri í eða meira í. Eitt sem að þingmaðurinn nefndi og ég held að sé mikilvægt líka og mig langar aðeins að koma inn á í þessu andsvari, það eru sveitarfélögin. Þingmaðurinn nefndi það að við þurfum að horfa til þess með hvaða hætti þau geta tekið þátt í úrræðunum og það er rétt að nefna í því dæmi sérstakt fagnaðarefni að Reykjavík hefur þegar stigið fram í því efni. En nú geri ég ráð fyrir að í sumar muni margir námsmenn leita til sveitarfélaganna um sumarvinnu. Telur þingmaðurinn að þingið eða ríkisvaldið gæti með einhverju móti komið til móts við það verkefni? Og hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, svarar nú andsvari síðar að sinni. Herra forseti, varðandi sveitarfélögin, þá veit ég að þau, og hv. þingmaður veit það líka, því að þau auðvitað komu til okkar í nefndina og fóru yfir sínar óskir. Því þar er líka, þar að bæ hafa menn áhyggjur af tekjustofnunum, eðlilega. Og við erum að setja heilmikla kröfur á sveitarfélögin. Við erum að hvetja þau til að fara í alls konar framkvæmdir og viðhald og svo framvegis. En við erum ekki með skýrum hætti að segja að þið fáið líka endurgreiðslu á virðisaukaskattinum. Og ég held að við þurfum að fara yfir öll þessi atriði. Námsmenn munu auðvitað leita til sveitarfélaganna, en það er ekki bara það. Því að ég kem á svæði þar sem að nú þegar er komið 14% tæplega atvinnuleysi og meira en það í Reykjanesbæ. Þar var atvinnuleysi komið í 9% í janúar, þannig að margir munu lenda á strípuðum atvinnuleysisbótum sem eru rétt 290.000 kr. Og sveitarfélögin munu þurfa að veita félagslega þjónustu hvað þetta varðar. Og hún mun aukast og þess vegna þurfum við að horfa á stöðu sveitarfélaganna sérstaklega. Andsvörum er þá lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég kem hér upp til að gera grein fyrir fyrirvara hv. þingmanns Smára McCarthy og þar af leiðandi okkar Pírata við aðgerðum ríkisstjórnarinnar til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru.
en búast má við verulegum efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru og því er mikilvægt að stjórnvöld bregðist við með umfangsmiklum og árangursríkum mótvægisaðgerðum. Það er auðvelt að styðja flestar þær aðgerðir sem lagðar eru til í þessu frumvarpi, þrátt fyrir að þær séu ekki nógu umfangsmiklar, að sumar þeirra séu ekki líklegar til árangurs og loks að áhersluna skorti framsýni. Frestun á skattagjaldugum, barnabótaauki, endurgreiðsla virðisaukaskatts, lækkun bankaskatts og viðbótarfyrirgreiðsla og ríkisábyrgðir eru allt aðgerðir til þess fallnar að styðja við rekstur hagkerfisins í núverandi árferði. Við Píratar fögnum því að nefndin hafi sammælst að taka með skýrum hætti fyrir arðgreiðslur og annars konar fjármagnsflutninga út úr fyrirtækjum til eiganda þeirra meðan á ríkisábyrgðum lána stendur. Því miður mun þessi skilyrði ekki takmarka aðgengi að slíkum lánum fyrir fyrirtæki sem hafa greitt út verulegar fjárhæðir í arð að undanförnu en bregðast við versnandi ástandi með hópuppsögnum í stað fjármagnsinnspýtingar. Það má sýna því skilning að slíkar takmarkanir væru flóknar í útfærslu en við viljum nota tækifæri til að minna fyrirtækin sem ræðir á sína samfélagslegu ábyrgð. Efast má mikilvægi og gagnsemi sumra aðgerða á borð við niðurfellingu gistináttagjalds og útgreiðslu séreignarlífeyris enda ýmist óverulegar fjárhæðir að ræða eða svo sértækar að tiltölulega fáir njóti góðs af. Sérstakur barnabótaauki mun vissulega nýtast barnafólki eitthvað en aðgerðin er ómarkviss og rökin að baki útfærslu hennar eru ósannfærandi. Þá er gagnrýnivert að aðgerðirnar snúa fyrst og fremst að stærri fyrirtækjum. En fyrirtæki þurfa í raun að hafa náð ákveðinni stærð til þess að frestun á skattagjaldugum og aðgangur að lánum hafi grundvallaráhrif á lífvænleika rekstursins. Þannig er horft fram hjá veruleika margra smærri rekstraraðila og einyrkja eins og listamanna, sjálfstætt starfandi iðnaðarmanna eða sérfræðinga sem ekki gætu nýtt sér slíka fyrirgreiðslu án þess að hún hefði langvarandi tekjuskerðingu í för með sér fyrir viðkomandi. En heilt yfir þá söknum við róttækari aðgerða í þágu almennings í landinu. Búast má við verulegu atvinnuleysi og tekjuskerðingu almennings og ekki fæst séð að nóg sé að gert til þess að bregðast við því. Forseti, 16. september 2019 sagði Angel Gurría, aðalritari OECD, á ráðstefnu í Reykjavík með leyfi forseta, við þurfum að byggja upp snjallara hagkerfi, nýtt hagkerfi sem einblínir á heilbrigði og velsæld mannkyns. Þetta er rétt. Undirritaður, eða sú sem hér stendur, telur mögulegt að COVID-19 heimsfaraldurinn hafi nú þegar leyst úr læðingi uppsafnaðan þrýsting á hagkerfið sem kemur til vegna aukinnar sjálfvirknivæðingar, breytinga í alþjóðaviðskiptum og undirliggjandi breytinga á vinnumarkaði. Ef það er tilfellið og ekki síst ef heimsfaraldurinn hefur verulega og varanleg áhrif á viðskiptakerfi heimsins og vinnumarkað, þá er ljóst að þær aðgerðir sem birtast í þessu frumvarpi verða aldrei annað en tímabundnar og takmarka gagnlegur vegatálmi gagnvart nýrri framtíðarskipan alþjóðlega hagkerfisins. Heimurinn virðist hafa nú þegar breyst með varanlegum hætti og því er mikilvægt að stjórnvöld aðlagist þeim breytingum. Ef það er tilfellið, og jafnvel þó svo væri ekki, er tímabært að líta til nýrra hugmynda sem hafa komið fram og hafa notið vaxandi stuðnings fræðimanna á undanförnum árum, sem miða að því að gera hagkerfi mannvænna og sjálfbærara og stuðla að velsæld í öðrum skilningi en einungis hefðbundnum hagvexti. Slík nálgun myndi leggja áherslu á að tryggja grunnframfærslu almennings og beina kröftum ríkisins í að efla nýsköpun og skapandi greinar og fjármagna vel rannsóknir og þróun, ekki síst í vísindagreinum sem vinna að lausnum við aðsteðjandi loftslagsvá. Til að mynda er ljóst að aðsókn í atvinnuleysistryggingasjóð mun á komandi mánuðum verða veruleg. Þegar er búið að búa þannig hnútana að fólk geti fengið hlutagreiðslur úr sjóðnum vegna minnkaðs vinnuframlags, það vantar í rauninni bara herslumuninn til að komið sé á borgaralaunum í formi neikvæðs tekjuskattsþreps, en að stíga það skref myndi fela í sér umbreytingu á atvinnuleysistryggingasjóði til samræmis við það sem vænta má af hagkerfi framtíðarinnar. Þannig væri tekjum undir ákveðinni krónutölu upphæð mætt með mótframlagi ríkisins sem færi minnkandi eftir því sem tekjurnar aukast. Þannig væri fólki með engar tekjur tryggð viðunandi lífsviðurværi en fólk sem hefði töluverðar en þó ónógar tekjur hefði fyrir vikið meira svigrúm vegna þess sem bætt væri upp á.
Aðgerð sem þessi myndi fela í sér minni yfirbyggingu fyrir ríkið en nú er og minni skriffinnsku fyrir alla. Hún myndi ná betur yfir öll tilfelli en ljóst er að mörg sértilfelli eru til staðar í núverandi kerfi þar sem fólk í erfiðri fjárhagslegri stöðu fellur á milli. Og þetta er áhyggjuefni, forseti. Efnahagsleg viðbrögð við yfirstandandi heimsfaraldri geta ýmist byggt á trú yfirvalda á getuna til að viðhalda fyrra ástandi eða trú þeirra á að það sé ekki raunsætt. Við Píratar teljum umræddar aðgerðir ágætar til þess að viðhalda tímabundið ríkjandi kerfi en teljum þá aðstæður krefjast þess að horft sé til nýrra möguleika. Við styðjum þessar aðgerðir, forseti, með þeim fyrirvörum sem fram hafa komið og í ljósi þess skamma tíma sem til stefnu fyrir fyrstu viðbrögð stjórnvalda, en köllum þó eftir víðtækari samvinnu ríkisstjórnarinnar við Alþingi á komandi vikum og mánuðum að endurhugsa framtíðarskipan hagkerfisins. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða hér tillögur ríkisstjórnarinnar vegna COVID-19 veirunnar og það sem eiginlega kannski er merkilegt í öllu þessu samhengi að fjármálaráðherra hefur ítrekað sagt að hann telji að við eigum að gera meira heldur en minna. Og í því samhengi er eiginlega furðulegt að í fyrstu tillögunum þá voru öryrkjar ekki inni til dæmis með sérstakar greiðslur. Þeir eru komnir inn en á þann furðulega hátt að þeir eru komnir inn með 20.000 kr. greiðslu sem er mjög gott og ber að þakka og veitir ekki af. En ef við setjum það í samhengi við það að við erum að borga 42.000 kr. til þeirra sem eru á barnabótum, hafa fengið barnabætur sem sagt óskertar eða skertar eða skertar hluta. En síðan eru að borga 30.000 kr. til þeirra sem hafa aldrei fengið barnabætur vegna þess að þeir eru svo tekjuháir. Og ef við setjum það í þetta samhengi þá myndi ég segja að við hefðum kannski átt að vera með tölfræðina 50.000 kr. fyrir öryrkja, 42.000 kr. fyrir börnin og við hefðum á ósekju geta sleppt þessum 30.000 kr. til þeirra sem, nema þá til þeirra sem geta sannað að þeir þurfa virkilega að halda vegna þeirra skerðingar á launum eða öðru sem hafa orðið fyrir vegna veirunnar. En það, eins og ég segi að við getum að eldri borgarar eru núna komnir inn líka og það var gert af minnihluta fjárlaganefndar og minnihluta í þingi og nefndir til dæmis að fá aðra framfærslu og líka og neðstu tíundinni sem ekki að fá neina aðra framfærslu en berstrípaða greiðslur frá Tryggingastofnuninni. Við vildum sjá að tekið sé utan SA sem er nú að missa nánast allt sitt sjálfsaflafé vegna faraldursins, Álfasalan, Styrktarsjóður, Fjósa og allt sitt sjálfsaflafé vegna faraldursins. Og við munum sennilega aldrei í sögunni þurfa eins mikið að hjálpa að halda fyrir þá veikustu og einstaklingar sem eru lokaðir inni í einangrun. Og við verðum að átta okkur á því að í þessum faraldri þá hefur komið ljós að sala áfengis hefur tvöfaldast á nokkrum dögum. Og við verðum bara að vona að við fljótlega verði brugðist við og öllum hjálpað. Og í því samhengi má benda á líka að Sjálfsbjörg
Landssambandið var að senda frá sér tilkynningu og með leyfi forseta: Sjálfbjarga Landssamband vekur athygli stjórnvalda á því að efnahagsleg áhrif heimsfaraldursins á Covid-19 kemur illa niður á þeim fötluðum einstaklingum. Málið er að húsnæði sem hafa verið í byggingu sem nú stendur lyftulaust eða aðrir þættir sem nú aðgengi vantar og hefur jafnvel gert það í mörg ár. Hægt er að telja fleiri byggingar en færri sem þannig er ástatt um. Viðbúnar byggingar sem þannig er ástatt um munu standa mörg ár til viðbótar nú þegar efnahagslega hamfarir ganga yfir heimsbyggðina. Undirritaður veitir því fyrir sér hvort nú sé ekki tækifæri til að skrá allar þessar byggingar sérstökum atvinnuátaki. Endurreisn framkvæmdasjóðs fatlaðra er hins vegar nauðsynleg til að bæta aðgengi að umræddu húsnæði. Undirritaður telur að slík sjóður geti stafað á svipaðan hátt og framkvæmdasjóður ferðamannastaða en hann hefur aðeins það hlutverk að bæta aðgengi fyrir alla þar sem skortur er á aðgengi og aðgengi er til trafala. Þetta er eitt af því sem við gætum tekið inn í pakkann og tryggt það að allir geti komist leiðar sínar sem á þann einfaldasta hátt sem hægt er. Miðflokkurinn, Samfylkingin, Píratar og Viðreisn og Flokkur fólksins stöndum að minnihlutaáliti og í því til dæmis er að 5 milljarðar verði fjárfestar í hjúkrunarheimilum. Og þar inni eru margar góðar tillögur og að vísu er við þar að setja töluvert og mun meiri pening heldur en ríkisstjórnin ætlar í þennan björgunarsjóð og eins og til dæmis að það er athugavert að ákveðinn hópur heilbrigðisfólks er í fremstu víglínu og þarf að vinna gífurlega vinnu við mjög erfiðar aðstæður og það segir sig sjálft að það á að sjá til þess að þeir fái umbún fyrir sína vinnu. Og í því samhengi er líka kannski vert að benda á það að það er ekki eðlilegt að það skuli ekki verið búið að semja í málefnum hjúkrunarfræðinga. Það skuli ekki vera löngu búið að ganga frá öllum samningum sem varðar heilbrigðisfólk. En það er annað í þessu sem ég vil koma betur að eins og kom fram í málinu mínu upphafi að það sem ég get ekki skilið í þessu samhengi er hvers vegna í ósköpunum og datt einhverjum í hug að fara að borga út barnabætur til þeirra sem hafa ekki fengið það vegna þess að þeir voru of tekjuháir og þar af leiðandi að fallið undir skerðingar. En á sama tíma er ríkið búið að ár eftir ár, ríkisstjórn núverandi og fyrrverandi, ár eftir ár stóraukið skerðingar til eldri borgara og öryrkja. Stóraukið. Og ef við bara setjum þetta í eitthvað samhengi þá er skerðingar í dag 60 milljarðar hjá eldri borgurum og öryrkjum. Og þar erum við að tala 5 milljarðar á mánuði. Og ef við viljum taka út einhverjar skerðingar, þá gætum við byrjað þarna. Og ef við setjum það í samhengi við allan björgunarpakkann, sem er upp á 230 milljarða eins og hefur verið sagt, þá er það lítið í prósentum. Þá hefði verið tekin 1 mánuður út og hægt að skerða. En það dugir ekki til. Eins og áður er komið fram, þá er hérna stór hópur undir sem lendir ekki einu sinni í skerðingunum og er á langlægstu bótum. Og þennan hóp þarf að hjálpa. Þessum hópi þarf að hjálpa og þarf að taka utan um. Vegna þess að ef við gerum það ekki, þá á róðurinn eftir að þyngjast verulega. Vegna þess að þetta er hópurinn sem á ekki fyrir mat, lyfjum eða öðrum nauðsynjum í lok mánaðarins. Nú er að koma mánaðamót og þá kemur inn sama upphæð og vanalega hjá þessum hóp sem er svo lág upphæð og hún er
langt undir fátæktarmörkum eða í sárafátækt og segir okkur þá í því samhengi hversu óskiljanlegt að við skulum ekki hafa á neinum tímapunkti og enginn gert það, jú, það var nú gert að vísu, að finna raunverulega framfærslu. Einhvern tímann var það nú gert hér fyrir nokkrum árum síðan en hún var stungin undir stólinn. Og síðan hefur verið miðað við einhverja furðulega og undarlega lág upphæð sem ég hef oft spurt mig hvernig í ósköpunum fundin út og maður ekki fengið nein svör við því. Sem kannski ekkert undarlegt vegna þess að ef að rétt væri gefið og við bara þurfum ekkert að fara bara aftur til upp af þegar staðgreiðsla skatta var tekin upp. Ef við færum þangað og endurreiknum bætur almannatrygginga, þá værum við ekkert að tala einhver væri með 200.000 krónur útborgað. Það væri komið vel yfir 300.000. Og það það sem við þurfum. Það fólk þarf á þessari upphæð að halda. Og síðan hitt að það er svolítið skrítið með þetta björgunarpakka ríkisstjórnarinnar. Að þetta allt karllægsdrögur. Þetta eiginlega 90–95% störf byggðu fyrir karla en konur sitja eftir. Og það sem kannski rak augun í yfirlesturinn var það að það var eiginlega vísað á sveitarfélögin, þau ættu að búa til störf fyrir konur. Og ég spyr mig býtu, af hverju gerir ríkið það ekki bara líka? Af hverju að beita því til sveitarfélögin? Þarna vantar inn í að bæta vel í vegna þess að þetta þarf að hjálpa öllum. Og síðan annað í pakkanum og það hvernig skiptingin eins og það með fjárveitingar til dæmis sem eru nauðsynlegar í vegaframkvæmdir og annað. Þar eru ýmsir góðir punktar en það þarf að bæta betur í. Og það sem kannski eitt af því sem við ættum að gera núna og sjá til væri til dæmis að klára algjörlega Reykjanesbrautina frá höfuðborgarsvæðinu alveg inn að Keflavík, tvöfalda hana. Það væri mjög gott framtak og myndi bæta gífurlega umferðaröryggi eins og við vitum þá þetta mjög slæmur kafli upp á slys og að gera. Og við höfum verið að setja upp dæmi hvað á að forgangsraða og ég segi fyrir mitt leyti að við eigum að byrja númer 1, 2, 3 að forgangsraða bæði gagnvart vinnu og gagnvart fólki. Og það segir sig að þeir sem eru verst staddir í dag og eru að missa töluverða vinnu og komnir í hlutastörf og hinir sem eru líka komnir á atvinnuleysisskrá, þetta eru orðinn gífurlega stór hópur. Og þarna auðvitað ekki mjög auðvitað garðagra vegna þess að atvinnuleysisbætur eru 280.000. Það eru samt töluvert hærri heldur en örorkulífeyrir og töluvert hærri líka heldur en margir eldri borgarar eru að fá. En eins og með þarna þarf að bæta í og það segir sig sjálft og við vitum það þarf ekki að upplýsa einn en einn það að það lifir enginn neinu selda lífi á einhverjum 220.000 krónum útborgað, hvað það minna. Og það það sem mér finnst og ætti okkur að skipta okkur öllu máli vegna þess að tölfræðin sýnir okkur og það sem betur fer það gerðu held ég að maður var í Bretlandi þegar gerðu könnun og sýndu fram á það bara svart á hvítu að fátækt kostar miklu meira fyrir þjóðfélagið heldur en að sjá til þess að enginn sé í fátækt. Og þar kemur áhrifin á heilsufólks, sjúkrahúsin,
heilsugæslur, lyf og annað sem kemur þar inn í. Og þess vegna það alveg á hreinu að það væri besta sem við getum gert fyrir þjóðfélagið í heilsunni að sjá til þess að enginn þurfa að lifa við fátækt. En það því miður ekki meirihluti fyrir því á þingi. Það virðist vera meirihluti fyrir því að halda svoleiðis hlutum óbreyttum. Og þá þetta spurningi með það að koma þá næstu spurningu, hvers vegna í ósköpunum hefur ríkisstjórn eftir ríkisstjórn ekki séð til þess, eins getið fyrir öll, að þessi smánokkar að fólk skuli þurfa og verða 500-600 fjölskyldur treysta á matargjafir, að bíða í röðum eftir matargjafir svo var. Núna fá ákveðinn hópur senda matapakka heim, en ég því miður og veit að það fá það ekki allir. Sumir eru ekki í netsambandi eða geta hringt og bjargað sér sjálfir, og það ömurlegt þess að vita að það skuli vera á okkar tíma, árið 2020, að það séu einstaklingar búandi heima hjá sér, einir, með galtóman ísskáp og geta enga björg sér veitt. Og það situr á okkur hin að við verðum að standa í fæturnar og fylgjast vel með. Við verðum að benda á hvar skóinn kreppir, koma upplýsingum til þess að reyna að finna þessa einstaklinga, reyna að koma upplýsingum til þess hvert þeir geta leitað. Og það verið að setja upp síma hjá Rauða krossinum sem mun vera hægt að hringja í, og einnig netfang hjá velferðarráðuneytinu. Og það gott, svo langt sem það nær, en það sem ég vantar líka inn í þetta, og ég hef hvergi séð í neinum af þessum plöggum sem ég hvað ætlar ríkisstjórnin að gera fyrir Hjálparstofnun kirkjunnar, Fjölskylduhjálp Íslands og Mæðrastyrksnefnd. Það ekki króna lagt í þar. Og ég vona heitt velnilega að það verði hægt að drífa í því að leggja þarna inn einhverjar milljónir, það ekki skipta sköpum, og þarna þarf bæði ríki og sveitarfélög að koma að. Vegna þess að á þetta treystir fólk, og ég myndi segja að það væri því bara frábært ef að þeir peningum sem yrði þarna settir inn yrði varið til þess að þessi einstaklingar gætu fengið heilnæmavörur, lýsi, D-vítamín, C-vítamín, allt þau hjálpar. Og við vitum að hjálpar. Vegna þess að ef við gerum það ekki, þá held ég að það eftir að kosta okkur mun meiri kostnað. Vegna þess að það, eins og ég sagði það skilar sér tilbaka það sem gert þarna inn. Vegna þess að það skilar sér með betri heilsu, það skilar sér með betri minni álag á heilbrigðiskerfið, og allir græða á því. Og þetta það sem undirstaðan af því að vera með heilbrigða skynsemi í svona málum. Ekki bara að setja upp skynsemigleraugun bara rétt fyrir kosningar og taka það svo niður og fara í gamla góða farið. Við verðum að sjá til þess að allir fái björgunarpakka. Enginn verður skilinn út undan, og ef okkur tekst það, þá verður vel sloppið, en ef okkur tekst það ekki, þá það ömurlegt, vegna þess að það í svona árferði eins og núna þá eigum við ekki að skilja einn einasta út undan. Máls tekur hv. þingmaður 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, til að spara tíma ætla ég að láta nægja að lesa fyrirvara minn við það nefndarálit sem að hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar kynnti hér áðan. Álit sem að allir nefndarmenn skrifuðu undir, en
en allmargir með fyrirvara og þar með talið ég. Fyrirvarinn hljóðar svo: Frumvarpið hefur tekið verulegum breytingum í meðförum efnahags- og viðskiptanefndar. Ástæða til að þakka formanni nefndarinnar fyrir að hafa gefið nefndinni tækifæri til að gera þessar breytingar og að hafa sjálfur haft frumkvæði að breytingum. Tekið hefur verið tillit til ýmissa ábendinga sem birst hafa í innsendum umsögnum og athugasemdum gesta. Þetta á bæði við lagfæringu tæknilegra ágalla og efnisbreytingar. Breytingar sem nefndin leggur til koma til móts við margt af því sem þingmenn Miðflokksins bentu á við fyrstu umræðu málið. Afstaða Miðflokksins hefur verið sú að stjórnvöld hefðu átt að tilkynna aðgerðir fyrr en raunin varð og hafa þær mun umfangsmeiri en þær voru. Þó höfum við ítrekað að þingmenn flokksins myndu liðka fyrir öllum aðgerðum sem væri til þess fallnar að mæta hinum skaðlegu áhrifum kórónuveirufaraldursins. Ljóst að mjög brýnt að afgreiða málið, enda þurfa margar þeirra breytinga sem kveðið er á í frumvarpinu, ásamt breytingartillögum nefndarinnar, að koma til framkvæmda fyrir mánaðamót. Af þessum ástæðum skrifa ég undir nefndarálitið og legg ekki fram breytingartillögur umfram þær tillögur sem nefndin leggur til sameiginlega. Margar breytingartillögur nefndarinnar og sumar þeirra athugasemda sem birtast í álitinu eru til mikilla bóta og bera í ákveðnum tilvikum vott gagnlegt innsæi. Þó tel ég mikilvægt að fram komi að ég ekki sammála öllu því sem birtist í áliti nefndarinnar og mjög andsnúinn sumum þeirra ályktana sem þar birtast. Vert að nefna nokkur dæmi atriði sem ekki hafa verið leidd til lykta á fullnægjandi hátt. Þetta ekki tæmandi listi en dæmin eru nefnd til að sýna fram á hvað betur hefði mátt fara í áliti nefndarinnar. Afgreiðsla tillögu sérstakan barnabótaauka með öllu óskiljanleg. Komið hefur fram að það sé verulegum erfiðleikum háð að framkvæma tillöguna á þann hátt sem ríkisstjórnin kynnti og birtist í frumvarpinu. Sú tekjutenging sem lögð til grundvallar illframkvæmanleg enda liggja ekki fyrir gögn skattgreiðslur síðasta árs. Jafnframt ljóst að tekjur á liðnu ári segja í mörgum tilvikum ekkert tekjur og aðstæður fólks á yfirstandandi ári vegna áhrifa heimsfaraldursins. Loks hefur komið fram að það að gera aðgerðina almennari á þann hátt að hún nái jafnt til allra sem hafa börn á sínu framfæri myndi hlutfallslega leiða til mjög lítillar kostnaðaraukningar. Leiða má líkur að því að flækjurnar sem fylgja því að ná fram hinni rakalausu tekjutengingu muni reynast kostnaðarsamari en einföldun. Sú einföldun hefði auk þess tryggt fólki sem misst hefur atvinnu sína eða verulegan hluta tekna bætur sem nýst hefðu börnum viðkomandi. Ekki var annað að heyra í umræðum í nefndinni en að á þessu væri víðtækur skilningur. Sú niðurstaða sem liggur fyrir vekur því furðu og ekki örgrannt að byggt sé á pólitískum kennisetningum fremur en tilliti til raunverulegra aðstæðna. Borið hefur á því að reynt hafi verið að leysa úr flækjum með því að flækja málin enn meira. Slíkar aðferðir eru afar óviðeigandi við þær aðstæður sem nú eru uppi, enda kalla þær á að aðgerðir séu eins almennar og einfaldar og kostur er. Veruleg vandkvæði á útfærslu aðstoðar við fyrirtæki. Nægir þar að nefna að skilyrðin sem setja á fyrir því að fyrirtæki sem eiga kost á lánum eða hlutdeildarábyrgð ríkisins Nægir þar að nefna að skilyrði sem setja á fyrir því að fyrirtæki sem eiga kost á lánum með hlutdeildarábyrgð ríkisins virðast til þess fallin að útiloka fyrirtæki sem hafa ekki lent í mestu rekstrarerfiðleikunum enn sem komið en eru þó líkleg til að lenda í miklum erfiðleikum innan skamms. Þannig skapast hætta á því að fyrirtæki sem haldið gætu fólki í vinnu og reynst burðarásar hagkerfisins til lengri tíma falli milli skips og bryggju. Fyrirtækin gætu þó skaðast að því marki að þau þyrftu að segja upp fólki og reyndust illa í stakk búin til að leiða endurreisn efnahagslífsins.
Hér má bæta því við, frú forseti, að þetta mál heyrir að talsverðu leyti undir fjárlaganefnd og fyrir sitt leyti hefur efnahags- og viðskiptanefnd gert breytingar til að draga úr þeim skilyrðum sem sett höfðu verið í samráði við fjárlaganefndina. En engu að síður er ástæða til að lýsa áhyggjum af því hvaða skilyrði er lagt upp með í þeirri vinnu sem að Skattinum er ætlað að vinna við það gera upp á milli fyrirtækja. Og þá held ég áfram með fyrirvarann. Með frumvarpinu ásamt breytingum nefndarinnar er Skattinum falið mjög umfangsmikið hlutverk við að meta fyrirtæki og rétt þeirra til ríkisaðstoðar. Enn er þó verulegum vafa undirorpið hvernig Skatturinn á að leysa þetta hlutverk af hendi og ljóst að það mun fela í sér gríðarlega mikla vinnu, tíma og fjölda álitamála. Þetta er enn ein áminningin mikilvægi þess að aðgerðir sem ráðist er í við þessar aðstæður séu eins almennar og einfaldar og kostur er og að hægt sé að innleiða þær hratt. Nefna mætti fjölmörg önnur dæmi það hvernig taka hefði mátt meira tillit til þeirra ábendinga sem bárust nefndinni, til dæmis varðandi áhrif áfengisgjalds á ferða- og veitingaþjónustu sem og áhrif fasteignaskatta. Þá eru ótaldar þær aðgerðir sem bæta hefði mátt við áform ríkisstjórnarinnar, en eins og fyrr greinir gefst nefndinni vart svigrúm til að standa að tillögum sem falla utan þess ramma sem frumvarpið setur. Þegar ríkisstjórnin kynnti aðgerðirnar sem nefndin hefur nú tekið til umfjöllunar var nefnt að breyttar aðstæður myndu kalla á frekari aðgerðir. Að mínu mati var ljóst áður en aðgerðirnar voru kynntar að aðstæður yrðu fljótlega mun verri en þær sem tillögunum var ætlað að mæta. Í því samhengi er rétt að minna á að því fyrr sem gripið er til viðeigandi ráðstafana, þeim mun líklegri er þær til að skila tilætluðum árangri og þeim mun minni verður kostnaðurinn fyrir samfélagið þegar upp verður staðið. Þótt ég undirriti nefndarálitið af framangreindum ástæðum, ítreka ég mikilvægi þess að ráðist verði í frekari aðgerðir án tafar og að nefndin leyfi sér að laga tillögur ráðherra að raunverulegum aðstæðum eða hafi frumkvæði að því að leggja til aðgerðir sem eru til þess fallnar að lágmarka tjón samfélagsins af því neyðarástandi sem nú ríkir. Svo hljóðaði fyrirvari minn við nefndarálitið, en að lokum vil ég ítreka þakkir til nefndarformanns og annarra nefndarmanna fyrir gott samstarf í nefndinni á heildina litið. Máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, það er full ástæða til þess hér í upphafi máls míns að taka undir þakkir nefndarmanna í hv. efnahags- og viðskiptanefnd til formanns nefndarinnar og raunar nefndarmanna allra gott samstarf og lausnamiðað í þessu máli, enda aðstæður eins og margt hefur komið fram hér í dag býsna sérstakar um þessar mundir. Ég mun í ræðu minni ekki fjalla allar greinar frumvarpsins, enda hafa aðrir þingmenn þegar gert það og komið inn á þá þætti sem ég hefði kannski ella snert á. En það eru gerðar nokkrar veigamiklar breytingar og síðan hafa einnig komið viðbætur í frumvarpinu og ég mun snerta á sumum þeirra. Það hefur líka verið sagt hér í dag og það má ítreka það oft og lengi að auðvitað eru þær aðgerðir sem við erum að fara í núna eru ekki eitthvert endanlegt svar við ástandi, enda er útilokað við þær aðstæður sem við erum í núna að svara einhverjum spurningum með endanlegum hætti, að bregðast við ástandi sem er síkvikt með einhverju slíku. Það hefur mikið verið talað um arðgreiðslur og hvernig fyrirtæki
sem að njóta, eða hvernig ætti að taka utan fyrirtæki sem að njóta fyrirgreiðslu af hálfu stjórnvalda í tengslum við þessar aðgerðir. Það er mikilvægt að mínu mati að það er í raun í frumvarpinu tekið algjörlega fyrir bæði hvað varðar brúarlánin og einnig hvað varðar fyrirgreiðslu vegna opinberra gjalda, að þau fyrirtæki sem að nýta sér þessa stuðningsleiðir, þau geti ekki greitt sér út arð. Þetta er, og auk þess heldur ekki greitt sér eða keypt sér eigin hlutabréf. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli því að það myndi misbjóða siðferðiskennd, held ég, alls þorra þjóðarinnar ef að við ætluðum að horfa framhjá þessum atriðum. Nefndin gerir breytingartillögur þar að lútandi í algjörri samstöðu og það er mjög mikilvægt. Eins hefur verið töluvert rætt barnabótaaukann og það hvort að hann nái þeim markmiðum sem upp lagt með, það er að segja að mæta barnafjölskyldum með einhverjum hætti sem að til að mynda hafa lent í erfiðleikum vegna skólalokana, vegna sóttkvía og svo framvegis og framvegis. Barnabótaaukinn er líka ákveðin skilaboð til fjölskyldna í landinu að stjórnvöld muni eftir því sem þau geta standa með fjölskyldunum og heimilunum. Það hefur nokkuð verið rætt líka skiptinguna, það er að segja að draga strik við tiltekin tekjubil eða tiltekið tekjubil og eins og hefur komið fram hér áður í dag þá er það líka þannig að við munum miða við fjölskyldutekjur en ekki einstaklingstekjur eins og hv. formaður nefndarinnar kom ágætlega inn á hér fyrr í dag. En nefndin gerir þó þær breytingar á upphæðum að upphæðin í efra bilinu er hækkuð meira heldur en upphæðin í neðra bilinu. Það er að vissu leyti gert til að koma til móts við þau sjónarmið sem hér hafa verið reifuð í dag að það sé erfitt að átta sig á því nákvæmlega hvaða hópar í samfélaginu eru í vanda núna þó að staða þeirra hafi verið á tiltekinn hátt í fyrra. Ég vil hins vegar nefna það og tel það mikilvægt að menn hugleiði það að öðru jöfnu má ætla að þeir sem voru í efri tekjubilum á síðasta ári ættu að vera í betri færum nú en ella til þess að bregðast við ástandinu heldur en þeir sem eru á lægstu launum. Og það er þar sem að kannski megin munurinn liggur. Síðan má velta því fyrir sér hvort að við þurfum ekki að halda áfram að bæta barnabótakerfið og ég tek alveg undir það. En það er ekki hluti af þessum bráðabirgðaráðstöfunum sem við erum í núna. Það er ekki gefið að það hafi orðið verulegt tekjufall til að mynda í hópi öryrkja sem að við þó erum að mæta að vissu leyti með eingreiðslunni í júní. En það er hins vegar mikilvægt að horfa til þess þjóðfélagshóps í þessum aðgerðum því að við getum í rauninni ekki með nokkru móti vita það fyrir víst að einhver tiltekinn hópur hafi ekki orðið fyrir skerðingum og við skulum líka muna það, hv. þingmenn, að það kann að vera og er líklegt að einmitt í hópi öryrkja séu þeir einstaklingar sem eru kannski hvað mest í hlutastörfum fyrir. Sumir hverjir jafnvel í litlum hlutföllum sem að þar af leiðandi getur þýtt að þau ættu ekki aðgang að hlutabótaleiðinni sem við höfum rætt hér undanfarna daga. Þess vegna er mikilvægt að koma til móts við þennan hóp og þetta eru mikilvæg skilaboð til þessara einstaklinga. Í umræðinni í síðustu viku nú rennur þetta allt saman hjá manni finnst einhvern veginn, líklega var það í síðustu viku, þegar við vorum að ræða hlutabótakerfið og þann sviga sem þá var slegið utan fiskvinnslufólk í sambandi vegna þeirra sérstöku reglna sem gilda
atvinnuleysisbætur fyrir þann hóp. Háttvirt velferðarnefnd hafði á þeim tíma verið fullvissuð að það væri hægt að mæta þeim hóp með fullnægjandi hætti þannig að þeirra réttindi væru sambærileg við aðra á vinnumarkaði. Síðan þá hefur hins vegar komið í ljós að svo ekki, að minnsta kosti ekki að öllu leyti, og því tekur nefndin ákvörðun að breyta eða fjarlægja í rauninni þá undanþágu sem að gilda það fólk, þannig að fiskvinnslufólk á eftir samþykkt þessa frumvarps að hafa nákvæmlega sömu réttindi og aðrir, þrátt fyrir sérákvæði í lögum atvinnuleysistryggingar fiskvinnslufólks sem eru frá 1995, ég man ekki nákvæmlega númerið á þeim lögum, frú forseti. Verkefnið Allir vinna reyndist býsna vel í hruninu og eins og þingmenn hafa komið hér inn á áðan þá það rétt að það verkefni að vissu leyti dálítið, karllægt, einblínir að vissu leyti á þann hluta vinnumarkaðarins sem að karlmenn sinna kannski í meira mæli heldur en konur. Og ég vil í raun fagna því, frú forseti, að hér í salnum í dag hafa einmitt komið upp hugmyndir og vangaveltur að við sem stjórnvöld þyrftum kannski að finna leið til að bregðast sérstaklega við þessu og reyna að fá, eigum við að segja, eilítið mýkri blæ á þetta verkefni. Það að segja að þetta sé ekki allt verkefni sem að snúa að hefðbundnum karlastörfum heldur líka kvennastörfum. Ef að við getum leyft okkur að setja slíka merkimiða á einhverjar tilteknar starfsgreinar. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að bráðabirgðaákvæði úttröppun á hluta bankaskattsins að það sé tekið úr sambandi og hann komi allur, úttröppunin komi öll til framkvæmda á þessu ári. Þetta gert til þess að reyna að þrýsta á bankana til að lækka vexti og koma þannig til móts við fjölskyldur og fyrirtæki. Það jafnframt mikilvægt í þessu sambandi að Seðlabankinn og raunar efnahags- og viðskiptanefnd sjálf haldi áfram að fylgjast með þessu, sjá og fáum það fullvissu að það sé raunverulega verið að nýta þetta úrræði í þeim tilgangi sem þarna og þar má til að mynda benda á það sem stendur í hvítbókinni fjármálamarkaðinn, að það þetta tiltekna atriði einmitt nefnt sem leið til fjármálakerfisins til þess að minnka eða lækka vexti og ég held að það sé mikilvægt. Þá hefur nokkuð verið rætt hér í dag sveitarfélögin og hvernig þau stíga inn í þann vanda sem nú uppi. Hér eru stigin nokkur skref í þessu frumvarpi, bæði hvað varðar fasteignagjöldin og heimildir sveitarfélaganna til að víkja frá fjármálareglunum á yfirstandandi 3 árum. Það mjög mikilvægt, en á móti verðum við að treysta því að sveitarfélögin muni, svipað og Reykjavík tilkynnti núna fyrir helgina, koma til móts við sína íbúa. Samtök sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu hafa þegar gefið út yfirlýsingu þar að lútandi hvað varðar gjaldtöku og vonandi eru fleiri slík í farvatninu og vonandi verður þess ekki langt að bíða að hin sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu skýri frá því í smáatriðum líkt og Reykjavík með hvaða hætti þau ætla að bregðast við. Þetta sérstaklega mikilvægt með tilliti til stuðnings við heimilin í landinu. Sveitarfélögin munu þurfa, eins og aðrir opinberir aðilar, taka þessu nokkur högg vegna þessara aðgerða, en byrðarnar munu verða léttari ef að fleiri koma að því að bera þær. Mig langar hér í lokin, frú forseti, aðeins að nefna
möguleika sem kannski hefur ekki verið mikið ræddur í því hvernig við getum tekist á við þennan vanda, og það er útgáfa ríkisskuldabréfa. Þetta hefur áður verið gert bæði í kreppum og einnig í sérstökum verkefnum hér á landi. Og það kannski muna það einhverjir sem hér eru inni að til að mynda þegar að Íslendingar réðust í það verkefni að leggja hringveg í kringum landið, þá var almenningi boðið að fjárfesta í ríkisskuldabréfum til þess að takast á við það verkefni. Nú er núverandi farsótt náttúrulega ekki sambærileg við kannski fjármögnun þess verkefnis, en hins vegar gæti hún verið tilefni til þess að gefa þeim sem eru aflögufærir tækifæri til þess að leggja hluta af sínum fjármunum í ríkisskuldabréf og létta þannig undir með ríkinu. Það má hugsa sér annars vegar að þetta gæti verið í formi bréfa til sérstakra verkefna, og ég nefni þá sérstaklega það að menn myndu kannski horfa til þess að bréfin væru græn og að menn gætu þá valið kannski í einhverjum tilfellum að kaupa slík bréf. Ég held að þetta sé að minnsta kosti eitthvað sem við getum skoðað núna í framhaldinu, en auðvitað er kannski meginverkefnið það við erum núna að stíga sennilega annað stóra skrefið í þá átt að koma til móts við samfélagið og heimilin og fyrirtækin í landinu. Við munum þurfa að stíga fleiri skref, en því skynsamlegri sem þessi skref verða, því auðveldari verður viðspyrnan þegar að faraldurinn er genginn yfir. Hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, veitir andsvar við ræðu þingmannsins. Virðulegur forseti. Ég tek undir með þingmanninum að margt horfir til bóta í afgreiðslu nefndarinnar á þessu máli, og vegna þess að hann ræddi hér aðeins barnabótaaukann, þá þar til ég stigið skref í rétta átt. En sú staða minnir okkur náttúrulega á, eins og þingmaðurinn nefndi, hvað orðin knýjandi þörf á að endurskoða kerfið í heild. Af því að ef við værum einfaldlega með barnabótakerfi sem virkaði, þá væri bara hægt að taka þennan pening sem áætlaður inn í þetta og setja inn í barnabótakerfi, og það myndi sjálfkrafa nánast deila fjármununum þangað sem þeirra er þörf. Þannig að nú þarf að bretta upp ermarnar og byggja upp almennilegt barnabótakerfi. Mig langar að spyrja þingmanninn aðeins út í úrræðið Allir vinna. Í nefndaráliti er sagt að við frekari útfærslu úrræðisins þurfum við að leggja áherslu á greinar þar sem konur eru fjölmennar. Mig langar bara að spyrja hvenær nefndin hafi séð fyrir sér að gera það og hver ætti að gera það, vegna þess að það kemur ekki fram í greinargerðinni. Vegna þess að nánari útfærsla á sér stað í breytingartillögum nefndarinnar með því að nýrri karlastétt er bætt inn. Og svo langar mig að velta því upp hvort að Allir vinna sé kannski bara barn síns tíma, hvort að sé ekki sú knýjandi þörf á að endurreisa byggingariðnaðinn sem var árið 2010 þegar þetta úrræði var smíðað, hvort það hafi verið afritað frá þeim tíma án þess að taka nógu mikið mið af þörf dagsins í dag, sérstaklega í ljósi þess að hér síðar í dag ræðum við fjárfestingaráætlun þar sem að byggingarbransi væri nú aldeilis eitthvað fyrir sinn snúð. Hvort að þessum fjármunum væri betur varið í sértækari aðgerðir á öðrum sviðum en hér er sjónum beint að. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir andsvarið og ég held að ég kom inn á það í andsvari hér áðan og aftur nú að það er alveg rétt hjá þingmanninum að barnabótakerfið eins og það er núna, það þarf að bæta það og í rauninni einmitt þess vegna af því að ég held að ég og þingmaðurinn séum sammála að kerfið er ekki nægilega gott eins og það er þó að
þó að við kannski förum ekki út í smáatriði það hvernig við viljum breyta því, að þá er það þannig að með því að setja kannski allan peninginn inn í óbreytt kerfi, þá hefði áfram í rauninni haldið áfram að halda við sama systeminu og þá sömu ósanngirnin, ef við getum sagt sem svo. Varðandi síðan þetta með allir vinna og frekar útfærslu og hvenær, ef ég mætti ráða þessu einn þá tel ég að hv. efnahags- og viðskiptanefnd ætti í raun að fara í þá vinnu núna bara strax eftir páskahlé og reyna að klára það fyrir vorið að finna einhverja leið eða leiðbeiningar þá væntanlega í samvinnu við Skattinn og ráðuneytið, því að það er mjög mikilvægt. Og ég vil benda hv. þingmanni á að kannski sá vinkill sem kemur inn í því að taka bílgreinarnar inn í, það er í rauninni vinkillinn, þó að vissulega sé það kannski karllægari stétt en aðra, þá er það vinkillinn í raun og veru að beina þessu í neyslugrein, núna innan gæsalappa. Það er að segja grein þar sem að heimilin er í rauninni að stunda einhverja tiltekna neyslu en ekkert endilega einhverjar stórkostlegar framkvæmdir eins og húsbyggingar. Og þess vegna kannski kæmi til greina að þá að finna einmitt greinar sem að þá væri kannski meira sinnt af konum sem að væri þá neyslulægari, ef það er orð, og horfa til þess að þá einmitt í þessu samhengi bæta þeim inn í þetta úrræði. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég hvet þingmanninn til dáða í að fá efnahags- og viðskiptanefnd til að leggjast yfir þessi mál og minni í því sambandi á að engin starfsáætlun í gildi, þannig að það er ekkert sem heitir páskahlé, þannig að það er hægt að einhenda sér í málið bara nú þegar. En ég myndi biðja hv. þingmann að taka með sér í þá vinnu þá hugsun hvort að allir vinna sé yfir höfuð skapalón sem að virkar. Vegna þess annars vegar að virðisaukaskattur er einn mikilvægasti tekjustofnur ríkisins. Og allt sem við gerum til að veikja þann tekjustofn þurfum við að gera af vandlega athuguðu máli. Og hins vegar bara vegna umfangsins. Í greinargerð frumvarpsins er skotið á að óbreytt úrræði, sem allir vinna bara fyrir bygginga- og mannvirkjabransann, það geti kallað á útgjöld upp á 8 milljarða eða eftirgjöf af virðisaukaskatti upp á 8 milljarða, sem er þá ein stærsta aðgerðin, einn stærsti búturinn af þeim tæpu 60 milljörðum sem eru í hreinum opinberum framlögum í þessu átaki stjórnvalda sem við erum að fjalla um hér í dag. Hvað bætist svo við þegar að bílgreinarnar koma inn? Ég kannski spyr þingmanninn bara hvort nefndin hafi skotið á það, og hvað bætist við þegar nýjum stéttum er bætt við. Ég myndi allavega hvetja nefndina þegar hún vonandi fer að skoða þetta til að athuga hvort þetta væri röng leið til að fara, hvort væri frekar vænlegt til árangurs að bera kennsl á þær stéttir sem þarf að styrkja vegna þeirra stöðu sem að til dæmis samkomubanni setja þær í, og finna síðan hnitmiðaðar leiðir til þess að gera það. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, hv. þingmaður veit náttúrulega að ég og hann erum sammála um býsna margt. Og að því leyti til má kannski segja að þessi andsvör, frú forseti, veri vissan keim samsvara. En það er allt í góðu. Ég get alveg séð sjónarmið þingmannsins með þetta að kannski sé allir vinna úrræðið kannski óþarfa, ég kannski ekki segja óþarfa, kannski meira svona eins og úrræði sem að lætur virðisaukaskattskerfinu blæða að þessu leyti. Og sem slíkt er það náttúrulega ekki svona heppilegt kannski til lengri tíma litið.
Og ég held að það sé rétt hjá þingmanninum að kannski ættum við, af því að við erum einmitt með þetta úrræði núna sem takmarkað í tíma, þar að það er takmarkað til næstu áramóta, að nota þá tíma núna fram að því, hvort sem það er í dymbilvikunni eða hvað, til að meta það hvaða annars konar úrræði við getum fundið, til að mynda þá eins og meiri fjármuni í nýsköpunarúrræði eða hönnun eða tæknigreinar eða greinar sem að tengjast fjórðu iðnbyltingunni. Því að þar er svo sannarlega tækifæri fyrir okkur sem samfélag einmitt, eins og ég held að þingmaðurinn sé mér sammála að finna leiðir til þess að fá betra undirlag til þess að spyrna okkur upp þegar að við erum komin út úr þessari krísu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka þessa umræðu hér og margt gott komið hér fram í þessu mikilvæga máli sem að snýr að aðgerðum til að mæta þeim efnahagslegu áhrifum sem við stöndum frammi fyrir vegna heimsfaraldurins COVID-19. Við í Miðflokknum styðjum þetta mál að sjálfsögðu. Formaður flokksins Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. þingmaður, hefur farið yfir þá fyrirvara sem við gerum við það og ég ætla ekki að fara nánar út í það hér. Eins og ég segi, það er margt ágætt í þessu. Það kemur þarna fram greiðslufrestur sem er sjálfsögðu mjög mikilvæg við þessara erfiðu kringumstæður og til dæmis gagnvart staðgreiðslunni og gagnast mörgum og við sjáum það náttúrulega að vandinn er stór og hann kemur kannski til með að koma í ljós núna hversu umfangsmikill hann er núna bara mjög fljótlega þegar að styttist í gjalddaga á greiðslu virðisaukaskatts af hálfu fyrirtækja, að þá sjáum við að sem eru svona ágætis mælikvarði á umfang vandans og ég óttast því miður, frú forseti, að við getum séð þar hversu alvarlegur þessi vandi er. Það er líka spurning eins og með greiðslufrest á opinberum gjöldum og hvort að hreinlega þurfi við að koma til þess á einhverjum tímapunkti að það þurfi að fella niður ákveðin opinber gjöld hvað þetta varðar. Það er við þekkjum það sjálf að greiðslufrestur er náttúrulega eitthvað sem er svona tímabundin lausn en það kemur síðan aftur að gjalddaga og það þarf að greiða skuldina og spurningin er sú hvort að það verði eitthvað auðveldara fyrir þessi fyrirtæki að greiða eitthvað síðar. Það er óttast maður að verði ekki og við sjáum fram á það að það þurfi að fara í einhvers konar niðurfellingu og þá er vandasamt að gera það vegna þess að það eru einhver fyrirtæki og mörg sem reyna allt hvað þau geta til þess að halda sínu starfsfólki og komast í gegnum þennan erfiðleika án ríkisaðstoðar og fyrir það ber að þakka. Og það er því miður dapurlegt að það virðist vera sem svo að það eru fyrirtæki sem standa ágætlega sem ætla að nýta sér þessa hlutastarfaleið til þess að spara sér ákveðnar upphæðir núna í aprílmánuði og síðan eru hins vegar ágætt fyrirtæki sem hefðu auðveldlega geta nýtt sér þessa leið, sparað einhverjar milljónir en gera það ekki og ætla að axla ábyrgðina. Þannig að þetta er svona samfélagslegt atriði að menn höfði svona til samvisku sinnar og fyrirtækja eigendur að þeir meti þetta, hvað þeir geta gert á eigin spýtur á þess að þurfa að leita í ríkisaðstoðina. Gleymum því ekki að það eru tugþúsundir landsmanna sem starfa í einkageiranum sem hafa nú flykkst á hlutabætur sem eru greiddar af ríkissjóði og til viðbótar við þá tæplega 11.000 einstaklinga sem eru nú án atvinnu.
Þannig að nú er svo komið að laun, hvað ég var að segja, þorra starfsmanna stórfyrirtækja, einkafyrirtækja, að stórum hluta greidd af skattgreiðendum. Og gleymum því ekki að það er almenningur sem að hlaupa undir bagga með þessum fyrirtækjum. Og svo til viðbótar verið að veita einkafyrirtækjum, svona ef við getum orðað það þannig, bara fordæmalausan aðgang að skattfé til þess að lifa af. Og við sýnum þessu skilning vegna þess að það er jú mikilvægt að halda í þetta ráðningarsamband og að fólki verði ekki sagt upp. Það er náttúrulega alvarlegasta áfallið að verða sagt upp, en að vera settur í hlutastarf er þá mun skárri leið. En hins vegar, eins og ég nefndi, og mér finnst rétt að nefna það hér, að það verður að höfða til svona samvisku þessara stóru fyrirtækja. Ég vil nefna hér eitt fyrirtæki, Bláa lónið, sem hefur nú verið í fréttum fyrir það að vera að nýta sér þessa leið til þess að halda þessu ráðningarstarfi og þessu ráðningarsamningi og þurfa ekki að segja upp fólki. En þetta er fyrirtæki sem hefur greiddi örfáum hluthöfum arð upp á 6,6 milljarða á 2 árum. Núna held ég bara í lok 2018 átti fyrirtækið rúma 12 milljarða í eigin fé. Þannig að ég held að sé rétt að koma því hér á framfæri að stór fyrirtæki þau mega ekki hafa frítt spil hvað þetta varðar, en við erum í þessu öll saman og þá verða menn að horfa til þess hvað geta þeir gert til þess að koma til móts við sína starfsmenn án þess að þurfa að fá ríkisaðstoð, vegna þess að þegar uppi staðið og þá er þetta sameiginlegur sjóður okkar allra landsmanna. Nú, varðandi svona skilyrðin í þessum efnum, eins og til dæmis bara með skattinn sem hefur verið rætt hér að hann í raun og veru að gegna lykilhlutverki, að þá þegar kemur að greiðslufrestum og öðru slíku, að þá er náttúrulega afar mikilvægt að þessi framkvæmd að hún sé almenn og hún sé einföld. Það skiptir verulegu máli og að skattyfirvöld þau átti sig á því að það verður að sýna þeim þessum skilning og menn gangi ekki hart í því að innheimta opinber gjöld þegar menn vita hver staðan er. Þetta er að vissu leyti lagt svolítið í hendur skattyfirvalda. Nú, ég vil nefna hérna sérstaklega, og það hefur verið nefnt, þessi leið Allir vinna, þessi endurgreiðsla á virðisaukaskatti við vinnu á byggingarstað, og það hefur verið útvíkkað til bílgreina þáttarins. Þá verð ég að segja það að þessi leið, mér hugnast hún vel og hún hefur sýnt það að hún hefur borið árangur og við náttúrulega gerum töluverðar væntingar til þess að þeir sem hafi tök á að fara í framkvæmdir og annað slíkt, að þeir geri það, því þetta sé ákveðinn hvati í þeim efnum. Nú, sama á við séreignarsparnaðarúrræðið. Tilgangurinn er náttúrulega að örva efnahagslífið, að fólk hafi þá meiri peninga milli handanna sem þeir geti síðan nýtt til þess að kaupa vöru og þjónustu, og í þeim efnum er nauðsynlegt að minnast á það að hvetja fólk til þess að kaupa íslenskt og velja íslenskt. Það skiptir verulegu máli í þessu og við sjáum það núna í þessu máli, þessum hamförum sem dynja yfir efnahagskerfi heimsins, hvað íslenskur landbúnaður er okkur gríðarlega mikilvægur og við eigum að styðja við hann með öllum tiltækum ráðum og velja íslenskt. Nú, ég vil aðeins hér, frú forseti, koma hér að úrræðinu eða ekki úrræði heldur þessari greiðslu til öryrkja, svokölluð orlofsuppbót upp á 20.000 krónur sem kemur ekki til skerðingar, sem að sjálfsögðu fagnaðarefni, og þessi aðgerð er svona líka hugsuð til þess að töluverðu leyti til þess að örva efnahagslífið, þar að segja
þeim sem fá þessa greiðslu að þeir nýti hann í neyslu sem síðan fer út í hagkerfið. Og þá spyr maður sig, er ekki eðlilegt að eldri borgarar hefðu fengið einhverja sams konar greiðslu, einhvers konar uppbót á sína ellilífeyrisgreiðslu sem koma mánaðamót, að hefði verið þó komin einhver aukagreiðsla ofan á hana. Ég hefði talið það eðlilegt. Ég talaði fyrir því í fjárlaganefnd, en það var nú ekki niðurstaðan innan nefndarinnar, en hins vegar flytjum við í minnihlutanum stjórnarandstöðunni breytingartillögu þess efnis að eldri borgarar og ellilífeyrisþegar að þeir fái þessa sömu greiðslu og öryrkjar. Það er auk þess til þess að örva hagkerfið sem er náttúrulega gríðarlega mikilvægt í þessum aðstæðum. Ég vil næst, frú forseti, aðeins víkja að þessum svokölluðu brúarlánum eða viðbótarrekstrarlánum til fyrirtækja og hlut Seðlabankans í þeim efnum. Og það vakna ýmsar spurningar í því hvernig þetta verður í framkvæmd. Í fyrsta lagi þarf þetta náttúrulega að vera einfalt í framkvæmd og það kom nú fram hjá umsagnaraðilum að þetta gæti hugsanlega verið of flókið, og auk þess hafa umsagnaraðilar eins og í ferðaþjónustunni haft áhyggjur af því að það sé ekki nægilegur skilningur innan bankakerfisins hvað þetta varðar, vegna þess að eftir efnahagshrunið þá hefur náttúrulega bankastarfsmönnum og þeim sem veita lánin verið uppálagt að gæta fyllstu trygginga, og þannig að viðhorfið í bankakerfinu er svona svolítið stíft eins og við segjum. Þannig að það þarf að huga að því að það sé fullkominn skilningur innan bankakerfisins gagnvart vandanum. Og það sem snýr að Seðlabankanum, og ég hef nú reifað þessar áhyggjur mínar og gerði það í starfi innan nefndarinnar, en ég vil þó taka fram að við í nefndinni höfum náð þokkalega góðri lendingu á mínu mati þessi skilyrði sem þurfa að liggja fyrir til þess að þessi lánafyrirgreiðsla verði veitt. Þar skiptir miklu máli að það sé farið yfir stöðu fyrirtækjanna með tilliti til þess, eins og er lagt upp með, að fyrirtækin verði ekki að greiða sér arð og standa fyrir kaupum á eigin bréfum og svo framvegis. Ég hef líka viðrað þá hugmynd hvort það sé ekki eðlilegt, og þá kannski höfum maður meira svona til samvisku stjórnenda þeirra fyrirtækja sem hér eiga, að þau fyrirtæki þá lækki þá launakostnað eins og til dæmis hjá yfirstjórn og forstjóra og svo framvegis, hvort að það sé ekki eðlilegt í þessu árferði. Maður veltir fyrir sér það kemur nú reyndar í ljós í þessu með hvaða hætti Seðlabankinn ætlar að samræma hlutverk sitt sem ábyrgðaraðila á lánveitingunum og lánveitingu til eftirskildra aðila. Það er að segja að eftirlitið er komið á sömu hendi og svo lánveitandinn. Þannig að hvernig þessi ólíku verkefni, hvernig þau samrýmast, og til dæmis þegar að lántaki þarf að skilmála breyta láni, og svo er alltaf þessi þáttur, hver er það sem gætir hagsmuna skattgreiðenda. Það er það sem skiptir verulegu máli í þessu. Ef að bankinn er nokkurs konar bara svona skaðlaus milliliður, þá spyr maður sig hvernig sér hann fyrir sér að gæta hagsmuna skattgreiðenda og með hvaða hætti hann verður í raun og veru virkur í þeim efnum. Og síðan er það spurning hvernig Seðlabankinn ætlar að tryggja það að sá hluti lánsins sem hann ber ábyrgð á verði á lægri vöxtum heldur en önnur lán. Og síðan er það að sum fyrirtæki að þau eru í verri stöðu af því að þau þurfa þá að vera í verri stöðu vegna þess að þau hafa verið að greiða sér arð og kaupa eigin bréf. Og síðan standa þeir frammi fyrir háum launagreiðslum til starfsmanna og eiganda þeirra, og hvernig ætlar Seðlabankinn þá að tryggja að úrræðið verði í raun og veru ekki notað til að bjarga þessum fyrirtækjum, þó svo að sé kannski þessi girðing varðandi
arðgreiðslurnar, að skattgreiðendur eiga náttúrlega ekki að bera ábyrgð á því ef að stjórnun fyrirtækis hefur verið með einhverjum óábyrgum hætti hvað þetta varðar. Og það er sem sagt þessi skilmálar verða að tryggja hagsmuni skattgreiðenda. Það er mjög mikilvægt að ríkir tortryggni, maður heyrir það út í samfélaginu að það ríkir tortryggni gagnvart þessu úrræði hvað þetta varðar. Þó að úrræði sem slíkt sé sjálfsögðu mikilvægt, þá þarf bara að tryggja það að verði engin tortryggni gagnvart þessu. Og það ríkir fullkomið gagnsæi. Í Bandaríkjunum þá hefur Bandaríkjaþing samþykkt náttúrulega alveg gríðarlegan björgunarpakka. Þar er sett sem skilyrði gagnvart þessum fyrirtækjum að það sé gert opinbert. Það sé gert opinbert hvaða fyrirtæki njóti þessara lánafyrirgreiðslu þannig að almenningur viti það nákvæmlega hvaða fyrirtæki það eru. Og ég segi fyrir mitt leyti hér að ég hefði talið það eðlilegt að svo væri að almenningur vissi það hvaða fyrirtæki væri að fá þessa lánafyrirgreiðslu. Og síðan spyr maður sig enn fremur varðandi þessi brúarlán að ef það verða til dæmis vanskil og hvernig ætlar þá Seðlabankinn að tryggja hagsmuni skattgreiðenda hvað það varðar og það að ganga að tryggingum og svo framvegis. Þetta er lagt í hendur bankanna en hver er það sem að tekur þessa ákvarðanir? Það er það sem að þarf að liggja raun og veru fyrir og kemur Seðlabankinn að því hlutverki eða samræmist það eftirlit hlutverki bankans? Þetta eru allt svona spurningar sem er rétt að hafa í huga og ég hefði persónulega talið að það væri eðlilegt að Alþingi færi yfir þennan samning sem á að gera milli Seðlabanka og fjármálafyrirtækjanna og hann verði gerður algjörlega opinber og gegnsær og við þurfum ekki að horfa upp á einhverja leyndarhyggju í þessum efnum eins og gerðist í bankahruninu að menn voru að taka þær ákvarðanir sem í raun og veru hefur ekki fengist nokkur leið að fá upplýsingar eins og til dæmis hvað var það eignasafn Seðlabankans og Hildu og svo framvegis. Þannig að það verður að ríkja gegnsæi í þessum efnum. Og það verður auk þess að velta því fyrir sér hvort það sé ekki eðlilegt að það verði gert þá opinbert eins og ég segi nákvæmlega hvaða fyrirtæki sem fá þessa fyrirgreiðslu en ég legg þá áherslu að hún er nauðsynleg og við styðjum þetta úrræði í Miðflokknum en við viljum hins vegar að það sé hugsað til þess að það eru skattgreiðendur sem eru að veita einkafyrirtækjum lán og þess vegna þarf að hafa allt eftirlit, alla framkvæmd, allt upp á borðum í þeim efnum. Nú ég vil svo að lokum hér, frú forseti, aðeins koma inn á það að mér finnst að vera allt og lítið svona rætt einstaklingana í þessum almenningi, í þessum aðgerðum, það er að segja að það verður náttúrulega hjálpa einstaklingunum sem lenda í greiðsluerfiðleikum og fresta afborgunum á lánum og eins og samtök fjármálafyrirtækja hafa gert gagnvart fyrirtækjunum í landinu en við megum ekki gleyma einstaklingunum í þessu. Það er algjörlega nauðsynlegt að það þarf að útvíkka þetta greiðslustöðvunar ákvæði í gjaldþrotalögunum og það þarf að fækka gjaldþrotunum og í lengstu laug ganga ekki hart að einstaklingum í þessari aðstöðu og gefa þeim tækifæri til þess að skuldbreyta lánum og svo framvegis. Það verður sem sagt að hjálpa fólki, leggja á þá áherslu sem er að lenda í miklum erfiðleikum vegna þessara fordæmalausu aðstæðna, þessi raun og veru efnahagslegu hamfara sem bara er skellt á okkur og á heimsbyggðina. Nú, það þarf auk þess að fylgjast vel með verðbólgunni. Það er jú verið að auka peningamagn í umferð og það getur valdið hækkun á verðbólgu. Þetta er eitthvað sem við þurfum að fylgjast mjög vel með. Seðlabankinn hefur ekki miklar áhyggjur af þessu enn sem komið er og það er svo sem ágætt, kannski jákvæðar fréttir í þessari stöðu en engu að síður að þá þurfum við
að vera mjög vel vakandi á verðinum í þessum efnum og ef svo gerist að þetta dregst verulega á langinn, þessi barátta okkar við þessa veiru og allt sem henni fylgir, að þá alveg ljóst að við verðum að vera við það og minnsta kosti undirbúin fyrir það að vísitalan yrði tekin úr sambandi og heimilin varin með þeim hætti. Ég vil benda á það að eins og ég segi, Miðflokkurinn hefur lagt fram sínar tillögur sem ég vona að ríkisstjórnin nýti sér. Það alveg ljóst að það þarf að koma hér aftur inn í þessar björgunaraðgerðir innan ekki svo skamms tíma. Auk þess hefur minnihlutinn lagt hér fram mjög verulega góðar tillögur sem meðal annars lúta að húsnæðisöryggi landsmanna og það eitthvað sem ríkisstjórnin hefur ekki horft í. Við erum með sérstaka breytingartillögu minnihlutanum að leggja 3 milljarða króna í vaxta- og húsnæðisbætur. Þetta mjög mikilvægt úrræði sem algjörlega nauðsynlegt að fara í vegna þess að það má ekki gleyma fyrirtækjunum, má ekki gleyma heimilunum þegar við erum að hjálpa fyrirtækjunum. Þetta allt saman tvinnast saman og vonandi hugnast okkur öllum að standa vel að þessum aðgerðum í mikilli og góðri sátt og samvinnu sem framundan Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég ætla ekki að lengja þessa umræðu mikið. Það alveg ljóst að margt í þessum aðgerðapakka stjórnvalda alveg ágætt og það ber að þakka það góða samstarf sem náðist í efnahags- og viðskiptanefnd að betrumbæta eins og kostur var. Það verður hins vegar að segjast eins og ég og fleiri nefndarmenn hefðum talið mikilvægt að ganga lengra. Og í grunninn má segja að þessar efnahagsaðgerðir, fyrstu aðgerðirnar, snúa mjög stórum hluta að því að fresta gjöldum atvinnulífsins og að opna á lánalínur með ríkisábyrgð. Það vantar sannarlega meiri beina innspýtingu inn í efnahagslífið og þar horfi ég sérstaklega til lítilla og meðalstóra fyrirtækja. Og það ágætt að hafa það í huga af því að okkur svo gjarnt að mála hagsmuni atvinnulífs og almennings sem einhverja andstæða hagsmuni í þessu samhengi. Aðgerðir gagnvart fyrirtækjum og sérstaklega litlum og meðalstórum fyrirtækjum snúast fyrst og fremst í mínum huga að verja störf. Að tryggja að sem fæst störf tapist í þessari niðursveiflu sem við erum að glíma við núna. Það bara gott að muna að nærri 50% launþega á Íslandi vinna hjá fyrirtækjum með færri heldur en 20 starfsmenn. Þetta fyrst og fremst lítil fyrirtæki, stærsti fjöldi, 35% vinna hjá fyrirtækjum með færri en 10 starfsmenn. Litlu fyrirtækin, örfyrirtækin í alþjóðlegu samhengi hið ráðandi rekstrarform í íslensku atvinnulífi og það þessi fyrirtæki sem mörg hver að verða mjög illa úti núna og þar sem hvað flest störf að tapast. Það þessi fyrirtæki sem erfiðast með að fá yfir höfuð einhverja lánafyrirgreiðslu líka þegar vel árar. Og það þessi fyrirtæki sem þurfa hvað mestan stuðning á tímum sem þessum og þess vegna verð ég að segja að það veldur vonbrigðum að í engu var í raun og veru farið út í einhvers konar niðurfellingu á opinberum gjöldum gagnvart sérstaklega þessum fyrirtækjum. Og ég hefði talið fullkomlega réttlætanlegt að einmitt miða slíkar aðgerðir allavega í fyrstu lotu við þessi litlu fyrirtæki. Við verðum að hafa það í huga að núna í sóttvarnaskyni fjöldinn allur af litlum þjónustufyrirtækjum beinlínis lokuð, eigendur og starfsfólk tekjulaus ófyrirséða framtíð út af þeim aðgerðum sem við sem samfélag erum að ráðast í til þess að stemma stigu við útbreiðslu kórónuveirunnar. Það fullkomlega eðlileg og sjálfsögð krafa, nauðsynlegt, að stjórnvöld komi til móts við þessi litlu fyrirtæki vegna þessa mikla tekjumissis. Því að þetta oft þjónusta eins og klipping eða hárgreiðslustofur, snyrtistofur, sjúkranudd og alls kyns þjónusta, til dæmis einyrkja í heilbrigðiskerfinu, þjónusta sem verður ekkert veitt aftur síðar. Hún einfaldlega bara dettur út. Og þetta gríðarlegt tap fyrir lítil fyrirtæki sem ekki hafa endilega mikið bolmagn til þess að takast á við slíkt sjálf í gegnum stóran og mikinn efnahagsreikning eins og stærri fyrirtæki oft á tíðum hafa. Þess vegna hefði ég viljað sjá meira afgerandi aðgerðir fyrir litlu fyrirtækin, fyrir þessa
burðarstoð atvinnulífsins, atvinnusköpunar, burðarstoð heimilanna þar af leiðandi leið og tekna heimilanna sem í þeim felst. Þar fyrir utan verður ég að segja almennt óttast ég, við höfum séð það í meðhöndlun þingsins á þeim aðgerðum sem ríkisstjórnin hefur kynnt hingað til, að það hefur tekist að laga ýmislegt. Hlutastarfaleiðin sem að sína sig þessi mánaðamót að mun verða sennilega ein gagnlegasta aðgerðin fyrir atvinnulífið til skamms tíma litið, tók stakkaskiptum í meðhöndlun velferðarnefndar í góðri pólitískri sátt meirihluta og minnihluta þar. En það þurfti að laga hana verulega frá þeim tillögum sem upprunalega komu fram af hálfu ríkisstjórnarinnar. Ég hefði viljað að við hefðum náð sambærilegri sátt, sambærilegu metnaði þau mál sem við erum að ræða hér í dag. Og ég sakna þess sérstaklega í þessu máli að við höfum ekki gengið lengra gagnvart frestun á öðrum gjaldum eins og virðisaukaskatti og þá aðflutningsgjöldum í tolli eða innflutningsgjöldum. Þetta sérstaklega fyrir smærri fyrirtækin getur verið verulegt vandamál núna á næstu vikum í algjöru tekjuleysi. Og þó að það væri ríkur skilningur á því að þetta getur verið raunverulegt vandamál, þá saknaði ég þess að þarna væri ekki gripið til varanlegri aðgerða heldur en raun ber vitni. Við erum bara að gera fyrirtækjum í raun og veru kleift að ýta þessu undan sér og með kostnaði, með dráttarvöxtum. Einungis hér gagnvart virðisaukaskatti hafa verið að leggja það til að álag vegna vanskila verði fellt niður en vanskil munu síðan bera dráttarvexti. Þarna hefði ég viljað ganga lengra og það væri tekið með afgerandi hætti á heimild fyrirtækja til þess að fresta þessum gjalddaga gegn eins vægu gjaldi og kostur væri. Að því sögðu þá vil ég líka hrósa því samt sem gert og til dæmis sú aðgerð að leyfa fyrirtækjum að fresta 3 gjalddögum staðgreiðslu að eigin vali mun hafa töluverð áhrif fyrir fyrirtæki, mun skipta máli fyrir fyrirtæki lítil sem stór og hún allra góðra gjaldaverð og það ber að lofa það sem vel gert. En ég saknaði þess að samanskapi að sambærilegum úrræðum væri einmitt ekki beitt gagnvart þessum stóru gjaldaliðum eins og virðisaukaskattinum og hinni svokölluðu tollagrýt og enn og aftur saknaði þess að við værum ekki með beinskeyttari stuðningsaðgerðir við örfyrirtækin okkar, þessi litlu og meðalstóru fyrirtæki sem munu hvað erfiðast eiga við að takast á við þennan vanda. Og ég held að það sé bara rétt að hafa í huga við öll sem hér störfum að því að mér hefur fundist ákveðið andvaraleysi vera í aðgerðum ríkisstjórnarinnar hingað til. Það eins og það hafi tekið langan tíma fyrir ríkisstjórnina að átta sig á hversu mikil efnahagsleg áhrif kórónuveiran sé að hafa, sem að endurspeglast í því að það hefur þurft að bæta verulega í flestar þær aðgerðir sem hingað til hafa verið kynntar og þrátt fyrir það eru þær í alþjóðlegum samanburði hvað lægstar. Við horfum á höfðatölu eða sem hlutfall af landsframleiðslu eða hvernig sem við viljum mæla það, þrátt fyrir hið augljósa að ekkert vestrænt ríki með jafn mikið vægi ferðaþjónustu í sínum þjóðarbúskap eins og Ísland og engin atvinnugrein allan heim að verða eins illa úti einmitt og ferðaþjónustan í þessum heimsfaraldri sem við erum að glíma við. Ég vona að við náum saman það hér á komandi vikum að grípa til enn frekari aðgerða en ég sakna þess að það hefði ekki verið stigið inn í þetta tækifæri, þennan aðgerðapakka af meiri þunga heldur en raun ber vitni. En að því sögðu að þá skrifa ég undir þetta nefndarálit. Ég þakka fyrir þá samvinnu sem að þó náðist og var mjög góð í efnahags- og viðskiptanefnd í liðinni viku en með fyrirvara sem ég hef gert þá grein fyrir hér í grófum dráttum. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson.
Hæstv. forseti. Ég ætla alls ekki að lengja þessa umræðu en ég vil, hafandi tekið þátt í störfum nefndarinnar að þessu mikilvæga máli aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, gera eins og aðrir nefndarmenn hér og hv. í góðri umræðu niðurstöðu nefndarinnar og þakka fyrir þá samvinnu sem náðist í nefndinni og formanni nefndarinnar sérstaklega fyrir það að leggja sig einstaklega fram að ná samstöðu álitamálin sem ekkert einfalt á þessum skamma tíma og það birtist í því að það eru allir nefndarmenn hér sem skrifa undir þetta álit og það er mjög mikilvægt þrátt fyrir að margir hverjir eins og þeir hafa gert grein fyrir í sínum ræðum hafi viljað ganga lengra og ég vil ítreka það hér, virðulegi forseti, að þetta eru ekki lokaaðgerðir. Það kemur skýrt fram í nefndaráliti og ég umber og virði allar þær hugmyndir sem hafa komið fram það að það kunni að vera sú staða uppi að þurfi að ganga lengra. Það eru mjög mikilvægar aðgerðir met ég hér þar sem meginmarkmiðið er að verja störfin, verja fyrirtækin, verja efnahag heimilanna. Þetta er allt samofið í þessari efnahagshringrás þar sem eru tvær meginstoðir, fyrirtæki og heimili. Og allar þessar aðgerðir hér miða í þá átt og það er mikilvægt. En við eigum leið og ég legg áherslu á það, virðulegi forseti, að vakta það hvern dag í þessari miklu óvissu hvað þurfum við að gera meira og hvað þurfum við að ganga lengra. Og hafandi sagt það hér að þá á þetta mál hér samsvörun við þau mál sem við ræðum hér á eftir og ég mun hafa framsögu sem er fjáraukalagafrumvarp og eru útgjaldaheimildir og heimildir til að fara hér í fjárfestingarátak ásamt þingsályktunartillögu það mál. En ég vil þakka þessa góðu umræðu sem hefur verið hér í. Til máls tekur hv. þingmaður Óli Björn Kárason og hann verða 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Frú forseti, ég ætla að svona í lok þessarar umræðu bara að þakka þeim sem hér tóku til máls kærlega fyrir. Umræðan var efnisrík og fyrir það á að þakka. Ég taldi hins vegar rétt líka að koma hér upp að lokum vegna þess að ég svaraði hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur illa hér þegar hún spurði möguleika m.a. sveitarfélaga að nýta sér endurgreiðslu á virðisaukaskatti vegna framkvæmda á íbúðarhúsnæði. Aðallega vegna þess að ég var ekki á mjög traustu svelli þegar að spurningin var fram borin en eftir að hafa borið mig saman við lögfræðinga bæði hér á Alþingi og síðan í fjármálaráðuneytinu þá vil ég bara taka það fram að allir byggjendur eða eigendur eiga rétt á þessari endurgreiðslu virðisauka. Það þeir sem eru að byggja eða leggja í viðhaldskostnað íbúðar eða frístundahúsnæði sama hvort það eru einstaklingar, sveitarfélög, leigufélög, húsnæðissamvinnufélög, orlofssjóðir og svo framvegis. Meginreglan sú að húsnæði sem endurgreiðsla tekur til sé ekki notað í virðisaukaskattsskylda starfsemi. Mér þótti rétt og skylt að taka þetta fram vegna þess að mér tókst ekki að svara með einhverjum skynsamlegum hætti fyrirspurn hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur. En aftur, ég þakka kærlega fyrir þessa umræðu og þakka aftur nefndarmönnum, félögum mínum í hv. efnahags- og viðskiptanefnd fyrir langa og stranga fundi. Og þetta var ekki alltaf einfalt, en það tókst hjá okkur að koma þessu hingað í þennan þingsal og bíðum nú afgreiðslu þingsins hér á eftir.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá eru tekin fyrir 2 dagskrármál saman. Tekin er fyrir 3. dagskrármálið, fjáraukalög 2020, stjórnarfrumvarp mál nr. 695 á þingskjali 1172, nefndarálit þingskjal 1190, 1194 og 1195, breytingartillögur á þingskjölum 1191, 1192, 1196, 1197, 1198 og 1199. Það er önnur umræða. Og svo 4. dagskrármálið sem er sérstakt tímabundið fjárfestingarátak, stjórnartillaga, mál nr. 699 á þingskjali 1181. Þá eru nefndarálit á þingskjölum 1190, 1194 og 1195 og breytingartillaga á þingskjali 1193 og það er líka síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta fjárlaganefndar, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti meirihluta fjárlaganefndar frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2020 og tillögu samhliða þingsályktunar sérstakt tímabundið fjárfestingarátak. Nefndin fjallaði málið á fjölmörgum fjarfundum og átti samtal við umsagnaraðila og ég vil þakka skjót viðbrögð þessara fjölmörgu aðila með umsögnum og samtali sem er ávallt mikilvægt og þeir eru tilgreindir hér fremst í rituðu nefndaráliti. Nefndarálit meirihluta er á þingskjali 1191 og tekur til beggja málanna eins og hér kemur fram en meginefni frumvarps til fjáraukalaga fyrir árið 2020 má skipta í 3 meginliði: gjaldaheimildir, hækkun lánsfjárheimildar og ýmsar heimildir til handa fjármála- og efnahagsráðherra til breytinga á 6. grein fjárlaga. Í fyrsta lagi er óskað eftir samtals 21,1 milljarðs króna gjaldaheimildum sem koma fram á 3 málefnasviðum og flokkum og þær skiptast í 15 milljarða króna sérstakt fjárfestingarátak, 3,1 milljarð vegna sérstaks barnabótaauka og loks 3 milljarða sérstaks markaðsátaks í ferðaþjónustu. Í öðru lagi er óskað eftir hækkun heimildar til lántöku ríkissjóðs upp á 95 milljarða króna frá því sem gert var ráð fyrir í fjárlögum eða allt að 140 milljarða króna. Þá er í þriðja lagi óskað eftir 5 nýjum heimildum sem bætast í 6. grein fjárlaga heimildir fjármála- og efnahagsráðherra og auk þeirra ráðstafana sem ég hef þegar talið upp þá er að lokum farið fram á heimild til ráðherra til að veita lánastofnunum ábyrgð ríkissjóðs vegna viðbótar rekstrarlána til þeirra fyrirtækja sem orðið hafa fyrir verulegu tekjutapi vegna heimsfaraldurs kórónuveiru, allt að 70% og jafnframt er ráðherra heimilt að semja við Seðlabanka Íslands framkvæmd á veitingu þeirra ábyrgða gagnvart lánastofnunum. Í væntanlegum samningi skal tilgreina þau hlutlegu skilyrði sem lögð verða til grundvallar ákvörðunum skiptingu ábyrgða á milli lánastofnana ásamt nánari skilyrðum hvernig tryggja megi að fyrirgreiðsla lánastofnana byggist og nefndin öll og meirihlutinn í þessu tilviki leggur áherslu á að byggja á skýrum málefnalegum og gagnsæjum forsendum sem leiðir til jafnræðis þeirra fyrirtækja sem leita eftir slíkri fyrirgreiðslu. Í umfjöllun nefndarinnar og í samtali við umsagnaraðila kemur almennt fram ánægja með aðgerðir stjórnvalda sem birtast í frumvarpinu og í frumvarpi til laga aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveirunnar. Það er það mál nr. 683 sem við ræddum hér á undan, virðulegi forseti. Jafnframt er bent á að nauðsynlegt gæti reynst að grípa til enn frekari aðgerða til að mæta þeim efnahagslegu áskorunum sem faraldurinn orsakar. Það er ljóst að niðursveiflan kemur harkalega niður á atvinnulífinu og mikil óvissa er enn efnahagsleg áhrif á fjölmargar atvinnugreinar og heimili landsins. Allar aðgerðir sem þessar og hingað til miða að því leið og heilbrigðisþátturinn er í forgangi að verja
fyrirtæki, efnahag heimila og störf landsmanna. Mikið álag á heilbrigðiskerfinu og bæði beinn kostnaður vegna veirufaraldursins en einnig röskun, að ræða röskun á hefðbundinni starfsemi heilbrigðiskerfisins sem nokkurn tíma getur tekið að vinna upp að nýju að faraldrinum loknum. Það mikilvægt að halda utan þennan kostnað sem af þessu hlýst svo að hægt sé að mæta honum með markvissum hætti með fjáraukalögum. Meirihlutinn vill vekja sérstaklega athygli á stöðu heilbrigðisstarfsmanna en það hefur verið gripið til ýmissa ráðstafana og eitt af úrræðunum myndun bakvarðasveita heilbrigðis- og velferðarþjónustunnar. Og það athyglisvert hvað fólk tilbúið að leggja á sig við slíkar kringumstæður og heilbrigðisstarfsfólk víða úr samfélaginu hefur þegar skráð sig. Fjölmargir og vilja þannig taka þátt í að leysa þennan tímabundna vanda. Og stéttirnar í framlínunni, hjúkrunarfræðingar, sjúkraliðar og læknar á þessum hættutímum að meirihlutinn vill leggja áherslu á og telur mikilvægt að viðurkenna og þakka þeirra störf. Og mikilvægi þessa starfsstétta óumdeilt. Þær forsendur sem fjárlög ársins byggja á fyrir 2020 eru brostnar eins og margoft hefur verið rætt og víða en Seðlabankinn birti fyrir skömmu sviðsmyndir, önnur dekkri og hin mildari. Ég ætla ekki að fara nákvæmlega í þær sviðsmyndir en vil segja að markmið Seðlabankans verðstöðugleika hafa gengið eftir undanfarin ár. En eftir sem áður þá leggur meirihlutinn áherslu á að stjórnvöld meti stöðugt verðlagsþróun eftir því sem tíma vindur fram og ekki síst með hag heimilanna að leiðarljósi. Það kom mjög skýrt fram í okkar samtölum að það eru raunverulegar áhyggjur af því að hér geti komið verðbólguskot þegar fram líða stundir og þær áhyggjur komust vel til skila til nefndarinnar. Meirihlutinn tekur undir að mikilvægt sé að viðhalda verðstöðugleika sem náðst hefur á undanförnum árum og átti samtöl hér við aðila eins og Hagsmunasamtök heimilanna, Alþýðusamband Íslands og fleiri aðila og Seðlabankann og leggur áherslu á það að stjórnvöld vakti þetta sérstaklega. Ætla má að óvissan sem fylgi faraldrinum valdi miklum samdrætti í atvinnuvegafjárfestingu. Og það útlit fyrir meiri samdrátt íbúðafjárfestinga í ár en spáð hafði verið áður en að faraldurinn braust út. Þannig að við vorum komin í einhvers konar hjöðnun hagvaxtar. En við þessar aðstæður, jafnvel við þær aðstæður sem við vorum farin að horfa framan í en við þessar aðstæður sem við höfum ekki áður horfst í augu við af þessum toga þá mikilvægt að hið opinbera bregðist við eins og birtist hér í fjárfestingarátaki og ráðist í mannaflsaukar og arðbærar framkvæmdir. Og það hefur víða komið fram að ríkissjóður vel í stakk búinn, blessunarlega nú, til að ráðast í slíkar framkvæmdir. Og það byggir á því að það hefur skynsamlega verið haldið á málum undanfarin ár og sérstaklega með tilliti til þess að skuldir hafa verið greiddar niður. Það sama má segja efnahag heimila og fyrirtækja þar sem skuldir hafa lækkað. Og þá vil ég draga hér fram að í gildandi fjárlögum eru fjárfestingar þegar 75 milljarðar og hafa tvöfaldast frá fjárlögum 2016 og það mikilvægt að bæta hér í eins og við erum að gera hér og birtist í útfærslan birtist í þeirri þingsályktunartillögu sem fylgir. Það mjög mikilvægt að þessar aðgerðir sem við erum að fara í hér náist inn á þetta ár en eins og lagt upp með í þingsályktunartillögu þá eru viðmiðin þau
á þær framkvæmdir sem birtast í fjárauka og þingsályktunartillögu að framkvæmdir hefjist eigi síðar en 1. september á þessu ári og verði lokið eigi síðar en 1. apríl 2021. Skiptingu verkefna má síðan sjá í töflu á blaðsíðu 13 í greinargerð tillögunnar. Þetta fjárfestingarátak fær almennt mjög jákvæð viðbrögð umsagnaraðila. Nokkrir þeirra leggja til að bætt verði fjármunum í átakið og benda á ýmsar leiðir í því sambandi, svo sem hækkun framlags í Tækniþróunarsjóð, aukna endurgreiðslu á rannsóknar- og þróunarkostnaði og samvinnuverkefni við vegaframkvæmdir sem frumvarp samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra hæstvirts og hefur verið lagt fram hér í þinginu. Og þetta hlaut mikla umræðu í nefndinni og það alveg rétt að við verðum að horfa hér fram í tímann og leið og við drögum, leið og við vinnum okkur í gegnum þá óvissutíma sem eru núna og horfa til þess að þetta ekki endalegar aðgerðir með neinum hætti. Og fjölmörg verkefni eru brýn og eru í undirbúningi. Meirihlutinn væntir þess að fleiri skref verði tekin og boðað í greinargerð með frumvarpinu meðal annars og telur brýnt að sama skapi eins og við sjáum birtast hér að forgangsraða frekari fjármunum til rannsókna og nýsköpunar, auk innviðafjárfestinga í samgöngum og til byggingar hjúkrunarheimila og meirihlutinn gerir nokkrar breytingartillögur til hækkunar framlaga til fjárfestingarátaks sem eru auk annarra breytingartillagna skýrðar í sérstökum kafla í nefndarálitinu. Í frumvarpinu óskað eftir 3,1 milljarðs kr. framlagi til sérstaks barnabótaauka og þessi tillaga útfærð í því máli sem við ræddum hér á undan aðgerðapakkann og ég held að hafi náðst ágætis lending þar það mál, en umsagnaraðilar voru almennt mjög jákvæðir gagnvart tillögunni en skiptar skoðanir eðlilega útfærslu og þar var tekjutrygging kannski helsta atriðið og þær upplýsingar sem við höfum gagnvart tekjum eins og þær birtast í dag og til samanburðar við síðasta ár. Og þar lögð til önnur útfærsla en birtist upphaflega í frumvarpinu í breytingartillögum í því máli og ég held að það hafi náðst ágætis lending þar sem var farið ágætlega yfir hér áðan. Það gert ráð fyrir að þessi breyting rúmist innan fjárheimildarinnar sem við erum að fara að samþykkja hér í þessu fjáraukalagafrumvarpi. Í frumvarpinu jafnframt óskað eftir 3 milljörðum kr. vegna markaðsátaks sem tengist ferðaþjónustunni til að bregðast við fækkun ferðamanna. Og það áætlað að það skiptist til helminga í markaðsátak, alþjóðlegs markaðsátaks og svo innlent markaðsátak. Þá í frumvarpinu óskað eftir lánsfjárheimild eins og ég sagði hér fyrr, virðulegi forseti, að lánsfjárheimild ríkissjóðs verði hækkuð úr 45 milljörðum í 140 milljarða kr. vegna aukinnar fjárþarfar ríkissjóðs. Nokkrir umsagnaraðilar hafa bent á að þessi 95 milljarða kr. hækkun kunni að vera vanmetin. Það mat meirihlutans að ekki sé þörf á að hækka lánsfjárheimildina að svo stöddu. Meirihlutinn mun þó fylgjast vel með stöðunni á næstu vikum og mánuðum og hugsanlega þarf að koma til endurskoðunar þessarar fjárþarfar, lánsfjárþarfar, seinna meir. Hér gerð tillaga heimild til að auka hlutafé ríkisfyrirtækja í því skyni að efla fjárfestingargetu þeirra. Umfangið hefur ekki verið afmarkað en gert ráð fyrir að það geti numið allt að 8 milljörðum og þau félög sem helst horft til í þessu sambandi eru Isavia ohf. Og Farice. En bæði þessi félög eru 100% í eigu ríkisins. Það blasir við á þessum tímum að útbreiðsla kórónuveirunnar hefur haft mjög mikil áhrif á rekstur og starfsemi Isavia og ljóst að félagið mun þurfa að endurskipuleggja sinn rekstur næstu mánuði. Því útilokað að félagið muni geta staðið undir fyrrgreindu fjárfestingarstigi án stuðnings frá ríkinu. Hér einnig hugað að því að Suðurnes hafa nú þegar orðið hart úti í atvinnulegu tilliti af völdum kórónuveirunnar og atvinnuleysi þar og var fyrir meira en annars staðar á landinu. Og
Ég held að það hafi verið bara full samstaða í nefndinni það að þarna þyrfti sérstakt átak og við horfum á þessa leið sem hluta af þeim aðgerðum sem brýnt að fara í. Hér gerð tillaga heimild til handa ráðherra að veita lánastofnunum ábyrgð ríkissjóðs sem nemi á bilinu 50 til 70% höfuðstóls viðbótarlána til þeirra fyrirtækja sem orðið hafa fyrir verulegu tekjutapi vegna heimsfaraldursins. Meirihlutinn og nefndin raunar öll var sammála mikilvægi þess að tryggja umbúnaðinn og gagnsæið við þessa ráðstöfun. Þessi heimild kallar á breytingar í máli 683 og meðal annars felst í heimildinni að semja við Seðlabanka Íslands framkvæmd á veitingu ábyrgða gagnvart lánastofnunum. Að gerðum samningi milli ráðherra og Seðlabankans mun bankinn gera samning við lánastofnunina þar sem umfang og skilyrði ábyrgða verða skilgreind nánar. Meirihlutinn leggur til að heimilaður verði aukinn sveigjanleiki hlutfall ábyrgða þannig að þær geti orðið á bilinu 50 til 70%. Í samningi ráðherra við Seðlabankans nauðsynlegt að setja fram skilyrði með hvaða hætti bankinn ráðstafar því svigrúmi sem hann hefur til veitingar ábyrgða til einstakra lánastofnana. Hér þarf að tryggja að fyrirgreiðsla lánastofnana byggist á skýrum, málefnalegum og gagnsæjum forsendum sem leiði til jafnræðis þeirra fyrirtækja sem leita eftir fyrirgreiðslu. Eigi að síður í ljósi óvissunnar stöðu fyrirtækja og umfang og eðli þess rekstrarvanda sem þau standa frammi fyrir nauðsynlegt að veita ákveðinn sveigjanleika við útfærslu þeirra skilyrða sem sett verða við veitingu ábyrgða vegna viðbótarlána. Þannig að fyrirgreiðslan nýtist þeim fyrirtækjum best sem mest þurfa á henni að halda. Meirihlutinn metur það svo að afla þurfi nánari upplýsinga stöðu fyrirtækja á næstu dögum og vikum. Til viðbótar þeim skilyrðum sem nefnd í greinargerð frumvarpsins tekur meirihlutinn undir breytingartillögu efnahags- og viðskiptanefndar við frumvarp til laga aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, máli 683, að ráðherra skipi nefnd til að hafa eftirlit með framkvæmd þessa ákvæðis. Nefndin skal skila ráðherra skýrslu framkvæmdina og leggja skýrslu nefndarinnar fyrir Alþingi. Að auki leggur meirihlutinn til að sett verði skilyrði að fyrirtækjum með viðbótarlán með ríkisábyrgð sé ekki heimilt að greiða eigendum sínum arð né að kaupa eigin hlutabréf meðan lánin útistandandi. Og þetta í samræmi við þá tillögu sem við sjáum í máli 683. Meirihlutinn stendur að ég vil koma hér að meirihlutinn leggur áherslu á að þau skilyrði sem fram koma í greinargerðinni liggi til grundvallar og verði útfærð nánar í samningi fjármála- og efnahagsráðherra og Seðlabankans og að þau verði lögð fyrir nefndina til umfjöllunar áður en samningurinn verði undirritaður. Meirihlutinn stendur að nokkrum breytingartillögum eftir umfjöllun nefndarinnar og ég held að megi fullyrða að samstaða hafi verið í allri nefndinni þær breytingar sem eru lagðar til af meirihlutanum en eðlilega ekki full samstaða hversu langt á að ganga í þessari atrennu. Eins og ég kom að í upphafi framsögu þá eru málin fjáraukalagafrumvarpið og þingsályktunartillagan samofin og þingsályktunartillagan fjárfestingarátakið og útfærslu á því þar sem fjárveiting til fjárfestingarátaksins svo hluti fjáraukalagafrumvarpsins. Meirihlutinn leggur til tvær breytingartillögur við fjáraukafrumvarpið sem eru á þingskjölum 1191 og 1192 auk þess að leggja til breytingu á þingsályktunartillögunni sem kemur fyrir á þingskjali 1193. Á þingskjali 1191 eru allar tölulegar breytingar meirihluta við fjáraukafrumvarpið og þær nema samtals 4.476 milljónum króna og þar af eru 2.936 milljónum króna vegna fjárfestingar átaksins og það sundurliðað í breytingartillögu við átakið. 1.540 milljónum króna sundurliðast síðan þannig að 1 milljarður eða 1.000 milljónir skiptast á 3 málaflokka til heilbrigðismála þar sem við erum byrjuð að vinna inn á
inn á þann rekstrarkostnað sem hlýst af því að mæta faraldrinum. 400 milljónir króna eru einskiptisgreiðsla til örorkulífeyrisþega og þar erum við að mæta þeim hópi sem hefur lægstu bætur og ekkert ólík þeirri leið sem var farin í desember og var viðbótar desemberuppbót. Þetta er skatta- og skerðingarlaust, virðulegi forseti, og kallast á við fráganginn í máli 683. Þá er að lokum við svona aðstæður að þá eru margir hópar sem einangrast og þessi vandræði skella kannski þyngra á fjölmörgum hópum og við horfum til geðheilbrigðismála og fjölda samtaka, frjálsra félagasamtaka. Við áttum gott samtal við Geðhjálp sem eru að gera mjög gott starf til þess að mæta þörfum þessara hópa í erfiðar aðstæður og nefndin ákvað að leggja til 40 milljónir til þessara verkefna og það er ráðherrann sem hefur og ráðuneyti, félagsmálaráðuneyti, sem hefur mesta yfirsýn yfir það hvar þörfin er brýnust og hvar hann getur mætt þessum störfum sem eru fjölmörg og birtast bara dag frá degi. Breytingar meirihluta við fjárfestingarátaki felast meðal annars í því að auka enn frekar framlög til rannsókna og nýsköpunar og skapandi greina eða 1.250 milljónir króna. Einnig eru 510 milljónir króna aukning í viðhald og endurbætur. Það voru 480 milljónir króna í nýbyggingar, 300 milljónir króna í önnur innviðaverkefni og 296 milljónir króna til viðhalds og endurbóta á flugvöllum og loks 100 milljónir króna verkefni í orkuskipti og grænar lausnir eða samtals 2.936 milljónir króna og mér mun ekki vinnast tími, virðulegi forseti, til að vera að fara hér í hvert þessara atriða en við áttum gott samtal og samvinnu það í nefndinni. Meirihlutinn áréttar að þessi mál, fjárauki og fjárfestingarátak og aðgerðir sem boðaðar eru hér í þessari atriðu lýkur ekki á þessari stundu en hér erum við að taka skref í rétta átt til að mæta því ástandi sem er. Við þurfum á að halda að takast á við þetta ástand saman, verja efnahag heimila, verja störfin í landinu, efnahag fyrirtækjanna og fólkið sameiginlega í föstum, öruggum skrefum og greiða jafnóðum úr óvissunni, bæði er varðar heilbrigðisþáttinn sem er í forgrunni og svo hinar efnahagslegu áskoranir sem fylgja og ég hvet okkur öll til að huga að öllum þeim aðgerðum sem duga til að bæta úr. Ég vil í lokin hér, virðulegi forseti, nota tækifærið og þakka allri nefndinni fyrir góða samvinnu, framlag allra í nefndinni og það má segja eða minn skilningur er sá af þessari vinnu í nefndinni að það sé samstaða málið sem við erum að fara að samþykkja hér og breytingarnar en það eru eðlilega margir sem vilja ganga lengra í þessara atriðu og það eru bara skoðanir sem ber að virða og umbera og endilega það eru fjölmörg verkefni sem birtast hér í breytingartillögum minnihluta sem eru verkefni sem eru og verða á dagskrá og ég held að það sé bara mjög gott mál að þeim sé varpað fram hér og þær hugmyndir komi fram hér í afgreiðslu þessa máls. Birgir Þórarinsson skrifar undir álitið með fyrirvara sem hann mun gera grein fyrir í ræðu og Inga Sæland skrifar jafnframt undir nefndarálitið með þeim fyrirvara að þegar er viðurkennt að aðgerðum stjórnvalda lýkur ekki með þessum þingmálum. Samþykkt þeirra með þeim breytingum sem meirihlutinn leggur til er hins vegar fyrsta skrefið í rétta átt og mun koma að miklu gagni við að takmarka þann óhjákvæmilega skaða sem verður vegna áhrifa heimsfaraldursins er veldur COVID-19 sjúkdómnum.
og hefði viljað sjá öflugri stuðning við fátækt fólk og fjölskyldur strax, því að það eru grundvallarmannréttindi að ríkisvaldið uppfylli grunnþarfir borgaranna, það er fæði, klæði, húsnæði og hvers konar nauðsynlega heilbrigðisþjónustu. Að framangreindu virtu leggur meirihlutinn til að málin verði samþykkt með þeim breytingum sem ég hef hér gert grein fyrir og lagðar eru til og tilgreindar í nefndaráliti meirihlutans og í sérstökum þingskjölum breytingartillagna sem ég hef þegar vísað til. Og undir álitið rita eftirtaldir hv. þingmenn: Willum Þór Þórsson, Haraldur Benediktsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Páll Magnússon, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Birgir Þórarinsson með fyrirvara og Inga Sæland með fyrirvara. Fjórir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutíminn því eina mínútu í báðum umferðum. Fyrst að veita andsvar er hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mig langar að spyrja formann fjárlaganefndar varðandi skilyrði brúarlána. Brúarlánin eru eitt af stærstu aðgerðum ríkisstjórnarinnar og ég velti fyrir mér hvort formaður fjárlaganefndar sé sammála mér því að það verði upplýst hvaða fyrirtæki munu nýta og njóta ríkistryggðra brúarlána. Þetta hefur ekki komið til tals eftir því ég best veit, en hér held ég að skipti miklu máli að verði enginn feluleikur. Bæði almenningur og ekki síst önnur fyrirtæki sem munu ekki njóta ríkisábyrgðar eiga rétt að mínu mati að vita hvaða samkeppnisfyrirtæki þeirra er að njóta ríkisábyrgðar. Og hér skiptir miklu máli að hér sé ekki verið að skýla sér á bak við bankaleynd. Þannig mig langar að fá pólitíska skoðun og hug formanns fjárlaganefndar til þessara þátta, hvort það standi ekki til að upplýsa almenning og atvinnulíf hvaða fyrirtæki muni njóta þessara ríkisábyrgðar. Því með þessu úrræði er íslenskur almenningur að taka á sig alltaf 50 milljarða króna ríkisábyrgða til fyrirtækja út í bæ. Og þetta þarf að vera upp á borði, herra forseti. Þannig tryggjum við jafnræði og gagnsæi og ég held íslenska þjóðin sé búin að fá nóg af gráum listum og pilsfaldar kapitalisma, þannig að þetta væri mjög einföld leið til að tryggja hér aukið traust á þessari aðgerð. Þannig að spurningin er til hv. þingmanns, er hann til í að styðja það að þegar skilyrðin brúarlánanna sem munu koma til umræðu í fjárlaganefnd, eins og ég skildi nefndina fyrir helgi, að við setjum það sem skilyrði að þau fyrirtæki sem munu fá brúarlánin verði upplýst hvaða fyrirtæki það verða. Herra forseti. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni þessa góðu spurningu og fá hér tækifæri til að árétta það sem ég fór yfir í ræðu og kemur fram í nefndaráliti. Eðlilega í ljósi líka sögunnar frá efnahagshruni og þá ræddum við þetta í þaula í nefndinni. Það er rétt sem hv. þingmaður kom hér inn á og varð til hér þegar við fjölluðum málið og var sett inn í mál 683 að sama skapi og þar var full samstaða að það yrði sérstök nefnd skipuð til þess að halda einmitt utan það og halda utan umbúnaðinn og tryggja það að hér væri allt upp á borðum, allt skráð og upplýsingar og fullt gagnsæi þær fyrirgreiðslur, þá fyrirgreiðslu eða fyrirgreiðslu til þeirra fyrirtækja sem þurftu á þessu úrræði að halda. Við eigum núna að breyta kúrs í hugarfari og við eigum að treysta lánastofnunum til þess að nýta þetta úrræði og við eigum að freista þess að það verði fullt traust alla leið í gegn. Við erum mjög meðvituð það að það þarf leið ákveðinn sveigjanleika til þess að þetta úrræði nýtist. Staðan er það alvarleg að fyrirtæki sem eru komin þangað að þurfa beinan ríkisstuðning í þessu formi eða ábyrgð, skulum við öllu heldur segja, vegna þess að þetta eru lán sem fyrirtækin auðvitað greiða til baka,
að það sé allt upp á borðum. Og það er líka mjög mikilvægt að nefndir þingsins eru upplýstar reglubundið um þetta eftirlit þessarar sérstöku nefndar. Og við munum eiga þessa umræðu þegar ráðherra mun verða, þegar Seðlabanki og fjármála- og efnahagsráðherra eru búnir að semja skilyrðin sín á milli og koma fyrir fjárlaganefnd og ræða þessi skilyrði og þennan umbúnað. Það veitir andsvar síðari sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, ég þakka undirtektir sem hv. þingmaður sýnir varðandi þessari hugmynd að hér þurfi að ríkja fullt gagnsæi og traust á aðgerðunum. Og eins og ég skil hv. þingmann þá er hann sammála því að það verði upplýst þessi fyrirtæki sem munu njóta þessa ríkisábyrgðar. Ef ekki þá má hann endilega leiðrétta það ef ég hef misskilið hann hvað þetta varðar. Ég held að skipti miklu máli að það heyrist úr þessum stól að formaður fjárlaganefndar setur þann skilning í þetta úrræði að við þurfum að upplýsa hvaða fyrirtæki njóta þessarar ríkisábyrgðar. Við þurfum að læra svolítið af reynslunni. Við sáum það að eftir bankahrunið þá var heilmikil umræða vald bankastofnana og lánastofnana gagnvart atvinnulífinu að velja hvaða fyrirtæki voru að lifa og hvaða fyrirtæki myndu deyja, ef svo má segja. Þannig að hér skiptir rosalega miklu máli að það verði gagnsæi og traust og jafnræði. Og það er ekki hægt að tryggja það nema það sé einfaldlega upplýst með skýrum hætti hvaða fyrirtæki njóta ríkistryggðra lána, því það sjálfsögðu hefur áhrif á samkeppnisstöðu þeirra fyrirtækja gagnvart öðrum fyrirtækjum. Andsvari síðari sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég fólst ekki nein viðbótarspurning hér hjá hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni hér í seinna andsvari en kannski meira árétting. Ég get bara áréttað það að sá umbúnaður sem verður þessi lán leið og þau þurfa ákveðinn sveigjanleika í ljósi óvissu og alvarlegrar stöðu, og ég fór yfir það í minni ræðu að hér á næstu vikum og mánuðum þyrfti auðvitað að afla upplýsinga stöðuna og það mun birtast. Það er auðvitað miklu heilbrigðara að lánastofnanir sem þekkja sína viðskiptavini muni af heilindum fara vel yfir það hvaða fyrirtæki eru í það alvarlegri stöðu að þau þurfi að nýta þessi úrræði. En leið mikilvægt að hér sé gagnsæi, jafnræði og traust og allt upp á borðum, og við munum svo sannarlega fylgja því eftir í fjárlaganefnd. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, tvær spurningar. Það er sagt hérna að vel hafi verið haldið á málum undanfarin ár en mikið hefur verið minnst á þessa innviðaskuld sem við höfum haft svona ofan á okkur, og þau er ekki nema skrítið að þegar að það er lagt að moka fullt af peningum í þessu holu sem við erum að sjá fram fyrir, að það einmitt sé byrjað á steypuverkefnunum, þessari innviðaskuld sem við erum í staðinn fyrir í rauninni mun svona uppbyggilegri verkefni til framtíðar. Frakkland var til dæmis að tilkynna 4 milljarða framlög í nýsköpun sem eru dálítið hærri heldur en sá pakki sem kom frá ríkisstjórninni þrátt fyrir viðbæturnar sem að nefndin gerir. Og mér finnst pínu undarlegt einmitt þessi forgangsröðun. Ef við ætlum að grípa atvinnuleysi sem er fyrirsjáanlegt, þá vissulega reynum við að koma í veg fyrir að það verði atvinnuleysi til að byrja með, en við sjáum þróunina eins og hún er, og leiðin til þess að grípa hana er einmitt með nýsköpun og að skapa ný störf, ekki reyna að fara aftur í sama gírinn eins og hann var áður. Hitt atriðið sem ég klóra mér rosalega í hausnum yfir, ég átta mig ekki alveg á þessari forgangsröðun. Eins og segir í greinargerð frumvarpsins fjáraukalaga að það er verið að setja fram framlög til verkefna sem hefjast eigi síðar en 1. september og verða fullu lokið eigi síðar en 1. apríl 2021. Ég skil ekki af hverju má ekki byrja á verkefnum sem hefjast núna bara strax í sumar, þó að þau klárist ekki fyrir 1. apríl 2021.
Því að væntanlega erum við þá að seinka þeim verkefnum sem myndu skapa okkur mörg tækifæri heilt ár sem að gætu annars byrjað núna strax. Svona augljósasti gallinn á þessum framkvæmdum sem er verið að leggja til hérna. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssoni fínar spurningar. Fyrst að innviðaskuldinni sem hefur svo sannarlega hér og við horfumst í augu við. Ég meina þetta er staðreynd og við höfum ekki náð í skottið á okkur með og við fáum gjarnan mjög vandaðar umsagnir frá samtökum iðnaðarins. Ég leyfi mér bara að nefna það og við höfum góð samtöl við þau samtök. Þeir hafa svona mjög gott yfirlit yfir þetta og setja þetta afskaplega vel fram og ég gæti nú svona eftir minni vitnað í einhverjar tölur en ég læt það hjá líða. Það er rétt að það er oft á tíðum og ég held að þessi innviðaskuld svona kannski leiði til þess að við förum hér að stærstur hlutinn hér, langmestur fer í samgöngu mannvirki. Það kannski endurspeglar síðan í kannski seinni hluta spurningarinnar það að það sé hyggilegt í þessar kringumstæður að leggja áherslu á nýsköpun og rannsóknir og þróun og kannski beina fjármunum í sjóði þar sem að við getum sem nefnd verið nokkuð örugg það að það sé fullt jafnræði og kannski dreifingin sé sanngjörn og jafnvel út allt land og svo framvegis. Og það birtist í raun og veru í breytingartillögum nefndarinnar þar sem við erum að leggja langmest til rannsóknar, nýsköpunar og skapandi greinum. Og ég vil nú meina að við höfum svona verið nokkuð sammála þennan þátt. Ég vil síðan varðandi viðmiðin, ég kalla þetta viðmið sem koma fram í þingsályktunartillögunni. Það eru þetta 75 milljarða fjárfestingarátak í gildandi fjárlögum og það er fjöldinn allur af verkefnum. Við kannski verðum að umbera þessar vikurnar þegar við verðum að koma okkur í gegnum þetta tímabundna ástand að það hægist á öllum framkvæmdum og verkefnum en það eru sannarlega verkefni sem er í gangi, er að fara í gang og við þurfum svolítið að vanda okkur við það að hitta á þetta þegar við náum viðspyrnu að verkefnin skili sér í því sem við ætlum með. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég mitt örsnögt út í þessi atriði varðandi nýsköpunina. Ríkisstjórnin leggur til 1,75 milljarð í nýsköpun í fjáraukalagafrumvarpinu í þessu fjárfestingarátaki. Nefndin bætir við 1,25 milljarð og komur við 3 milljarða í samtals í marga mismunandi sjóði. Þar af 700 milljónir í tækniþróunarsjóð sem að einmitt Samtök atvinnulífsins benda á í umsögn sinni að af þeim verkefnum sem fengu hæstu einkunn í síðustu úthlutun fékk tæpur þriðjungur verkefna þar fjárveitingu. Það er 70% verkefna eftir af þeim sem fengu hærri einkunn og þar bentu Samtök iðnaðarins á að tækniþróunarsjóður geti auðveldlega tekið 3 milljarða í viðbót bara fyrir þessi verkefni og viðbótin 700 milljónir. Þannig að það er svona tækifæri sem maður velti fyrir sér af hverju við grípum ekki og drífum í. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka spurninguna og ég deili skoðunum hv. þingmanns en það er nú kannski bara helst við þann að sakast sem hér stendur að já, við erum að setja aukna fjármuni í rannsóknar- og innviðasjóð og tækniþróunarsjóð og við erum með svona tiltölulega lágt árangurshlutfall. Það eru fjölmörg verkefni sem að hljóta háa einkunn sem hafa ekki hlotið náð en við erum svolítið bundin af þessari þingsályktunartillögu að því leyti að við erum að reyna að finna það út hvað skila sér inn í þær kríteríur eða þau viðmið sem sett eru fram og ég hef líka ítrekað sagt það að þetta er ekki lokaaðgerðir.
og við getum bara í nefndinni þá kannað hver er staðan, hvaða verkefni er að ræða og svona hvaða árangur það myndi skila inn í það, að því ég endaði síðustu ræðu á að segja sko að við myndum ná þeim markmiðum sem að felast í tillögunni, sem eru auðvitað að bregðast svona hratt við þessu ástandi. Þess vegna eru viðmiðin á þetta ár og inn á næsta ár og þau þurfa líka að vera mannaflskrefjandi, þannig að við sköpum störf. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að fjalla fjárátaki og fjáraukalaga og mig langar að spyrja hæstv. Þingmann Willum Þór Þórsson út af því að það er þessi sem kom inn til öryrkjanna 20.000 krónurnar. Og það er gott, bara frábært. En ég vil spyrja mig að því á sama tíma var hækkað á 20-30.000 þeirra barnabætur þeirra sem aldrei hafa fengið barnabætur vegna þess að þeir voru með háa tekjur. Og fyrir mitt leyti þá hefði ég sagt 50.000 krónur til öryrkjanna. Það er flott. Og ef við setjum það í samhengi við þennan björgunarpakka, þá erum við að tala um eitthvað 0,23%. Og ef við myndum setja annað eins til þeirra eldri borgara sem þyrftu það líka á halda, þá vorum við kannski komin rétt yfir rúmlega 0,5% af heildarpakkanum, sem er ekki mikið. En þess vegna vona ég heitt einlega þegar hann talar um að það sé þessi fyrsti pakkinn, að þessir aðilar séu þá fyrstu í röðinni í næsta pakka. Og síðan langar mig að spyrja að það er samband við bankaskattinn og hann lækkaði 11 milljarða. Hvernig er þetta á að tryggja það að hann skili sér til fyrirtækja og almennings? Og síðan er hitt að við sjáum það að til dæmis að skuldbreyta lánum, nú er vextir í sögulega lágmarki í Seðlabankanum, en til þess að fólk geti notið þeirra í sínu lánum þá þarf skuldbreyta þeim. Sumir þeirra eru með uppgreiðslu. Þeir geta þetta. Ég veit að þeir sem eru oft verst staddir eru þeir sem eru með íbúðalán frá Íbúðalánasjóði, hæstu vextina plús verðtryggingu og ég óttast líka og spyr hvort það sé inni hjá okkur að grípa í verðbólga fyrir stað, að stoppa þessar hækkanir ef það var að hækka verðtryggð lán hjá heimilunum. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir mjög góðar spurningar og fjölmargar og ég reyndi að koma að einhverju í framsögu en eiginlega allar þessar spurningar komu fyrir í umfjöllun nefndarinnar. Fyrst vil ég segja nú það sem að snýra félagslegu öryggi og félagslegum stuðningi að það var einhugur í nefndinni að koma til móts við þann hóp með örorkulífeyrisbætur sem svona eru svona kannski hvað lægstar hafa tekjurnar við þessar aðstæður að svona þegar kemur að félagslegu öryggi. Þannig að það var einhugur það. Varðandi eldri borgara þá fengum við Landssamband eldri borgara til okkur. Þeir leggja ofuráherslu á að við samþykkjum hratt frumvarp félags- og barnamálaráðherra félagslegan viðbótarstuðning við aldraða. Það var nefnd sem skilaði hér fínni vinnu að taka utan lægstu tekjutíundina þar og það er önnur nefnd sem er að vinna að viðlíka frumvarpi fyrir næstu 2. Og ég bara hvet hv. þingmann og okkur öllum að taka utan það og með því að fara samþykkja þessi frumvörp og vinna þau hér í þinginu. Varðandi barnabæturnar þá þetta var mikil umræða útfærslu barnabóta og ég met að það hefði verið ákveðin svona, málamiðlunarleið, ágætislending í því máli vegna þess að þetta eru svo ótrúlegar aðstæður sem við horfumst í augu við að fólk sem var jafnvel með ágætistekjur fyrir ári eða á síðasta ári samkvæmt framtölum að við vitum ekkert stöðuna hjá fjölmörgum hópum í dag og hvaða tekjur á við að miða við. Þannig að það var horft til þess að það er svona einföldun á aðgerðinni.
Ég get tekið undir það almennt að þá viljum við að bætur fari til þeirra sem mest þurfa á að halda. Ég verð að koma varðandi vextina hér og bankaskattinn og það hér í síðara andsvari. Og veitir andsvar síðara sinni, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin sem var bara frábær og ég trúi því alveg og treysti að þessu sammála. En það sem ég hjó svolítið eftir að þessi nefnd fyrir 10% eldri borgara sem í lægstu og verstu stöðunni hefði verið mjög gott að væri einmitt líka svona nefnd fyrir öryrkjana sem eru í svipaðri stöðu. Að þar væri verið að kortleggja líka þá verst settu með þeirra og koma þar góðum málum fram. Ég oft líka verið að spá í þetta vegna þess að nú talað 35 milljarðar frá ríkinu og 35 milljarðar frá bönkunum. Ég tel þetta sé eiginlega þannig uppsett að þetta eru 55 milljarðar frá ríkinu og 15 milljarðar frá bönkunum vegna þess að ríki á nú alveg svo til 2 banka. Þannig að þetta töluverð áhætta fyrir ríkið og þá þetta spurning hversu vel við ætlum að verja þessum peningum og hvort að það verði ekki vel fylgst með og passað upp á að þetta skilir sér virkilega til þeirra sem það áþurfa að halda. Og svarar andsvari síðari sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka góðar spurningar og aðeins varðandi eldri borgarana þá vil ég líka benda á það að nefndin hér að í svona krafti félagslegs stuðnings og öryggis að setja 40 milljónir til þess að mæta vanda í geðheilbrigðismálum og það er algjörlega óháð aldri. Við vitum að einangrun eldri borgara er mikil og þannig að það ætti að nýtast þar í verkefni. Síðan erum við með 100 milljóna átak til þess að taka utan heimilislausa. Þar hefur lengi verið talað hugmyndafræði sem að snýr að því að þak yfir höfuðið er fyrsta hugsun. Það hefur einhvern veginn aldrei náðst að setja það verkefni almennilega af stað. En við nefndin vorum sammála það að reyna að gera og akkúrat við þessar kringumstæður að láta það verkefni fara almennilega af stað og vera 100 milljónir þar. Nú varðandi öryrkja, sennilega er fjárlaganefnd, ekkert sennilega, fjárlaganefndin er að bregðast við því að það hafa verið fjölmargar nefndir sem hafa tekist á við svona þetta kerfi sem er utan almannatryggingarnar og örorkulífeyrisbæturnar og örorkulífeyrisgreiðslurnar. Það hefur einhvern veginn aldrei náðst einhver gagnger breyting sem nýtist öllum. Þess vegna erum við kannski svona á stundum að reyna að bregðast við því með svona aðgerðum. Og það er bara öll nefndin einhugum að gera það og vonandi tekst okkur síðan að taka þetta kerfi til gagngerrar endurskoðunar öllum til hagsbóta. Varðandi bankaskattinn þá kemur það ágætlega fram í hvítbók og víðar að við getum auðvitað ekki tryggt beinlínis með lögum einhverjum svona boðum að vextir eigi að lækka þar með en við treystum á það og lánastofnanir sjálfar hafa beitt þeim rökum að það geti leitt til þess að þær geti lækkað gjöld og vexti þess vegna og við treystum því. Og veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir framsöguna og vil nota þetta tækifæri til þess að þakka honum líka fyrir bara mjög gott samstarf í nefndinni varðandi úrvinnslu á þessum tillögum þó svo að því miður hafi nú ekki náðst kannski sú samstaða sem maður hefði óskað eftir frekar aðgerðir að það náðist ágætis samstaða þær aðgerðir sem þó allavega var ráðist í og má ekki gleyma að þakka fyrir það sem gott er og forysta formanns fjárlaganefndar í þeirri vinnu var til mikillar fyrirmyndar. Það sem að ég velti eins og fyrir mér og auðvitað undirliggjandi í tillögum og breytingartillögum minnihluta við aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar að fjöldi hagfræðinga, fjöldi hagsmunasamtaka, samtök iðnaðarins, viðskiptaráð og fleiri hafa bent á þetta engan veginn nú.
Við sjáum það í alþjóðlegum samanburði að við erum hálfdrættingar á við hin Norðurlöndin í aðgerðum stjórnvalda. Við sjáum það bara sem auðvitað er það eina sem skiptir máli í þessu samhengi. Það er sennilega á þriðja tug þúsunda ef ekki fleiri að fara inn á hlutabætur þessi mánaðamót og einhverjar þúsundir því til viðbótar eru að missa atvinnu sína. Þetta er mjög alvarleg krísa. Þess vegna hef ég í sjálfu sér nokkrar en einfaldar spurningar til hv. þingmanns og formanns fjárlaganefndar. Eru þessar aðgerðir sem við erum að ræða hér nægar að mati formanns fjárlaganefndar? Er formanni fjárlaganefndar kunnugt einhverjar frekari aðgerðir í fjárfestingum sem af hálfu stjórnvalda sem ráðast eigi á þessu ári? Því að ítrekað í þessari umræðu hefur verið sagt það verður gert meira. En ég spyr hvenær? Og er hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar kunnugt þá hvenær ríkisstjórnin muni kynna þær og hvað í þeim felist? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni þessar krefjandi spurningar og virkilega góðar. Ég vil eins og byrja á því að þakka góð orð og vil leið nota tækifæri og þakka bæði hv. þingmanni sem lagði mjög margt gott til og meðal annars í þeim breytingartillögum sem hann leggur hér til ásamt minnihluta og stendur að og öðrum nefndarmönnum vil ég jafnframt þakka. Það var gaman að vinna að þessu máli vegna þess að samvinnan og tillögurnar voru og hugarfarið var sterkt og varðandi hvort að þessar aðgerðir eru nægar og þarf fleiri, ég leyfi mér bara að fullyrða það hér að það eru ekki nægar, þetta er ekki endanlegt og það þarf fleiri. Óvissan er hins vegar mjög mikil og ég er nú alltaf þannig þenkjandi að þegar óvissa er mikil og aðstæðurnar svona kannski ekki alveg þannig að maður viti svona alveg hvernig skrefið kemur niður að stytta skrefin og taka frekar fleiri styttri öruggari skref og ég hef hvatt mína góðu ríkisstjórn og ég hvet þingið og ég hvet alla hv. þingmenn að huga að þessu og ég vil sjá fleiri fjárauka í þessa veru og fyrr heldur en seinna. Við eigum ekki að þurfa að bíða fram á haust eftir einum stórum fjárauka. Þetta er mín skoðun og ég hef komið henni á framfæri. Kunnugt frekari aðgerðir, ég veit að það er allt í skoðun á hverjum einasta degi en ég hef ekki verið sérstaklega upplýstur það hvað er nákvæmlega í skoðun akkúrat núna eða hvenær það verður. Ég nota öll tækifæri, ég bara segi það hér, til að hvetja til þess og þá erum við virkilega að vinna í samræmi við lög um opinber fjármál þegar framkvæmdarvaldið kemur hér með fjárauka af þessu tagi og biður þingið heimild til að fara í framkvæmdir. Áður en þeir eru búin að fara í framkvæmdir bíða ekki og koma með einn stóran fjárauka og segja við gerðum þetta, vil ég ekki samþykkja það. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Ég þakka hv. þingmanni svarið og það kemur kannski ekki á óvart að ég er sammála hv. þingmanni. Þetta er ekki nóg. Það þarf að gera meira og það hefur auðvitað verið bent hér á að við erum í mikilli innviðaskuld. Það er talað allt að 300 milljarða í uppsafnaðri fjárfestingarþörf í innviðum landsins. Og það kemur því á óvart að það sé ekki að finna fleiri verkefni að mati ríkisstjórnarinnar sem raunhæft er að ráðast í heldur en sem nemur þessum 10 milljörðum pluss mínus sem eru á dagskránni hjá ríkisstjórninni. Það kemur líka á óvart og það olli mér reyndar meiri vonbrigðum að það sé ekki hægt að setja meira í nýsköpun og tæknifyrirtæki heldur en felast í tillögum stjórnvalda. Því að þar er svo auðvelt að koma út fjármunum. Það er svo auðvelt að hækka endurgreiðsluhlutfall og endurgreiðslufjárhæðir á rannsóknar- og þróunarkostnaði. Það er svo auðvelt að auka framlög til ýmiss konar rannsóknarsjóða. Það er nefnilega kosturinn við þekkinguna, hún glatast aldrei. Þó svo að við rennum oft dálítið blint í sjóinn með það nákvæmlega hver atvinnusköpunin til skamms tíma verði.
Svarar andsvari síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni og ítreka þakkir fyrir hans spurningar. Varðandi það að meta umfang aðgerða í samanburði við önnur ríki, þá held ég að við verðum svona aðeins að anda með nefinu í því og svona af því að það er auðvitað svolítið vandasamt og við erum að horfast í augu við hvað er miðað og bera saman aðgerðirnar og á hvaða mælikvarða, hvort það er í umfangi fjárlaganna eða vergrar landsframleiðslu og svo framvegis. Og ég held að við eigum eftir að fara svona nákvæmar í þá vinnu. Ég er að vonast til að sjá fljótlega fjárauka og ég er ekkert viss um að það verði allir afskaplega ánægðir með það. Ég segi þetta hér en ég vil sjá það. Það voru mjög góðar hugmyndir sem okkur kannski vannst ekki tími til að greina hvort það myndi akkúrat falla af þingsályktunartillögunni og fjárfestingaráætluninni eins og það er lagt upp á þeim viðmiðum. En endurgreiðsluþakið til að mynda sem hv. þingmaður hefur talað um, það er það er hluti af þessari nýsköpun, rannsóknum og þróun. Það eigum við bara að fara í framhaldinu hér og skoða og kalla eftir upplýsingum hvaða áhrif hefur og raunverulega freista þess hvort að það sé ekki skynsamlegt að fara í það á þessum tímum. Andsvörum er lokið. Næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti. Ég þarf svo sem ekki að segja eins og aðrir þingmenn að það er ljóst að íslenskt atvinnulíf er að ganga í gegnum fordómalausa tíma og það er ljóst að það mun reyna mikið á efnahagslega og félagslega innviði landsins. Samfylkingin styður að sjálfsögðu allar góðar aðgerðir ríkisstjórnarinnar þar sem þær er að finna. En eins og allir flokkar í stjórnarandstöðu hér á þingi hafa bent á og fjölmargir hagsmunaaðilar, þá er ekki nóg gert. Við vitum að það verður gert meira en við í stjórnarandstöðunni teljum að það sé hægt að gera meira núna. Samfylkingin leggur sömuleiðis til í okkar nefndaráliti nokkrar uppbyggilegar hugmyndir sem gætu einfaldlega hjálpað íslenskum heimilum og atvinnulífi í þessu ástandi. Það er kannski fyrst að hafa í huga að langstærsti hluti af þessum 230 milljarða króna aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar er einungis greiðslufrestir á opinberum gjöldum, ábyrgð á lánum eða úttekt fólks á sínum eigin sérhagnasparnaði. Þannig að við brjótum þetta aðeins niður, þá sjáum við að hinn raunverulega innspýting ríkissjóðs núna er 1/3 af þessu 230 milljörðum, 60–70 milljarðar. Það er allt og sumt. Sú tala er minna en 7% af ríkisútgjöldum og dugar því skammt í svona ástandi. Ég held að það sjáu það allir. Og Deloitte tók samanburð á aðgerðum ríkisstjórnarinnar við aðgerðir annarra þjóða í kringum okkur og þar erum við í neðri kantinum og í sumum tilvikum er aðgerðapakki ríkisstjórnarinnar helmingi lægri en aðgerðapakki hinna ríkisstjórnanna. Og við heyrum alltaf þetta þegar við segjum, við þurfum meira núna, nú er krísan. Það kemur seinna. Nú þarf að bregðast svolítið við. Ég veit að það er ekki hægt að gera allt núna, en það er svo sannarlega hægt að gera meira núna. Herra forseti, það er líka fráleitt að halda þér fram að þetta sé stærstu einstöku efnahagsaðgerðir sögunnar, eins og fullyrt hefur verið. Það er bara ekki rétt. Bara alls ekki. Við sem sátum hér á þingi í bankahruninu vitum að þetta er bara gjörsamlega galin fullyrðing. En þetta skiptir ekki öllu máli. Við skulum bara tala hérna góð íslensku og vera ekkert að blása neitt upp en líka ekkert gera lítið úr því sem það þó er gert. Það er margt jákvætt gert, að sjálfsögðu, og ég tek undir þessi formaður fjárlaganefndar segir það náðist ágætis samkomulag og samtal innan fjárlaganefndarinnar, en síðan vildum við að sjálfsögðu gera meira. Og þar skildu leiðir. Og við þetta í fjárlaganefndinni og við sem sitjum hérna með í salnum, við erum með löggjafarvaldið. Það þýðir ekki alltaf að koma í þennan ræðustól og segja, ég vildi ég hefði getað gert meira. Þetta heyrir maður stjórnarþingmenn segja, þá segi ég á móti, þið getið gert meira.
Þið þurfið ekki að fara hérna upp í Arnarhvol og fá grænt ljós frá ráðherranum. Það er þingið sem er með löggjafarvaldið, það er þingið sem er fjárveitingavaldið, þannig ef þið viljið gera meira, gerið þá meira. Auðvitað veit ég þarf að takast endalaust hversu tilbúnar ákveðnar brýr eða vegir eru. Ég er engin sérfræðingur í brúm eða vegum. En einföld leið til að mæta ástandinu til þess að bæta í nýsköpunarsjóðinn. Ég hef nú sagt að það er bara pennastrik að tvöfalda tækniþróunarsjóð. Við getum gert það. Það var líka mjög sniðug til það nær til beggja kynja og það er þörf á meiri fjármunum í þessa rannsóknarsjóði. Þetta eru sjóðir sem atvinnulífið leggur mikla áherslu á og fyrir þetta áfall þá fengu bara minni en 1/3 af þeim verkefnum sem sótt var styrk í tækniþróunarsjóð styrk. Þau verkefni sem fengu hæstu einkunn. Þannig að það er svo fjölmörg verkefni úti sem vantar bara fjármagn frá hinu opinbera til að komast af stað. Þannig náum við viðspyrnunni. Þannig náum við að komast upp úr þessum öldudal sem íslenskt atvinnulíf er núna að ganga í gegnum. Og þetta hefur verið svo hæguleikur fyrir meirihlutann að setja meiri fjármagn í. Að setja 300 milljónir í meðferð nefndarinnar, það er bara allt of lítið. Það er allt of lítið, herra forseti. Ég hefði viljað sjá myndarlegri hækkun í þennan sjóð til dæmis, eða rannsóknarsjóðinn eða innviðasjóðinn. Þetta er bara pólitík. Þessar efnahagslegar aðgerðir eru pólitík, þess vegna erum við að takast á það. Við í stjórnarandstöðunni erum að reyna að sýna ríkisstjórninni aðhald, það er okkar hlutverk. Við erum saman í þessu, enda munum við hér seinna í dag, stjórnarandstaðan, styðja tillögur ríkisstjórnarinnar. En vitið þið hvað ríkisstjórnin gerir? Ríkisstjórnarflokkarnir. Heldur fólk virkilega að þau ætla að styðja okkar tillögur? Nei, allar tillögur okkar verða felldar hér í dag. Þá snýst þetta við. Við í stjórnarandstöðunni eigum að sýna ábyrgð og samstöðu og við gerum það. Við styðjum góðar tillögur ríkisstjórnarinnar. Við tókum þátt og tökum að sjálfsögðu þátt af fullum heilindum í nefndarstarfinu og erum að reyna að hnika til og náum ýmsu í gegn. En hvernig væri að stjórnarflokkarnir myndu þá einhvern tíma líta aðeins upp úr sínum möppum og taka undir þær tillögur sem stjórnarandstaðan leggur fram? Við erum nú í þessu báti saman. Þetta er lítið land og það er óþarfi að detta í þessar pólitísku skotgrafir, hvað það á tímum neyðarástands og heimsfaraldurs. Ef það er einhvern tíma ástæða til að snúa bökum saman, þá er það núna. Hægri, vinstri skiptir engin máli núna. Mikið af þessum verkefnum, langstærsti tillagnar stjórnarandstöðunnar, upp á 30 milljarðar, eru tillögur sem ríkisstjórnarflokkarnir þrír, Sjálfstæðisflokkur, Framsóknarflokkur og Vinstri grænir, geta hjarta sínu alveg stutt og hagsmunaaðilar hafa verið að kalla eftir. Þetta eru engar pólitískar sprengjur hér á ferðinni eitt eða neitt. Þetta eru einfaldlega raunhæfar tillögur sem hægt er að ráðast nú þegar í. Hvort sem það er í nýsköpun, rannsóknir, eða í samgöngur, fjárfestingar, eða í velferðina. En eins og það vita allir þá munu þessir flokkar þrír fella hverju einustu tillögu hér seinna í dag og í kvöld. Sem er sorglegt. En við í stjórnarandstöðunni, við eigum að sýna ábyrgð og samstöðu og standa með okkar ríkisstjórn og svo framvegis, ríkisstjórn Íslands þar að segja, og samþykkja allt sem kemur frá henni. Við reynum að bæta það sem bæta má og auðvitað er það markmið okkar í nefndunum. Herra forseti, það er viðbúið að þessi efnahagslega niðursveifla verði djúp. Fulltrúar ferðaþjónustunnar sem komu til fjárlaganefndar lýstu stöðuna sem hamförum. Þeir sögðu að nánast öll fyrirtæki í ferðaþjónustu væru tæknilega gjaldþrota. En þá mun eftirspurn eftir annarri þjónustu í öðrum geirum atvinnulífsins einnig dragast saman. Landsframleiðslan mun því taka mikið högg, en íslenskt atvinnulíf og heimili eru úrræðagóð þegar kemur að áföllum. Það eru nú einungis 11 ár sem við gengum gegnum mjög djúpa kreppu. Að mati Samfylkingarinnar er þetta algjört forgangsatriði stjórnvalda, það er að
vernda líf og heilsu almennings. 1, 2, 3, 4, 5. Það á að vera leiðarljós í öllum aðgerðum ríkisstjórnarinnar. Og það er algjör samstaða það. En við tökumst á þegar það kemur að efnahagslegum viðbrögðum ríkisstjórnarinnar. Þannig að það er erfið tíma framundan í efnahagslega. Við sjáum að bein störf í ferðaþjónustu er 30.000. Þetta er meira en 3 sinnum meira heldur en voru fjöldi starfa í bankakerfinu 2008. Stór hluti þessara starfa er núna í hættu. Og við ekki glemma, það voru 10.000 manns atvinnulaus fyrir þetta áfall. Þannig að við erum að fá allverulegt högg á okkur. Þess að skiptir svo miklu máli að nýta sér ríkisfjármálin. Þetta eru langflestir sérfræðingar og allir stjórnmálaflokkar, takk eftir því, allir stjórnmálaflokkar frá vinstri til hægri, sammála að nota ríkisfjármálin í svona ástandi, eins og Keynes hefði viljað. Þegar eftirspurnin dregst saman á einkamarkaði, þá búum við til eftirspurn með að nota ríkisvaldið, skattféð okkar, þó að það kosti halla. Halli ríkissjóðs 2009 eftir bankahrunið var 216 milljarðar. Ef uppreiknum þá tölu í krónu dagsins þá var það yfir 300 milljarða króna halli. Þannig að sjálfsögðu stefnir í stóran halla. Að sjálfsögðu þarf ríkið að ráðast í lántökur og fjármagna tillögur stjórnarflokkanna en sömuleiðis tillögur stjórnarandstöðunnar. Við gerum það þegar það hallar, þegar það þrengir svona að. En við komumst upp úr þessu. Við þurfum að vera raunsær, við þurfum að horfast í augu við þá stöðu sem blasir hér við. Og þetta er ekki bara vandi á Íslandi, að sjálfsögðu ekki, en vandi getur verið mikill á Íslandi því við reiðum okkur mjög mikið á ferðaþjónustu. Ferðaþjónustan er svipað hlutfall af landsframleiðslu og bankaþjónustan var 2008. Það getur því. Ég hef áhyggjur af krónunni, ég hef alltaf áhyggjur af krónunni. Sagan sýnir það að maður á að hafa áhyggjur af krónunni. Því ef gengi krónunnar lækkar, þá þýðir það alltaf lífskjara rýrnun fólks og verðbólguskot og þá kikkar verðtrygging inn. Þá hækkar lán heimilanna. Ég veit að við höfum mjög stóran gjaldeyrisvaraforða. Gott. Ég veit að skuldir heimilanna eru miklu lægri heldur en 2008 og skuldir fyrirtækja. En við þurfum samt að vera varðbergi með þetta. Sagan sýnir að krónan gefur eftir við svona aðstæður. Hún er nú þegar búin að lækka 10% síðan áramótin. Hún er meira sem búin að lækka held ég 24% síðan ríkisstjórnin tók við. Þannig að þegar gengi lækkar, þá hækka innflutta vörur. Við flytjum svo mikið inn. Ég veit að olíuverðið hefur lækkað á móti og svo framvegis, en fylgist bara vel með krónunni því hún hefur svo mikið áhrif á allt saman. Svo er það þetta sérstakt áhyggjuefni að sumir af innviðunum, eins og heilbrigðiskerfinu, þeir voru veikir fyrir áfallið. Munið, áður en veiran barst til Íslands, hvað var heitasta máli í þessum sal? Það var heilbrigðiskerfið. Orðið svo neyðarástand heyrðist frá bráðamóttökunni, þannig það er þetta áhyggjuefni og núna eru þetta heilbrigðiskerfið á yfirsnúningi og er að standa sem er afburða vel og það starfsfólk sem er þar í framlínunni á allt skilið að fá fálkaorðuna 1. janúar næstkomandi. Er að vinna við ótrúlega erfiðar aðstæður þar sem heilbrigðisstarfsfólk er meira að segja að leggja sig í hættu við að smita eða smita sína nánustu þegar heim er komið. En ég veit að það er líka samstaða í þessum sal að gera vel við heilbrigðiskerfið. En við höfum tillögu í stjórnarandstöðunni að ekki bara við erum að hvetja ríkisstjórnina að semja við heilbrigðisstéttir, hugsa ykkur hjúkrunarfræðingar hafa ekki sinni kjarasamning, eru með lausa samninga við ríkisstjórnina á þessum tíma, af öllum tímum. Sama má segja nokkrar aðrar heilbrigðisstéttir. En við í stjórnarandstöðu leggjum sömuleiðis til að heilbrigðisstarfsfólk og starfsfólk í félagsþjónustu sem hefur unnið við umönnun COVID-smitaðra sjúklinga fái sérstaka eingreiðslu. Önnur ríki eru að gera þetta. Mér finnst þetta smart leið. Önnur ríki eru að gera þetta. Meirihlutinn leggur til hér eingreiðslu til öryrkja, við styðjum það. Við viljum reynda að útvíkka það og tryggja hér eingreiðslu líka til eldri borgara.
Við höfum alveg efni á því. Þetta er ekki loforð út í loftið, alls ekki, bara alls ekki. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að huga sérstaklega að. Ég ætla aðeins að hlaupa yfir hvað er jákvætt í aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar. Átakið Allir vinna, endurgreiðslu virðisaukaskattsins vegna vinnu iðnaðarmanna, það er jákvætt skref. Þetta er skref sem Samfylkingin meðal annars stóð að eftir bankahrunið. Og barnabótaaukinn, hann er jákvæður að sjálfsögðu. Ég veit ekki, það er engin flokkur búinn að tala jafn mikið um barnabætur held ég og Samfylkingin og ekki síst Oddný Harðardóttir. En við þurfum að spýta allverulega í barnabótakerfið. Má ekki gleyma það að 1/4 var dottinn úr barnabótakerfinu áður út af skerðingarhlutföllin, út af laun hafa hækkað og skerðingarnar tekjutengingin hefur sitið eftir. En barnabótaaukinn sem er að koma í þessum aðgerðapakka eru 3 milljarðar. Hvað eru nú 3 milljarðar? Það er 0,3% aukning á ríkisútgjöldunum. Auðvitað fagnar maður hverri krónu sem ríkisstjórnin setur til barnafjölskylda en ansi finnst mér þetta aumt. Lítið. Ég ætla að vera aðeins á jákvæðum nótum líka hér. Gjafabréfið sem er í þessu pakka vegna kaupa á innlendri þjónustu, ferðaþjónustu, það hljómar vel. Aftur, þetta er aðeins og naumt. Þetta er 5.000 kall á mann. Ég finnst það sniðug hugmynd. Við þurfum að efla hér íslenska ferðaþjónustu. Við þurfum að sækja Ísland heim. Við þurfum öll að vera duglega að ferðast landið okkar og njóta það sem það hefur upp á bjóða. Frestu nú bara gjald á brúarlánin, þetta er jákvætt. En ég vil ítreka hér aftur eins og ég gerði andsvari við formann nefndarinnar. Við verðum að upplýsa hvaða fyrirtæki fá brúarlánin. Því brúarlánin eru með 70% ríkisábyrgð. Og það er meira að gert ráð fyrir að stór hluti af þessum láni geti tapast. Alltaf 50 milljörðum. Þetta er einn stærsta aðgerð ríkisstjórnarinnar. Það gengur ekki að hér séu fyrirtæki sem geta notið þessar fyrirgreiðslu brúarlánanna sem eru ríkistryggð og það sé ekki upplýst hvaða fyrirtæki þetta eru. Almenningur er rétt á því en ekki síst fyrirtæki sem eru í samkeppni við kannski þessi fyrirtæki sem eru að njóta þessar fyrirgreiðslu. Allt upp á borði hvað þetta varðar. Gagnsæi, jafnræði. Og ég fagna því að formaður fjárlaganefndar ætlar að skoða þetta með okkur í nefndinni við tækifæri. Hlutabæturnar eru jákvæðar. Það er búið að greiða það. Takið nú eftir hvað gerist þá. Þingheimur bætti það mál talsvert til muna með það sem kom frá ráðherranum. Við skulum líka aðeins lyfta þinginu. Við erum að minnsta okkur eitthvað sem standa okkur megin í þessu sal. Við erum að bæta þessi mál sem koma frá ríkisstjórninni. Annað mál sem bættist í meðferð þingheims, það var að banna arðgreiðslur til þeirra fyrirtækja sem eru að njóta fyrirgreiðslu í formi brúarlána. Það kom ekki frá ráðherranum, það kom frá þingheiminum og allir úr öllum flokkum þeir studdu það. Höldum því til haga, þannig að við getum líka að klappa okkur öllum aðeins á öxlina við og við. Og það er ýmsar jákvæðar tillögur í breytingartillögum meirihluta fjárlaganefndar að sjálfsögðu. Margt þarna má nú rekja til stjórnarandstöðunnar en auðvitað í samtali við stjórnarþingmennina. Þarna verða að styrkja heilbrigðisstofnanir, það verða að setja 100 milljónir sérstaklega til að tryggja styrkja úrræða vegna heimilislausra. Það var ekki síst hv. þingmaður Inga Sæland sem hélt því á lofti, halda því til haga. Ég fagna sérstaklega þessar 40 milljónum sem sett í að vinna gegn kvíða og einmanaleika. Nú sjáum við að fólk að einangrast út af þessu ástandi, eldri borgarar, fólk sem að glíma af alls konar andlega kvilla. Þannig að við þurfum að ná til fólks með próaktífum hætti. Ég fagna þessari tillögu mjög svo. Ég fagna eingreiðslum til öryrkja og þau samgöngubætur sem verið að bæta hér í. Við erum að setja fjármuni í loftslagsmál, áherslu á þá. Rannsóknarsjóðurinn er að fá 300 milljónir. Ég finnst það bara of lítið. Rannsóknarsjóður og innviðasjóður sömuleiðis. Mér finnst það bara of lítið. Þetta er svo auðveld leið fyrir okkur að sýna aðeins á spilin okkar. Ég hef áhyggjur af endurgreiðslu vegna kvikmyndagerðarinnar sem er ekki að fá neitt núna. En það er verið að boða að þurfi að vera sett meiri í það. Ég hef nú haldið nokkrar ræður um það að við höfum að lyfta upp menningunni og listunum sem ekki síst núna er að taka högg. Þetta er eitt af sóknarfærum framtíðarinnar. Það er þessi geiri. Og hver króna sem við setjum í menning og listir skila sér tilbaka. Ég gerði nú eins og skýrslu arðsemi kvikmynda og sjónvarpsmarkaðar á Íslandi og það voru alveg sláandi tölur hvað
það borgar sig að setja fjármuni í sjónvarps- og kvikmyndagerð á Íslandi. Hérna eru styrkir til grænmetisframleiðslu, húsfriðunarsjóður sem Birgir Þórarinsson, hv. þingmaður, hélt mikið á lofti. Þar að styrkja menningarverðmætin. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson kom með tillögu um brothættar byggðir sem rataði hér inn og svo framvegis. Þannig ég held að allir þingmenn og hv. þingmaður Willum Þór Þórsson að sjálfsögðu var með sína tillögur í þessu, þannig að ég held að allir þingmenn í fjárlaganefndinni hafi lagt eitthvað annað mörkum. Hv. þingmaður Njáll Trausti kom að sjálfsögðu með tillögu um flugið og varpa ljós á það. Þannig að já, auðvitað batnaði málið. En þetta dugar ekki. Þetta dugar ekki. Ég veit að þingmenn eru svona í flestum tilvikum alveg sammála því. Svo má alveg fara þetta líka í, þetta voru breytingartillögur meirihlutans sem við styðjum, þó við séum í minnihluta, en svo má þetta skoða bara upprunalega plaggið og þar eru þetta líka margs konar jákvæðar framkvæmdir. Bara ágætur listi hér fyrir það sem hafa áhuga að skoða hvað á að ráðast í. En muniði, þetta eru bara samanlagt eftir breytingar fjárlaganefndar bara 20 milljarðar. 20 milljarðar, 20–25 ef við tökum gjafabréfið og barnabótaaukann með. Það er ekki nóg. Það er nefnilega bara ekki nóg. Og ég er alls ekki að segja þetta í einhverju tilgangi að vera með eitthvað yfirboð. Það er bara engin stemming fyrir einhverju yfirboði hér, einhverju klassísku pólitísku yfirboði. Bara alls ekki. Það má alls ekki túlka orð mín þannig að það sé hugsunin. Hugsunin er einlæglega til að mæta hér þessari erfiðu stöðu núna. Og ég er sannfærður að við getum fengið lista frá Vegagerðinni um framkvæmdir sem þetta ráðast í núna, umfram það sem er í tillögum meirihlutans. Ég er sannfærður það ef við heyrum í rannsóknarsjóðunum að þeir eru tilbúin að taka við meira fjármagni. Og ég er sannfærður það að þeir sem vinna í velferðinni sjá tækifæri til að fá aukna fjármuni frá hinu opinbera til að mæta faraldrinum sérstaklega, eða til dæmis setja mikinn krafti að byggja hér hjúkrunarheimili til dæmis sem myndi bæði skapa störf og leysa bráðavanda en ekki síst létta af heilbrigðisstofnunum um allt land. Við þurfum að hugsa, nú ætla ég að fara aðeins í nokkuð svona viðbótaraðgerðir, bara hugmyndir, bara uppbyggilegar hugmyndir, bara í púkkið. Við þurfum að hugsa aðeins meira um heimilin. Þetta er fyrirtækjaorienterað. Að sjálfsögðu veit ég að fólk vinni á fyrirtækjum og ég veit að við þurfum að verja störf. Það eru mörg störf í hættu. Við eigum ekki gleyma heimilunum. Það sem við vorum aldeilis gagnrýnd á sínu tíma eftir bankahrun. Ég þekki þetta nú ágætlega. Hugum að heimilunum til að mæta þessu áfalli. Ég hef sérstakar áhyggjur af þeim heimilum þar sem fólk er að missa vinnuna. Fólk getur ekkert verið tekjulaust í marga mánuði. Við lifum í dýru landi. Við eigum að tala fyrir því að einstaklingar sem þess þurfa að fá rétt að frysta lánin sín, sér að kostnaðarlausu. Ekki að láta bankana græða á því að þeim geti fryst lánin sín eða fengið fresti með einhverjum hætti. Við þurfum að vakta það, vöktum bankana. Og það vill nú svo til að við eigum 2 af 3 bönkunum. Ég veit að þeir eru sjálfstæðir og það er eigendastefna annars slíkt, en höfum það samt í hugann. 2 af viðskiptabönkum Íslands, 2 af 3 viðskiptabönkum Íslands eru ríkisbankar. Það má alveg höfða til samfélagslegar ábyrgðar lánastofnana. Það má alveg. Þeir sýni ábyrgð í svona ástandi. Við þurfum að hugsa um einyrkjana, örfyrirtækin, litlu fyrirtækin. Þau eru 70% af íslensku atvinnulífi. Þau eru ábyrgð fyrir 70% störfunum, 70% af laununum. Stóru fyrirtæki ná sínu gegn. Þau eiga beint samtal við fjármálaráðuneytið. Samtök atvinnulífsins hugsa um stóru fyrirtækin. Það sýnir reynslan okkur. Megum ekki gleyma litlu fyrirtækjunum. Fyrirtækin sem eru ekki að fá brúarlán. Ekki sem eru frestun opinberra gjalda mun ekki bjarga þeim. Ég vil sjá beina styrki til slíka fyrirtæki með einum öðrum hætti. Ræðum það allavega aðeins. Fyrirtæki sem eru að koma í frost, bæði fyrirtæki sem hafa orðið fyrir algjöru tekjutapi, markaðurinn hefur þurrkast upp, þetta er ekki bara ferðaþjónustan, en þetta eru líka fyrirtæki sem neyðast til að loka vegna tilmæla sóttvarnayfirvalda. Það eru fáir sem tala um þessi fyrirtæki. Það eru fjölmörg fyrirtæki sem hafa neyðst til að loka út af tilmæli sóttvarnayfirvalda sem að sjálfsögðu allir virða og eiga virða, við hlýðum í því, en hugum aðeins að þessu. Það er ekkert mörg fyrirtæki sem geta lifað 1, 2, 3 mánuði með engar tekjur.
Pælum í niðurfellingu gjalda eins og tryggingagjaldi, eins og minni hlutinn allra flokka, 5 flokka, leggur til að fella tímabundið niður tryggingagjald til lítilla fyrirtækja. Hvað með að skoða tímabundið bann við fullnustuaðgerðum gagnvart þeim sem lenda í vandræðum, fyrirtækja og fólk? Þannig þetta eru svona meira próaktív leiðir til að mæta vandanum, hvort sem það er fjölskyldur, atvinnulausir eða lítil fyrirtæki. Pössum þessi litlu fyrirtæki með 1, 2, 3 upp í 9 starfsmenn, 10, 7. Þetta er fyrirtæki sem verða alltaf út undan. Nýsköpun, ég er aðeins búinn að fara yfir það. Ég hef nú sagt hérna áður þessu ræðustól, eina meginleiðin okkar upp úr þessu ástandi, það er nýsköpun, leggja áherslu á nýsköpun, rannsóknir, grænar fjárfestingar, eflum þessa sjóði sem ég gat áðan. Við þurfum að byggja upp. Sagan á bak við Meniga, sem er eitt framsæknasta og skemmtilegasta fyrirtæki sem nú er á Íslandi. Það voru aðilar sem stofnuðu Meniga eftir að þeir misstu vinnuna í bankahruninu. Það eru fjölmargir aðilar sem núna er að fara að missa vinnuna, eru með hugmyndir sem geta vaxið í stórfyrirtæki ef hið opinbera hugar að þessu fyrirtæki með einum öðrum hætti. Opinbera hefur svo miklu hlutverk að gegna því á nýsköpunarmarkaðinum, menntamarkaðinum, ef svo má segja, verður til markaðsbrestur. Ef við ætlum að láta einkaaðila sjá þetta, þá gerist minna. Þannig að hægri vinstri skiptir ekki máli, ríkið á að koma með einum öðrum hætti inn í þann hluta markaðins þar sem verður svokallaður markaðsbrestur. Við erum með í stjórnarandstöðunni, ég ætla bara aftur að flagga því þessu frábæru tillögu stjórnarandstöðuna. Þetta eru 5 flokkar, ólíkir flokkar, Miðflokkurinn, Samfylkingin, Píratar, Viðreisn, Flokkur fólksins. Við völdum ekki það hlutskipti að vera saman í stjórnarandstöðu. Það voru stjórnarflokkarnir sem völdu það hlutskipti fyrir okkur. En okkur tókst, eins ólíkir og við erum, að setja hér á fót pakka upp á 30 milljarðar. Við getum sýnt þá samstöðu, þó að við séum pólitískir andstæðingar, hugmyndafræðilega. Við náum að sýna þann þroska og þann samstarfsvilja að setja hér á pappír aðgerðalista upp á 30 milljarða sem er einmitt að svara því sem heimili og fyrirtæki eru að kalla eftir. Komið með okkur í þann leiðangur, ágætu stjórnarþingmenn. Eins og ég gat hérna í upphafi minnar ræðu. Þið ætlist til að við samþykkjum allt frá ykkur, og við gerum það, eftir sem best veit. Af hverju samþykkið eitthvað frá okkur? Ég veit að við höfum náð ýmsu í gegn í nefndarvinnunni, ég vil halda því til haga. Sumt þar hefur batnað út af okkur og í góðu samstarfi. En við getum gert meira og það þýðir ekki að bjóða okkur enn og aftur upp á þann söng, ég vildi að hefði geta gert meira en ég geta ekki. Jú, hv. þingmaður, stjórnarþingmaður, þú getur gert meira því þú hefur valdið. Atvinnuleysi, ég er aðeins búinn að nefna það. Ég hef sérstaklega áhyggjur af atvinnuhorfum námsmanna. Við þurfum aðeins að pæla í þeim. Atvinnuhorfur námsmanna eru að verða engu í vor og sumar. Hugsum aðeins þennan hóp. Við þurfum að sjálfsögðu hugsa þennan aðgerðalista út frá kynjavinklinum. Atvinnuleysi er að fara, störf er að tapast sem verða kannski ekki endilega mætt með steinsteypu eða vegagerð, sumum tilvikum, jú, en alls ekki alltaf. Þannig að við þurfum að hafa breiða linsu þegar kemur að þessum aðgerðum. Við erum með stjórnarandstaðan, leggjum við til viðbóta 9 milljarða í vegaframkvæmdir og viðhald. Nefnum, ef það er kostur, að flýta framkvæmdir við Reykjanesbraut, Suðurlandsveg, Vesturlandsveg og aðra vegi. Við viljum setja kraft í göng- og hjólastíga og í skipulagsmál á höfuðborgarsvæðinu. Við erum líka með fjölmargar tillögur, stórar og smáar. Það má alveg gera grín að smáu tillögurnar, þær skipta máli. Hérna í fjárfestingar og fasteignakaflanum okkar. Þannig að þetta eru allt atriði sem er hægt að ráðast í tiltölulega hratt. Tiltölulega hratt. Við erum með það í mars. Ég veit að sumt krefst undirbúnings, sumt krefst bara engar undirbúnings. Sumt liggur bara tilbúið. Þannig að ég vona að þetta sé eitthvað sem getur kveikt í stjórnarþingmönnum að þeir sé til í að koma að skoða eitthvað af þessum tillögum. Þetta er mýmargar aðgerðir sem væri mjög gagnlegt og allir fengu kredit ef þeir myndu ráðast inn í þetta ef menn hafa eitthvað svona áhyggjur af svoleiðis bulli. Ég er aðeins búinn að tala hérna aðeins um velferðarmálin. Við erum með þessa 4 kafla í stjórnarandstöðunni. Við erum með nýsköpun, það er stærsti kaflinn okkar. Svo höfum við vegaframkvæmdir og viðhald, það er næststærsti kaflinn.
svo kemur velferðarmálin og svo koma fasteignir og aðrar fjárfestingar. Þessi 30 milljarða pakki okkar, hann mun ekkert duga. Ég átta mig alveg á því. En hvað þá 15–20 milljarða króna pakki ríkisstjórnarinnar sem við styðjum hann, þannig að okkar pakki ofan á þeirra. Við þurfum að gera meira. Við þurfum að gera núna og ég veit að við fáum alltaf það svar, það kemur seinna. Ég vil gera það núna, ég tel þörf vera á því. Ég tel að í bankahruninu kannski voru að hreyfa okkur of hægt. Sumt tekur lengri tíma en annað, ég átta mig á því, en það er margt sem við getum einhent okkur núna í og við fengum fín plögg frá til sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og sveitarfélögum á Suðurnesjunum, þar sem vandinn er gríðarlegur. Vandinn er gríðarlegur á Suðurnesjum, aðgerðir sem hægt var að ráðast núna í með aðkomu ríkisins. Í velferðarkaflanum þá vil ég aðeins nefna það sem við viljum svona halda á lofti vegna þess að við leggjum hér til fjármuni til dæmis til SÁÁ. Það er ekki síst hv. þingmaður Inga Sæland sem hélt því á lofti, en hún benti okkur á að sjálfsaflafé SÁÁ hefur hrunið út af faraldrinum. Sömuleiðis hafa fjölskyldur langveikra barna bent á að þau hafa orðið fyrir gríðarlegu tekjutapi út af þessa ástands. Heilbrigðiskerfið allt sjálfsögðu er að vera fyrir miklu kostnaði og við erum að setja fjármuni þar. Dugar auðvitað engan veginn til. Við viljum setja í vaxta- og húsnæðisbætur. Það er ekkert í þessu tillögum hér. Það er sniðutillaga, nær til tekjulágra einstaklinga sem eru að verða fyrir kaupmáttar rýrnun. Þannig að þetta er nú langur og góður listi sem ég bið hv. þingmann að líta með opnum augum á, en önnur atriði sem við þurfum að hafa í huga, það er staða sveitarfélaganna. Við þurfum að hugsa sérstaklega til þeirra sem eru í nærsamfélaginu og finna fyrir þessu samdrætti, finna fyrir þeim verkefnum sem brýna á fólki. Svona mætti lengi tala. En ég sé að tími minn er núna runninn út. Mér finnst mikilvægt í svona efnahagslegu neyðarástandi þá þurfum við að hugsa oft hratt, en það er líka nauðsynlegt að hugsa út fyrir boxið. Hugsa frumlegar og skynsamlegar hugmyndir og við erum að kalla þær hugmyndir að borðinu frá almenningi, frá litlum og meðalstórum fyrirtækjum sem eru að finna fyrir þessari niðursveiflu af eigin skyni. Tveir hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég ætla bara að taka það fram hér strax. Ég ætla bara að koma hér upp í fyrra og eitt ansvar af því að ég er ekki að koma hér upp til að rengja eitt eða neitt í prýðis jákvæðri ræðu hv. þingmanns og við áttum mjög góðar umræður í nefndinni og hann lagði gott eitt til og það sama get ég sagt þær breytingartillögur sem liggja fyrir. Við reyndum á þessum skamma tíma að skoða hluta af þeim tillögum og ég vil bara varpa hér fram. Við fengum hér formann Landssambands eldri borgara og ég hef vísað í mál sem liggur hér fyrir þinginu sem grípur hærra í fjárhæðum en tillagan er til þennan lægst setta hóp og svo er í skoðun með næstu tvær tekjutíundir og formaðurinn hvatt okkur til þess að taka og klára þessi mál fyrir þinginu og ég er til í þá vegferð. Fjölmargt annað hér, ég veit að hv. þingmaður allt sem hann sagði gagnvart efnahagsmálunum er hárrétt en það verður bara að bíða betri tíma sú umræða. Ég vil fyrst og fremst nota tækifærið til að þakka hv. þingmanni góða samvinnu í nefndinni eins og var í nefndinni bara heilt yfir. Mjög góð samvinna og fjölmörg verkefni sem við fórum hér yfir. Og ég ítreka það að þetta er ekki spurning kannski svona mitt viðhorf til þess að geta gert hlutina af því að auðvitað eins og hv. þingmaður benti á þá er vilji til að gera margt en það er kannski frekar það hvað er skynsamlegt að gera og hvernig við horfum til verkefnanna í þeirri gríðarlegu óvissu sem er núna. Ég get til að mynda bent á það þegar að stór hluti hér er að koma inn á launaskrá ríkisins í gegnum hlutastarfalaunina. Það hafa verið nefndir 22 milljarðar, það getur orðið miklu meira og það virkar sjálfvirkt í gegnum, að því að hv. þingmaður kom inn á Keynes, virkar sjálfvirkt í gegnum sjálfvirk sveiflujöfnun í gegnum ríkisfjármálin. Það er fjölmargt annað en ég þakka hv. þingmanni samvinnuna og góða ræðu. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, ég þakka kærlega fyrir þakkirnar. Mér þykir vænt það og ég vil líka, við erum komin smá skjaldbandalag,
hrósa hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir ágætissamstarf og gott samstarf í nefndinni og ég veit að hann er mjög liðlegur að reyna að hnika til og ég veit að hann er með marga bolta á sama tíma. En aftur ég bara ítreka að ég er hans bandamaður í að þrýsta á frekari verkefni og fjárfestingar og ég veit að hv. þingmaður er sömuleiðis bandamaður minn í því og við erum það öll, sama hvar erum. Þannig að nú er kannski tími svona samstöðu þó við í stjórnarandstöðunni viljum sýna svona að það sé hægt að gera meira. Þetta eru bara erfið tíma fyrir alla. Eins og hv. þingmaður gat óvissa í ríkisfjármálum og efnahagi. Við sjáum að 20.000 manns komin í hlutabótakerfið. Hugsið ykkur, ég held að fjöldi opinberra starfsmanna er 25.000, ríkisstarfsmenn 25.000, minni mig. 20.000 eru komin nú þegar í hlutabótakerfið sem felst í að ríkið greiði 75% á laununum. Hugsið ykkur, 1% í auknu atvinnuleysi, bara 1% stig aukning kostar 6,5 milljarð og atvinnuleysi er að fara mjög hratt upp. Þannig að þetta verða mjög skrýtnir tímar og mjög krefjandi tímar fyrir hv. fjárlaganefnd og formann fjárlaganefndar að mæta þessari stöðu. Því eins og stundum er sagt, staðan mun versna áður hún batnar, en það er mikilvægt að huga að hún mun batna. Við höfum hér auðlindir, við höfum hér öflug fyrirtæki sem byggja á hugviti og gríðarlegu mannauð. Þannig í öllu þessu efnahagslegu svartnætti sem er kannski að hluta til framundan, þá er alltaf ljós. Stöndum það bara saman, hlúum að því sem skiptir máli, hlúum að heimilunum, hlúum að nýsköpunni, rannsókn, listum, menningu og hlúum að hver öðru. Eins og hv. þingmaður gat varðandi eldri borgara, heyrum í eldri borgurum, heyrum í þeim sem eru núna einangrar, svona félagsstarfi hefur dregið saman, heyrum í þeim sem er í sóttkví, hvort sem það er sjálf sóttkví út af þeir kjósa sjálfur að vera í sóttkví eða þurfa að vera í sóttkví. Látum okkur annt náungan og tekkum að því og hvernig okkur líður, því það er það sem skiptir máli. Hvernig okkur líður í þessu ágæta samfélagi sem núna er að gangi í erfiða tíma. Hv. þingmaður óskar ekki eftir að veita andsvar síðari sinni og er þá skjallinu lokið í bili. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Ég langar rétt að hlaupa inn á nokkra punkta bara svona til að leiðrétta aðeins umræðuna. Það er ekki 30.000 starfsmenn í íslenskri ferðaþjónustu. Ég held að það komi bara fram í máli forstjóra Vinnumálastofnunar fyrir örfáum dögum að það er talað um 23.000. Það er alltaf gott að vera með tölurnar bakka megin sem erum að vinna með þessu stóru mál. Tækniþróunarsjóðurinn, þetta er verið töluverð umræða og við erum í svona stuttum andsvörum hvernig við að takast á við þetta. Á verðlagi 2010, ég var aðeins að vera að skoða þetta bara í framhaldi af umræðu okkar, góðri umræðu í nefndinni, að 2010 á verðlagi 2019 þá var þetta 929 milljónir. Það var sett í Tækniþróunarsjóðinn. Í fyrra 2019 var þetta 2.333 milljónir og nú er verið að bæta við, annars vegar bæði með framlögum ríkisstjórnar í frumvarpi til fjárauka og 400 milljónum og meiri hluti fjárlaganefndar bæti við 300. Þannig að þetta er komið í rúma 3 milljarða þessi tala. Það er sem sagt það bætist við eitthvað rúm 30% á milli ára til Tækniþróunarsjóðs, svo því sé haldið til haga. Það má með svipuðum hlutfalli skoða þetta með eins og endurgreiðslur til fyrirtækja vegna rannsókna og slíkra þátta. Það hafi vaxið líka gríðarlega mikið á undanförnum árum, þannig að við sjáum mikla hækkun í þeim hlutföllum. 23 milljarðar fjárfestingarplani núna, eins og þetta lítur út, með 15 milljónir frá ríkisstjórn, frá sérfyrirtækjunum og opinberu aðilum, aðrir 5 og síðan það sem kemur í gegnum meirihluta fjárlaganefndar núna, þessi bætast við rétt tæpir 3 milljarðar, þá er þetta 23 milljarðar og þetta virðist svona vera 800 ársverk. 800 ársverk sem bætast við þá í gegnum þetta fjárfestingarplan. Þá svarar ansvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mér er mjög annt tölur og tala mín er rétt varðandi fjölda beinna starfa í ferðaþjónustunni. Það er hægt að fara inn á Hagstofuna
og þau eru reyndar rúm 29.000, ég sagði 30.000. Það eru tölur frá Hagstofunni, fjölda beinna starfa í ferðaþjónustunni. Þannig að ég stend við það sem ég sagði hvað það varðar. En við skulum ekkert vera að rífast það endilega, það eru fjölmörg störf í ferðaþjónustunni. Hluti þess starfa sem ekki þessari tölu eru þetta utan kerfis, við vitum það alveg. Þannig að það eru mörg starfa í ferðaþjónustu sem eru í mikilli hættu og hv. þingmaður hefur jafn miklar áhyggjur af því eins og ég veit það svo sem. Og það verður erfitt fyrir þessa grein. Í annað sinn á 10 árum er okkar megin atvinnugrein að fá gríðarlegt högg. 2008 var það fjármálageirinn sem við ætlum öll að vera rík á. Nú er það ferðaþjónustan sem er að fá gríðarlegt högg. En núna, eins og ég gat áðan, þetta áfall nær til miklu víðara hluta atvinnulífsins heldur bara til ferðaþjónustunnar, því eftirspurnin er að dragast svo allhressilega saman. Varðandi Tækniþróunarsjóð, ég er nú bara með þetta fylgirit fjárlaga sem var nú bara hérna, þetta er fyrir fjárlögin 2020. Sko, þessi ríkisstjórn lækkaði fjárframlög til Tækniþróunarsjóðs frá 2018 til 20% Ég veit að núna eru að koma 700 milljónir. Það verður bæti núna. En fyrir þetta hrun þá var þessi ríkisstjórn búin að ákveða að lækka framlög til Tækniþróunarsjóð og þetta er bara mjög skýrt hérna á blaðsíðu 69, lækkun í Tækniþróunarsjóð næstu 5 ára. Sama má segja um Rannsóknarsjóð og Innviðasjóð. Lækkun í endurgreiðslu vegna kvikmyndagerðar er 30% milli ára, milli 19 og 20. En núna er staðan öðruvísi, ég veit það, og ríkisstjórnin er að reyna að bæta í, en Tækniþróunarsjóðurinn er núna samkvæmt fjárlögum rúmir 2 milljarðar, það er ekki stóra talan í fjármálunum. Það hefði verið svo hæguleikur að þrefalda þann sjóð út af eftirspurnin eftir fjármagni úr þessum sjóði. Það er bara 1/3 af þeim verkefnum sem fá hæstu einkunn Tækniþróunarsjóðs fá úthlutað úr þeim sjóði. Þannig að hér finnst mér bara að vera vannýtt auðlind, sérstaklega í krísuástandi. Til andsvars síðara sinni, hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, þakka hv. þingmanni fyrir forseti. Varðandi ferðaþjónustuna, mér tel nú töluvert ósanngjarnt að samanburður með banka, þetta er náttúrulega sem hlutfall af landsframleiðslu, þá er ferðaþjónustan 8%, svipað eins og sjávarútvegurinn í dag. En ég tel málum þannig haft að hún mun nú koma að stóru leyti tilbaka á næstu árum. Það er tilhneiging innan ferðaþjónustunnar bara sögulegu samhengi, menn skoða mikil áföll sem hafa orðið í ferðaþjónustu, hvort sem er heimsvísu eða innan ákveðinna landa vegna hefndarverka eða einhverju slíka þátta, þá er ótrúlegur, hún er mjög seig. Gögnin sem ég er með varðandi Tækniþróunarsjóð er með þeim hætti að það hækkuðu mikið framlögin á verðlagi 2019 4 ár fyrir tímann upp í 2.300 milljónir. Þannig að það er búið að vera sirka þar. Vísitalan hefur aðeins étið niður nokkra milljónir. Það er svo lág verðbólga hjá okkur núna að það er ekki háar upphæðir því. En þetta eru þá fyrir við 3 milljarðar á þessu ári til Tækniþróunarsjóðsins. Það kemur fram, það er bara gögnin eru þannig. Það er alveg ljóst. Ég vil taka undir umræðu hér og ég hafi það töluvert í vinnunni að varðandi atvinnuhorfur fyrir ungt fólk í sumar, hvort sem eru framhaldsskólanemar eða háskólanemar. Það er gríðarlega mikilvægt að skapa verkefni fyrir unga fólkið í sumar og við skoðum ýmislegt í nefndinni eins og nýsköpunarsjóðinn, girðingavinnu hjá Vegagerðinni og skógrækt og ýmislegt og vorum ýmsar hugmyndir. Þannig ég tek undir það að þetta er gríðarlega mikilvægt að við náum árangri þar. En ég vil ekki bera saman ferðaþjónustuna og bankana fyrir 10 árum eða 12 árum, 11 árum í þessu tilliti þegar við líta efnahagsmálum. Ég held við séum með allt öðrum málum núna heldur en þá. Þetta er skammtímamál og þetta mun lagast á komandi misserum. Á andsvari síðari sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég er kannski ekki beinlínis að bera saman ferðaþjónustuna við bankana. Jú, ég er að draga efnahagslegan samanburð, sérstaklega ljósið þess að við getum nýtt okkur þá reynslu, þessi ömurlega reynsla og það var bankahrunið. Það er ákveðin verkfærakista sem stjórnvöld nýttu sér. Sumt virkaði vel, sumt virkaði hörmulega, sleppum því hörmulega, nýtum okkur það sem virkaði þó vel. Hlutabótaleiðir sem við erum að nýta núna, það er gömul leið, endurgreiðslan á vaskinum,
Það er gömul leið. Þannig að setja fjármagni í nýsköpun, það er leið sem við fórum eftir bankahrun. Þá var þetta ríkisstjórn sett á fót sérstaka græna fjárfestingaráætlun undir formerkjum græna hagkerfið sem ríkisstjórn eftir þá ágætu ríkisstjórn sett í skúffu. Dustum ríkið af þessu. Byggjum upp atvinnulíf. Ég veit að ferðaþjónustan mun rísa upp úr þessu. En við skulum líka leyfa okkur núna, það er kannski erfitt núna meðan við erum í einhverju rústabjörgun, líta hans til framtíðar og líta hvers konar atvinnulíf við viljum sjá. Ég vil ekki vera einhver stjórnmálamaður sem velur hvaða atvinnugrein á að lifa og hvað ekki. Það er bara alls ekkert mitt hlutverk. Ég vil vera stjórnmálamaður sem býr til almenna ramma, stöðugleika í starfsumhverfi fyrirtækja, þar sem fyrirtækja verða til að frumkvæði fólksins í landinu. Fólk sem er með sniðugar hugmyndir, sem byggir á mannauði, sköpun, listum, tækni og svo framvegis. Fólk á öllum aldri og öllum kynjum. Þess vegna vil ég búa til miklu styrkari umgjörð um nýsköpunarumhverfið. Þetta er ekki einhver frasi að segja, efla bara nýsköpun. Að efla hér nýsköpunarsjóði og nýsköpunarumhverfið, rannsóknarsjóði, innviðasjóði, þeir skila sér svo margfalt tilbaka. Eflum hér endurgreiðslu vegna kvikmyndagerðar, reynum að fá aftur verkefnin þegar þau byrja. Þetta er að sjá þetta bætir mannlífið, en þetta bætir líka störf sem búa til skatttekjur og það tryggir okkur sterkari velferðarkerfi. Þannig að lítum til framtíðar, hugsum hvers konar atvinnulíf við viljum byggja til framtíðar, gera það með almennum hætti, en núna er tíminn til að styðja við okkur brothætt atvinnulíf. Núna þarf atvinnulífið á ríkisvaldinu að halda á þessu skipti máli að við sýnum það í verki og við getum það svo sannarlega ef okkur lánast að samþykkja eitthvað til stjórnarandstöðunni hérna í dag. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, við eigum alltaf að vera að horfa til framtíðar og skoða hvernig við komumst þangað. Það er sérstaklega mikilvægt þegar við horfum fram á einhvers konar niðursveiflu. Og í þeim málum sem við tölum hérna, þá er dálítið fyrsta spurningin, af hverju mega ekki verkefni sem að byrja núna strax og nýtast til framtíðar þurfa ekki að klára til dæmis strax 1. apríl 2021 eins og gert ráð fyrir. Af hverju má ekki byrja á þeim verkefnum núna? Því að ef við gerum það ekki, þá erum við að fresta þess háttar verkefnum heilt ár til dæmis. Því að þau verkefni sem að nota stuðnings í þessu fjárfestingarátaki ríkisstjórnar eru vissulega þörf. Það hefur alveg verið kallað eftir flughlaði á Akureyri, akbraut á Egilsstaðaflugvelli, breikkun brúa, framkvæmda við tengivegi, göngustíga á friðlöndum og ýmislegt svoleiðis á undanförnum árum. Ofanflóðavarnirnar, stafrænt Ísland, verkefni sem hefur verið kallað eftir í mörg ár. En hingað til hafa þessi verkefni síendurtekið enda neðarlega á forgangsröðunarlista ríkisstjórnar. Hvað það þurfti neyðarástand til þess að þessi mikilvægu verkefni hlytu loksins meðbyr. En hver veit í hversu mörg ári í viðbót það hefði liðið þangað til þessi verkefni hefðu komist á koppinn ef allt hefði gengið sinn vanagang. Og þarna er vandamálið í vanaganginum og hann verður sérstaklega augljós í niðursveiflu. Vanagangurinn er nefnilega bilaður. Hann er orðinn jafn úreltur og eldsneytisdrifinn sprengirhifill sem vissulega skilar okkur frá A til B en með tilheyrandi mengun og auðlindasóun. Við þurfum nýjan drifkraft í samfélagið okkar, nýjan umhverfisvænan og sjálfbæran drifkraft. Og sá kraftur stendur okkur til boða, til dæmis með nýrri stjórnarskrá og velsældarhagkerfi og síðast en ekki síst í átaki í nýsköpun. Virðulegi forseti, þó ég þetta er alveg flókið varðandi, af hverju byrjaði að blikka á mig strax, gleymdist eitthvað að stilla klukkuna, þetta er ekki andsvart eftir ræða. Ég ritaði undir meirihluta-álit fjárlaganefndar varðandi fjáraukann en vegna tæknilegra örðugleika því ég legg fram sérálit fjárfestingar átakið að þá einhvern veginn var þetta voðalega skrítið. Þannig að tæknilega séð er ég ekki á nefndaráliti meirihlutans vegna fjáraukans þó að ég hafi ætlað það og afgreiddi það þannig úr nefnd, þannig ég vil bara hafa það á hreinu. Það er í anda er það þannig. Ég var þó með nokkra fyrirvara þar og fyrsti og helsti fyrirvarinn sem ég hef snýst þá ástæðu
þess að geta skrifað undir nefndarálitið yfir höfuð. Því að í lok nefndarálitsins kemur fram að nefndin vilji árétta að aðgerðum stjórnvalda lýkur ekki með þessu frumvarpi. Að þau verkefni sem eru fjármögnuð í þessum fjárauka séu bara fyrstu skrefin til að koma til móts við þau vandamál sem að okkur steðja. Þó ég hafi athugasemdir nokkur af þeim verkefnum þá get ég kvittað undir að minnstakosti verður að byrja einhvers staðar. Önnur ástæða fyrir því kvitt undir nefndarálitið svona í anda, af því ég má það ekki tæknilega, vegna þess að það var ákveðinn samstarfsvilji í nefndinni. Og hann mikilvægur. Því að það að vilja minnstakosti fara að laga þessar svona augljósustu holur í frumvarpinu mjög verðmætt og mikilvægt. Kannski meira það síðar. Þriðja ástæðan fyrir því að ég kvitta undir nefndarálitið sú að líta þá samstarf sem var til í nefndinni sem svona ákveðna útrétta hendi. Það augljóst okkur öllum að þetta frumvarp var unnið í flýti og fylgir ekki skilyrðum sem framkvæmdarvaldið þarf til þess að fylgja reglum og lögum opinber fjármál. Því það fylgir ákveðin beiðni traust að afgreiða mál í svona flýti og sama skapi ábyrgð að standa ekki í vegi fyrir nauðsynlegri mótspyrnu í því ástandi sem við stöndum frammi fyrir. Ég get kvittað undir að það þarf að minnstakosti að gera það sem lagt til í þessu nefndaráliti og í ljósi aðstæðna get ég einnig afsakað flýtimeðferðina. Ég þakka virðulegum forseta fyrir að laga ræðutímann aftur. Ég ætlaði einmitt að fara að gera athugasemd við það mér var gefinn rangur ræðutími en það er komið í lag núna. Takk hérlega fyrir. Að því sögðu hef ég einnig nokkra varúðarfyrirvara sem ég tel að hægt vera af því að ég tel að vera hægt að ganga lengra í vissum atriðum. Fyrsti fyrirvarinn þar vegna málsmeðferðar. Vegna flýtimeðferðar þá tel ég að fjárlaganefnd verða að fylgjast vel með þeim fjárveitingum sem samþykktar verða vegna fjáraukafrumvarpsins. Fjárlaganefnd þarf einnig að kalla eftir þeim rökstuðningi sem hefði átt að fylgja samkvæmt lögum opinber fjármál ef málið hefði hlotið eðlilega málsmeðferð. Sérstaklega út af þeim fullyrðingum varðandi fjárfestingarátakið að valin hafi verið mannaflsfrek og arðbær verkefni. Eins og að þá höfum við bara fullyrðingar í höndunum en engin gögn að verkefnin séu í rauninni mannaflsfrek eða arðbær. Þar koma upp spurningar eins og hversu mannaflsfrekt verkefni breikkun brúa og hversu lengi það verkefni mannaflsfrekt, samanborið til dæmis við sama fjármagn í nýsköpunarátaki. Það ekkert eðlilegt að fjárlaganefnd fái yfirlit yfir þau verkefni sem voru valin og þær upplýsingar sem lágu til grundvallar hverju verkefni, hversu mannaflsfrekt og arðbært það var metið. Því að miðað við núverandi forsendur fjáraukans sem að öll verkefnin eiga að vera búin 1. apríl 2001, þetta ekki þá fyrirsjáanlegt atvinnuleysi þegar öll verkefnin klárast? Bara frestur 1 ár. Vonandi verður allt komið í gang á öðrum vettvöngum til þess að grípa það og ný verkefni og svo framvegis, en það verið að fara í sérstakt fjárfestingarátak. Það ekki sjálfsagt að það sé eitthvað annað sem komið til þess að grípa það. Nema þessi loforð að það verði tekin önnur skref. Maður á alltaf eftir að sjá það. Það orð á borði en ekki, það í orði en ekki á borði en þá. Annar fyrirvarinn vegna fjárfestingar átaksins. Nánar tiltekið þeirra forsendna sem voru notað til þess að velja þau verkefni sem ræðir. Já. Afsakið. Þessar forsendur sem liggja þarna fyrir, mannaflsfrekt og arðbært, þetta eru upplýsingar sem eru til og við eigum að fá afhent. Við eigum að fá þessar upplýsingar afhentar. Við eigum að fá samanburðinn við þau verkefni sem stóðu til boða, til dæmis verkefni sem eru í tillögum minnihluta. Síðasti fyrirvarinn vegna alþjóðlega markaðsátaksins sem Íslandsstofa á að fara í þegar aðstæður skapast á erlendum markuðum. Það eru óljósar forsendur fyrir því þessari fjárheimild og fjárlaganefnd þarf að fylgja því betur úr hlaði í kjölfar afgreiðslu málsins. Alla jafna myndi ég ekki sætta mig við svona málsmeðferð en ég geri það í þetta skipti með tilvísun í þær aðstæður sem við vinnum við. Það afsaka samt ekki svona málsmeðferð, breyta þeim bara. Þegar ákvarðanir eru teknar fram hjá hefðbundinni málsmeðferð út af neyðarástæðum verður ábyrgðin á eftirlitsdeginu þeim mun meiri.
Í aðkomu Pírata í þessu máli lögðum við aðaláherslu á 3 atriði. Í fyrsta lagi að ganga í mótvægisaðgerðir með nýsköpunarátaki. Í öðru lagi að veita heimilum landsins varnir og í þriðja lagi að tryggja fjármögnun og aðgang að heilbrigðiskerfinu. Með breytingartillögum nefndarinnar komið til móts við nauðsyn þess að grípa fyrirsjáanlegt atvinnuleysi með nýsköpunarmöguleikum að einhverju leyti. Þær áherslur birtast í auknum framlögum til Tækniþróunarsjóðs, Rannsóknasjóðs, framlagi til menningar, íþrótta og lista, í nýsköpunarsjóð námsmanna, til grænmetisræktar, í framlögum til sóknaráætlana, til brothættra byggða og í loftslagssjóð. Miðað við umsögn Samtaka iðnaðarins þá gæti til dæmis Tækniþróunarsjóður úthlutað 2 milljörðum til viðbótar við það. Í bara verkefni sem fengu hæstu einkunn í síðustu úthlutun. Einhverjar fjárheimildir eru settar í heilbrigðiskerfið en augljóst að bregðast þarf betur við í framhaldinu. Til þess eru vissulega varasjóðir og frekari fjáraukalög, en það hefði þó verið ágætt að bregðast við strax en ekki eftir á eins og yfirleitt hefur verið gert. Því að Ríkisendurskoðun hrósaði til dæmis því sem var lagt fram í þessu fjáraukalagafrumvarpi að leitað væri fjárheimilda áður en það verið stofnað til þeirra en ekki eftir á. Það er alltaf erfitt fyrir þingið sem á að vera með fjárveitingavaldið þegar framkvæmdavaldið kemur til þingsins og segir: "Hey, ég eyddi fullt af pening, þið verðið eiginlega að samþykkja það." Af hverju vorum við ekki spurð fyrirfram? Það er skiljanlegt á ýmsum svona liðum eins og varðandi heilbrigðiskerfið og atvinnuleysi og svo framvegis. En það á líka að vera fyrirsjáanlegt og það er alveg hægt að koma og leita heimilda fyrirfram. Því að fjárheimildin er vissulega ekki eyðsluheimild, heldur bara til þess að sinna lögbundnum verkefnum til dæmis í þeim atriðum. Og hér kemur fram ákveðin mótsögn í afgreiðslu þessa máls. Annars vegar þá kom fram að fólk vildi hafa betri upplýsingar kostnað og möguleika til framkvæmda og vildi þannig ekki leggja til auknar fjárheimildir fyrirfram til heilbrigðiskerfisins eða annarra framkvæmda en þó náðist samkomulag Hins vegar þá fékk nefndin ekki mjög nákvæmar upplýsingar tillögur ríkisstjórnarinnar og sóttist eiginlega ekkert sérstaklega eftir þeim. Í ljósi aðstæðna þá hef ég ákveðinn skilning fyrir þessu. Það kom vel fram í umræðu nefndarinnar að enginn að fara að svelta heilbrigðiskerfið út af því aukna álagi sem myndast vegna faraldursins, hvorki fyrirfram né eftir á. Og það er þessi munur á því að sækja þann kostnað sem maður veit fyrirfram í stað eftir á. Það er gott að fá tillögur fyrirfram til þess að við sjáum betur inn í framtíðina og það kemur okkur ekki óvart eftir á hver kostnaðurinn var. Það er líka ákveðið öryggi fyrir þá sem að þurfa á þjónustunni að halda, að vita að hún verður þarna fyrir þau. Ég hef skilning á þeim aðstæðum sem við stöndum frammi fyrir og þeim vanda sem framkvæmdarvaldið þarf að mæta. Ég kann að meta þann samstarfsvilja sem kom fram hjá fulltrúum ríkisstjórnarflokkanna í nefndinni og stíg skref á móti með því að í anda, af því ég má það ekki tæknilega, kvitta undir nefndarálitið þrátt fyrir að fyrirvararnir séu nokkrir. Þá finnst mér mikilvægara að styðja þær framkvæmdir sem að hægt var að finna sameiginlegan grundvöll fyrir. Ég geri það með þeirri von að ríkisstjórnin finni fyrir sama samstarfsvilja í framhaldinu vegna þess að án aðkomu minnihlutans hefði afgreiðsla málsins verið ansi götótt. Ég þakka sérstaklega formanni nefndarinnar fyrir vinnu sína í því að ná minnstakosti þeim breytingum fram sem að þó komu og vona fleiri fari að fordæmi hans á næstu vikum og mánuðum. Aðkoma minnihlutans gerði málið tvímælalaust betra og formaður nefndarinnar vann hart að því að ná svigrúmi fyrir hugmyndir minnihlutans. En betur má ef duga skal og ég bíð ekkert of vongóður eftir framhaldinu. Ég bíð eftir að ríkisstjórnin taki því boði sem stjórnarandstaðan hefur gefið samstarf í þeim aðstæðum sem við glímum við. Ég tel að vísir að því samstarfi hafa orðið til í vinnu fjárlaganefndar og miðað við flutning málsins áðan í efnahags- og viðskiptanefnd, sama þar. Og það gekk eins langt og það gat án samvinnu við ríkisstjórnina sjálfa. Þess vegna tek ég undir það sem kemur fram í áliti meirihluta fjárlaganefndar. Með vonum það sé hægt að stíga næstu skref í þeim erfiðleikum sem eru framundan og vegna þess að lausnirnar eru tvímælalaust betri ef fleiri fá að koma að vinnunni. Við sjáum bara hvernig það gengur. Og ég vil orða það alveg sérstaklega hérna, að ef einhver á heiður af því að það bættist við 5 milljarðar króna í þetta fjárfestingarátak, að þá það vegna formanns fjárlaganefndar Willums Þórs Þórssonar. Það lögðu allir til hugmyndir hvað væri hægt að gera meira og þá hægt að segja að þessi stakk upp á einu og annar stakk upp á öðru verkefni
en það væri ekkert verkefni þarna nema það væri allir samþykkir fyrir því og ekkert nema því að formaður fjárlaganefndar barðist fyrir því. Ég vil því aðeins halda áfram með þennan vanagang sem við erum dálítið föst í. Að í stað orkuskipta yfir í sjálfbærni þá eru viðbrögð ríkisstjórnarinnar að senda þennan ónýta sprengirhefil á verkstæði og vonast til þess að hann skrölti áfram í nokkur ári viðbót. Fjárfestingarátaki ríkisstjórnarinnar ætlað að steypa okkur úr aðsteðjandi vanda og þó það sé gott að fá breiðari brýr og göngustíga inn á þjóðlendur þá steypa mjög tímabundin lausn til þess að mæta því atvinnuleysi sem nú spáð. Meiri steypa á malbik en reddar byggingariðnaðinum til skamms tíma, en það áfall sem íslenskt efnahagslíf gengur nú í mun orsaka atvinnuleysi víðar en bara í byggingariðnaði. Það þarf að huga betur að orkuskiptum, bæði eiginlegum og hagfræðilegum. Viðbrögð okkar við komandi vanda verður að byggjast á góðum grunni til framtíðar í stað þess að senda vélina bara í viðgerð. Við þurfum bæði að gera við og að uppfæra. Þess vegna leggja Píratar áherslu á nýsköpun á sama tíma og það þarf að verja heimilin og tryggja fjármögnun og aðgang að heilbrigðiskerfinu. Lengi hefur verið talað fjórðu stoðina sem átti að vera nýsköpun. Í stjórnartíð núverandi valdhafa hefur þessi stoð lítið verið styrkt en nú kjörið tækifæri til þess. Við getum boðið upp á nýsköpunarmöguleika í stað atvinnuleysis. Við getum boðið upp á uppbyggingu á fjölbreyttum tækifærum í stað þess að reyna að komast bara á sama stað og áður. Það var nefnilega klárlega ekki að virka. Flokkarnir í minnihlutanum allir saman lögðu fram breytingatillögur og ríkisstjórnin allavega. Og Píratar mæla sérstaklega fyrir hlutanum nýsköpun og sprotafyrirtæki þó að sjálfsögðu standi allir stjórnarandstöðuflokkar að öllum breytingatillögunum. Það mjög mikilvægt að hafa það mjög skýrt. Það bara komum svona í hlut okkar að skiptast aðeins milli kaflanna og kynna þá sérstaklega. Þannig að við tökum að okkur að kynna kaflann nýsköpun og sprotafyrirtæki, en þá vildum við setja í dálítinn svona aukinn gír þar. Það tækifæri mitt til. Og þar lagður 9,1 milljarður króna í nýsköpun og sprotafyrirtæki. Það sem að stjórnarandstaðan leggur meðal annars áherslu á nýsköpun, rannsóknir og skapandi greinar. Hækka á þak á endurgreiðslu rannsóknar og þróunarkostnaðar 1,5 milljarð, en það mun flytja fjölmörg verkefni til landsins. Setja á 1 milljarð króna í tækniþróunarsjóð sem myndir næstum tvöfalda þennan lykilsjóð atvinnulífsins og bara landsins. Þetta lykilsjóður eins og sagt er. Annar milljarður fer síðan í rannsóknarsjóð og innviðasjóð og þar eru grunnrannsóknirnar og aðgengi að þeim sem að tækniþróunarsjóður geti síðan tekið við og komið í raun. Gríðarlega mikilvægt verkefni sem þar er unnið. Þá mun hálfur milljarður renna til menningar, íþrótta og lista þar sem verulegt tekjutap hefur orðið vegna faraldursins, verulegt röskun á rekstri og almennri starfsemi eins og alls staðar annars staðar, en þá sérstaklega þar. Keilir og miðstöð Símenntunar á Suðurnesjum fá 100 milljónir og loftslagssjóður og þar með talið Skógrækt fá hálfan milljarð. Þá munu framlög til rannsókna og nýsköpunar í landbúnað, sem sagt grænmetisrækt frá hálfan milljarð. Og þá leggur stjórnarandstaðan til tímabundna niðurfellingu eða lækkun tryggingagjalds upp á 4 milljarða fyrir fyrirtæki með 7 eða færri starfsmenn. Það væri mjög áhugavert að sjá þetta sem svona varanlegt úrræði í framtíðinni. Að eftir að nýsköpunarferlinu lýkur varðandi umsóknir í ýmsa sjóði og styrki, þegar að fyrirtækið komið í gagnið með fáa starfsmenn, að þá sé það með til dæmis lækkað tryggingagjald að einhverju leyti og meðan það er ennþá að byggja upp innri starfsemi sína eftir að vera búin að klára og styrkja styrkuppsóknum. Og varðandi þessa tillögu sérstaklega, að þá þarf nauðsynlega, og þetta hefur komið líka frá þeim aðilum sem að taka við þessum styrkjum og koma þeim í verk, að það þyrfti að fara í gangurinn í sumarúthlutun. Það er að segja úthlutun núna, auka úthlutun á árinu sem myndir nást fyrir sumari, þannig að verkefni getur hafist strax í sumar.
Og það eru einmitt viðbrögð við það að grípa mögulegt atvinnuleysi sem við sjáum fram með fyrir. Ekkert af þessu er í rauninni mögulegt svona ef við horfum til þessara framtíðar. Við setjum okkur framtíðarmark og reynum að byggja okkur brú þangað. Hingað til hafa ýmsir í stjórnmálum einmitt haft stöðugleikann að aðalmarkmiði. En þó er greinilegt eftir ýmis skakkaföll undanfarin ára að draumurinn fullkominn stöðugleika er annaðhvort gallaður eða bara hentar allt of fáum. Sá faraldur sem geisar nú sýnir okkar stöðugleikin er í sjálfu sér vonlaust markmið. Stöðugleiki helst aldrei til lengdar í landi sem á eiga von á eldgosi, faraldri, óveðri eða verðbréfabólu sem springur. Kerfi sem er byggt til þess að þjóna ímynduðum stöðugleika gerir ekki ráð fyrir stórum skakkaföllum. Þau búa ekki í haginn fyrir tíma ójafnvægis og óstöðugleika. Betra markmið er að stefna að sjálfbærni samfélagsins, að stofnanir samfélagsins og innviðir vinni sameiginlega að öryggi og velferð íbúa. Sjálfbærir innviðir standa betur af sér hamfarir eins og dæmin sanna. Til dæmis má rekja endurtekin rafmagnsskort á stórum svæðum í Bandaríkjunum til þess að dreifikerfið var ekki byggt með sjálfbærni að markmiði. Bilun á einum stað olli hruni út allt. Kerfið var of tengt, svo samofið að það féll eins og spilaborg þegar það varð fyrir álagi. Sjálfbær kerfi standast betur slíkt álag því þó einn hluti þeirra verður fyrir álagi þá aðlagast aðrir hluti þess í stað þess að falla. Þetta er hugsunar villa sem við glímum dálítið við í áttina að einhvers konar hámarksvirkni sem að gefur ekkert svigrúm fyrir einmitt álagspunktum. Þegar kemur álag þá fellur allt kerfið af því að það er búið að byggja það svo samofið og hagkvæmt að það þolir ekkert álag. Sjálfbær kerfi gera það hins vegar. Af því að þau vinna út frá því fyrir hugsun að það geta komið áföll og þá byggjum við það inn í kerfin að þau standist það. Þannig þurfum við að hugsa til framtíðar með sjálfbærni að leiðarljósi. Í lögum opinber fjármál er sjálfbærni skilgreind sem svo að opinberar skuldbindingar séu viðráðanlegar til skemmri og lengri tíma og leggja ekki ósanngjarnar byrðar á komandi kynslóðir. Í þeim ástæðum sem við sjáum nú myndast vegna heimsfaraldurs hugsaður maður óhjákvæmilega hvernig hægt væri að gera betur. Það dugar ekki að það séu bara opinberar skuldbindingar sem þurfa að vera sjálfbærar. Við hljótum að þurfa að hugsa sjálfbærni í miklu stærra samhengi. Hvernig getur til dæmis heilbrigðiskerfi verið sveigjanlegra og brugðist betur við tímabundnu álagi? Hvernig getur hagkerfið þolað algjört hrun í fjölda ferðamanna? Hefði sjálfbært samfélag staðist svona álag? Svarið er já, vegna þess að þó að einstakar hlutar sjálfbærs kerfis hefðu brostið, þá hefðu aðrir hlutar þess aðlagast og hlaupið undir bagga. Til dæmis þess vegna er nýsköpun mikilvæg. Gott dæmi það er til dæmis nýja stjórnarskráin, varðandi grunnkerfið okkar og réttindi okkar, sem býður upp á málskotsrétt, frumkvæðisrétt, sjálfbærni náttúru og auðlinda og margt fleira, sem er grundvöllur að uppskrift að sjálfbærni lýðræðis samfélags. Það er augljóst að flest ríki heimsins voru óundirbúin og illa búin til þess að takast á við faraldur af því tagi sem nú gengur yfir. Sjálfbært kerfi var ekki til staðar. Það vantaði pinna fyrir próf, hlífðarbúnað, starfsfólk og húsnæði og skýrar viðbragðsáætlanir sem hefði verið að grípa til strax og einfaldan og aðgengilegan hátt. Að setja í gang smá pinnaframleiðslu eins og var gert hjá Össur. Þá bara ef það verið tilbúið, þá hefði þeir komist fyrr í notkun. Þetta er hugmyndafræðin á bakvið stafrænu smiðjurnar sem að Alþingi samþykkti nýlega. Þetta er líka hugmyndafræðin bakvið klasastefnuna sem að Alþingi samþykkti nýlega. Að vera með framtíðar hugsun alltaf. Hvert skipti að þá hugsum við sjálfbærnina fram í tíman. Á meðan heilbrigðisfólk stendur sig vitanlega eins og hetjur í baráttu sinni við þessa heilsufarsvá, þá sváfu stjórnvöld augljóslega á verðinum gagnvart hættu af því tagi. Þetta var meira að segja hefur verið nefnt í nokkrum vísindagreinum, hvernig þetta væri svona ákveðin tifandi tímasprengja. Faraldur á nákvæmlega minnum í kórnuveirinni hafi verið orðað þar. Þetta var í kjölfar MERS eða SARS útbreiðslunnar. Að það væri bara tímaspursmál hvenær eitthvað á borðið þetta kemi. En engin viðbrögð, engin hugsun sjálfbærni, engin hugsun
Allt í lagi, ef það gerist, þá erum við með viðbragðsáætlun. Nokkur lönd í heiminum sem lentu sérstaklega illa í SARS og MERS voru með viðbragðsáætlun. Brugðust hratt við, hart við, kannski of hart, en kannski ekki af því að engin önnur lönd voru tilbúin í það. Ef allir taka þátt, þá þurfa allir ekki að gera eins mikið. Stórt kemur að safna saman. Sjálfbærni til framtíðar gríðarlega stórt viðfangsefni. Þau eru umfjöllunarefni heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna sem skiptast í 17 flokka enga fátækt, líf í vatni og líf á landi, frið og réttlæti og ýmislegt svoleiðis. Og til viðbótar við það hefur OECD skilgreind velsældarmarkmið, eins og segir á vefsíðu velsældarhagkerfis OECD, þá hafa áhyggjur aukist af því að hagfræðistærðir eins og verg landsframleiðsla útskýr ekki nægilega lífsskilyrði fyrir hinn almenna borgara. Og þrátt fyrir öflugan hagvöxt skilar hann sér ekki í sambærilegri aukningu á lífsgæðum. Og þetta spurning sem við þurfum að spyrja sjálf okkur, af hverju ekki? Hvar stoppar hagvöxturinn? Hvar endar hann ef hann endar ekki í miklum auknum lífsgæðum fyrir borgara heimsins? Við þurfum nefnilega að horfa til framtíðar. Það erfitt að breyta út af vananum. Það auðvelt að halda áfram að gera allt eins og það var gert áður. Það sérstaklega erfitt að breyta til þegar allt lítur út fyrir að ganga vel. Því það engin sérstakur hvati fyrir því að ráðast í breytingar þá. Breytingar gætu meira þess að gert hlutina verri. En það efnahagskerfi sem við búum við og höfum gert undanfarna áratugi er sveiflukennt og hefur leitt til endurtekinna kreppu tímabila. Ástæðurnar eru mismunandi og sumar líta út fyrir að vera eitthvað sem við hefðum getað haft stjórn á, eins og hrunið 2008. Það var mannanna verk. Heimsfaraldur eins og nú geisar eða eldgos eins og þegar Eyjafjallajökull gaus árið 2010 eitthvað sem við höfum ekki stjórn á. En þegar það verður skaðið af atburðum sem við höfum enga stjórn á, þá kennum við síður kerfinu við köllum það ekki til ábyrgðar. En það samt kerfinu að kenna sem ekki með viðbragðsáætlanir vegna þessara í rauninni fyrirsjáanlegu atburða, þó þessi ekki fyrirsjáanlegur í tíma, þá fyrirsjáanlegt að það gerist. Við ættum að krefjast þessar ábyrgðar. Kerfin okkar eiga að geta brugðist við ófyrirséðum atburðum, sér í lagi óvæntum atburðum sem þó gerast reglulega eins og óveður og smitsjúkdómar. Við eigum að hanna þau á þann hátt að þau þoli álegið og geti brugðist við. Þess vegna sérstakt tækifæri núna til þess að breyta og bæta og einmitt þegar áföll gerast. Þá tækifæri. Það aukið svigrúm þá fyrir nýjar lausnir. Það sem áður var vani og hefðir nú tómarúm. Ekki bara tómarúm þar sem störf hafa glatast, heldur einnig öryggi. Það öryggi glatast. Lífið ekki eins og það var áður og það ekki endilega fyrirsjáanlegt að það muni verða þannig aftur fyrir mjög marga. Það hlýtur þá að vera skylda okkar að fylla í það tómarúm, ekki með því sama og var áður, því þá lendum við bara í sömu vandamálum næst þegar það verður sambærilegt áfall. Við verðum að fylla þetta tómarúm með einhverju nýju og betra. Með kerfi sem tilbúið til að takast á við tímabundin áföll, með kerfi sem setur lífsskilyrði og velsæld fólks framar hagvexti, með kerfi þar sem við spyrjum okkur alltaf hvort núverandi fyrirkomulag sé það besta til að þjóna hagsmunum þjóðarinnar. Því þegar við verðum fyrir áfalli þá hugsum við fyrst varnir vegna þeirra sem verða fyrir skaða. Verjum réttindi og þjónustu þeirra sem verða fyrir áfalli. En að lokum verðum við að byggja til framtíðar. Og í því áfalli sem við glímum við núna leggjum því Píratar höfuðáherslu að verja heimilin, að tryggja heilbrigðisþjónustu og að styrkja nýsköpun í öllum geirum samfélagsins á öllu landinu. Áherslur Pírata sjást í nefndaráliti vegna frumvarps til fjáraukalaga og í breytingartillögum meirihluta, þar sem fólk og réttindi þeirra koma fyrst, þar sem áherslan sett á nútímalegan iðnað og að við njótum öll góðs af, ekki bara þeir sem að steypa. Þar áherslan á fólkið, að fólkið kemur framar fyrirtækjum og það heilbrigðiskerfið sem nýtur stuðnings. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, við erum hér að ræða þingsályktunartillögu fjárfestingarátak og
fjáraukalagafrumvarp heimildir til að mæta því m.a. því fjárfestingarátaki sem útfært. Ég vil bara þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir prýðisræðu. Ég vil árétta að ég í sammála kjarnanum í þessu sem hér og hv. þingmaður fór í gegnum í lok ræðu sinnar, hvernig við bregðumst við í við getum kallað þetta áfall og að verja þá sem verða fyrir mestum skaða og reyna hratt að ná utan þá. Síðan eins og birtist í fjárfestingarátakinu, þegar við höfum kraft til að fara í viðspyrnuna og meðan við erum komast í gegnum þannig þátt sem heilbrigðisþátturinn sem í forgrunni og í þegar öll þjóðin í samkomubanni þá hægist bara á öllu og þessi hefðbundna hringrás, heimili og fyrirtæki, þar þetta ofur áhersla á það að verja fyrirtækin og störfin, af því að það sú einfalda efnahagshringrás sem við þurfum að passa upp á hér tímabundið og tengist kjarnanum sem kemur einmitt fram í nefndaráliti því sem hv. þingmaður fór hér yfir. Varðandi heilbrigðiskerfið þá vil ég bara taka undir með hv. þingmanni. Við eigum að taka þetta reglulega saman, halda utan þennan kostnað sem af því hlýst og stjórnvöld eða framkvæmdarvaldið að sækja reglulega til þingsins eftir heimildum til að leið og við greiðum úr óvissunni þar að lútandi. Varðandi nýsköpunina tek ég heils hugar undir með hv. þingmanni en ég vil minna á það sem samflokksmaður minn, hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir, segir gjarnan að oft getur, af því að hv. þingmaður kom inn á steypu, malbik og áhersluna þar að samgöngur eru oft grundvöllur þess að nýtingin verði á nýsköpuninni og svo vil ég bara hér í lokin þakka hv. þingmanni sterkt og jákvætt hugarfar og samvinnu í nefndarstarfinu. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég hef oft talað einmitt þessa innviðaskuld sem grundvöllurinn dálítið fyrir þessu fjárfestingarátaki að því að mér finnst. Við erum að borga inn á þá skuld með þessu fjárfestingarátaki og ástæðan fyrir því bæði að við erum með skuldina, hún liggur þarna fyrir okkur, fyrir framan okkur og þannig möguleiki sem við getum gripið til á mjög einfaldan hátt. Það gott að blessa. Vandamálið að við erum með miklu fleiri vandamál sem ekki eins augljós út af því að við höfum ekki verið að skoða, við erum búin að vera að spóla í sama hjólfarinu. Og það alltaf einmitt kaldhæðnislega, einmitt slæmu vegir sem að gera það að verkum að við spólum sama hjólfarinu og öll okkar athygli beinist þangað. Það endurspeglast til dæmis í vandamálum með hjúkrunarheimilin. Við erum búin að sjá það vandamál í mörg ár og alltaf það tengt við til dæmis þennan fráflæðisvanda hjá Landspítalanum sem veldur auknum kostnaði þar. Og það búið að segja hvort í mörg ár en ekkert gerst. Og það eru svona atriði víðsvegar samfélagið sem að hringja þessum bjöllum hjá mér að þegar það kemur krísa þá erum við tilbúin til þess að gefa í og búa til þessa brú til að komast yfir áfallið en það augljósa og það fyrsta sem við getum gripið í steypa og malbik. Ekki öll hin vandamálin sem að einhvern veginn eru grafin einhvers staðar undir þeirri innviðaskuld sem ég hef oft minnst á, ekki hjúkrunarheimilin á þann hátt sem að við hefðum átt að vera búin að grípa í fyrir mörgum árum, ekki nýsköpunin sem að átti og var sett upp sem fjórða stoðin til þess að vera með ekki öll ekki sömu körfunni sem að hluti af vandamálinu sem við lendum í núna, af því að eina af stóru körfunum okkar bilar vera allt á hliðina. Þá til andsvars síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég ætla bara að ítreka hér. Það eru fjölmörg góð verkefni sem koma fram í breytingartillögu minnihluta og þar á meðal þeirri breytingartillögu sem hv. þingmaður er flutningsmaður að og
Ég ætla svo sem ekki að við ræddum sumar hverjar af þeim og við erum nokkuð sammála nýsköpunina en ég vil þó draga fram hér að við erum í þessari atrennu og ég legg áherslu á það. Þetta er ekki lokaskrefið. Ég myndi telja að þetta væri með að við erum að greiða okkur hér og fara í gegnum þessa óvissu tíma og fara í gegnum þennan skafl að það þurfi meira og betur má að duga skal. Ég bara nota orð hv. þingmanns en við erum þó í þessari atrennu að setja hér til viðbótar nefndin 1250 milljónir til viðbótar í 1750 milljónir í rannsóknir, nýsköpun og skapandi greinar. Og það er býsna jákvætt skref í þessari atrennu. Ég vildi þó draga það fram. Þá svarar andsvarið þér að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ef við pælum aðeins svona í pólitíkinni þá er það rétt, þetta er ekki lokaskrefið, þetta er samt fyrsta skrefið og þetta er skrefið þar sem að ríkisstjórnin er að sýna á spilin. Og spilin sem við sjáum þar er það sem að ríkisstjórnarflokkarnir geta komið sér saman og það er steypa og malbik. Það er lægsti samnefnari í rauninni þessara flokka sem eru í ríkisstjórn núna. Þess vegna fer mestu peningur þangað. Það er augljóst. Og líka af því að við erum einna bestu greiningarnar þar í gegnum vegagerðina og samgönguáætlun og þess háttar. Það er það sem ég hef reynt að benda á í allri minni umfjöllun fjármálaáætlun og fjárlög og svo framvegis, að það á alls staðar að vera slík greining á þeim verkefnum sem eru í boði með kostnaðar- og ábatagreiningu, með til dæmis hversu mannaflsfreku eru fyrir atvinnu og þess háttar. Þannig að þegar það kemur áfall og það þarf að grípa í og búa til einhverja brú til að komast yfir, þá getum við valið nákvæmlega þessi verkefni úr listanum til þess að tækla það vandamál, alveg frá A til Ö. Hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson nefndi áðan að það væri svona einhver 800 störf eða eitthvað svoleiðis sem var að skapast kannski í þessum fjárfestingarátaki. Ef við skoðum þessi 20.000 sem eru að koma á hlutabæturnar, vel flestir af þeim var sagt í fréttum að væri að fara á 45% sem að minnkurinn einmitt, þá ertu komin kannski í 8.000 störf þar í rauninni sem eru á launum ríkisins. Þetta bjargar 800 af þeim, 10%. Það er stærðargráðan sem við erum að horfa á þessu og þess vegna leggur stjórnarandstaðan að sýna á spilin með sínum breytingartillögum. Að það er möguleiki á fleiri aðgerðum og ég býst fastlega við því að næstu skref ríkisstjórnarinnar verða að velja úr breytingartillögum minnihlutans, að það endurspeglist aldrei í næstu skrefum. Það kemur mér ekki óvart. Athygli forseta var vakin á því að annar þingmaður hefði óskað eftir að veita andsvar og það verður tekið tillit til þess. Það er hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson, sem veitir nú andsvar. Já, forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Gaman að vera í sama rými á nýja leik til að ræða þessi mál. Það voru margir fjarfundirnir og margar klukkustundum þar undanfarna viku. Ég vil kannski geta þess hérna í byrjun að þetta er ekki bara steinsteypa eða störf ársverkin. Það kemur fram til þess með Stafrænt Ísland og það er fjármagn sem er að renna þar inn. Mig minnir að það verið talað 140 til 130-150 störf forritara, til dæmis bara í því máli. Þannig að það þarf að vera ákveðin sanngirni líka og þetta er nýtt. Það er verið að gera stóra hluti í þessu. Við minnst á Tækniþróunarsjóðinn. Hv. þingmaður kemur inn á Tækniþróunarsjóðinn í sínum breytingartillögum og ég kom aðeins inn á það áðan. Þetta endar núna í 3 milljörðum á þessu ári, Tækniþróunarsjóðurinn. Þannig að þið bætið 1 milljarði við það, þá var það 25% aukning, ekki helmingur, eins og kannski kemur fram í umræðinni. En það sem vakti kannski athygli mína á, það var þessi umræða hér áðan efnahagslegan stöðugleika og hvernig hv. þingmaður lítur á hann. Ég tel hann gríðarlega mikilvægan og að ríkið spili hérna svolítið á hann með og ég held að það sé einmitt ástæðan fyrir að við getum brugðist með þetta góðum og skynsamlegum hætti og komið sterkt inn
varðandi þetta COVID-19 faraldur núna er það er búið að vera að safna í hlöðuna núna árum saman. Í korthlöðuna, það er bara í 7-8 ár er búið að vera að safna tölur, í 6-7 ár minnst í þá hlöðu til að bregðast við svona faraldri eins og hér er. Síðan vil ég líka benda, það skiptir miklu máli og við eigum Íslendingar byggt upp ýmiss konar kerfi til að verja slæmum aðstæðum sem komu, fyrir kannski lengri inn í það, meira inn í þá eftir. Bara til þess að benda það, varðandi þennan COVID-faraldur núna og það faraldursfræði sem er búið að vinna hér á Íslandi, það er búið að vinna kerfisbundið að skapa áætlun þetta mál, held ég að það komi fram hér sóttvarnalækni, í 14-15 ár. Þannig að við erum ekki alltaf óviðbúin og ég vil ekki tala niður íslenskt heilbrigðiskerfi eins og það vinnur og hefur starfað og skapað sér sterka stöðu á undanförnum árum. Og þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég hef ekkert verið að tala niður íslenskt heilbrigðiskerfi. Þau vinna alveg frábært þrátt fyrir þær aðstæður sem þær eru, eins og varðandi hjúkrunarheimilin, álagið á vegna fráflæðis Landspítala háskólasjúkrahúss, vegna skorts á hjúkrunarfræðingum, vegna þess að það voru sett lög á kjarabaráttu þeirra og þrátt fyrir öll áföllin sem þau hafa orðið fyrir og þrátt fyrir þann þrönga kost sem þau hafa þurft að starfa við, geta þau samt brugðið svona við. Og við skulum ekki gleyma því að ein af ástæðunum fyrir því að við þurfum að bregðast svona rosalega hart við því einmitt að heilbrigðiskerfið þolir ekki það mikið álag. Þá þurfum við að bregðast þeim mun meira við í rauninni í svona ástandi til þess að passa það að dreifingin á sjúkdómnum verði ekki og missum það ekki úr böndunum, sem að sjálfsögðu gott í tvennum þætti, bæði til þess að valda ekki álagi og til þess að dreifingin verði yfirleitt ekki mikil. Vissulega er Stafrænt Ísland ána loksins, það þurfti heimsfaraldur til þess að byrja loksins á því. Þannig að við erum búin að vera að segja það í mörg ár að þetta er eitthvað sem við þurfum að gera. Við vorum rosalega framalega varðandi svona Stafrænt Ísland hérna á árum áður, það var fyrir hrun, svo bara algjörlega gleymdist það verkefni einhvern veginn að vissu leyti skiljanlega en samt ekki svona til langs tíma og sérstaklega ekki í kjölfar svona á enduruppbyggingun eftir hrun. Tækniþróunarsjóður er að byrja frá rosalega lágum framlögum eftir hrun einmitt. Þannig að svona uppbyggingin á því svona fram að þessari ríkisstjórn var þó nokkur, en eins og hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson kom inn á þá hefur planið verið að minnka framlögin þar. Það hefur verið safnað saman í hlöðuna, segir hv. þingmaður. Ég hef sagt það á móti að við höfum ekki hugmynd hvort við höfum borgað niður óhagkvæmustu lánin eða ekki. Það vantar alla greiningu á því. Við hefðum getað kannski verið búin með innviðafjárfestinguna einhverjum átt og þannig verið með meiri svigrúm til þess að bregðast við svona málum. Þá veitir andsvar sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Já, herra forseti, ég held að sé nefnilega jákvætt hvað við höfum þó verið að gera, segjum í vegamálunum. Ég er nú áhugamaður fækkun umferðarslysa. Á 40 ára tímabili þá hefur slysum á Íslandi fækkað svona 8-falt til 10-falt á keyrðan kílómetra á Íslandi. Við höfum verið að bæta kerfin, það er nákvæmlega þannig. Það er ekki hægt að taka saman við sem er sama vegakerfi í dag og vorum með fyrir 40 árum. Og þetta á við svo margt í okkar samfélagi, hvað við erum búin að takast á við hluti og gera margt. Við gleymum því stundum. En síðan gaf mér rétt að koma inn að hv. þingmanni hér áðan með hagvöxtinn og ég áttaði mig ekki alveg hvert var að fara þar. Þetta er nú, þjóðhagfræði var nú einu mín uppáhaldsgreinum í skóla og ég man einhvern tímann að fyrir svona 40 árið þegar maður var að alast upp, þá var íslenskt heimili, þá var þetta meðaltali 35% af rekstri heimilisins var að kaupa í matinn. Þetta hlutfall í dag er svona 12-15%. Þannig að það skiptir máli að byggja upp hagvöxt og landsframleiðslu. Auðvitað við að gera með sjálfbærum hætti sem öflugustu hætti og ég tel okkur Íslendinga einmitt að vera að gera það í gegnum árin. Við eigum gríðarlega öflugt kerfi og fámenn þjóð á eyju langt norður í hafi. Þessi faraldur núna sýnir nákvæmlega það hvað við erum að spila vel út úr hlutunum. Og það er akkúrat til mikilvæg fyrirmynda hvernig við höfum nákvæmlega verið að spila út þessum faraldri núna, COVID-19.
og mér heyrist nú að heimspressan sé að fara að taka undir þetta núna, vítt og breitt, og sýnir þeir hvað við erum öflug þó að taka á með þekkingu á hlutum og til mikið fyrirmyndar hvernig einmitt eins og okkar kerfi hafa verið byggð upp í tengslum við þetta. Þannig að en almennt þá held ég að í meirihluta fjárlaganefndar hafi verið mjög góð umræða núna síðustu vikuna á öllum þessum fjarfundum hvert við viljum stefna og þær hugmyndir sem þar er unnið að. Okkur deilir kannski bara hversu miklu fjármagni við getum komið út á næstu 9 mánuðum. Það er svona heildarmyndin. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, blessunarlega erum við með hetjur í heilbrigðiskerfinu. Má kannski að segja annað fjárveitingar og framkvæmdarvaldið. Já, 35% þess var að kaupa í matinn hérna áður á sama tíma og það hefur kannski lagast, þá höfum við algjörlega misst tökin á húsnæðiskostnaði. Það er gríðarlegur kostnaður og hátt hlutfall, sérstaklega þeirra sem eru með lágar tekjur sem fara að glíma við mjög háan leigukostnað eða húsnæðiskostnað yfirleitt. Það sem ég talaði einmitt varðandi hagvöxtinn var tengingin þar yfir í velsældarhagkerfið. Það hefur orðið þó nokkuð mikill hagvöxtur sem hefur skilað sér að mestu leyti til hæstu tekjutíundarinnar. Þannig að vissilega skilað sér til allra tekjutíunda en langmest til þeirra sem eru með mestan pening. Og það er aðalega vegna fjármagnsteknanna. En samt ekki bara, þó bara tekjurnar líka hafa skilað sér mest þar. Og það er ein af ástæðunum bak við velsældarhagkerfið að vera með fleiri mælikvarða til þess að mæla árangur af því að taka ákvarðanir inn í þessum sal. Að skoða ekki bara hvað áhrif það hefur á hagvöxtinn, heldur hvert hann skilar sér og af hverju hann skilar sér á einn stað fremur heldur en annan stað. Að ákvarðanir sem við tökum framkvæmdir, samgöngur þess vegna líka í heilbrigðiskerfinu og ýmsum öðrum stöðum. Af hverju hækka lífslíkur? Af hverju aukast lífsgæði? Ef að lífsgæði aukast þrátt fyrir minnkun hagvaxtar, það er ekki bara frábært. Það er alveg hægt. Ekki svo flókið, en það er alveg hægt. Við glímum við þetta vandamál að já, þrátt fyrir að sem sagt, umferðarslys hafa lækkað gríðarlega mikið undanfarnum áratugum, blessunarlega, að þá erum við samt með til dæmis Reykjanesbraut, þar sem eru gríðarlega mörg slys og augljóst verkefni til þess að klára sem fyrst til þess að mynda minnka slysin. Það gerist rosalega hægt. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar Willum Þór Þórssyni fyrir hans framsögu hér og ég vil þakka fyrir samstarfið í nefndinni, fjárlaganefnd. Formaðurinn hefur stýrt þessu ágætlega og við náðum að vinna hana saman, minnihlutinn og meirihlutinn, að breytingartillögum sem eru mikilvægar og fyrir það ber að þakka. Hins vegar skrifa ég undir þetta nefndarálit með fyrirvara og hann er einkum með tvennum hætti, þar að segja að ég tel að það sé nauðsynlegt að gera betur en tekið er fram í þessu frumvarpi og kem kannski aðeins að því hér betur á eftir. Þetta er að sjálfsögðu mjög mikilvægt skref og fyrsta skref og ég held að verða að fara fram endurmat á því hversu árangursríkt þessi svokallegi efnahagspakki, ef maður orða það þannig, til þess að reyna að endurreisa hér atvinnulífið sem er nánast komið í frost vegna COVID-19 veirunar, að þá er nauðsynlegt að fara fram endurmat á árangrinum og hver staðan verður. Sjáum við nú vonandi á næstu dögum og vikum jafnvel. Auk þess þá geri ég fyrirvara við brúarlánin og það er að segja þessi viðbótarrekstrarlán með ríkisábyrgð
þar sem Seðlabankinn verður nokkurs konar milliliður og fjármálafyrirtækin eiga að sjá lánafyrirgreiðsluna og ég kem aðeins nánar af því á eftir. En það rétt að segja það hér í þessu samhengi að minni hlutinn stendur hér fyrir breytingartillögu og kemur með svona öfluga innspýtingu inn í þetta, verði það samþykkt upp á 30 milljarða króna. Það hefur verið gert grein fyrir því hér ágætlega. Hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson og Björn Leví Gunnarsson hafa báðir komið inn á þessa breytingartillögu í hvað henni felst og mun ég ekki rekja það neitt sérstaklega hér frekar en koma þá aðeins að því á eftir. En þessar tillögur stjórnarandstöðunnar eru viðbót við núverandi tillögur fjárlaganefndar sem eru lagðar hér fram. Við þekkjum það að í læknisfræði þá það svona talin áhrifamesta og besta aðferðin eða meðferðin þegar barist við sýkingar að gefa góðan skammt af lyfjum, sýklalyfjum eða svo má orða, strax í upphafi meðferðar til að slá kröftulega á þessa sýkingu og síðan minni skammta þar á eftir í því augnamiði að koma síðan algjörlega í veg fyrir sýkinguna. Og í raun má segja að þessi veirufaraldur, farsótt sem geisar nú allan heim og hefur ekki bara sýkt 1000 Íslendinga, heldur hefur þessi veira í raun og veru sýkt allt efnahagslíf landsins og nánast lamað það, eins og til dæmis í ferðaþjónustunni og reyndar núna búin að smitast út í margar aðrar atvinnugreinar. Þannig að það má eiginlega segja það sama við þegar við glímum við þessa stöðu eða sýkingu sem upp komin í atvinnulífinu og eigi við í læknisfræðinni. Það að segja að það þarf stóran skammt af aðgerðum strax í upphafi og síðan minni aðgerðir það á eftir vonandi til þess að við náum okkur aftur á strik. Og þá kem ég að þessu sem ég nefndi í upphafi varðandi minn fyrirvara varðandi þetta nefndarálit og þetta frumvarp að það þarf að gera betur og þess vegna þarf stóra innspýtingu, stóran skammt strax í upphafi og einfaldlega teljum við að í Miðflokknum að það sé ekki nægilega mikið og sama sinnis öll stjórnarandstaðan. Þannig að vissulega var það jákvætt í starfi nefndarinnar að við og fyrir frumkvæði formanns nefndarinnar og það ber að þakka að þessi innspýting sem kom upphaflega 15 milljarðar var hækkuð í það bil 20 milljarða króna eða svo og það verður mjög jákvætt skref. En hins vegar eru, eins og ég sagði hér áðan, stjórnarandstöðuflokkarnir sammála það að þessar tillögur ríkisstjórnarinnar gangi of skammt. Það verði að auka frekar opinbera fjárfestingu, stuðning við nýsköpun og nauðsynlega styrkingu velferðarkerfisins enn frekar. Hagsmunaaðilar sem meðal annars komu á fund fjárlaganefndar hafa bent á nauðsyn þess að þessar aðgerðir séu stærri og meiri. En þetta hins vegar skref í rétta átt og við styðjum það og hefði hins vegar viljað sjá meira eins og ég nefndi réttilega hér í upphafi. Hinn fyrirvarinn, hann lítur nú að þessum brúarlánum að minnar hálfu. Ég nú búinn að fara aðeins yfir þau hér fyrr í dag að það nauðsynlegt, algjörlega nauðsynlegt að það ríki fullkomið gagnsæi í þessari lánaveitingu og höfum það í huga að það er almenningur í landinu sem að lána þessum fyrirtækjum sem eiga nú við erfiðleika að stríða og það verður að koma í veg fyrir það að verði einhvers konar mismunun milli fyrirtækja í þessum efnum. Það eru fyrirtæki sem ekki að nýta sér þessi úrræði sem eru í boði, eru svona að reyna að berjast í bökkum á eigin forsendum og ekki að nýta sér úrræðin sem eru í boði eins og hlutastörfin. Það að sjálfsögðu mjög jákvætt og það ber að þakka. En svo eru hins vegar önnur fyrirtæki sem nýta sér þessi úrræði
og sum hver svona heyrist manni eins og maður hefur séð í fjölmiðlum orkar kannski tvímælis hvort að þau í raun og veru ættu að vera að nýta sér þessi úrræði þegar þeir hafa greitt háar arðgreiðslur fyrir ekki svo skömmum tíma. Þannig að það þarf að tryggja að það verði engin mismunun milli fyrirtækja í þessum efnum og þetta þarf alltaf að vera upp á borðunum. Og ég nefndi það einnig hér fyrir í dag að eins og til dæmis hvað Bandaríkjaþing varðar og þann gríðarlega efnahagspakka sem að þeir hafa samþykkt, að þar skilyrði fyrir því að almenningi verði gert ljóst hvaða fyrirtæki njóta þessarar fyrirgreiðslu, þessarar lánafyrirgreiðslu. Og þessu hefur verið velt upp hér og hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson spurði hv. þingmann og formann fjárlaganefndar Willum Þór Þórsson einmitt út í þetta hvort að hann teldi ástæðu til þess að þessi háttur væri hafður á hér. Og ég gat ekki betur en skilið formann fjárlaganefndar hv. þingmann Willum Þór Þórsson þess efnis að hann væri hlynntur því að þetta væri allt upp á borðunum enda eru Íslendingar brenndir á þessu eftir efnahagshrunið 2008 að það má ekki ríkja nein leyndarhyggja í þessum efnum. Og þess vegna er ákaflega mikilvægt að þessi samningur sem á að gera milli Seðlabankans og fjármálafyrirtækjanna að hann verði með þeim hætti að hann tryggi þetta alveg fullkomlega jafnræði milli fyrirtækja, gegnsæið og allt sem á að vera upp á borðum í þessum efnum. Og minn fyrirvari lítur að því að fá að sjá þennan samning og hann verður lagður fyrir nefndina og það er náttúrulega mjög jákvætt og ég tel persónulega einnig nauðsynlegt að þessi samningur verði lagður hér fyrir þingið og menn geti rætt hann hér í þingsal og komið sínar athugasemdir ef það eru einhverja vegna þess að við mögum ekki gleyma því að það eru gríðarlegir fjármunir lagðir í þetta, 50 milljarðar króna sem eru gríðarlegir fjármunir. Ég vil auk þess koma hér aðeins að heilbrigðisstarfsmönnum. Nú er það svo að álag á heilbrigðisstarfsfólk vegna þessar veirusýkingar er gríðarlegt. Framlínu fólki sem er að sinna þeim sjúklingum sem eru smitaðir af COVID-veirunni eru margir hverjir undir gríðarlegu álagi og þess vegna leggjum við til minnihlutinn að verði sérstök álagsgreiðsla til þessara starfsmanna, það er að segja starfsmanna sem eru að sinna umönnun og heilbrigðisþjónustu til COVID-smitaðra einstaklinga upp á 200.000 krónur ein greiðsla og það er rétt að taka fram að aðrar þjóðir eru að gera þetta og það sem er náttúrulega þyngri en tárum tekur í þessu öllu saman að horfa upp á það að þetta góða starfsfólk sem við eigum, þetta góða heilbrigðisstarfsfólk sem við eigum, að það skuli ekki vera búið að ljúka hér samningum við þetta starfsfólk. Og samningar búin að vera lausir eins og við hjúkrunarfræðinga í næstum því heilt ár. Og það er náttúrulega alveg ákaflega dapurlegt og skilaboðin til þessa starfsfólks undir þessum kringumstæðum eru bara engan veginn ásættanleg. Það er að segja að skuli ekki vera búið að semja við fólk sem við reiðum okkur svona gríðarlega mikið á undir þessum kringumstæðum. Þannig að ég vil nota tækifæri hér, herra forseti, og hvetja ríkisstjórnina til að ljúka núna samningum við þetta heilbrigðisstarfsfólk. Það eru bæði, það eru hjúkrunarfræðingar, það eru ljósmæður og fleiri starfsstéttir, sjúkraliðar, þetta er allt lausir samningar hjá þessu starfsfólki. Það verður að leysa þetta mál og ég hvet ríkisstjórnina eindregið til þess. Auk þess vildi ég koma hér aðeins inn á það að við í stjórnarandstöðunni höfum lagt okkur öll fram við það að ná þverpólitískri samstöðu hér innan Alþingis nauðsynlegar aðgerðir og samstarfið eins og ég segi í nefndinni var gott. Við vildum einfaldlega og teljum einfaldlega nauðsynlegt að ganga lengra og hæstv. Fjármálaráðherra hefur einmitt sagt það að það sé betra að gera þá mikið eða meira strax í upphafi heldur en of lítið og það snúast einmitt þessar tillögur okkar að við teljum að það sé nauðsynlegt að fara í mun öflugri aðgerðir strax í upphafi. Eins og ég segi, stjórnarandstöðuflokkarnir hafa náð saman í þessu, það eru mjög ánægjulegar fréttir
og gekk okkur mjög vel að vinna þessar tillögur. Við megum alls ekki missa sjónar af takmarkinu sem náttúrulega vernd og uppbygging íslensks atvinnulífs og svo heilsa og velferð borgaranna. Þessar tillögur okkar eru í 4 liðum og ég ætla ekki að fara neitt sérstaklega yfir þær að öðru leyti en því að það er sem sagt tillaga nýsköpun og sprotafyrirtæki. Þar verði hækkun upp á rúma 9 milljarða króna, vegaframkvæmdir og viðhald 9 milljarða króna. Og svo ég nefni það aðeins hér að þá höfum við að sjálfsögðu, og það er uppleggið í þessu að það sé verið að fara í framkvæmdir sem eru mannaflsfrekar og við megum heldur ekki missa sjónar af því. Og varðandi samgönguþáttinn þá leggjum við til þessa það bil 9 milljarða í þann málaflokk til viðbótar. Tillögur ríkisstjórnarinnar það bil 6,5 milljarðar. En hins vegar er það þannig að vegagerðin er tilbúin í framkvæmdir á þessu ári fyrir það bil 11 milljarða króna. Og það á sjálfsögðu að nýta það svigrúm sem við höfum þar vegna þess að þetta skiptir verulegu máli að innspýtingin komi hér og nú og það séu tilbúin verkefni og ég hef þar upplýsingar það að vegagerðin sjái sér fært að fara í framkvæmdir á þessu ári fyrir það bil 11 milljarða króna. Þannig að þar er svigrúmi til þess að setja þá pening í það og svo sé hægt að fullnýta þau tækifæri sem eru þá, þau verkefni sem eru þá tilbúin. Síðan erum við með tillögu um fasteignir og aðrar fjárfestingar upp á 4,6 milljarða og velferðarmál upp á 7,3 milljarða. Allt þetta fínar og vel unnar tillögur og ég hvet bara stjórnarliða til þess að styðja þessa tillögu vegna þess að það getur verið tjón að bíða og lengi og þess vegna eins og ríkisstjórnin hefur meirihlutinn hefur, stjórnarmeirihlutinn hefur sagt að það verði gert endurmat á stöðunni og það komi önnur innspýtingin síðar. Hún má heldur ekki koma of seint. Þess vegna er betra að gera meira nú og sjá þá til þess að hjól atvinnulífsins nái sér fyrr á stað. Ég vil gera sérstaklega umtalsefni, herra forseti, stöðu mála á Suðurnesjum. Nýjustu fréttir þar eru þær að atvinnuleysi sé komið í það bil 14% og fyrir þetta áfall þá var atvinnuleysið orðið 10% á Suðurnesjum. Bæjaryfirvöld í Reykjanesbæ hafa sagt að svo getur farið að atvinnuleysi fari upp í 20% á Suðurnesjum og það er gríðarlega hátt og við því verður að bregðast með öflugum hætti. Við höfum marga rætt hér, þingmenn af Suðurnesjum, að Suðurnesin hafa verið afskipt og þau hafa ekki fengið þær lögbundnu fjárveitingar sem þeim ber eða til lögbundinna stofnana með þeim hætti sem þeim ber vegna þeirra fordæmalausu fólksfjölgunar sem hefur átt sér þar stað. Og nú standa þau frammi fyrir þessu áfalli og þessu mikla atvinnuleysi. Ég tel því miður að þessi aðgerðapakki ríkisstjórnarinnar er að engan veginn nægilegur fyrir Suðurnesin. Það stendur til að ráðast í framkvæmdir við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja fyrir bil 200 milljónir króna sem að sjálfsögðu jákvætt verkefni en betur má en duga skal. Það er aukið hlutafé til Isavia sem er einnig jákvætt en það eru líka að berast neikvæðar fréttir frá Isavia. Þeir eru að segja upp störfum og kemur svolítið óvart hvað það brestur snögglega á, kannski í ljósi þess að eiginfjárstaða þessa fyrirtækis hefur verið mjög góð og maður hefur talið að þetta væri mjög öflugt fyrirtæki. Að þeir skuli strax skella sér í uppsagni núna rétt fyrir áramót eru svona vonbrigði, vil ég segja. En sú hlutafjárinnspýting sem þeir eru að fá í gegnum þetta frumvarp verði það að lögum er að sjálfsögðu jákvætt til þess að þeir geta það farið í einhverja verklega framkvæmdir. Það verður einnig að huga að þeim úrræðum sem við höfum gagnvart þeim sem eru atvinnulausir
og þar viljum við í minnihlutanum hér sjá fjárveitingu og erum með tillögu um fjárveitingu til Miðstöðvar símenntunar á Suðurnesjum sem er ákaflega mikilvæg stofnun og sömuleiðis Keilis sem er ákaflega mikilvæg menntastofnun. Ég lagði grunn að því að þetta yrði gert innan fjárlaganefndar. Því miður fór það ekki í gegn vegna þess að þetta er úrræði sem skiptir verulegu máli. Þannig að ég verð að segja það voru vonbrigði, herra forseti, að það skyldi ekki nást í gegn. En þannig að við þurfum að fylgjast mjög vel með Suðurnesjunum og sjá til þess að við höldum vel utan um þau vegna þess að þar er staðan bara mun verri heldur en víðast hvar annars staðar. En síðan er líka nauðsynlegt að við hugum að þeim sem hafa verið á atvinnuleysisskrá voru búin að missa sitt starf áður en þetta áfall dundi yfir og eru jafnvel að sjá fram á það að tímabilið sem þeir geta verið á atvinnuleysisskrá er að renna út. Hér þurfum við að halda utan um þennan hóp og það þarf að lengja það tímabil sem er heimilt að vera á atvinnuleysskrá eins og gert var í hruni. Það er mikilvægt úrræði sem við verðum að horfa til. Nú aðeins varðandi hlutastörfin svona lokum að þá eru tugþúsundir Íslendinga að nýta sér þetta úrræði og að sjálfsögðu er þetta mjög kostnaðarsamt fyrir ríkissjóð en mikilvægt úrræði. Ég hef áður lagt áherslu á það að þau fyrirtæki sem þurfa ekki á þess að halda sjá að þau geta komist í gegnum þessa erfiðleika án þess að ég vil hvetja þau til þess að bara hugsa um það að þetta er sameiginlegur sjóður okkar allra, ríkissjóður sem við verðum að umgangast með að virðingu. Nú, það er líka spurning að hvort það sé ekki hægt að reyna að efla að nýta það fólk sem er þá komið heim, er heima í 25% starfi, að nýta það til nýsköpunar með einhverjum hætti, að þróa hugmyndir og svo framvegis. Þetta er eitthvað sem er vel þessi virði að skoða. Það eru sem sagt fjölmargir þúsundir Íslendingar sem eru heima við núna sem að fá þá greiðslur í gegnum þetta kerfi, hvort það væri ekki hægt að nýta þá til þess að þróa hugmyndir og annað slíkt heima við. Það er öllum til hagsbóta. Nú, svona að lokum þá vil ég segja það, herra forseti, að það er mjög mikilvægt að þessi framlög sem er að koma hér núna í gegnum þennan aðgerðarpakka að þau nýtist sem best og þar verðum við að fylgjast vel með því að þessi að skila þessum árangri sem við erum að óska eftir, fjölgun starfa, efling atvinnustigsins og koma efnahagskerfinu í gang aftur. Þetta er það sem við þurfum að fylgjast mjög vel með að nýtist sem allra best. En það er alveg ljóst að sá pakki sem hér er til afgreiðslu, hann dugir hvergi nærri okkar mati en er gott fyrsta skref og við í Miðflokknum erum reiðubúnir í allt samstarf í þeim efnum. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég veit að hæstv. forseti virðir það við mig að koma hér í andsvar þrátt fyrir það að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, nefndarmaður í hv. fjárlaganefndar, er á áliti meirihluta hér með fyrirvara sem hann hefur gert svo ágætlega grein fyrir. En ég vildi hér engu að síður koma hér upp, þakka prýðist ræðu og samvinnuhug og sterkt hugafar í nefndinni. Ég vil þó bara árétta hér varðandi viðbótar rekstrarlánin að það er mjög mikilvægt þar sem að þær breytingar sem urðu í meðförum nefndarinnar að setja inn í lagagrein að bara skýrt og skorinort að þau fyrirtæki sem njóta þessarar fyrirgreiðslu séu ekki að borga sér út arð á þessum tíma, þó að líklegast séu þessi fyrirtæki sem að fari í þetta úrræði
þá staðan þannig að það er auðvitað mjög ólíklegt. Það er mjög mikilvægt að það er komið hér inn jafnframt þessi nefnd sem á að tryggja þetta jafnræði og gagnsæi sem hv. þingmaður svo réttilega fór hér yfir og okkur er mjög mikið í mun í hv. fjárlaganefnd að gangi eftir og ekkert síður upplýsingagjöfin sem að þessi nefnd hefur til ráðherra og svo þingnefnda. En ég vil bara hér þakka sérstaklega fyrir góða samvinnu í nefndinni. Ég vil þó draga eitt hér fram varðandi það sem við vorum að kljást við og niðurstöðuna að þetta ekki lokaúrræði og það eru fjölmargar góðar tillögur minnihlutans en ein af þeim til að mynda sem kannski endurspeglar stöðuna og þennan stutta tíma sem við höfum til að ráða fram úr verkefnunum af því að í tillögum minnihluta eða tillögum þeim sem tilheyra minnihluta Verkmenntaskólinn á Akureyri. Hann er hluti af þeim framkvæmdum sem koma fram í þingsályktunartillögum sjálfum. Og þá svarar andsvari fyrir sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og góð orð og fyrir samstarfið sem hefur verið mjög gott og ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar Willum Þór Þórssyni fyrir það að vera opinn fyrir því að minnihlutinn kæmi að þessari vinnu með öflugum hætti. Og það hefur gengið eftir en hins vegar teljum við ekki nógu langt gengið og hv. þingmaður hefur svo náttúrulega á sömu skoðun en gefur það til kynna að það komi þá viðbótarframlög þegar ekki svo langt verði í það. En það sem ég vildi kannski koma bara inn á það og árétta það að það er full samstaða innan nefndarinnar að varðandi viðbótarrekstrarlánin eða brúarlánin að þessi skilyrði verði með þeim hætti að það verði engin tortryggni eða neitt í afgreiðslu þessara lána og verði allt upp á borðum og gegnsæi ríkir. Við erum öll sammála það en við höfum hins vegar ekki séð þessa samninga eða þennan samning og hann verður lagður fyrir nefndina og það er afar brýnt að svo verði og við fáum góðan tíma til að fara yfir þau skilyrði sem þar eru sett og þessi nefnd sem stendur til að skipa til þess að hafa eftirlit með þessu, hún verður að vera skipuð fagfólki sem þekkir vel til þessara mála og við reiðum okkur að sjálfsögðu á það og þá skýrslugerð og sá eftirfylgni sem kemur í framhaldi. Þannig að við erum öll á sömu línu hvað þetta varðar en við þurfum bara að sjá til þess að við þá grípum inn í fjárlaganefnd ef þessi samningur þá ekki að uppfylla öll þessi skilyrði sem við höfum rætt hér, að þá þurfum við sjálfsögðu að grípa inn í það og sjá til þess að svo verði. Það er svona afar mikilvægt í mínum huga hvað þetta mála. Þetta er stór og mikil aðgerð, þessi lánafyrirgreiðsla á kostnað skattgreiðenda. Við megum ekki gleyma því. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis fellur frá andsvari síðara sinni og þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegur forseti, við ræðum hér tvö mál saman, þar að segja sérstakt tímabundið fjárfestingarátak ríkisstjórnarinnar annars vegar og svo fjáraukalög hins vegar. Ég ætla nú að byrja á því líka að þakka fyrir samvinnuna í nefndinni. Þetta eru svona áskorunartímar að sitja í mjög marga klukkutíma í heila viku fyrir framan tölvuna. Manni fannst maður vera svona hálfferkantaður í framan. En á erfiðum tímum þá þarf að grípa til alls konar úrræða og það gerðum við hér á Alþingi og hefur bara tekist nokkuð vel í þessari vinnu. Og ég ætla að segja það að formaðurinn stóð sig afskaplega vel í því að reyna að ná saman fólki til þess að laga það sem til okkar kom og minnihlutinn lagði sitt mark á þær tillögur sem hér er að finna. En það hafa auðvitað margir tíundað ansi margt hér í dag enda tengjast þessi mál bæði í fjárlaganefnd og efnahags- og viðskiptanefnd að sumu leyti.
og óþarfi kannski að endurflytja það allt saman. En mér finnst mikilvægt þó að árétta hérna nokkra hluti, meðal annars það að þessi staða sem við stöndum frammi fyrir nú er allt önnur heldur en var í hruninu 2008 sem betur fer. Bæði er ríkissjóður vel í stakk búinn til þess að takast á við þá erfiðleika sem við okkur blasa og sem betur fer eru flest heimili mun minna skuldsett heldur en þau voru á þeim tíma. Og við höfum hér verst stöðugleika og þrátt fyrir að eftirgjöf krónunnar sé einhver, að þá er ekkert í kortunum sem gefur til kynna að verðbólgan fari af stað eins og 2008, en þá megum við heldur ekki gleyma því að þá var hún 18% í upphafi hrunsins. Hún er rétt 2% núna og í nýjustu mælingu Hagstofunnar er líka að ræða lækkun á neysluvísitölu síðustu 12 mánaða. Þetta er bara eitt af því fáa sem er ólíkt, eitt af því marga sem er ólíkt því sem var 2008. Það hins vegar breytir því ekki að við þurfum stöðugt að meta bæði verðlagsþróun og annað með hag heimilanna að leiðarljósi, af því að við viljum jú halda bæði auknum kaupmætti og þessum verðstöðugleika. Þess vegna er mikilvægt að endurskoða forsendurnar sem hér er horft til samhliða þeirri næstu þjóðhagsspá sem við fáum og taka stöðuna hvort að Alþingi þurfi að grípa inn í þá. Mig langaði aðeins að tala hér Seðlabankann og það sem hérna kallað hefur verið eða þau lán sem honum er ætlað að veita með ríkisábyrgðum, svokölluð brúarlán. Og sem gerir það að verkum að í kringum 50 til 70% ábyrgð getur orðið á viðbótarlánum til fyrirtækja sem hafa orðið fyrir verulegu tekjutapi vegna þessa heimsfaraldurs sem við nú glímum við. Það sem hefur kannski og var mest rætt í fjárlaganefnd voru þessi skilyrði. Það eru auðvitað talin upp 8 skilyrði í tillögunni sjálfri eða frumvarpinu sjálfu, en það er samt þótti nefndinni ástæða til að hafa enn frekar og meira eftirlit með því og við ræddum töluvert að skipa nefnd með eftirlitsnefnd óháða og það sem betur fer var samróma álit bæði efnahags- og viðskiptanefndar og fjárlaganefndar að slíkt skyldi gert til þess að fylgjast með framkvæmd ákvæðisins, vegna þess að það er jú þannig að bankarnir njóta ekki nægilega mikils trausts í samfélaginu og eftir hrunið 2008 hefur eiginlega aldrei risið almennilega upp aftur. Þessi nefnd á að skila ráðherra skýrslu þessa framkvæmd, það er að segja framkvæmd þessara lána, á 6 mánaða fresti og í fyrsta sinn núna strax fyrir 1. nóvember. Og þarf að upplýsa ráðherra líka ef það verða einhvers konar brotalamir á þessari framkvæmd og síðan á ráðherra að leggja þessa skýrslu fyrir Alþingi eða skýrslurnar. Og meirihlutinn í fjárlaganefnd lagði líka til að það yrðu sett skilyrði að fyrirtæki sem eru með viðbótarlán með ríkisábyrgð geta ekki greitt eigendum sínum arð, sem mér þykir afar mikilvægt, eða þá að þeim sé heimilt að kaupa eigin hlutabréf meðan að þessi lán eru útistandandi. Ég held að þetta tvennt er líka öðruvísi heldur en kannski við brugðumst við á sínum tíma og ég held að þetta sé afar mikilvægt. Og hér er líka viðrar meirihlutinn það að það geti komið til að þurfa að setja fjárhæðarmörk á einstakar lánveitingar. Það er líka og ekki síst hér það sem meirihlutinn leggur áherslu á að skilyrðin sem að koma fram í þessum samningi við Seðlabankann verði lögð fyrir fjárlaganefnd til umfjöllunar áður en að samningurinn verði undirritaður. Þannig að þetta er svona ansi stórt sem ég held að þurfi einmitt að hafa mikið eftirlit með og ég tel líka alveg koma til greina að eins og hér var aðeins rætt í dag að það sé bara upp á borðum í rauninni hvaða fyrirtækjum er verið að veita lán. Ef að það er undir einhverjum lögum bankaleynd eða eitthvað slíkt, þá hefur jú verið fordæmi fyrir því að tiltekin nefnd eða hópur þingmanna eða eitthvað slíkt hefur getað fengið aðgengi að slíkum skjölum í lokuðu herbergi, þar sem að hægt er að fara yfir til þess að fullvissa sig að það sé allt eins og það á að vera. En ég held að þessi eftirlitsnefnd komi til með að tryggja þetta mjög vel.
Það er líka mikilvægt að samningurinn sem Samtök fjármálafyrirtækja gerðu með sér það að standa sambærilega að baki þessum fyrirtækjum sem koma til með að þurfa þessa fyrirgreiðslu, og bankarnir ætla ekki að greiða sér arð. Þeir hafa lækkað vexti nú þegar. Þannig að ég tel að þeir séu lagðir af stað í þá vegferð að reyna að endurvekja eigið traust á þessum stofnunum. Virðulegi forseti, við höfum nú þegar séð gríðarleg áhrif af kórónuveirunni og fyrirtæki í ferðaþjónustunni og svo mörg önnur glíma við gríðarlegan vanda og horfa fram í tekjuleysi næstu mánuði. Þetta ástand kemur til með að hafa áhrif á gríðarlega margar atvinnugreinar, ekki síst einyrkjana og smærri fyrirtæki. Eitt af því sem hér er lagt til 3 milljarða markaðsátak til að bregðast við fækkun ferðamanna. Helmingurinn til þess að markaðssetja á erlendum mörkum að svipuðu tagi og Inspire by Iceland var, og svo fær Ferðamálastofa hinn helminginn í formi þess að hvetja landsmenn til að ferðast innanlands í sumar. Markmiðið með þessum aðgerðum auðvitað að takmarka þann óhjákvæmilega skaða sem af þessu ástandi leiðir og allar þær aðgerðir sem hér eru undir. Af því að hér erum við með 18 milljarða fjárfestingapakka til viðbótar við þá ríflega 47 milljarða sem nú þegar í fjárlögum yfirstandandi árs. Og það má alveg minna á það að frá fjárlögunum 2016 þá hafa þessar fjárfestingar hækkað 72%. Svo getum við heldur ekki sett til hliðar og gleymt fjárfestingum opinberra fyrirtækja eins og Isavia, Landsvirkjunar, Landsnets og fleiri. Það var horft til þess að nú þegar þessar tillögur sem lagðar eru til muni geta komið til framkvæmda strax á þessu ári og þeim verður að vera lokið 1. apríl á næsta ári, og þess vegna verðum við að horfa til þess þegar við erum hér að reyna að leggja til 20 milljarða til viðbótar, hvað af þessu uppfyllir þessi skilyrði. Það er heldur ekki hægt að setja ótakmarkað fé út í hagkerfið og telja það að það geti allt saman komist í vinnu. Auk þess auðvitað gert ráð fyrir mun stærra fjárfestingarátaki sem verður lagt fram núna síðar væntanlega í vor og nær yfir næsta ár og fram til ársins 2023. Og við vitum það að það eru mörg verkefni sem þurfa að bíða þar til sú áætlun verður lögð fram sem þarfnast meiri undirbúnings en svo getum við skutlað þeim inn, en þannig að við getum bara skutlað þeim inn hér og nú. Við verðum að vera raunsæ og við verðum að sjá hvernig verkast vill með það sem við setjum hér í gang og taka svo stöðuna aftur eins og margoft hefur verið sagt og ljóst að þetta bara fyrsta viðbragð. Mig langar að nefna nokkrar tillögur og þær breytingar sem hér lagt til að farið verði í strax. Það eru endurbætur á sjúkrahúsinu á Selfossi, breytingar á sjúkrahúsinu í Stykkishólmi og heilsugæslunni á Akranesi, heilbrigðisstofnunin á Húsavík og það gleðilega verkefni að byggja við endurhæfingarstöðina á Grensás, endurhæfingardeildina á Grensás. Og þá að flýta framkvæmdum við áfangaheimili Samtaka við Kvennaathvarf. Og til að bregðast sérstaklega við því sem hefur dunið á okkur eru settir fjármunir meðal annars til Landspítalans, sjúkrahússins á Akureyri, heilsugæslunnar og læknavaktarinnar til að betur sé hægt að takast á við afleiðingar COVID-19. Að auki eru settar 400 milljónir í veiruskimunarpróf og hlífðarbúnað. Það á að fara í viðhald á hinum ýmsu fasteignum, til dæmis framhaldsskóla, það á að fara í viðhald á húsnæði lögreglunnar á Akranesi og í Reykjavík og sýslumannsembættisins í Stykkishólmi, Verkmenntaskólann á Akureyri og fleiri skóla. 2 milljarðar verða settir í margvísleg umhverfismál, meðal annars vegna orkuskipta í samgöngum og þar sérstaklega horft til hafntengdrar starfsemi. Það verður uppbygging göngustíga víða um land, bæði í þjóðgörðum og annars staðar, sem og uppbygging grunnviða á Jökulsárlóni. Það auki við fjármuni í loftslagsráð og ekki má gleyma því að fjármunir eru settir í fráveitumál sem að vinna á í samstarfi við sveitarfélögin og eru mikið umhverfismál. 1400 milljónir eru settar í að efla rannsóknarsjóð, innviðasjóð og tækniþróunarsjóð til að tryggja alþjóðlega samkeppnishæfni á vísindastarfi og rannsóknarumhverfi og til eflingar nýsköpunar til að skapa ný störf sem byggja á hugviti og þekkingu. Hér vil ég sérstaklega nefna nýsköpunarsjóð námsmanna sem ég hef trú á að komi sér vel, enda hann ætlaður til þess að gefa háskólum, rannsóknarstofnunum og fyrirtækjum tækifæri til að ráða námsmenn til sumarvinnu. Hér líka lagt til að stutt sé við innlenda garðyrkju og til nýsköpunar í matvælaframleiðslu. Menning, listir og íþróttir fá hér milljarð til að koma til móts við meðal annars samkomubannið. Stafrænt Ísland og upplýsingatækni og þróun gagnagrunna fá 1350 milljónir til að hraða enn frekar stafvæðingu opinberrar þjónustu.
Síðan eru gríðarlegar framkvæmdir áætlaðar í samgöngumálum og af því að hér var nú nefnt áðan að það væri hægt að bæta við til þess að uppfella það sem að Vegagerðin gæti gert, þá megum við auðvitað ekki gleyma því sem fyrir í núverandi innviðapökkum og samgönguáætlun og öðru slíkt, þannig að það búið að fylla í rauninni þann kvóta með þessu. En ég vil nefna líka hér flughlaðið á Akureyrarflugvelli og viðbyggingu við flugstöðina á Akureyri sem við höfum beðið lengi eftir og styrkir allt millilandaflug og gefur færi á að opna enn frekar í fleiri gáttir til landsins. Og síðan það akbrautinn á Egilsstaðaflugvelli sem verður farið í að lagfæra, enda það mikið öryggismál. Þórshafnarflugvöllur fær hér 126 milljónir til að gera völlinn ásættanlegan og gerð tillaga að malbika bílastæðin á Ísafjarðarflugvelli. Við þekkjum þessa umræðu að flugvöllum hefur þurft að loka vegna bágs ástands en margir skipta miklu máli vegna sjúkraflutninga og ég tel bara hér upp það sem hér lagt til viðbótar en svo eru auðvitað varðandi flugvöllinn en svo eru auðvitað fleiri sem eru inn í upphaflegu tillögunni. Og ég hvet fólk til þess að lesa tillögurnar samgöngumálin því að þar má finna svona útlistuna á helstu verkefnum. Meirihluti fjárlaganefndar leggur líka til að auka við sóknaráætlanir 200 milljónir og 100 milljónir í brothættar byggðir sem ég fulla trú á að nýtist vel enda heimamenn best til þess fallnir að ráðstafa fjármunum í landshlutunum sjálfum og það hefur líka gefist vel. Frumkvæðisverkefni í brothættum byggðum eru alla jafna atvinnuskapandi. En heilbrigðisþátturinn í algjörum forgangi og gríðarlegt álag á heilbrigðiskerfi og starfsemin víða orðið fyrir mikilli röskun sem tekur langan tíma að rétta við eftir faraldurinn. Meirihlutinn leggur til að milljarður fari nú þegar til að mæta þegar áföllnum kostnaði að einhverju marki. Og ég verð að segja það eins og fleiri hér að heilbrigðisstarfsfólk á mikinn heiður skilið fyrir sitt starf í framlínunni og ber að þakka það sem og allt starfsfólk í framlínu þjónustustarfa. Það ekki sjálfstæður hlutur að setja þetta allt til hliðar og einhenda sér í þetta risaverkefni eins og margur hefur gert og fyrir það verður aldrei nógsamlega þakkað. Virðulegi forseti, meirihluti fjárlaga gerði hér nokkrar félagslegar tillögur, meðal annars 400 milljóna króna framlag til eingreiðslu til öryrkja sem verður skattfrjáls og mikilvægt að hún skerðir ekki aðrar greiðslur til öryrkja. 100 milljónir lagt í úrræði vegna heimilislausra með fjölþættan vanda og þar horft meðal annars til Reykjavíkur og Akureyrar. 40 milljóna framlag hér til að vinna gegn kvíða og einmanaleika enda ljóst að margir eru innilokaðir og einir, ekki síst eldra fólk og töluvert álag á samtökum sem að sinna þjónustu við þetta fólk. En virðulegi forseti, að lokum það mikilvægt að við tölum saman, ekki síst við þá sem eru einir. Reynum svo að glettast aðeins og hafa gaman eins og sjá má á samfélagsmiðlum að fólk að reyna. Létta lundina skiptir miklu máli í svo erfiðu ástandi sem við nú búum við og við verðum að muna að þetta tekur allt enda þó að þetta sé ansi svart núna. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, við ræðum hér fjáraukalög og breytingartillögur bæði meirihluta og minnihluta við það frumvarp sem liggur fyrir þinginu. Og það getur verið freistandi að detta hér í langa upptalningu á bæði þeim verkefnum sem lögð eru til af hálfu stjórnarinnar og ræða kosti og galla einstakra liða sem og kosti og galla einstakra liða í þeim breytingartillögum sem liggja fyrir þessari tillögu. Það bara ekki það sem málið snýst um. Vandi okkar þessi. Hér statt og stöðugt talað að staða okkar til þess að takast á við þessa kreppu sé miklu mun betri heldur en hún var fyrir hrun. Og það alveg rétt. Ríkissjóður stendur mörgu leyti mun betur, heimilin eru minna skuldsett og svo mætti áfram telja. Vandinn eins og þetta allt öðruvísi niðursveifla, allt öðruvísi kreppa sem við erum að fara að glíma við. Líkt og nágrannalönd okkar hafa verið að gera með sínum ráðstöfunum, það verið að taka á því sem ekki hægt að líkja nefna öðru sem heldur en algjört stopp í hagkerfum heimsins tíma. Og við vitum ekki hversu lengi. Það getur verið næsta mánuðin eða 2 eða 3. Við erum að sjá högg á hagkerfið okkar núna sem á sér engan líka. Engin fordæmi fyrir slíku fyrr og vonandi upplifum við aldrei svona aftur. Við erum að sjá sennilega vel á 3. tug þúsunda ef ekki meira fara hér hlutabætur núna þessi mánaðamót sem felur í sér verulega
tekjuskerðingu fyrir viðkomandi einstaklinga. Við erum að sjá þúsundir manna missa atvinnu sína í þessum mánuði einum. Svona höfum við aldrei séð áður. Og þegar við tölum þá í þessu samhengi að staða ríkissjóðs sé miklu betri, þá skulum við beita þessari góðu stöðu ríkissjóðs til þess að lina höggið. Og það er það sem í kjarna máls stærsti gallinn á tillögum ríkisstjórnarinnar er. Það er einfaldlega ekki verið að beita þessum fjárhagslega styrk ríkissjóðs sem skyldi. Af 230 milljarða aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar eru 170 milljarðar fólgnir í gjaldfrestum fyrir atvinnulífið og ríkisábyrgðum á lánveitingar. 170 milljarðar af 230. 10 milljarðar þar til viðbótar eru möguleg úttekt landsmanna á séreignarsparnaði. Bein innspýting í aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar inn í hagkerfið hleypur á bilinu 50 til 60 milljarðar. Og við erum að ræða hér tillögur meiri hluta eðarinnar sem að fjárlaganefndin stendur að upp á viðbætur upp á 5 milljarða inn í þennan pakka. Við erum hálfdrættingar á við nágrannalönd okkar þegar kemur að umfangi opinberra aðgerða og það verður bara að segjast eins og er. Þessar aðgerðir ríkisstjórnarinnar duga engan veginn til og það er sagt syngt og heilagt í umræðunni, það kemur meira, en það er engin svör það hvað þetta meira verði eða hvenær það komi fram. Og viðbragðið þarf að vera núna, viðbragðið þarf að vera sterkt núna, af því að fólk að missa vinnuna sína núna. Fyrirtæki að lenda í gríðarlegum rekstrarvanda núna og þessi rekstrarvandi fyrirtækjanna hefur í yfirgnæfandi meirihluta tilvika ekkert með það að gera hvort að þeim hafi gengið vel eða illa áður. Það er einfaldlega endurspeglar þessa fullkomnu óvissu sem upp er komin vegna sóttvarnaaðgerða. Við erum að stöðva hagkerfið í raun og veru í sóttvarnaskyni og svo fullkomna óvissu það með hvaða hætti ferðaþjónustan muni taka við sér að nýju þegar við komum út úr þessu ástandi og hversu langan tíma það tekur. Flestum ber saman það í dag að það sé óvarlegt að gera ráð fyrir mikilli viðspyrnu frá ferðaþjónustu á þessu ári. Samdrátturinn verði mjög mikill og þetta verði mikil varnarbarátta. Og það er við þessar aðstæður sem svo mikilvægt að við séum að grípa til réttra úrræða. Að við séum að grípa til aðgerða sem raunverulega skila árangri í að minnka tjónið eins og kostur er. Við þurfum að horfa til þess hvernig við getum stutt við litlu og meðalstóru fyrirtæki. Það má ekki gleyma því að helmingur landsmanna starfar hjá slíkum fyrirtækjum. Færri en 20 starfsmenn. Þetta eru fyrirtækin sem eru að róa lífróður í dag. Og stuðningur við þessi fyrirtæki er stuðningurinn við heimilin í landinu. Það er verið að reyna að bjarga störfum, bjarga lífsafkomu fólks, koma í veg fyrir að tekjutjón verði enn meira. Og það hættulegasta við að gera of lítið. Af því að stjórnmálamenn hafa talað og fulltrúar ríkisstjórnarinnar við þessar kringumstæður hafa talað fjálglega það að við þessar kringumstæður sé betra að gera meira heldur en minna. Ég auglýsi eftir þessu meira. Hvar er það? Því að það sem við sjáum er minna. Ef við gerum ekki nóg, þá er hætt á því að þetta skammtímahögg sem við svo gjarnan talað verði að langtímakreppu. Því það má ekki gleyma því að þegar að þúsundir manna missa vinnuna, þegar að tugþúsundir missa stóran hluta sinna tekna, þá hefur það geigvænlega áhrif á eftirspurn í hagkerfinu. Og það mun hríslast út allt hagkerfið í miklum samdrætti ef við náum ekki góðri viðspyrnu. Þess vegna segi ég enn og aftur, það dugir ekki að tala sterka stöðu ríkissjóðs til viðspyrnu ef hún er ekki notuð. Og það dugir ekki að ætla að koma hér með fjárfestingaráætlanir miklar og bólgnar í fjármálaáætlun fyrir næsta ár, í fjárlagaumræðu fyrir næsta ár. Það verður of seint og það þýðir að niðursveiflan verður dýpri en ella, efnahagslegar afleiðingar fyrir okkur öll verða miklu verri en ella. Þess vegna segi ég enn og aftur, ég hvet ríkisstjórnina til dáða. Ég hvet ráðherra þessara ríkisstjórnar til þess að standa við yfirlýsingar sínar endurteknar að við þessar kringumstæður sé betra að gera meira heldur en minna. En það bólar ekkert á þeim. Og ég geri fastlega ráð fyrir því miður,
að í þeirri umræðu og þeirri atkvæðagreiðslu sem við erum að fara hér í dag tillögur minnihluta, að þá munum við sjá hinar hefðbundnu pólitísku línur. Þó svo að hæstv. Forsætisráðherra hafi sagt hér í morgun að hver einasti þingmaður sé aðeins bundinn af sinni samvisku, þá munum við væntanlega sjá að sú samviska hjá stjórnarmeirihlutanum verður æði einsleit. Þessar tillögur verða vafalítið felldar hver ein og einasta og það þykir mér miður. Þar erum við bara að detta í hefðbundnar pólitískar skotgrafir. Minnihlutinn lagði sig fram það að ná fram ásættanlegum breytingum á aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar í umræðu, sérstaklega í fjárlaganefnd en einnig í efnahags- og viðskiptanefnd. En því miður verður bara að segjast þrátt fyrir gott samstarf og góðan vilja að þá rákust við einfaldlega á vegg þegar kom að einhverjum stærri aðgerðum. Það var alveg ljóst að það var búið að setja þak á þá viðbót sem átti koma með á aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar og það þak var 4 til 5 milljarðar í viðbótum. Það er ekki það sem þarf. Við erum að tala það þarf að minnsta kosti 20 til 30 milljarðar til viðbótar í aðgerðir sem flestar komist til framkvæmda strax. Og það sem við erum að mæla fyrir minnihlutinn hér eru allt mjög raunhæfar aðgerðir. Þetta eru aðgerðir og framkvæmdir í vegakerfinu, framkvæmdir sem hægt væri að ráðast í núna og ég raunar skil ekki af hverju í ósköpunum erum við til dæmis enn að tala hér eða með á borðinu frumvarp veggjald eða einkafjármögnun á framkvæmd eins og Ölfusárbrú sem að hæglega væri hægt að kippa hér inn í opinberar framkvæmdir og hlífa landsmönnum við auknum álögum við þessar kringumstæður. Ríkissjóður ræður við þessa framkvæmd og samkvæmt mínum upplýsingum hún meira og minna tilbúin. Það þarf ákvörðun til þess að ráðast í hana og ekki bíða þá eftir því að það sé hægt að bjóða hana út í einkafjármögnunar fyrirkomulagi, heldur einfaldlega að ríkissjóður segir bara við tökum þessa framkvæmd, við fjármögnum hana að fullu og hrindum henni af stað. Sama má segja verkefni eins og tvöföldun Reykjanesbrautar. Við erum búin að vera með þetta verkefni á hönnunarborðinu í sennilega á 3. áratug. Þetta hlýtur að vera orðið tilbúið. Það hlýtur að vera hægt að hrinda þessu verkefni af stað og hvaða skilaboð eru það til íbúa á Suðurnesjum þar sem að atvinnuleysi stefnir í alltaf 20%. Bara þessi dægrin að það sé ekki hægt við þessar kringumstæður að ráðast í viðamiklar fjárfestingar á því svæði. Þessi ríkisstjórn hefur ítrekað talað mikilvægi þess að ráðast í átak við uppbyggingu hjúkrunarrýma. Það er ekki stafkrókur slíkt átak í þessum fjárfestingapakka ríkisstjórnarinnar. Ef ekki er hægt að ráðast í þær framkvæmdir núna, hvenær í ósköpunum er það hægt? Ef uppbygging 200 hjúkrunarrýma á höfuðborgarsvæðinu, sem hæstv. Heilbrigðisráðherra talaði hér fyrir 1,5 ári síðan að stæði til að ráðast í, er hvergi nærri tilbúið til einhvers útboðs eða framkvæmda, hvað hefur þá verið gert í því átaki þegar rétt rúmlega ár er til kosninga? Hér væri hægt að ráðast í átak. Það er tilbúið verkefni í uppbyggingu hjúkrunarrýma á Suðurnesjum, aftur á því svæði sem er að verða hvað harðast úti í þessari kreppu. Tökum það, ráðumst í það, byggjum upp. Það er hægt að gera miklu meira og þetta eru raunhæfar tillögur, þetta eru raunhæf verkefni sem við erum að leggja til af hálfu minnihlutans og minnihlutinn stendur sameinaður að. Þó svo að minnihlutann greina á margt og kunna virka sundurleitur á köflum, að þá tókst þessari ríkisstjórn með, myndi ég segja, alveg einstakri stífni, óbilgirni, gagnvart eðlilegri beiðni minnihlutar sem það meira er gert, að sameina þennan, getum við sagt, sundurleita minnihluta tillögur, sameiginlegar tillögur til viðbótar. Það er þess vegna sem við leggjum til að það verði bætt 9 milljörðum í vegaframkvæmdir á þessu ári, verkefni eins og Reykjanesbraut, Suðurlandsveg, Vesturlandsveg, verkefni sem hægt er að ráðast í og hraða og það kemur ekki að sök þó að þau kæmust ekki að fullu til framkvæmd á þessu ári, þau eru þá komin af stað og fylgja okkur inn í það næsta. Það er fjárheimildir sem veitt væri til þessara verkefna núna, myndu þá fylgja þeim inn í næsta ár. Annar þáttur sem að ég á mjög erfitt með að skilja hversu tregur stjórnarmeirihlutinn er til þess að taka undir með, það eru aukin framlög til nýsköpunar. Enn og aftur, ef ekki nú, hvenær þá? Við vitum ekki hvenær ferðaþjónustan tekur við sér og veitir okkur það efnahagslegu viðspyrnu sem við þurfum
En við vitum að það eru fjölmörg tækifæri í tækni- og sprotafyrirtækjum og þessi sömu fyrirtæki eru að segja okkur það. Þessi fyrirtæki eru að segja okkur að ef við myndum hækka endurgreiðsluþakið á kostnaði vegna rannsóknar og þróunar, þá myndi það verða nýtt. Fyrirtæki, alþjóðleg tæknifyrirtæki sem við eigum hér starfandi á landinu, væru tilbúin til þess að færa slík verkefni til landsins. Skapa atvinnu, skapa viðspyrnu. Það eru fjölmörg tækifæri þarna. Það er líka fjölmörg tækifæri til þess að auka enn frekar við framlögin í Tækniþróunarsjóð og aðra innviðasjóði. Og við vitum enn og aftur, ítrekað fengið upplýsingar það inn í fjárlaganefnd. Það eru fjölmörg verkefni sem hafa fengið hæstu einkunn í mati á gæðum sem ekki hafa fengið úthlutað í þessum sjóðum, einfaldlega út af fjárskorti. Þarna er svo sannarlega hægt að gera betur. Við vitum að við getum og þurfum að gera miklu meira í velferðarmálum. Það þarf að leggja aukið fjármagn inn í vaxtabætur og húsnæðisbætur. Heimilin er að taka á sig mikið högg í afkomu og veitir ekki af auknum stuðningi við þær kringumstæður, fyrir utan þá óvissu sem að fylgir gengisfallinu og mögulegu verðbólguskoti. Við skynjum alveg þann ótta sem í samfélaginu núna við aukna verðbólgu, við hækkun á verðtryggðum lánum, við hækkun á leigu, ofan í efnahagslegan samdrátt, atvinnumissi eða verulega tekjuskerðingu. Við þessar kringumstæður eigum við einmitt að auka verulega fjárframlögin inn í húsnæðisbæturnar, inn í vaxtabæturnar til þess að koma til móts við heimilin hvað þetta varðar. Fjölmörg önnur verkefni mætti hér vissulega nefna sem snúa að heimilunum, en ég ætla ekki og hefur ágætlega verið farið yfir af félögum mínum hér í minnihlutanum, ég ætla ekki að fara að tíunda þau öll hér. Lykilatriðið er þetta. Á borðinu fyrir þingheimi standa tillögur minnihlutans, rökstuddar, raunhæfar tillögur aðgerðir sem hægt er að grípa til núna til þess að spýta einhverju lífi í aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar þannig að hann allavega komist nálægt því að duga til sem fyrsta viðbragð við þessari efnahagsvá. Og ég vona svo sannarlega að samviska stjórnarþingmanna sem hæstv. Forsætisráðherra vísaði til hér í morgun, að væri það eina sem myndi binda atkvæði þeirra hér í dag, að hún liggi til þess að gera meira. Að taka undir með ráðherrum sínum sem hafa ítrekað sagt það er betra að gera meira heldur en minna. Það er nefnilega rétt. Það er betra og það er nauðsynlegt að gera meira heldur en minna og það er nauðsynlegt að grípa til aðgerða strax. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir prýðisræðu og við áttum hér ágætis samtal fyrr í dag í andsvari. Þarf í sjálfu sér ekki að fara yfir það. Ég vil bara árétta að það er rétt sem hv. þingmaður sagði hér. Minnihlutinn lagði sig svo sannarlega fram og tók þátt í þessari vinnu af heilum hug og lagði hér margt gott til, eins og þau verkefni sem hv. þingmaður fór hér yfir. Og ég ætla ekki að standa hér og eyða orku í að rengja það vegna þess að það væri bara rangt af mér. Ég er hins vegar þeirrar skoðunar að þegar við metum umfang aðgerðanna, því að hv. þingmaður talar að hér sé of lítið gert og við megum ekki fallið, þá greifi ég að gera of lítið. Og það er akkúrat málið. Það er kannski spurning nálgun sem að ég gæti hér eitthvað verið að gera athugasemdir við, en ég er nú bara þannig að það kemur næsti dagur, við tökum næstu skref. Við þurfum að skoða öll þessi prýðisverkefni í samhengi við samgönguáætlun, við fjárfestingaráætlun og þetta með endurgreiðsluþakið, þar er ég bara á sama báti og hv. þingmaður og ég er svo sannarlega tilbúinn að koma í það með honum að kalla eftir upplýsingum og horfa til þess hverju það skilar akkúrat núna. Það er ekki langt síðan við hækkuðum þetta þak og ég veit að því yrði fagnað hjá mörgum slíkum fyrirtækjum, sprota- og nýsköpunarfyrirtækjum. Þannig að
Ég segi bara að ég ætla ekki að eyða orkunni hér í það í einhverja pólitíkum að vera ósammála. Það er kannski svona greinarmunur á því hvernig við hugsum þetta. Ég held að við þurfum að gera meira. Við þurfum að gera meira og við þurfum að gera það í markvissum, öruggum skrefum og að því leytinu til þá tek ég undir með hv. þingmanni og þakka honum sérstaklega fyrir aftur gott innlegg og góða samvinnu í nefndinni og margar góðar hugmyndir að venju. Og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og til að halda áfram gagnkvæmu skjaldbandalagi okkar þá þakka ég enn og aftur líka og full ástæða til því að samstarfið í nefndinni var mjög gott svo langt sem það náði. Ég veit að hv. þingmanni er full alvara þegar hann segir að hann vilji ekki eyða orku í að deila þörfina til að gera meira og ég fann það mjög sterkt í vinnu nefndarinnar og þeim tillögum sem við fluttum þar að það var svo sannarlega skilningur og áhugi á að gera meira og auðvitað skil ég það að einhverju leyti eru hendur meirihlutans alltaf bundnar að vilja ríkisstjórnar við slíkar kringumstæður. En það breytir auðvitað ekki vonbrigðum mínum með það einmitt að við skildum ekki nýta tækifærið og sér í lagi þegar kemur einmitt að nýsköpunar og tæknigeiranum. Áhætta ríkissjóðs af því að hækka endurgreiðsluhlutfall út frá óvissu hvaða störf það kunni mögulega að skapa. Hún er sáralítil því að einfaldlega fjármagnið verður ekki nýtt nema verkefnin skili sér. Og þess vegna hefði verið svo áhættu lítið fyrir ríkissjóð einmitt bara að spýta þarna myndarlega í og sjá svo hvað kemur. Og ég held að það sé bara ágætt fyrir okkur að hafa í huga þegar við hefjum uppbyggingu að loknum þessum heimsfaraldri að það er ekkert sjálfgefið að sama hagkerfi muni rísa upp úr öskustólni ef að mætti nota þá myndlíkingu og það væri hollt fyrir okkur held ég öll að rifja upp til dæmis þau heilræði sem við fengum hér eftir hrun í McKinsey-skýrslunni áhersluna meðal annars á þekkingarfyrirtækin okkar, á alþjóðageirann okkar og uppbygginguna þar og ég held að við ættum að sameinast það hér að því að ferðaþjónustan mun rísa, ég hef fulla trú á því en ég vona svo sannarlega að við getum náð höndum saman hér að byggja upp þekni og þekkingargeira upp úr þeim efnahagserfiðleikum sem við núna glímum við og það má auðvitað aldrei gleyma því að í öllum svona krísum liggja líka tækifæri og ég held að okkar tækifæri liggja alveg klárlega þar. Andsvörum er þá lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, við erum hér að ræða fjáraukalög og áhrif þessara laga sem á að bæta aðstöðu okkar út af COVID-19 veirunni og hér í andsvari við hv. formann fjármálanefndar Willum Þór Þórsson hér fyrir í dag lagði til að það yrði 50.000 krónur sem yrði skatt- og skerðingarlaust borgað til öryrkja og eldri borgara sem virkilega þurfa á því að halda núna. En með leyfi forseta ætla ég líka að fara að lesa hérna upp umsögn Öryrkjabandalagsins við fjárlögin og þar er sagt orðrétt með leyfi forseta er lagt til að örorkulífeyrir verði að hækka strax til að mæta þeim fjölmörgum einstaklingum sem nú hafa meðal annars ekki aðgang að mataraðstoð hjálparsamtaka. Lagt er til að hækkun grunnlífeyris eða tekjutryggingar örorkulífeyra 50.000 krónur. Hér er nánar útskýrt á tekjutryggingu og grunnlífeyris. Áhrif því að hækka framfærslu öryrkja með því annars vegar að hækka grunnlífeyri örorkulífeyris og hins vegar tekjutryggingar. Grunnlífeyrir, örorkugreiðslur samkvæmt 18. grein laga almannatrygginga eru öryrkjar 18.592 manns fengu greiddan grunnlífeyri og þar af 17.411 manns sem fá greiddan óskertan grunnlífeyri tekjur
skerða ekki grunnlífeyri. Tekjur frá lífeyrissjóði skerða ekki grunnlífeyri, fellur niður þegar tekjur annars staðar frá eru yfir 407.000 nú 34 kr. á mánuði eða 4.888.404 á ári. Skerðingarhlutfall 25%. Aðrar tekjur lífeyrissjóðstekjur byrja að skerðast þegar tekjur eru yfir 214.000 kr. Og þetta væri alveg tilvalið að við tækjum okkur saman og drifum í því að bæta þarna vegna þess að í sjálfu sér þetta ekki rosalega fjármunir sem eru þarna að ræða. Í miðað við það sem er komið að 20.000 kr. til hvern öryrkja þá sem kostar 400 milljónir, þá er þarna kannski að tala 600 milljónir. Því það kemur töluvert tilbaka í skatt. Því allt er þetta skattskylt. Og þetta myndi þar af leiðandi styrkja stöðu öryrkja sem fyrsta skref og væri mjög óskandi að það yrði eitt af næstu skrefum sem verði tekið í þessum málum. Annað sem hefur kannski gleymst í þessari umræðu í dag eða kannski ég ekki orðið var við það, og það er staða íþróttafélaganna á landinu í dag og framtíð þeirra. Vegna þess að þarna er undirstaða þeirra stóra hluta okkar æsku sem stundar þar íþróttir. Og ég get ekki ímyndað mér að annað en það að þar er og verður skelfileg fjárhagsstaða hjá mörgum félögum og spurning hvaða afleiðingar það kunni að hafa þegar fram í sækir. Og þarna þarf að taka til hendinni og líka hjálpa. Ég vona að það verði gert. Síðan er eitt í þessu sem við höfum verið að ræða og þarf að ræða betur, það eru þessi einyrkjar. Þetta eru nú er að skerðast tekjur hjá mörgum einyrkjum og við höfum ákveðinn hóp til þess bænda sem eru eingöngu í ferðaþjónustu ákveðinn tíma ári. Þeir eru kannski frá mars, apríl fram í október, nóvember, kannski mestarlega september, október og detta þar á út og er með engar tekjur þarna í nokkra mánuði. Og spurning er bara hvernig þeim reiðir af í þessu vegna þess að það er gert ráð fyrir einhverju tekjum aftur í tímann. Sennilega hvort að þessi einstaklingar lendi þarna á milli, Báts og Byggju, að þeir ná ekki inn í þessi úrræði sem hafa nú þegar verið gerð. Og svo eru þetta fleiri stéttir sem er að fara illa út úr þessu eins og bæði leigubílstjórar og sjúkraþjálfarar og alls konar sem er og geta ekki stundað sína vinnu eins og hún hefur verið hingað til. Og við verðum að spá líka í það hvað er framundan, hvað kemur eftir á þegar þessi veirufaraldur verður yfir staðinn. Og þá er þetta mesta óttinn í því að sem við verðum eiginlega til þess að geta risið upp úr þessu er að undirstæðurnar séu heimilin og fólkið. Og jú, það verður bara að segjast alveg sér. Ríkisstjórnin er að gera ýmsa góða hluti og það er að taka undir og styðja allt sem er að gera. En því miður þá hefði minnihlutinn og vill minnihlutinn sem stendur saman að því að reyna að koma fram stærri pakka, reyna að gera meira og eins og hefur komið fram, meira frekar en minna. Það er alveg búið að vera hérna bara gerum meira vegna þess að það er, jú, gott, en spurningin alltaf hvenær er nóg? Það er kannski erfiðasta spurningin í þessu að hvenær það er komið nóg, er það 20 milljarðar, er það 30 milljarðar? Ég held að 20-30 milljarðar ætti að vera flott ef það bara er sett á rétta stað. Og það verður sennilega versta vandamálið. Hvar er rétti staðurinn? Og eins og ég segi, þá er það auðvitað heimilin og fólkið og fyrirtækin. Það er númer 1, 2 og 3. Og síðan vildi ég líka
algjörlega styðja það að til dæmis Reykjanesbrautin verði kláruð. Af því það er bara, verður bara að segjast alveg segja, það hefur sýnt sig að það er bara dauðan alvara að hafa vera ekki búin að tvöfaldana vegna þess að það sem hún er ekki tvöfölduð, þar eru slysin að ske. Og slysin eru rosalega dýr fyrir þjóðfélagið, en langverst fyrir þá sem lenda í því. Og því miður þá verða dauðaslys og það er því miður ekki afturkræft. Þess vegna ber okkur núna að nota tækifærið og klára þessa hluti. Og annað sem hefur líka, sem ég hef ekki heyrt nefnt og ætti nú að vera í einn góðu pakki núna og nýta tækifærið núna, og það er að taka út allar einbreiðar brýr á hringveginum. Það eru dauðagildrur og hefur sýnt sig og þarna væri mjög þarft mál á ferðinni og væri bara virkilega gott að klára það. Og ég gerum ekki svo sem nokkra með grein fyrir hvað það myndi kosta, en ég held að það sé eiginlega ekki hægt að meta það til fjár vegna þess að bara stöðvun þeirra slysa sem verða á svona einbreiðum brúm, það sem einbreiðar brýr væri fljótur að borga það upp. Nefndaráliti við frumvarp til laga aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveirunnar frá efnahags- og viðskiptanefnd var fulltrúi Flokksfólksins Inga Sæland áheyrnarfulltrúi og þar segir orðrétt með leyfi forseta: Inga Sæland áheyrnarfulltrúi í nefndinni styður framgang málsins með eftirfarandi fyrirvara. Þegar er viðurkennt að aðgerðir stjórnvalda lýkur ekki með þessu frumvarpi. Samþykkt þess með þeim breytingum sem nefndin leggur til er hins vegar fyrsta skrefið í rétta átt og mun koma að miklu gagni við að takmarka þann óhjákvæmilega skaða sem verður vegna áhrif heimsfaraldursins af COVID-19 sjúkdómsins. Þó hefði mátt kveða á miklu öflugri stuðning við fátækt fólk og fjölskyldur strax. Því að það er grundvallarmannréttindi að ríkisvaldið uppfylli grunnþarfir borgaranna fæði, klæði, húsnæði og hvers konar nauðsynlegar heilbrigðisþjónustu. Og við nefndarálit frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2020 tillögu til þingsályktunar sérstaka tímabundið fjárfestingarátak frá meirihluta fjárlaganefnd segir orðrétt með leyfi forseta. Inga Sæland skrifaði undir nefndarálitið með þeim fyrirvara að þegar er viðurkennt að aðgerðir stjórnvalda lýkur ekki með þessum þingmálum. Samþykkt þeirra með þeim breytingum sem meirihlutinn leggur til er hins vegar fyrsta skrefið í rétta átt og mun koma að miklu gagni við að takmarka þann óhjákvæmilega skaða sem verður vegna áhrif heimsfaraldursins er veldur COVID-19 sjúkdómnum. Þá hafði Inga Sæland viljað sjá miklu öflugri stuðning við fátækt fólk og fjölskyldur strax. Því er grundvallarmannréttindi ríkisvaldsins uppfyllt grunnþarfir borgaranna, það er fæði, klæði og húsnæði, hvers konar nauðsynlega heilbrigðisþjónustu. Fæði, klæði og húsnæði. Það er eiginlega að vera óþarft að nefna það, því þetta á auðvitað að vera sjálfsagt mál að allir og enginn þurfi að hafa áhyggjur af því að hann hafi ekki fæði, klæði, húsnæði. En því miður, þannig er það ekki og þess vegna er það eitt af því sem við eigum að stefna að sjá til þess að það verði þannig að allir njóti þeirra mannréttinda. Og þar af leiðandi til þess að eiginlega að tryggja það þarf líka að lögfesta samning Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðra. Síðan er líka sem við þurfum að aðeins átta okkur á og ég er ekki alveg viss en er óttaslegin yfir því að við gleymum okkur augnablik og verðbólgan fari af stað. Vegna þess að ef við bara horfum á gengið undanfarna daga, þá er það á fleygiferð. Krónan veikist og hækkunin er
orðin gigantísk mikil á evrunni til dæmis og það ekki gott vegna þess að það þýðir auðvitað líka að allar vörur sem koma til landsins hækka. Og það segir líka þar af leiðandi að þeir sem eru á minnstu og lægstu lífeyrislaunum eiga mun erfiðara með að kaupa sér nauðsynjavörur. Og þess vegna liggur á að gera eitthvað fyrir þennan hóp. Og þess vegna finnst mér eiginlega svolítið miður að það verður ekki fyrr en 1. júní, svolítið langt í það. Ég hefði viljað sjá það 1. apríl og stutt til þess að það gengi upp úr, en þess vegna hefði ég viljað líka sjá þetta bara 1. maí. Og ég spyr mig af hverju ekki hægt að setja þetta inn bara sem greingreiðslu 1. maí, af hverju 1. júní. Og þar held ég að þetta kæmi þessum hópi mun fyrr og betur að fá þetta þá. Og það hefði verið bara ennþá betra að ég fengi þetta líka 1. júní. Það hefði bara verið mjög flott. Vegna þess að, eins og ég segi, að það algjörlega þörf á því að hjálpa þessum hópi. Tillögur minnihlutans eru margar frábærar, en því miður, eins og hefur komið hérna fram, þá hætt við því að þær verða allar felldar við atkvæðagreiðslu hér á eftir. Og það því miður vegna þess að í sjálfu sér, ef við horfum á þær breytingar sem þarna verið að gera, þá þetta í samhengi við heildarpakkann ekkert rosalega há upp. Þetta innan við 10% af heildarpakkann. Þannig að þetta ekkert óverulátt í sjálfu sér. Og ég held að það myndi vera til bóta. Og þess vegna hefði verið, og væri þetta alveg frábært ef að meirihluti myndi bara samþykkja það og við tækjum einu sinni út þessar skrýtnu skotgrafir sem hérna, að það virðist alltaf þurfa að vera einhvern veginn að það sem minnihluti kemur með í svona, og sérstaklega þegar maður fyrir að horfa á það líka vegna þess að það er svo mikið samstaða í að gera hlutina hérna vel og vendilega. Og þess vegna hefði nú alveg mátt samræma betur það sem meirihlutinn að leggja fram og það sem minnihlutinn að leggja fram og fá út að fara svona bil beggja. En það því miður ekki kannski boðið í einhverju fullkomnu heimi. Ég veit það ekki, vonandi í framtíðinni lærum við það að við þurfum að vinna saman að öllum málum, sérstaklega á svona tímum, og við erum að gera það sem betur fer. En eins og ég segi, ég hefði viljað að það hefði verið meira og betra og að það hefði væri allavega vonum það að þessar tillögur sem mjög góðar frá minnihlutanum, að þær yrðu samþykktar. Ég held að það yrði bara mjög gott fyrir þjóðfélagið ef það yrði gert. Vegna þess að þarna inn eru mjög margar, mjög góðar tillögur, eins og NBA-stuðning, stuðning til hjúkrunarfræðinga, stuðning til eldri borgara og velferðarkerfisins. Þetta er bara frábærar tillögur og ég vona að þá bara, ef það ekki núna, þá komi þær bara og verði með í næsta pakka sem ég veit að kemur, og ég bara vona heitt og innilega að þar verði þessar tillögur inni. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, við erum svona komin að lokum þessarar umræðu. Ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni hér fyrir ræðuna og hv. þingmaður fór mjög vel yfir fyrirvara sem samflokksmaður hv. þingmanns, hv. þingmaður Inga Sæland, sem á sæti í fjárlaganefnd hv. Gerir grein fyrir í nefndaráliti meirihlutans og er samþykkt því með þessum fyrirvara og lagði margt gott til í nefndinni. Ég vil þakka hv. þingmanni til að vekja athygli á stöðu íþróttafélaganna og draga það fram hér að
að fyrir er tillaga 750 milljónir aukið framlag til menningar og lista og íþrótta og nefndin að leggja til hér 250 milljónir aukalega. Þá og í aðgerðarpakkanum, í svokallaða bandormi, endurgreiðslu ákvæði virðisauka af vinnuþætti í framkvæmda á þessu ári og það á að geta nýst og ég bind miklar vonir við að tillögur, víðtækari tillögur sem starfshópur sem ég hafði forystu fyrir lagði fram að geti orðið að veruleika þó að það sé ekki í þessari atrennu og til að styðja almannaheillastarf allt í landinu. Ég vil líka nefna það að ég er sammála hv. þingmanni að það skiptir mjög miklu máli þegar við erum að fjalla slíkar tillögur að þær fari á réttan stað og það nýtist inn í þetta fjárfestingarátak eins og það er lagt upp með, skapi atvinnu og komi inn á réttan tímapunkt. Og ég vil líka draga það fram að fjölmargar af þeim breytingartillögum sem birtast í áliti meirihlutans eru hugmyndir og tillögur minnihluta. Við vorum saman í þessu. Ég kem að því í síðara andsvari. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég tek heils hugar undir með honum vegna þess að auðvitað var þetta í góðu samstarfi og líka eins og hefur komið fram í velferðarnefnd þegar við tókum þessa 2 pakka sem þar voru inni. Þetta var allt gert í góðri samvinnu og þar var tekið tillit til skoðunar beggja aðila en það kannski eins og oft maður fær ekki allt. En ég vil líka taka undir með hv. þingmanni það sem rosalega gott inn í þessum pakka, það að endurgreiða virðisaukaskatt af bílaviðgerðum og líka viðhaldi húsa. Þetta bara frábært framtak og ég alveg með á hreinu og við sáum það í hruninu að þetta skilar tilbaka og þetta bara meira háttar að það skuli vera tekið tillit þess og það sem kom líka að bílarnir kom inn eftir á sem var eitt af því sem kom og var bent á og var tekið til greina. Ég vona svo heitt og innilega að þessi fjármunir sem eru merktir íþróttafélögunum verði nægir vegna en það íþróttafélögin eru mörg og þarna eru rekstur sumra nú þegar slæmur fyrir og hefur örugglega stórversnað eftir að engar tekjur kom inn og ég vona svo heitt og innilega að það dugi til að halda lífið þeim flestum vegna þess að við verðum að vera tilbúin til að fara á stað strax og þessu lýkur og þá einnig eins og ég segi að velferðarpakki verði vel útfærður þegar hann kemur og við verðum getum tekið okkur saman hvernig við eigum að standa á honum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, við hv. þingmaður áttum hér samtal fyrir í dag svona þá hópa sem kannski í viðkvæmari stöðu en öllu jafna og sérstaklega við þessar aðstæður sem eru erfiðu aðstæður sem eru uppi og ég ætla ekki að fara í þá umræðu aftur. Ég vil hins vegar halda þeirri hefð sem ég hef nú hér í dag og þakkað nefndarmönnum fyrir mjög góða vinnu og góða samstöðu og gott innlegg í alla umræðu þær fjölmörgu tillögur sem eru til umfjöllunar hér í dag. Við náum auðvitað ekki utan Ég vona, virðulegur forseti, að þú virðir það við mig að þakka hér og ég átta mig á því í þessari umræðu þegar við erum svona með jákvæðan vilja og jákvætt hugarfar að það jafnvel erfitt fyrir stjórnmálamenn að vera í þeirri stöðu og sumir svona komið inn á það að það sé jafnvel skjall. Ég held hins vegar að þjóðin við þessar kringumstæður þurfi einmitt á þessu hugarfari, ekki bara hér, heldur öll þjóðin, að halda og ekki síst hér á þingi og samstaða þýðir auðvitað ekki það að allir séu sammála.
og það speglaðist mjög vel í nefndastarfinu, bæði í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og hv. fjárlaganefnd. Þannig að ég meta að það sé mjög góður bragur á því sem hefur birst hér í umræðunni í dag, að þrátt fyrir allt að hér sé ekki nóg að gert og við getum deilt það, að þá er þetta mjög mikilvægt skref. Það er beðið eftir þessum aðgerðum. Þær eru miklar af umfangi. Við getum alveg farið í einhverja mælikvarða í því. Fyrst og fremst skiptir máli að við sameinumst að það sem er gert, að það gangi upp í þessu skrefi. Og það er kannski mikilvægast og það er kannski samstaðan sem við erum að endurspegla í þessari umræðu í dag. Andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek alveg heils hugar undir með honum að þetta er það einmitt það sem við þurfum að passa okkur upp á, að líka að það er auðvitað, já, ég ger mér auðvitað grein fyrir það er aldrei hægt að fá allan pakkann og við getum það ekki og það er útilokað en eins og ég segi, ég hef bara lagt áherslu á og bara vona svo heitt innilega að í öllu þessu ástandi sem við erum núna að það gleymist aldrei þeir sem mest þurfa á því að halda, vegna þess að það er maður gerir sér ekki grein fyrir hvernig það er að vera í þeirri aðstöðu. Ég geri mér að hluta til grein fyrir hvernig það er að vera í þeirri aðstöðu að vera á lægstu lífeyrislaunum og geta enga björnsveit. Að vera í þeirri aðstöðu að þú ert að velja hvort þú ert að eiga húsnæði eða hvort þú eiga fyrir mat eða hvort þú eiga lyfjum, það er ömurleg staða. Og það á enginn að þurfa að vera í þeirri stöðu og ég vona svo heitt og innilega að við getum sammælst það að þetta er forgangurinn, að sjá til þess og líka á sama tíma væri það ofboðslega gott fyrir þjóðfélagið í heild sinni að við sæjum til þess að það þurfi ekki nokkur að leita til hjálparsamtaka kirkjunnar, Mæðrastyrksnefndar eða Fjölskylduhjálp Íslands, að fólk þyrfti ekki að fara þangað. Að það hefur bara sína fjármuni, getur farið bara út í búð og keypta þar þá hluti sem þeir vilja fá. Ekki að þurfa að láta skammta sér eitthvað sem þeir veit ekki hvað er. Það er ömurlegt og á ekki að vera og ég veit það og ég trúi því að við munum sjá til þess að breyta þessu og það fljótt. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Forseti, ég vil byrja að þakka hv. fjárlaganefnd fyrir góða vinnu og gott samstarf í vikunni og öllum þessum fjarfundum og öllum þessum klukkustundum við skjáinn. Þetta er búið að vera ánægjulegt og ganga mjög vel og góður andi í nefndinni og ég held að við séum nú almennt sátt, það sé mikið sátt hvað við erum að fara að gera og hvaða verk við ætlum að vinna með sóma á næstu misserum. Þó að það sé eitthvað kannski ekki alveg allir sammála upphæðirnar sem við erum að verja þessa 9 mánuði sem eftir lifi ársins eins og gert ráð fyrir þessum fjárauka og fjárfestingaráætlun. En við ræðum sem sagt hér í fjáraukalögum 2020 og sérstakt tímabundið fjárfestingarátak sem hefur skapast vegna COVID-19 og inni í fjáraukanum er meðal annars þessi fjárfestingapakki ríkisstjórnarinnar upp á 15 milljarða og meiri hluti fjárlaganefndar bætir síðan við 3 milljörðum beint í fjárfestingarnar og inn í fjárfestingar tengt þessu átaki. Síðan eru eins og kvöldu C-fyrirtæki ríkisins eða það sem ríkið er með fyrirtæki og eignarhaldi í fyrirtækjum, þar er talað almennt 5 milljarða bætist við þar. Í fjárlögunum sem við samþykktum hér í desember var gert ráð fyrir fjárfestingu árið 2020 upp á rúma 74 milljarða. Og sem með þessu viðbótu ríkisstjórnar og breytingartillögu meirihluta fjárlaganefndar þá er þessi tala komin yfir 90 milljarða eða 3% af landsframleiðslu. Sem er þá tiltölulega hátt miðað við hvað við höfum séð í fjárfestingum á vegum ríkisins með landsframleiðslu undanförnum árum. Það þarf að fara töluvert aftur í tíma til að sjá
slíkar fjárfestingar á vegum ríkisins. Ég ætla kannski að ræða hér sérstaklega það sem kemur að samgöngumálum og hvað kemur frá fjárlaganefndinni eða meirihluta fjárlaganefndar. Og það samgöngubætur eða fjármagn til samgöngubóta sem snúa að flugvallakerfi landsins. Og það sem að meirihluti fjárlaganefndar leggur til að 296 milljónir renni til flugvallakerfisins á landsbyggðinni. Það er áhersla lögð á 2 verkefni, annars vegar nýtt slitlag á Þórshafnarflugvelli og að loksins verði farið að malbika bílastæðin við Ísafjarðarflugvöll sem lengi hefur verið beðið eftir. Minn grunur að þetta geti verið ykkur 40-50 ár sem búið að ræða að malbika bílastæðin og lengi verið kallað eftir því enda ástandið verið oft slæmt á því ágæta bílastæði og komið tími til að ganga frá með sóma. Þar fyrir utan óskipt framlag til viðhaldsverkefna annarra flugvalla og lendingarstaða. Þar að ræða 90 milljónir og það til verkefna eins og vegna ljósabúnaðar á flugvellinum á Blönduósi sem gegnir mikilvægu hlutverki til dæmis vegna sjúkraflugs. Hér reyndar og rétt að benda líka á Norðfjarðarflugvöll. Þar og hefur verið beðið eftir uppbyggingu á ljósabúnaði við flugvöllinn sem var endurbyggður fyrir nokkrum árum. Það sem heimamenn og ríkisvaldið komu með skiptust á milli sín og fjárfestu minimum 140-150 milljónum í flugvöllinn þar, í bundið slitlag á vellinum. Og rétt að nota þá hluta af þessi 90 milljóna fjárheimild sem kemur hér frá meirihluta fjárlaganefndar, ef þetta verður samþykkt allt hér á eftir, til framkvæmda við ljósabúnað þá líka á Norðfirði. Þetta sem sagt 126 milljónir til Þórshafnarflugvallar. Þar hefur ástand flugvallarins ekki verið nógu gott og komið tími á að leggja nýtt slitlag á flugbrautina, akbraut og flughlað. Kostnaður við þá að malbika bílastæðina á Ísafirði um 80 milljónir króna. Og þetta átak síðan til innanlandsflugvallakerfisins að öðru leyti til að fara í viðbætur á vítt og breitt 90 milljónir. Og þar rétt að benda á mikilvægi þess að byggja upp þessa innviði á nýja leik. Þessi vellir hafa verið notaðir sem Norðfjarðarflugvöllur og flugvöllur á Blönduósi töluvert mikið í sjúkraflugi og það þarf að koma þá og hafa góðan búnað á þessum völlum, bæði fyrir aðflug, ljósabúnað sem tengist aðflugum og síðan þannig að það sé hægt að fljúga á næturnar með sóma. Og ég vil fagna þessum verkefnum og fjármagni sem kemur hér frá meirihluta fjárlaganefndar. Ég tel að hér sé loksins farið að taka fyrstu skref í því að laga innviðaskuld á flugvallakerfi landsins. Í skýrslu Isavia sem skilaði í tengslum við samgönguáætlun fyrir ári síðan, í nóvember 2018, við samgönguáætlun sem samþykktum hér í febrúar í fyrra. Þar kemur fram að viðhald flugvallakerfisins innanlandsflugsins hefur verið illa sinnt langt árabil og með mjög döprum hætti í 10 ár. Að það vanti rúmlega 2 milljarða til þess að bæta ástandið á þessum innanlandsflugvöllum. Hér verið að veita 300 milljónum til innanlandsflugvallakerfisins og ég lít á þetta sem fyrsta skref í þá veru. Hér lagt til í meirihlutaáliti, það fleira sem kemur hér inn, varðandi nýbyggingar og meiri háttar endurbætur. Þar lagt til að gamla ríkið á Seyðisfirði verði endurbyggt og í það verkefni veitt 100 milljónum. Þetta hús sem var byggt árið 1917 og ÁTVR íbúðirnar ÁTVR hefur verið með verslun í húsinu síðan árið 1960. Einnig gert ráð fyrir að Sjúkrahúsið á Akureyri fái 80 milljónir króna til fullnaðarhönnunar á nýrri legudeildarálmu en þarfagreiningu lokið.
Þannig að nú sé hægt á þessum 9 mánuðum sem eftir lifa árs að hefja þá fullnaðarhönnun á þeirri framkvæmd sem bíður okkar. Auk þess er lagt til að Heilbrigðisstofnun Norðurlands eystra fái 100 milljónir króna. Þar er búið að vinna þarfagreiningu fyrir 2 heilsugæslustöðvar á Akureyri. Með þessum fjármunum er hægt að hefja hönnunarvinnu sem er einstaklega ánægjulegt. Það hefur lengi verið beðið eftir því að framkvæmdir í tengslum við uppbyggingu nýrra heilsugæslu hefjist á Akureyri og í stað einnar heilsugæslustöðvar, eins og ástandið er í dag, þá verða það 2. Samlagið við heilsugæslustöðina á Akureyri er 22.000 manns og það er talið hentugast í slíku rekstri að ekki sé farið mikið yfir 15.000 manns. Húsnæði heilsugæslustöðvarinnar við Hafnarstræti og Akureyri hefur þótt dapurt langt áraskeið og löngu komið þörf á því að fara í uppbyggingu á heilsugæslustöðinni. Þess má geta að samlög læknanna á heilsugæslustöðinni á Akureyri eru stór og að meðaltali er hvert samlag læknis þar 3.000–3.500 sjúklingar eða einstaklingar þegar æskilegt er talið að séu 1.500. Þannig að það er stórt verkefni fram undan að koma þessu í betra horf. Í breytingartillögu meirihluta fjárlaganefndar er einnig gert ráð fyrir 200 milljóna króna framlagi til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja til að bæta aðkomu sjúkrabifreiða að húsnæði stofnunarinnar. Í sóknaráætlun er varið 200 milljónum við það að minni með 700 milljónir sem eru í fjárlögum 2020. Þannig að það er töluverð viðbót. Í markaðsátak ferðaþjónustunnar á að verja 3 milljörðum og í markaðsátak innanlands 1,5 milljarður sem Ferðamálastofa skipuleggur og síðan í markaðssetningu erlendis verður varið 1,5 milljarði sem Íslandsstofa mun stýra því verkefni. Ég hef ekki von á öðru en að það verði unnið í góðu samstarfi við Samtök ferðaþjónustunnar og Markaðsstofu ferðaþjónustunnar vítt og breitt landið. Í fjárfestingaráætlun sem fylgir þessu frumvarpi frá ríkisstjórninni er gert ráð fyrir 50 milljóna króna framlagi til hönnunar flughlaðs akbrautar á Egilsstaðaflugvelli. Þannig að nú er þá farið í það að hanna mannverkin sem að tengjast þeirri framkvæmd sem allra fyrst og þá frekari framkvæmdir í framhaldinu. Í flughlað á Akureyrarflugvelli er í fjárfestingaráætlun ríkisstjórnarinnar varið 300 milljónum á þessu ári og til nýrra flugstöðvar á Akureyrarflugvelli 200 milljónum. Í framhaldi af þeirri fjárfestingaráætlun sem hér er sett fram sem hluti af þessum fjárauka fyrir árið 2020 þá styttist í að 3 ára fjárfestingaráætlun verði kynnt fyrir árin 2021, 2022 og 2023, samtals 60 milljörðum króna. Og þar með þá koma hvernig frekari fjármögnun fyrir fram á þeim verkefni sem ég taldi upp hér að framan. Þetta eru mál sem ég hef talað lengi fyrir í þinginu síðan ég byrjaði hér nánast á fyrsta fundi og gríðarlega mikilvægt að hér sé verið að byggja upp innviði sem tengjast flugrekstri á Íslandi þegar horft er til lengri framtíðar og gríðarlega ánægjulegt að við séum að sjá þessa framkvæmdir koma fram hér í gegnum þessa fjárfestingaráætlanir sem hér eru kynntar. Það er gróft mat að miðað við þessa fjárfestingaráætlun sem átakið, eða fjárfestingarátakið sem hér er lagt fram, að það skapist 500, 600, 700 bein störf sem kalla síðan frekar á óbein störf. Þannig að samtal fyrir þessi 23 milljarðar sem að tengjast OHF-unum og fyrirtækjum í eigu ríkisins, áætlun ríkisstjórnar og viðbót frá meirihluta fjárlaganefndar, þá er þetta 23 milljarðar og skotið á að þetta getur verið 800 ársverk. Fjárfesting samkvæmt fjárlögum var áætluð, eða sem sagt lögð fram í fjárlögunum í 2020, var reiknað með 74 milljörðum króna í fjárfestingar árið 2020, en með þessari viðbót sem hér er að koma fram, þá er þetta fjárfestingaráætlun
ríkisins eða fjárfestingar ríkisins yfir 90 milljarða á þessu ári. Það er tala sem er helmingi hærri heldur en tala eða í reikningu ríkisins fyrir 2016 kom í fjárfestingar á því ári, 46 milljarðar. Þannig að þetta er tvöföldun núna á þessum árum. Í Tækniþróunarsjóð er lagt bæði af hálfu ríkisins við þau framlög sem voru í fjárlögum 400 milljónir frá ríkisstjórn og bætt við öðrum 300 milljónum frá fjárlaganefnd eða meirihluta fjárlaganefnd sem lagt til. Þetta eru samtals 700 milljónir, þannig að fjármagn í Tækniþróunarsjóð á þessu ári sem lagt er fram er þá samtals rúmir 3 milljarðar. Það er 30% aukning á milli ára. Þetta er helming og núna á síðustu 10 árum hafa þessar fjárveitingar rúmlega þrefaldast á verðlagi 2019. Þannig að það er stöðugt verið að bæta í það mikilvæga starf sem unnið er í tengslum við Tækniþróunarsjóðinn. Árið 2009 voru sett lög stuðning við nýsköpunarfyrirtæki og tóku þau gildi á rekstrarárinu 2010. Markmið laganna er að beita skattalegu hvötum til að efla rannsóknir og þróunarstarf nýsköpunarfyrirtækja og stuðla þannig að bættum samkeppnisskilyrðum fyrirtækja. Lögin fela í sér að nýsköpunarfyrirtæki sem eru eigendur að rannsóknar- og þróunarverkefnum sem sótt hafa og hlotið staðfestingu Rannsóknarmiðstöðvar Íslands, RANIS, eiga rétt á sérstökum frádrætti frá álögðum tekjuskatti. Þessi stuðningur hefur aukist jafnt og þétt á síðustu árum og hefur í raun meira en tvöfaldast frá árinu 2016 og áætlað er að þessi stuðningur nemi 4 milljörðum króna á árinu 2020 og hefur það með rúmlega tvöfaldast frá 2016. Í störfum fjárlaganefndar undanfarna viku hefur verið töluvert rætt einmitt þennan rannsóknarsjóð eða stuðning við nýsköpunarfyrirtækin gegnum þennan sjóð og síðan Tækniþróunarsjóð. Og gögnin sem sjá maður þessi mál hafa sýna mikinn vöxt á undanförnum árum. Auðvitað má gera betur og unnið er og má vænta þess á næstu árum. En þetta er töluverð breyting og ánægjulegt að sjá hversu mikil aukningin hefur verið á síðustu árum. Við ræðum þetta er gríðarlega stórt og mikið verkefni sem við erum að eiga við hér og eins og oft er sagt fordæmalaust og þá má spyrja sig, er nóg gert í þessu máli? En það hefur nú margoft verið rætt hér að við erum ekki að fara að leysa með þessum málum hér sem eru til umræðu í dag, öll heimsins vandamál sem munu snúa að þessum málum nú næstu mánuði. Þetta er fyrsta skref og held ég mjög gott og öflugt skref og það má segja að við séum að skipta aðgerðum annars vegar í varnir og vernd og hins vegar í viðspyrnu. Og þegar kemur að vernd og vörnum er verið að styðja við störf með hlutastarfaleiðinni, viðbótarláni til fyrirtækja og frestun á skattgreiðslum ásamt sérstökum barnabótaauka. Hlutastarfaleiðin gæti á næstu 10 vikum kostað 20, jafnvel 30 milljarða. Frestun skattgreiðslna gæti út sumarið aukið lausafjárstöðu fyrirtækja 100 milljarða króna. Viðspyrnan síðan felst annars vegar í verulegum auknum fjárfestingum bæði ár og á næstu árum, en hins vegar í því að aðgerðir okkar vegna varna og verndar dugi til að fyrirtækin séu nægilega sterk til að nýta sér þann meðbyr sem fyrirséð er þegar óveðrinu slotar. Gagnvart fyrirtækjum er gert ráð fyrir skattfrestun næstu mánuði upp á samtals 90 milljarða króna. Viðbótarlán með ríkisábyrgð sem gæti numið 70 milljörðum króna og hlutabætur til að greiða launakostnað eins og sagði áðan fyrir 20–30 milljarða króna. Til samanburðar eru óbundin innlán fyrirtækja í bönkunum nú 350 milljarðar króna.
Það hefur náttúrulega verið erfitt að spá í það hversu margir væru að fara á hlutabætur og það hefur nú þegar komið í ljós að 20.000 einstaklingar, 10% af vinnuafli á Íslandi í 3.700 fyrirtækjum hafa sótt bætur vegna skerts starfshlutfalls hjá Vinnumálastofnun. Þannig að það er gríðarlegur fjöldi sem hefur nú komið á fyrstu dögum. Hlutabótaaðferðin er til þess fallin, þessi aðgerð er til þess fallin að draga úr óvissu hjá bæði heimilum og fyrirtækjum og er því gríðarlega mikilvægur og stór hluti af þeirri áætlun sem unnið er eftir. Það sem einstaklingar sem ella gætu misst vinnuna fara í lægra starfshlutfall en eru tryggðar tekjur í gegnum tímabundna erfiðleika. Þannig er komið í veg fyrir meiri samdrátt eftirspurnar en raunin er nú þegar vegna óvissunnar. Það er áætlað að vegna skattafrestunar það sem bætir stöðu eða lausafjárstöðu fyrirtækja vegna skattfrestunar geti numið, er áætlað að geti numið og styrkt lausafjárstöðu fyrirtækjanna það bil 90 milljarða króna á næstu mánuðum. Þannig að þetta er gríðarlegt átak og það má reikna með því á næstu vikum, eins og ég sagði áðan, þá verði þessi stóri pakki verðandi næstu 3 árin, fjárfestingarpakkin fyrir 2021, 2022 og 2023, kynntur eftir kannski lok apríl eða maí og hann mun þá horfa til lengri tíma og í framhaldi af þeirri fjárfestingarplani sem hér er og átaki sem hér er kynnt. Við erum með mjög mörg stór og spennandi verkefni í þessum pakka eins og Stafrænt Ísland og ég held að það sé verkefni sem mun raunlega umbreyta samfélag okkar og stuðla að því eins og sem er að kynnast núna þá er stafræn tækni og margt í tengslum við hana að umbreyta hlutum hjá okkur þessa dagana. Þannig að ég horfi mjög bjart að við munum skora mun hærra eftir einhver ár á alþjóðlegu listum varðandi stafræna tækni og í samfélaginu eða kannski í rekstri ríkisins frekar getum við orðað það. En ég er mjög sáttur við það sem hér er að koma fram eins og mörg stór verkefni og gríðarlega mikilvæg sem við erum að samþykkja hér og verður mjög spennandi að fylgjast með hvernig okkur tekst á næstu misserum að koma þessum peningum í vinnu í íslensku samfélagi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, almannavarnir, stjórnarfrumvarp, mál nr. 697 á þingskjali 1176, nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 1185, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum almannavarnir með síðari breytingum, borgaraleg skylda starfsmanna opinberra aðila. Nefndin hefur fjallað þetta mál og fengið á sinn fund Hinriku Söndru Ingimundadóttur og Ingu Þóreyju Óskarsdóttur frá dómsmálaráðuneyti, Bryndísi Gunnlaugsdóttur og Valgerði Rún Benediktsdóttur frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Dagnýju Aradóttur Pind frá BSRB, Ernu Guðmundsdóttur frá BHM, Magnús M. Norðdahl frá Alþýðusambandi Íslands, Ragnar Þór Pétursson, Önnu Gunnarsdóttur og Önnu Rós Sigmundsdóttur frá Kennarasambandi Íslands, Sigríði Björk Guðjónsdóttur, ríkislögreglustjóra og Ölmu D. Möller, landlækni. Nefndinni bárust umsagnir frá Alþýðusambandi Íslands, Bandalagi háskólamanna, BSRB, Kennarasambandi Íslands, Landssamtökunum Þroskahjálp, Læknafélagi Íslands og Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Efni frumvarpsins vegna þeirra sérstöku aðstæðna sem hafa ríkt í samfélaginu síðustu misseri, meðal annars snjóflóðahættu, eldgosahættu og COVID-19 faraldursins, er nauðsynlegt að tryggja lagagrundvöll fyrir heimild til að færa starfsfólk til eftir þörfum eða breyta starfsskyldum þess til að unnt sé að bregðast hratt og örugglega við þegar neyðarástand ríkir.
Með frumvarpinu er lögð til breyting á lögum um almannavarnir, nr. 82/2008, sem felur í sér heimild fyrir opinbera aðila til að færa starfsfólk á milli starfa til að sinna verkefnum sem forgang hafa á hættustundu. Samkvæmt 1. grein frumvarpsins er það borgaraleg skylda starfsmanna opinbera aðila að gegna störfum í þágu almannavarna á hættustundu. Samkvæmt skýringum í greinargerð með frumvarpinu telst hættustund vera fyrir hendi í skilningi ákvæðisins þegar ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir hæsta almannavarnastigi samkvæmt reglugerð um flokkun almannavarnastiga. Í lögum um almannavarnir og reglugerð um flokkun almannavarnastiga er þó ekki að finna skilgreiningu á hugtakinu hættustund. Að mati nefndarinnar mætti hugtakanotkunin vera skýrari að þessu leyti, en ekki verður hjá því litið að hugtakið kemur fyrir í þó nokkrum greinum í lögunum. Nefndin áréttar þó að ákvæðinu verður aðeins beitt eftir að neyðarstigi almannavarna hefur verið lýst yfir eða þegar það er yfirvofandi. Þá verður slík yfirlýsing að koma frá ríkislögreglustjóra. Fram kemur í greinargerð að með frumvarpinu sé lagt til að tryggt verði svigrúm opinberra aðila til að færa starfsfólk milli starfa til að sinna verkefnum sem hafa forgang á hættustundu. Með því verði hægt að fara fram á breytingu á starfsskyldum og flutning á starfsfólki á milli starfsstöðva og vinnustaða eftir þörfum. Að mati nefndarinnar er brýnt að á neyðarstundu sé heimilt að nýta mannauð hins opinbera þannig að bregðast megi hratt og örugglega við tímabundnum aðstæðum svo að halda megi úti nauðsynlegri almannaþjónustu. Að mati nefndarinnar ber ákvæði 1. greinar frumvarpsins þó ekki skýrt með sér að hægt verði að flytja starfsfólk á milli starfsstöðva eða milli vinnustaða. Fram kom fyrir nefndinni að almennt hefði starfsfólk opinberra aðila tekið vel í að sinna breyttum störfum við þær aðstæður sem nú eru uppi vegna COVID-19 faraldursins, en ef væri að ræða starfsstöðvar eða vinnustaði í öðrum sveitarfélögum gæti verið íþyngjandi tilfærsla fyrir viðkomandi starfsfólk. Það er því mikilvægt að skýrt komi fram í ákvæðinu að ekki er aðeins átt við breyttar starfsskyldur, heldur geti einnig falist í því flutningur starfsfólks á milli starfsstöðva eða tilfærsla á milli opinberra aðila. Leggur nefndin til orðalagsbreytingar þess efnis. Í 1. grein frumvarpsins er lagt til að starfsmaður sem falið er að sinna breyttum starfsskyldum haldi óbreyttum launum við slíkar aðstæður. Ákvæði gengur þannig skemur en ákvæði laganna um almenna borgaralega skyldu þar sem kveðið er á að einstaklingum sé skylt að sinna þegnskyldu án endurgjalds. Í greinargerð kemur fram að gert sé ráð fyrir að starfsmenn haldi óbreyttum launakjörum en fái greidda yfirvinnu ef starfsskyldur umfram hefðbundna vinnuskyldu þeirra aukast. Ljóst er af ákvæðinu að starfsmaður lækkar ekki í launum þrátt fyrir að taka við lægra launuðu starfi eða minni starfsskyldum. Þá er jafnframt ljóst að breyttar vinnuskyldir einar og sér eða breytt skipulag starfs skapar ekki rétt til yfirvinnugreiðslna. Nefndinni var bent á að með því sé gert ráð fyrir að starfsfólk fái greitt aukalega ef vinnuskyldur þess aukast en að opinberir aðilar hafi svigrúm innan hvaða tíma sú vinnuskylda fer fram og hvar að teknu tilliti til meðalhófs. Nefndin tekur undir þau sjónarmið og telur eðlilegt að slík yfirvinna sé greidd í samræmi við þann kjarasamning sem viðkomandi starfsmaður vinnur eftir. Dagvinnufólk fái yfirvinnu greidda ef það vinnur meira en vikuleg vinnuskylda kveður á eða utan dagvinnu, en vaktavinnufólk fái þá greitt í samræmi við kjarasamninga fyrir vaktavinnufólk. Í þeim aðstæðum sem frumvarpið tekur til er mikilvægt að halda launareikningi sem einföldustum, enda er tilgangur frumvarpsins að opinberir aðilar geti nýtt mannauð sinn á neyðartímum án þess að þurfa að leggjast í tímafreka skoðun á kaupum og kjörum. Þá leggur nefndin áherslu á það undirliggjandi sjónarmið frumvarpsins að fólk taki breyttum starfsskyldum á neyðarstigi og hjálpist að við að halda samfélaginu gangandi eins og fólk hefur gert í því ástandi sem nú ríkir. Við meðferð málsins var töluvert fjallað þær aðstæður þegar starfsmanni er gert að sinna starfi sem er betur launað samkvæmt kjarasamningum en það starf sem hann var ráðinn til að gegna. Nefndin bendur á að ákvæðið virkjast því aðeins við mjög sérstakar aðstæður eins og áður hefur komið fram
og er tilgangur þess að hægt sé að nýta mannauð tímabundið, meðal annars í verkefni sem sinna þarf svo halda megi út nauðsynlegri almannaþjónustu. Þá ber hinu opinbera jafnframt að taka mið af meðalhófsreglunni við beitingu heimildarinnar, þar á meðal hvaða viðbótar starfsskyldur verði lagðar á starfsfólk. Í skýringum við 1. grein í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að tímabundnar tilfærslur í störfum eða breyting á starfsskyldum og vinnustöðum samkvæmt ákvæðinu eru ekki bundnar ákvæðum kjarasamninga enda að ræða borgaralega skyldu starfsmanna opinberra aðila. Í vissum tilvikum getur komið upp sú staða að starfsmenn gangi í störf þar sem greidd eru hærri laun, til að mynda kennari sem sinnir starfi skólastjóra. Í þeim tilvikum geta ákvæði kjarasamninga staðgengilstarf átt við, en sé ekki slíkt ákvæði í kjarasamningi eða aðrir kjarasamningar gilda það starf, gæti verið tilefni til að greiða viðkomandi starfsmanni laun í samræmi við kjarasamning sem gildir starfið eða viðeigandi launaflokk. Nefndin leggur áherslu á að í þeim aðstæðum þarf þó að gera greinarmun á því hvort starfsfólk er eingöngu að aðstoða í skamma stund á öðru starfsviði eða hvort fólk gengur sannarlega í önnur störf með aukinni ábyrgð. Með frumvarpinu er lögð til heimild til handa opinberum aðilum sem getur verið íþyngjandi fyrir starfsfólk og er mikilvægt að allar breytingar verði gerðar í eins miklu samráði við viðkomandi starfsmann og unnt er og tekið sé tillit til einstaklingsbundinna þátta eftir fremsta megni. Þrátt fyrir að þeirri heimild sem lögð er til í frumvarpinu verði aðeins beitt þegar nauðsyn krefur á tímum neyðarstigs almannavarna, er mikilvægt að sú skylda að sinna breyttu starfi sé ekki fortakslaus. Umsagnaraðilar bentu einnig á mikilvægi þess að hafa varnagla. Í því samhengi áréttar nefndin það sem fram kemur í greinargerð með frumvarpinu að líta verður til þess ef starfsmaður eða annar einstaklingur sem hann ber ábyrgð á glímir við undirliggjandi sjúkdóm eða aðstæður sé að öðru leyti með þeim hætti að breytt starf myndi stefna öryggi eða heilbrigði hans eða þess sem hann ber ábyrgð á í hættu. Nefndin telur nauðsynlegt að tryggja að við slíkar aðstæður sé starfsmaður undanþeginn skyldu ákvæðisins og leggur til að undanþága þess efnis eða undanþágu þess efnis verði bætt við frumvarpið. Þá leggur nefndin áherslu á að einnig verði að taka tillit til þarfa þeirra sem njóta þjónustunnar sem veitt er. Í greinargerð eru í dæmaskyni nefndar þær aðstæður þegar færa verður þjónustu af starfsstöð þannig að dagþjónustu fatlaðra eða aldraðra verði sinnt í heimaþjónustu. Hér er að ræða miklar breytingar á aðstæðum starfsmanns og skjólstæðings enda er mikill eðlismunur á því að þiggja þjónustu utan heimilis og því að fá starfsmann inn á heimili sitt. Í þeim tilvikum er mikilvægt að reyna að tryggja eftir fremsta megni að nauðsynleg fræðsla fari fram og að leitast sé við að setja sem hæfastan starfsmann í verkið til að tryggja sem best öryggi starfsfólks og þess sem þjónustuna þiggur. Nefndin áréttar að þetta mál er unnið á óvenjulegum tímum. Í fyrsta sinn hefur hæsta stigi almannavarna verið lýst yfir. Málið er lagt fram til að bregðast við aðkallandi og krefjandi verkefnum í samfélaginu. Þar af leiðandi hefur ekki gefist tími til yfirgripsmikillar athugunar málsins. Að mati nefndarinnar er því mikilvægt að verði ákvæðinu beitt, að árangurinn af beitingunni verði metin og tekin afstaða til þess hvort úrbóta sé þörf þegar það ástand sem nú varir vegna COVID-19 faraldursins er yfirstaðið. Eftir skoðun málsins telur nefndin ærið tilefni til að ráðast í heildarendurskoðun laga almannavarnir. Dómsmálaráðherra boðaði í framsöguræðu endurskoðun laganna og hvetur nefndin ráðherra til að ráðast í undirbúning að slíkri heildarendurskoðun þegar yfirstandandi ástandi lýkur. Að lokum ítrekar nefndin að er að ræða neyðarúrræði sem aðeins verður unnt að virkja á neyðarstigi almannavarna. Þrátt fyrir að einstaklingar séu almennt tilbúnir til að sýna sveigjanleika og samstöðu til að takast á við ástand á borð við faraldurinn sem nú geisar, þarf að tryggja sveigjanleika og skilvirka ákvarðanatöku. Þar sem aðstæður sem ákvæðið tekur til eru ófyrirsjáanlegar, verða skilyrði þess að vera matskennt að hluta, en nefndin leggur þó áherslu á að allar ákvarðanir skuli taka út frá sjónarmiðum meðalhóf og að sýna þurfi fólki tillitssemi í aðstæðum þess.
Þá skal ávallt leitast við að taka ákvörðun um breytt starfsskilyrði fólks í samráði við það sjálft, líkt og fjölmörg dæmi eru nú þegar að hafi verið gert með góðum árangri. Nefndin telur í ljósi þeirra sérstöðu aðstæðna sem uppi eru og þeirrar heildarendurskoðunar sem stefnt að rétt að leggja til að heimild opinberra aðila til að fela starfsfólki að gegna störfum í þágu almannavarna á hættustundu verði bráðabirgðaákvæði sem falli úr gildi 1. janúar 2021. Í ljósi framangreinds leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingu. 1. grein orðist svo: Við lögin bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða svohljóðandi. Það er borgaraleg skylda starfsmanna opinberra aðila að gegna störfum í þágu almannavarna á hættustundu. Opinberum aðilum er heimilt að fela starfsmanni tímabundið breyttar starfsskyldur og að flytja starfsmenn tímabundið milli starfsstöðva og opinberra aðila til að sinna verkefnum sem hafa forgang á hættustundu. Starfsmenn halda óbreyttum launakjörum við slíkar aðstæður, þó er starfsmaður undanþeginn framangreindri skyldu sé heilsufari hans eða annars einstaklings sem hann ber ábyrgð á svo háttað að öryggi hans og heilsu sé stefnt í sérstaka hættu með því að fela honum að gegna slíkum störfum. Ákvæði þetta fellur úr gildi 1. janúar 2021. Birgir Ármannsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins en ritar undir álit þetta samkvæmt heimild í 4. málsgrein 18. greinar laga starfsreglna fastanefnda Alþingis. Undir þetta ritar síðan þeir, sá sem hér stendur, Páll Magnússon, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson með fyrrgreindum hætti, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Guðmundur Andri Thorsson, Helgi Hrafn Gunnarsson, Jón Steindór Valdimarsson, Steinunn Þóra Árnadóttir og Þórarinn Ingi Pétursson. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. framsögumanni og formanni allsherjar- og menntamálanefndar fyrir ágæta framsögu. Nefndin stendur einhuga að þessu máli. Nefndin ræddi þetta mál ítarlega eða eins ítarlega og aðstæður gáfu tilefni til. Það kom auðvitað skýrt fram í máli hv. þingmanns Páls Magnússonar að tími auðvitað var kannski ekki eins langur og ákjósanlegt hefði verið við eðlilegar aðstæður en aðstæður eru ekki eðlilegar nú þessar mundir. Það sem felst í þessu eins og formaður nefndarinnar hv. fór vel yfir, felst það að sett nýtt ákvæði sem leggur auknar skyldur á hendur opinberum starfsmönnum. Það felur í sér, við erum með í lögum um almannavarnir almenna heimild og til handa yfirvalda almannavarna, lögreglustjóra, þegar að hæsta stig almannavarna er virkjað, að kalla til borgara til tiltekinna starfa. Hér í þessu frumvarpi er gengið lengra að því leyti til að hér er aðilum sem eru í forsvari fyrir opinbera aðila og hafa þar með mannaforráð að þeim sé heimilt að breyta starfsskyldum starfsmanna á þeim tímum þegar hættuástand er. Það var í sjálfu sér engin óeining í nefndinni það að það væri rétt í ljósi allra aðstæðna að grípa til þess að gera þessar breytingar. En ég held að meðferð nefndarinnar og samvinnan í nefndinni sem var með ágætum sé einmitt dæmi það hvað er mikilvægt að við ræðum saman málin þegar við viljum ná
samkomulagi að gera vel fyrir samfélagið á erfiðum tímum. Þannig að málið tók talsverðum breytingum í meðförum. Það varð skýrara og betra. Og að mínu mati var mjög mikilvægt að setja inn eða breyta ákvæðinu í þá veru að það yrði bráðabirgðaákvæði. Vegna þess að það nú einu sinni þannig að þegar við setjum auknar skyldur á fólk þá þarf að gera það að yfirveguðu ráði. Það ekki algjörlega ástæðulausu að fólk óttast það að þegar heimildir stjórnvalda eru auknar að þeim kunni að verða misbeitt. Ég held þó að almennt talað hafi nú nefndarmenn ekki verið á því að það væri kannski raunverulega eða yfirvofandi hætta, en engu að síður, og við sjáum það að víða heim verið að grípa til alls konar ráðstafana til þess að grípa inn í daglegt líf fólks og þar sem lengst gengið og forðið okkur allir frá því að það ástand komi hér nokkurn tímann upp, að í sumum löndum sem ekkert allt of langt frá okkur, grípa menn til þess að taka til sín völd vegna þess að það neyðarástand og lýðræðið þvælist fyrir. Þess vegna held ég að það hafi verið mjög gott og ég vil fagna því að það var hlustað á þau sjónarmið sem upp komu í nefndinni að það væri rétt að hafa ákvæði til bráðabirgða þegar að þessu ástandi lýkur, sem að vonandi verður eftir ekki of langan tíma, að þá sé hægt að hefjast handa við það að skoða, eins og fram kemur í nefndarálitinu, lögin almannavarnir í heild sinni og þar með þetta ákvæði. Því að sem betur fer það þannig að ég held að það sé mjög ríkur vilji hér í samfélaginu og jafnt hjá opinberum starfsmönnum sem öllum öðrum að leggja hönd á plóg þegar hætta steðjar að. Þannig ég held að það sé í sjálfu sér ekki vandinn, en það mjög mikilvægt að við getum búið þessi ákvæði til frambúðar þannig að allir séu vissir að rétt sé að málum staðið og engin hætta sé á að gengið verði á lagið. Ég ekki að segja að ég óttist það sérstaklega, en það mjög mikilvægt að við vöndum okkur í lagasetningu af þessu tagi og það var nefndin sammála og því fagna ég. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 6. dagskrármálið aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, stjórnarfrumvarp, mál nr. 700 á þingskjali 1182. Nefndarálit með breytingartillögu á þingskjali 1187. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður velferðarnefndar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég ætla að reifa hérna nefndarálit sem kemur frá velferðarnefnd og sem með breytingartillögu frumvarp til laga breytingar á lögum aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum, nr. 46/1980, með síðari breytingum. Þetta snýst undanþágu frá CE-merkingu. Við fengum þetta frumvarp frá félagsmálaráðherra hæstv. Ásmundi Einari Daðasyni og fengum umsagnir frá Læknafélagi Íslands, landlækni og Félagi íslenskra hjúkrunarfræðinga. Með frumvarpinu lagt til að Vinnueftirlit ríkisins geti að fenginni rökstuddri beiðni heimilað innflutning á persónuhlífum sem ekki eru CE-merktar til nota á heilbrigðisstofnunum eða á starfsstofnunum heilbrigðisstarfsmanna hér á landi vegna útbreiðslu COVID-19 sjúkdómsins. Lagt til að heimildin verði sett sem bráðabirgðaákvæði með lögum og gildi til 1. janúar 2021. Í lögum aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum, nr. 46/1980, ekki að finna skilgreiningu á CE-merkingu, en í 1. málsgrein 48. grein laga kemur meðal annars fram að óheimilt sé að setja á markað eða taka í notkun búnað sem uppfylli ekki reglur öryggi, formskilyrði og fleira, sem settar eru á grundvelli laganna eða viðurkenndra staðla sem gilda á sameiginlegum markaði ríkja Evrópska efnahagssvæðisins. CE-merking yfirlýsing ábyrgðaraðila að tiltekin vara uppfylli grunnkröfur þeirra Evrópugerða sem hana gilda.
Framleiðandi ber ábyrgð á því að vara uppfylli settar kröfur og getur í framhaldinu fengið það staðfest með CE-vottun að undangengnum prófum og samræmismati. Í kjölfarið er unnt að markaðssetja vöruna á EES-svæðinu. CE-merking er ekki gæðavottorð að vara sé sérstaklega vönduð eða örugg. Merkingin staðfestir aðeins að varan uppfylli lágmarksskilyrði sem skilgreint í þeim gerðum sem viðkomandi vöru kunna að gilda. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að efni þess sé í samræmi við tilmæli framkvæmdastjórnar ESB 2020 frá 13. mars 2020 samræmismat og markaðseftirlitsaðferðir í tengslum við yfirvofandi hættu vegna COVID-19. Í því samhengi er rétt að geta sambærilegra tilmæla eftirlitsstofnunar EFTA frá 24. mars 2020 sem gilda gagnvart EES eða EFTA-ríkjunum. Í tilmælunum er tiltekið að persónuhlífar séu nauðsynlegar heilbrigðisstarfsfólki og öðrum viðbragðsaðilum vegna faraldursins og að markmið þeirra sé að fyrirbyggja skortuverð á persónuhlífum á EES-svæðinu vegna COVID-19. Í tilmælum er slakað á kröfum vegna CE-merkingar persónuhlífa til slíkra nota en að jafnframt árétta að tryggja þurfi að slíkar hlífar séu aðeins notaðar af heilbrigðisstarfsfólki og þeim verði ekki dreift á almennum markaði. Nefndin ræddi nokkuð þær kröfur sem persónuhlífar til nota fyrir heilbrigðisstarfsfólk þurfa að uppfylla en í frumvarpinu er lögð til undanþága frá CE-merkingu búnaðarins. Fyrir nefndinni kom fram ábendingar mikilvægi þess að tryggt verði að heimildin verði ekki nýtt til að flytja inn persónuhlífar sem eru annars flokks enda byggist öryggi, heilbrigði og líf heilbrigðisstarfsmanna á að sá búnaður sem leyfður við meðferð sjúklinga með smitsjúkdóma uppfylli kröfur opinberra aðila gæðastaðla og að hann hafi hlotið viðurkennda vottun. Hér verði því að gera ýtrustu gæðakröfur og að búnaðurinn standi samanburð við þær hlífar sem hlotið hafa CE-merkingar og viðurkenningar til notkunar við slíkar aðstæður á hverjum tíma. Nefndin tekur undir þessi sjónarmið og áréttar mikilvægi þess að tryggt sé að ekki verði skortur á persónuhlífum en leið að slíkur búnaður uppfylli gæða-, öryggis- og heilbrigðiskröfur því að fyrir liggur að persónuhlífar sem ekki eru CE-merktar en uppfylla öryggis- og heilbrigðiskröfur eru fáanlegar á markaði. Við meðferð málsins óskaði nefndin eftir nánari upplýsingum fyrirhugaða framkvæmd ákvæðisins. Nefndin var upplýst að gert væri ráð fyrir því að beiðni undanþágu myndi ávallt koma frá heilbrigðisyfirvöldum eða forsvarsmönnum starfsstofa heilbrigðisstarfsmanna eins og gert ráð fyrir tilmælum ESA. Því yrði að ætla að heilbrigðisyfirvöld að höfðu samráði við Vinnueftirlitið flyttu inn öruggar persónuhlífar sem uppfyllu allar nauðsynlegar gæða- og öryggiskröfur fyrir slíkan búnað. Nefndin telur þó að heilbrigðisyfirvöldum verði heimilt að fela þriðja aðila að flytja inn hlífar að sömu uppfylltum skilyrðum. Við meðferð málsins var einnig rætt hvort þörf væri að útvíkka gildissvið frumvarpsins, meðal annars þannig að heimild til að veita undanþágu frá CE-merkingu næði einnig til lækningatækja í 13. málsgrein 11. greinar reglugerðar lækningatæki nr. 934/2010, í 9. málsgrein 9. greinar reglugerðar virk ígræðanleg lækningatæki nr. 320/2011 og í 13. málsgrein 9. greinar reglugerðar lækningatæki til sjúkdómsgreiningar í glasi nr. 936/2011 að finna ákvæði að landlæknir geti vegna sérstakra aðstæðna heimila markaðssetningu og notkun þeirra lækningatækja sem reglugerðirnar ná til þóttu hafa ekki hlotið CE-merkingu ef notkunin í þágu heilsuverndar. Nefndin fékk þær upplýsingar frá heilbrigðisráðuneytinu að þessar heimildir væri taldar geta átt við þær sérstöku aðstæður sem uppi eru vegna útbreiðslu COVID-19 sjúkdómsins. Nefndin telur því ekki þörf á breytingar hvað þetta varðar. Virðulegi forseti, síðan fjölluðu nefndin hvort að heimildin ætti jafnframt að ná til viðbragðsaðila sem útsettir gætu verið fyrir smiti í störfum sínum og sinna brýnum verkefnum í tengslum við COVID-19 sjúkdóminn, svo sem eins og lögreglu, björgunarsveita aðila og þeirra sem veita útfararþjónustu og jafnvel í fleiri tilvikum í fleiri starfsgreinum. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að
að efni þess sé í samræmi við fyrrgreind tilmæli framkvæmdastjórnar ESB, samanber tilmæli ESA frá 24. mars 2020. Í tilmælum ESA er fyrrgreind heimild veitt með því skilyrði að stjórnvöld skipuleggi innkaupin, tryggi gæði og öryggi búnaðarins og sjái til þess að hann verði einungis nýttur fyrir heilbrigðisstarfsfólk meðan á heilbrigðisvánni stendur en fari ekki almenna dreifingu. Nefndin bendir á að tilmælin eru alla jafna sniðin að annarri verkaskiptingu en á við hér á landi þar sem aðstæður eru sérstaklega vegna fámennis. Það er því ljóst að stjórnvöld verða að hafa svigrúm til að geta falið við öðrum viðbragðsaðilum hlutverk í þessu sambandi en leið tryggt öryggi þeirra og annarra, þar á meðal með viðeigandi persónuhlífum. Það er í samræmi við framangreint tilmæli og þeir aðilar sem hafa það hlutverk eða verður falið hlutverk af hálfu hins opinbera geti einnig nýtt persónuhlífar sem ekki eru CE-merktar ef skortur verður á hinum CE-merktum. Hins vegar er skilningur nefndarinnar að heilbrigðisyfirvöld hafi það hlutverk að útdeila slíkum búnaði til þeirra aðila. Að mati nefndarinnar er ástæða til að leggja til að breytingar á 1. málsgrein 1. grein frumvarpsins til að árétta að innfluttar persónuhlífar sem eru ekki CE-merktar eru einnig til nota fyrir viðbragðsaðila vegna útbreiðslu COVID-19. Nefndin leggur áherslu á að túlka verði rúmt hverjir teljast til viðbragðsaðila í þessu samhengi, svo framarlega sem verkefnin sem þeir sinna eða þeim er falið að sinna tengist útbreiðslu sjúkdómsins og nauðsynlegt er að tryggja öryggi þeirra og annarra. Þá er einnig rætt hvort veita ætti undanþágu frá CE-merkingu hlífarbúnaðar til einkanota. Með hliðsjón af framangreindu verður ekki séð að slík útvíkkun til einkanota samræmist samningsskyldum Íslands samkvæmt samningum um Evrópska efnahagssvæðið. Nefndin telur að frumvarpið feli í sér mikilvæga heimild sem brýnt er að nota ef útlit verður fyrir skort á hlífarbúnaði fyrir heilbrigðisstarfsfólk og þá viðbragðsaðila sem eru útsettir fyrir smit í störfum sínum, svo að öryggi þeirra og annarra verði tryggt vegna útbreiðslu COVID-19 sjúkdómsins. Með hliðsjón af framansögðu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingum eins og áður var greint, að þrátt fyrir 42. grein laganna getur Vinnueftirlit ríkisins að fenginni rökstuddu beiðni heimilað innflutning á persónuhlífum sem ekki eru CE-merktar til nota á heilbrigðisstofnunum, á starfsstofum heilbrigðisstarfsmanna og fyrir viðbragðsaðila hér á landi vegna útbreiðslu COVID-19 sjúkdómsins. Virðulegi forseti, það var gott samstarf í nefndinni við afgreiðslu á þessu máli og allir eru hér á nefndarálitinu. Hv. þingmenn Guðmundur Ingi Kristinsson og Vilhjálmur Árnason voru fjarverandi við afgreiðslu málsins en rita undir álit þetta samkvæmt heimild 4. málsgreinar 18. greinar starfsreglna fastanefndir Alþingis. Hanna Katrín Friðriksson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykk áliti þessu. Aðrir hv. þingmenn skrifa hér undir álitið og er það hér Helga Vala Helgadóttir formaður, Halla Signý Kristjánsdóttir, Ásmundur Friðriksson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Lilja Rafney Magnúsdóttir og Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég hef þá lokið máli mínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, sveitarstjórnarlög, frumvarp mál nr. 696 á þingskjali 1175, önnur umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, hér er til umræðu, annarrar umræðu, frumvarp umhverfis- og samgöngunefndar að fresta sveitarstjórnarkosningu á Austurlandi. Þetta heitir samkvæmt þingskjali frumvarp til laga breytingu á sveitarstjórnarlögum nr. 138/2011 og sem kunnugt er þá sameinuðust 4 sveitarfélög fyrir austan og til stóð að hafa kosningar til sveitarstjórnar nú á næstunni, það er að segja 18. apríl. Af augljósum orsökum þá þarf að fresta þessum kosningum og það er gert með þessu frumvarpi og ég ætla með leyfi frú forseta að lesa aðeins úr 1. greininni. Þrátt fyrir ákvæði 125. greinar er ráðuneytinu heimilt að fenginni tillögu stjórnar til undirbúnings að stofnun nýs sveitarfélags vegna sameiningar
sveitarfélaganna Djúpavogshrepps, Borgarfjarðarhrepps, Fljótsdalshéraðs og Seyðisfjarðarkaupstaðar og samþykki viðkomandi sveitarstjórnar að afturkalla ákvörðun sína frá 14. febrúar 2020 það með hvaða hætti sameining sveitarfélaganna í eitt sveitarfélag öðlast gildi, samanber 1. málsgrein greinarinnar. Falla þar með allar tengdar ákvarðanir ráðuneytisins samkvæmt 125. grein úr gildi, svo sem boðun sveitarstjórnarkosninga, þar með talið kosninga til heimastjórna hinn 18. apríl 2020. Og ráðuneyti skal að tillögu stjórnar til undirbúnings og stofnun nýs sveitarfélags taka nýja ákvörðun það með hvaða hætti sameining öðlast gildi. Og 2. greinin fjallar það að lög þessi öðlist nú þegar gildi þegar þau frumvarpi hefur verið samþykkt. Og það þannig að hv. umhverfis- og samgöngunefnd stendur sameinuð að framlagningu þessa frumvarps og það þarf ekki neitt sérstakt nefndarálit þess vegna. Og þegar ég flutti málið í síðastliðnu viku þá gaf sig enginn hv. þingmaður fram og fór fram á að slíkt nefndarálit skyldi samið. Það voru engar umræður efni þess heldur og því til að bæta úr greinargerðinni að þetta frumvarp var unnið í samvinnu við samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið, dómsmálaráðuneytið, Samband íslenskra sveitarfélaga og undirbúningsstjórn nýtt sveitarfélag vegna sameiningar þessara 4 sveitarfélaga. Þannig að, frú forseti, ég ger ekki ráð fyrir að neitt breytist við þessa aðra umræðu sem hér fer fram og orðlengi það ekki frekar og hef ekki meiru málið að segja hér en það auðvitað vísa til 3. umræðu. Og ég hef þar með, frú forseti, lokið mínu máli. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Nú verður gert hlé á þessum fundi í 30 mínútur eða til 19:05. Hlé á fundinum.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1200, þverun Grunnafjarðar, fyrirspurn flutningsmaður Guðjón S. Brjánsson. Í ljósi þeirra óvenjulegu aðstæðna sem nú eru uppi lítur forseti svo á að samkomulag ríki milli formanna þingflokka fyrir hönd þingflokkanna að stuðst verði við heimild í 1. málsgrein 80. greinar þingskapa þannig að afbrigði og hluti breytingatillagna þar sem fyrir liggur að allir eru á einu máli skoðist samþykkt án atkvæðagreiðslna ef enginn hreyfir andmælum. Breytingatillögur í 1. dagskrármálinu sem eru viðamiklar og innihalda ný efnisatriði ganga þó til hefðbundinnar atkvæðagreiðslu þó ætluð samstaða sé þær. Er þá rétt að hringja til atkvæðagreiðslunnar. Tekið er fyrir að nýju annað dagskrármálið, aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru. Það er stjórnarfrumvarp 683. mál á þingskjali 1157, nefndarálit á þingskjali 1188 og breytingatillögur á þingskjali 1189, framhald annarar umræðu atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 1189, töluliður 1-14, eru breytingatillögur frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. til og með 14. grein og að fyrirsögn frumvarpsins orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, hér greiðum við atkvæði breytingatillögur við aðgerðapakka stjórnvalda þar sem við grípum til varna fyrir fólkið og fyrirtækin í landinu. Við grípum til verndaraðgerða til að vernda einstaklinga og fjölskyldur í erfiðum aðstæðum og við grípum til viðspyrnu fyrir íslenskt samfélag og atvinnulíf. Ég styð allar breytingatillögur hv. efnahags- og viðskiptanefndar og tel að hún hafi unnið vel að þessu máli og þessi fyrsti áfangi björgunaraðgerða íslenskra stjórnvalda vegna þess efnahagsáfalls sem fyrirsjáanlegt er af völdum Covid-veirunnar mun skipta fólkið í landinu verulegu máli við að tryggja hér atvinnustig, halda uppi efnahagslegri starfsemi í landinu og tryggja það að íslenskt samfélag geti komið standandi úr þessum hremmingum og við getum snart gripið til viðspyrnu. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, við greiðum nú atkvæði flókilagafrumvarp sem á sér varla hliðstæðu. Það er sérlega ánægjulegt og mikilvægt að náðst hafi samstaða málið í öllum megindráttum. Þegar eru teikn á lofti að frekari inngrip þurfi að koma til og þá verður mikilvægt að byggja á þeirri samstöðu sem þjóðin hefur sýnt og þingið. Bann við arðgreiðslum til þeirra fyrirtækja sem njóta stuðnings ríkisins vegna aðgerðanna eru mikilvæg skilaboð til samfélagsins. Hér á ekki að ríkisvæða tapið en einkavæða gróðann. Með barnabótaaukanum kemur ríkið til móts við barnafjölskyldur sem hafa margar þurft að leggja mikið á sig vegna aðgerða og inngripa vegna faraldursins. Sérstök eingreiðsla til öryrkja skiptir líka máli og þar munar sérstaklega að allar greiðslurnar eru skatta- og skerðingarlausar. Þá er til marks þá hreyfingu sem er á málum að leiðrétting vegna hlutabóta til fiskvinnslustarfsfólks kemur hér inn og er það vel. Með þessum aðgerðum sendum við mikilvæg skilaboð héðan úr þinginu. Þingið og þjóðin þurfa að standa saman til að standa af sér þetta áhlaup. Stjórnvöld munu gera það sem þarf. Hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, það er margt gott í þessum aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar. Ég vil benda á að það er ennþá ósamið við hjúkrunarfræðinga. Önnur ríki hafa farið í það að vera með álagsgreiðslur á þá sem er lagt til af minnihlutanum hér, að við sýnum þann sóma og ríkisstjórnin náttúrulega hlýtur að fara að sýna þenn sóma í því að klára samninga við heilbrigðishjúkrunarfólk sem ekki hefur haft það núna í ár og ekki fengið að semja í 5 ár. Þar að ofan vil ég nefna að það hefði verið gott og þetta komist til álita í nefndinni að þau fyrirtæki sem að fá núna þá heimild að Seðlabankinn lánar þeim eða í gegnum viðskiptabúna veitir Seðlabankinn heimild sem því að það eru prentaðir peningar, ríkið kemur til helmings á móti. Í þessari umferð þá greinilega tókst það ekki að þau fyrirtæki sem hefur greitt sér mikinn arð út á síðustu árum
að þau myndu þurfa að koma með þá peninga tilbaka að einhverju leyti. En það er eitthvað sem að ef frekari aðgerða er þörf þarf að horfa á og jafnframt það að þjóðhagslega mikilvæg fyrirtæki að ef þau standa ekki í lappirnar eftir þetta að þá er ríkið að fara að hugsa það að fara eins og í hruninu og taka þau yfir eða þjóðnýta þau að þau fara í gjaldþrot, halda þeim gangandi, svo sem eins og flugleiði eða fleiri þjóðhagslega mikilvægum fyrirtækjum. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, Miðflokkurinn styður allar þær aðgerðir sem eru til þess fallnar að lágmarka það tjón sem við stöndum frammi fyrir vegna þeirra áfalla sem dynja nú yfir okkur vegna heimsfaraldurs COVID-19 veirunnar. Við teljum þó að það sé nauðsynlegt að ganga lengra í þessum efnum. Þessar aðgerðir eru ágætar svo langt sem það ná og ég vil sérstaklega geta þess hér að það er mikilvægt þegar kemur að svokölluðum viðbótarlánum til fyrirtækja með ríkisábyrgð að þar ríki fullkomið gegnsæi í framkvæmd þess og verði gott eftirlit á þessu úrræði svo að það sé hægt að eyða allri tortryggni hvað varðar lánveitingu og fyrirtækjum verði ekki mismunað. Það er afar mikilvægt að vel til takist í þessum efnum og það verði virkt eftirlit. En eins og ég sagði þá styðjum við þessi úrræði en teljum hins vegar að það sé ekki nógu langt gengið. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, við í Samfylkingunni styðjum þessar breytingartillögur og stöndum að þeim, en við styðjum líka önnur ákvæði sem eru í frumvarpinu en leið krefjumst við þess að stjórnvöld komi innan fárra daga með nýjan aðgerðapakka sem snýr sérstaklega að rekstri heimila sem vinnur gegn því að kynskiptur vinnumarkaður það verði ekki halli á honum og að hlutfall kvennastarfa fari fækkandi, að það verði tekið sérstaklega á málefnum sveitarfélaganna og síðast en ekki síst að það verði horft til smárra fyrirtækja og til sjálfstætt starfandi og til viðkvæmra sprota sem þurfa aðstoð til þess að geta dafnað við þessar aðstæður. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, mig langar að þakka hv. efnahags- og viðskiptanefnd fyrir samstarfið í þessu máli og öllu því góða starfsfólki sem aðstoðar okkur við að gera þetta nefndarálit og breytingartillögur að veruleika. Það er furðulegt að standa hér og mæla fyrir því að við eigum að fresta gjalddögum og gera ríkisábyrgðir á skuldir einkafyrirtækja, en þetta eru líka furðulegir tímar. Ég styð að sjálfsögðu þær breytingartillögur sem við í hv. efnahags- og viðskiptanefnd leggjum hér fyrir, en ég vil líka ítreka það sem fram kemur í nefndaráliti og kom hér fram í umræðunum í morgun að þetta er auðvitað ekki fyrsta en kannski annað skrefið en örugglega ekki það síðasta í þeim aðgerðum sem við þurfum að bregðast við. Og þá langar mig sérstaklega að nefna það að við verðum að horfa frekar til atvinnugreina þar sem konur eru í miklum meirihluta, því að í þeim breytingartillögum sem við gerðum hér með Allir vinna þá erum við sérstaklega að horfa til karlastétta. Ég styð þær breytingartillögur auðvitað heils hugar en æski þess að við hugsum líka út fyrir boxið til að koma til móts við þær atvinnugreinar þar sem fjöldi kvenna starfa og sérstaklega þær atvinnugreinar sem hafa þurft að loka núna á síðustu dögum. Og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, við í Viðreisn styðjum þennan aðgerðapakka og ég vil þakka fyrir það góða samstarf sem tókst í efnahags- og viðskiptanefnd hvað þessar tilteknu aðgerðir varðar. Það er hins vegar ekkert launungarmál, en við hefðum viljað ganga lengra. Við hefðum viljað ganga lengra í greiðslufrestum fyrir atvinnulífið og við hefðum sérstaklega viljað ganga lengra hvað varðar lítil og meðalstór fyrirtæki og sérstaklega örfyrirtækin okkar sem eru að glíma við alveg gríðarlega erfitt rekstrarumhverfi núna, nær fullkominn tekjumissi, fjöldi þeirra algjörlega lokaður og það er alveg ljóst að mun meira þarf að koma til. Og það er afar brýnt að þessi gripið til þessara aðgerða strax og ríkisstjórnin fylgi þá þessum tillögum eftir strax með öðrum aðgerðapakka því að þessi gengur ekki nægjanlega langt. Það vantar meiri metnað. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, eins og aðrir vil ég þakka fyrir gott samstarf í nefndinni og samstarf minnihluta og meirihluta við það að fara í gegnum þessi mál sem að ríkisstjórnin lagði fram og hafa tekið heilmiklum breytingum í vinnu nefndarinnar.
að mjög mörgu leyti hefur sú vinna verið til bóta. Þó eru allmörg mál sem hefði mátt leysa miklu betur, eins og ég fer yfir í fyrirvara við nefndarálit frá efnahags- og viðskiptanefnd. En það stendur þó upp úr að það er alveg ljóst að það mun þurfa meira til. Og meirihlutinn hefur bent á það, jú, líklega muni þurfa meira til og aðstæður muni breytast og þá þurfa að meta það. Ég er þeirrar skoðunar að það liggi fyrir nú þegar að það þurfi miklu meira til og við höfum þegar fyrirliggjandi aðgerðir sem hægt væri að ráðast í sem væri til þess fallnar að bregðast við ástandið eins og það er núna og fyrirsjáanlegt ástand, svoleiðis að við þurfum ekki að grípa til aðgerða þegar það er orðið of seint eða þær eru farnar að hafa minni áhrif en ella. Aðgerðir strax skila miklu meiri árangri en þær sem koma seint. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni lýkur nú senn. Það virðast allir hv. þingmenn sem ætla að taka þátt í atkvæðagreiðslunni hafa náð að gera það. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 41 samhljóða atkvæðum og er fyrirsögn frumvarpsins þar með ákveðin. Þá er það næst greidd atkvæði 1. til og með 14. grein svo breyttar. Það er rétt að hringja til þeirrar atkvæðagreiðslu. Já, þá verða eins og áður sagði greidd atkvæði 1. til og með 14. grein frumvarpsins svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, það er ánægjulegt að hér virðist vera að myndast mikil samstaða að samþykkja þessar aðgerðir allar og reyna að veita blóð út í atvinnulífið sem var megintilgangurinn. Þrátt fyrir að ég sé alls ekki sammála öllum þeim tillögum sem hér birtast mun ég samþykkja þetta frumvarp. Ég hefði haldið að við ættum fyrst og fremst að einbeita okkur að veita auknum krafti í atvinnulífið og hugsanlega koma á móts við þá sem hafa verið að sæta skerðingum á undanförnum árum og áratugum og rétta þeirra hlut í þessu ástandi. Þess í stað eru margar þessar tillögur sem ég er auðvitað andsnúinn en mun samþykkja hér sökum þess að pakkinn í heild sinni er að mörgu leyti ágætur. Margar þessara tillagna eru mjög sérhæfðar og margar þeirra renna að ósekju til ýmissa ríkisstofnana sem ég hefði haldið að þyrfti virkilega að sýna aðhald á þessum tímum. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú senn. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. til og með 14. grein frumvarpsins svo breyttar eru samþykktar með 42 samhljóða atkvæðum
Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 3. dagskrármálið, fjáraukalög 2020, stjórnarfrumvarp á 695. mál á þingskjali 1172, nefndarálit á þingskjölum 1190 og 1194 og 1195, breytingartillögur á þingskjölum 1191, 1192, 1196, 1197, 1198 og 1199, framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Það er rétt að hringja til þeirrar atkvæðagreiðslu. Á þingskjali 1196 er breytingartillaga við 6. tölulið breytingartillagnanna á þingskjali 1191 frá Birni Leví Gunnarssyni og fleirum og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég tel það fyrirsjáanlegt að kostnaður heilbrigðiskerfisins verði mun meiri en það sem lagt er til að bæta við í þessari breytingartillögu. Tillaga meirihlutans er sú að halda utan um kostnaðinn og bæta hann þegar hann liggur fyrir. Líkt og þríeyki minnir okkur á hverjum degi þá erum við varla hálfnuð ennþá. Engin vissa er um það að þeir 30 milljarðar sem stjórnarandstaðan leggur til komist í vinnu á þessu ári líkt og lagt var upp með. Það eru nokkrar breytingartillögur sem ég tel að séu beinlínis vanhugsaðar eins og hækkun barnabóta sem kemur þeim tekjuhærri best og beinlínis dregur úr notagildi kerfisins til jöfnunar eins og kom fram í skýrslu ríkisendurskoðanda. Á ýmislegt virðist slumpan án þess að nokkuð sé vitað hvernig það kemur út fyrir einstaka hópa. Það er mikilvægt að vera á tánum í þessari stöðu sem við erum í og taka ákvarðanir í skrefum til að vera viss að við séum að beina fjármunum þangað sem þeir nýtast best og það munum við gera. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, við Píratar leggjum áherslu á varnir fyrir heimilin, að viðhalda þjónustu hins opinbera og að búa til tækifæri til framtíðar. Og við gerum það með því að leggja til auknar fjárheimildir til öruggar fjárheimildir til heilbrigðiskerfisins, viðbætur í vaxta- og húsaleigubætur og tengd verkefni og síðan mikla innspýtingu í nýsköpunarverkefni. Þar fáum við tækifæri, þar grípum við atvinnuleysið, þar fáum við tækifæri til framtíðar og eins og títt er umrætt hérna að þá er bara að tala um að þetta séu fyrstu aðgerðir. Ef að það á að grípa til fleiri pakka í ár, þá eru þetta tillögurnar sem það kemur til með að byggja á, alveg bókað. Þar af leiðandi er bara mjög heiðarlegt í rauninni að byrja á því að sýna á þau spil. Við vinnum út frá þessu á næstu mánuðum, alveg pottþétt, þannig að ég sé ekki neina aðra ástæðu en að samþykkja bara strax. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, ef ég nefni því á röngum stað þá held ég að við séum að greiða atkvæði nýsköpunartillögur stjórnarandstöðunnar. Ég vona það að minnsta kosti, ég ætla að tala þá tillögur að stjórnarandstaðan öll í heild sinni hefur sögulega sett saman mjög metnaðarfullar tillögur á sviði nýsköpunar, rannsókna og skapandi greina. Og þetta er stærsti hluti okkar breytingartillagna. Hér erum við að leggja til að hækka þak á endurgreiðslum rannsókna og þróunarkostnað sem flytja fjölmörg verkefni til landsins. Við erum að leggja til næstum því að tvöfalda tækniþróunarsjóð miðað við það sem stefndi í óbreyttum fjárlögum. Við erum að leggja til aukið fjármagn í rannsóknarsjóð og innviðasjóð. Við erum að leggja hér til hálfan milljarð í menningu, listir og íþróttir. En þar blasir við gríðarlegt tekjutap vegna faraldursins. Við erum að leggja til hér fjármagn til loftslagsmála og grænmetisræktar. Og sömuleiðis erum við að leggja til tímabundna niðurfellingu eða lækkun á tryggingagjaldi til lítilla fyrirtækja. Þetta eru flottar og metnaðarfullar tillögur, herra forseti, og það væri virkilega grátlegt að sjá
þessar tillögur felldar hér í dag bara vegna þess að þær koma frá stjórnarandstöðunni. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, hér að ræða mjög metnaðarfullar tillögur varðandi aukin framlög til nýsköpunar og tæknifyrirtækja og nýsköpunar og tæknisjóða. Það alveg ljóst að hér vel raunhæfar, framkvæmanlegar tillögur sem hægt að ráðast í nú þegar, og í svona krísu eins og við erum í dag einmitt tækifæri til þess að huga að því sem að geti rifið okkur upp úr þessari kreppu þegar við ætlum að sækja fram á við á ný eftir að tekist hefur að bæla niður kórónuveirufaraldurinn. Þetta eru öflugar tillögur, ég styð þær heils hugar, og það veldur vissulega vonbrigðum þegar maður horfir hér á töfluna að sjá það að meirihlutinn hefur engan áhuga á því að styðja við nýsköpun og tækni á þessum viðsjárverðu tímum. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil hvetja þingheim til þess að styðja þessa góðu tillögu sem að minnihlutinn hefur sameinast stjórnarandstaðan hefur sameinast þessa góðu tillögu. Það aldrei mikilvægara en nú þegar að við horfum fram á gríðarlegan samdrátt í efnahagskerfinu, fólk að missa störf og annað slíkt, að við styðjum vel við nýsköpun. Nýsköpun lykillinn að því að við náum að endurreisa hér atvinnuvegina á fljótan og skjótan hátt. Þannig að þetta afar mikilvæg tillaga og ég fagna því sérstaklega að við höfum náð saman þetta stjórnarandstaðan. Og eins og ég segi, ég hvet stjórnarliða til þess að ganga til liðs með okkur í þessu. Það hefur verið talað það á vegum stjórnarliða að það sé mikilvægt að við stöndum saman. Við höfum sýnt að stjórnarandstaðan að við höfum staðið saman og við komum til með að styðja tillögur stjórnarinnar, þannig að við hefðum kosið að stjórnarliðar myndu nú styðja okkur í þessu mikilvæga máli. Og ég segi að sjálfsögðu já. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni lokið. Hv. þingmaður sagði já og það verður skráð niður. Af því að það meira en að segja að endurtaka atkvæðagreiðslu við þessar aðstæður. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingatillögurnar eru felldar með 26 atkvæðum gegn 14. Á þingskjali 1199 er breytingatillaga við 6. tölulið breytingatillagna á þingskjali 1191 frá Þorsteini Víglundssyni og fleirum og hefst nú atkvæðagreiðslan. Bætandi. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það svo sem alvanalegt að stjórnarmeirihluti greiði atkvæði gegn breytingatillögum frá stjórnarandstöðu. Oft á tíðum þykir manni það undarlegt
En almennt hefur því miður gilt sú regla að stjórnarliðar eru einfaldlega látnir greiða atkvæði gegn tillögum stjórnarandstöðu. Það sem sagt skiptir máli hvaðan tillögurnar koma. Þó leyfi ég mér að vona að í þessu tilviki yrði breyting þar á, því að það hefur mikið verið rætt mikilvægi samstöðu og stjórnarandstaðan hefur lýst vilja og sýnt vilja til að vinna með meirihlutanum að því að takast á við þetta ástand sem nú ríkir. Og maður skyldi ætla að við þær aðstæður þá virkaði þetta í báðar áttir, menn ynnu saman. En að sjá hér stjórnarmeirihlutann fella allar að því er virðist breytingartillögur minnihlutans, jafnvel tillögur sem að miða eingöngu að því að framkvæma það sem ráðherrar hafa lofað. Það veldur mér verulegum vonbrigðum, herra forseti. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, hérna næsta tillaga í breytingartillögupakka minnihlutans sem fjallar framkvæmdir í samgöngukerfinu, framkvæmdir í Reykjanesbraut, Suðurlandsveg, Vesturlandsveg, skipulagsmál á höfuðborgarsvæðinu, göngu- og hjólastíga og þess háttar. Þetta eru verkefni sem er auðvelt að fara í núna á næstunni, allavega að byrja og er svona kannski hluti af þessu vandamáli sem að fjárfestingarátakið býr við, að öll verkefni verða að vera búin 1. apríl 2021. Hérna eru verkefni sem að þar þyrfti að byrja strax á þó þau nái lengur. Þannig ég segi tvímælalaust já við þessari tillögu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru felldar með 26 atkvæðum gegn 16. Nei, 97. 1198 síðust. Á þingskjali 1197 er breytingartillaga við 6. tölulið breytingartillagna á þingskjali 1191 frá Ágústi Ólafi Ágústssyni og fleirum og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, verkefni stjórnvalda núna er að styrkja félagslegar stoðir og huga að því fólki sem verst fer út úr þessum hremmingum. Því leggur stjórnarandstaðan til aukið fjármagn í velferð, endurgreiðslu til starfsfólks í heilbrigðis- og félagsþjónustu sem í framlínu í baráttu gegn þessum skæða vírus og að framlög til heilbrigðisþjónustu verði aukin 1 milljarð til viðbótar.
aukin framlög til vaxta- og húsnæðisbóta til þess að auka húsnæðisöryggis tekjulágra, eldri borgarar fái sambærilegar inngreiðslur og öryrkjar, fjármagn verði sett til að fjölga NPA-samningum og aukinn stuðningur til fjölskyldna langveikra barna. Þá er hvatt til þess að samningar við heilbrigðisstéttir verði kláraðir sem fyrst. Samkennd og samhjálp verður að vera helsta leiðarskrefið í öllum efnahagsaðgerðum stjórnvalda eins og ástatt er og enginn hópur samfélagsins má þurfa að bera of þungar byrðar á þessum tímum. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hérna er þriðja breytingartillaga minnihlutans, þriðji pakkinn, þar sem er fjallað velferðarmál og hérna er tekið á þeim hluta varnanna í rauninni í þessu ástandi sem að Píratar hafa talað það er að verja heimilin og að tryggja þjónustu í heilbrigðiskerfinu. Ég segi já við þessu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég vil sérstaklega vekja athygli á því að þessari breytingartillögu er lagt til af minnihlutanum, þar að segja stjórnarandstöðunni, að greitt verði sérstakt álag til heilbrigðisstarfsmanna sem eru nú að sinna gríðarlega mikilvægu starfi fyrir samfélagið allt í framlínunni og færa sjúklingum smituðum af COVID-19 veirunni umönnun og heilbrigðisþjónustu við mjög erfiðar aðstæður. Gert er ráð fyrir sérstöku framlagi upp á 200.000 kr. Fyrir þetta starfsfólk sem hefur unnið ómetanlegt starf sem við að sjálfsögðu þökkum mikið fyrir. Og ég vil auk þess nota hér tækifærið og hvetja ríkisstjórnina til þess að ljúka nú samningum við þessar mikilvægu stéttir, heilbrigðisstéttir eins og hjúkrunarfræðinga, ljósmæður og sjúkraliða sem hafa unnið ómetanlegt starf eins og ég sagði, og það er náttúrulega forkastanlegt, herra forseti, að ekki skuli vera búið að semja við þessar stéttir sem hafa verið með lausa samninga í alltaf heilt ár og þurfa nú að sinna þessu gríðarlega mikilvægu starfi. Ég segi já. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru felldar með 26 atkvæðum gegn 16. Á þingskjali 1198 er breytingartillaga við 6. tölulið breytingartillagna á þingskjali 1191 frá Birgi Þórarinssyni og fleirum og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, það liggur núna fyrir að
Meiri hlutinn hefur fellt allar breytingartillögur minni hlutans. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur sem boðaði breytt vinnubrögð á þessu kjörtímabili, auki samráð milli meiri hluta og minni hluta, en ekki einu sinni. Í krísuástandi sem þessu getur stjórnarmeirihlutinn rétt höndina út yfir til minni hlutans og boðið þátttöku og samstarf nauðsynlegar aðgerðir. Tillögur minni hlutans voru til þess fallnar að bæta stórgallaðar tillögur meiri hlutans og þó ekki verkinu lokið og fjarri því. Við erum í fordæmalausri efnahagskrísu þar sem við ættum öll að snúa bökum saman, vinna saman að því að veita sem mesta viðspyrnu í þeim vanda sem við erum að glíma, en því miður sjáum við það er enn sömu gömlu vinnubrögðin, enn sömu gömlu skotgrafirnar, enn sömu gömlu flokkslínurnar. Orð hæstv. Forsætisráðherra frá því í morgun að hver þingmaður væri aðeins bundinn sinni samvisku, sú samviska æði einsleiti í það minnsta. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það ekki alltaf sem ég er sammála hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni. En nú get ég tekið undir hvert orð sem að þingmaðurinn hv. sagði og ég verð að játa það að þó að tiltölulega fátt komi manni á óvart í stjórnmálum, þá kemur á óvart að stjórnarmeirihlutinn skuli ekki hafa sýnt neina viðleitni til að koma til móts við stjórnarandstöðuna varðandi þessar tillögur sem að allar eru til úrbóta ætlaðar, en allar fá núna höfnun frá stjórnarmeirihlutanum. Að því virðist eingöngu vegna þess hvaðan þeir koma. Og jafnvel þó sé að ræða tillögur sem eru til þess ætlaðar að framkvæma það sem að ráðherrar hafa boðað, eins og til að mynda varðandi framkvæmdir við flugvöllinn á Akureyri og Egilsstöðum. Það er fellt núna af stjórnarmeirihlutanum. Óskir ráðherra hvað gerist á árinu 2023 skipta engu máli í þessu ástandi nú. Við erum að taka ákvarðanir aðgerðir sem eiga að virka strax, en stjórnarmeirihlutinn ætlar að fella allar slíkar tillögur frá stjórnarandstöðunni. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hérna er síðasti kafli breytingartillagna minnihlutans sem að fjallar þá fasteignir og varða ýmis mál eins og það hafa verið rakin hérna. Þetta eru svona dæmi einmitt mál sem að eru tilbúin til afgreiðslu í rauninni og nýtast mjög vel akkúrat á þessum tíma, en ríkisstjórnin ákvað að taka ekki með inn í reikninginn af einhverjum undarlegum orsökum, þannig að þegar við sjáum svona næstu skref hjá ríkisstjórninni þá býst ég við að einhverja af þessum verkefnum komi þar inn aftur. Segi já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þessi breytingartillaga minnihlutans fjárfestinga og framkvæmdatillaga upp á 4,6 milljarða króna, skapar störf, dýrmæt störf í erfiðum aðstæðum. Hún gengur út á það að verður ráðist í átak í uppbyggingu hjúkrunarheimila fyrir um 2 milljarða króna og síðan auk þess önnur verkefni sem skapa störf og eru mannaflafrek og eins og stuðning við framkvæmdir sveitarfélaga varða fráveitumál sem nú mikið umhverfismál. Og Vinstri grænir ættu nú að styðja með okkur 300 milljónir króna í sóknaráætlun landshluta, framkvæmdir við flughlað á Akureyri og Egilsstaðaflugvelli fyrir 300 milljónir króna og 100 milljónir króna í flugstöðin á Akureyri. Allt þetta viðbót við tillögu ríkisstjórnarinnar til að skapa fleiri störf. Nú auk þess 200 milljónir króna framlag í Tækniskólann og síðan önnur minni verkefni eins og til dæmis endurgerð sögulegra innréttinga Bessastaðakirkju, framkvæmdir á Hólum í Hjaltadal og framkvæmdir við húsasafn Þjóðminjasafnsins. Allt skapar þetta störf sem skiptir mestu máli í því að efla og endurreisa atvinnulífið á ný. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru felldar með 26 atkvæðum gegn 16. Á þingskjali 1191, töluliðir 1–6, eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og skoðast breytingartillagan samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum, breytingartillagan er samþykkt. Á þingskjali 1192
er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við 4. grein og skoðast breytingartillagan samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum og er breytingartillagan samþykkt. Þá verða greidd atkvæði sundurliðun 1 og 1. til og með 4. grein og breyttar. Hefst nú atkvæðagreiðsla. Hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, í þessum aðgerðum sem hér er verið að grípa til á fordæmalausum tímum er meðal annars verið að leggja í allnokkrar framkvæmdir á sviði heilbrigðismála og er því fagnað hér sérstaklega að til viðbótar við það sem að ríkisstjórnin lagði þegar til hefur fjárlaganefnd bætt við 380 milljónum í framkvæmd einstaka framkvæmdaliði, en ég vil sérstaklega þó nefna hér viðbyggingu Grensásdeildar sem að beðið hefur verið eftir langt árabil og er löngu tímabær og hefst í sumar og er til þess fallin að gleðjast yfir vegna þess hversu mikilvæg starfsemi fer þar fram. Ég vil líka þakka hv. fjárlaganefnd fyrir það að bæta hér við fjármagni sérstaklega í rekstur og framkvæmdir vegna yfirstandandi faraldurs, en fram kemur í nefndaráliti að full þörf verður á því að bæta þar töluvert í þegar við sjáum hversu mikil útgjöld þessi faraldur útheimtir þegar að hann verður að baki. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, í ljósi þeirrar umræðu sem hér hefur verið þennan fjárauka sem væntanlega er fyrsti fjárauki þessa ársins 2020, þá held ég að sé full ástæða til að minna á að sú ríkisstjórn sem nú situr hefur aukið opinbera fjárfestingu ríflega 70% frá því að hún tók við. Ríflega 70%, af því hér var ákveðið að taka markvissa ákvörðun að efla þennan þátt og það gerum við enn með því að fallast á þennan fjárauka. Ég vil líka minna á að árlegt framlag ársins 2020 til reksturs heilbrigðiskerfisins er það bil 28% hærra að nafnvirði en það var árið 2017, sem ég held að flestir þakki nú fyrir. Eftir að hér var mikið talað bólgu í ríkisrekstri, þá held ég að flestir þakki fyrir þessa áherslu núverandi ríkisstjórnar sem og þá áherslu að auka hér opinbera fjárfestingu með markvissum hætti, og vegna þess að vel hefur verið að haldið á spilum þá er enn svigrúm til þess að ráðast í frekari framkvæmdir sem dreifast með þessum hætti eins og hér hefur verið farið yfir. Þannig að ég held nú að það sé mikilvægt að viðurkenna þessar staðreyndir áður en menn halda áfram í umræðu fjárfestingarstefnu ríkisins. Okay, það er bara. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Sundurliðun 1 og 1. til 4. grein svo breyttar eru samþykktar með 41 samhljóða atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðað samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið fyrir að nýju 4. dagskrármálið sérstakt tímabundið fjárfestingarátak stjórnartillaga
699. mál á þingskjali 1181, nefndarálit af þingskjölum 1190 og 1194 og 1195 og breytingatillaga á þingskjali 1193, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 1193, töluliður 1-3, er breytingatillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við tillögugreinina og skoðast breytingatillagan samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum og er breytingatillagan samþykkt. Þá verða greidd atkvæði um tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það fer ekki fram hjá nokkrum manni að áhrif vegna kórónuveirufaraldursins eru gríðarleg á samfélagið allt. Fjölskyldur land allt hafa fundið áhrifum með einum eða öðrum hætti. Fyrirtæki, sérstaklega í ferðaþjónustu, hafa beinlínis lagst á hliðina og ljóst að tekjustreymi þeirra er lítið eða jafnvel ekkert næstu vikur og eða mánuði. Þessi aðgerðapakki nr. 2 frá ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur skiptir gríðarlega miklu máli til að halda uppi atvinnu í landinu. Fjölmörg og margvísleg verkefni eru hér undir. Nýsköpunarsjóður námsmanna sem skiptir miklu máli þegar kemur að sumarvinnu þessa hóps sem og framlagi tækni og rannsóknar og innviðasjóð sem skapar fullt af störfum. 2 milljarðar umhverfismál land allt skapa líka fjölmörgum atvinnu. Framlög til garðyrkjunar til að auka innlenda framleiðslu, ég tala nú ekki um framlögin í heilbrigðismálin sem eru margvísleg. Samgöngumálin fá stóran hlut hér, enda að ræða verkefni sem eru tilbúin og eru land allt. Gríðarleg innspýting í hagkerfið sem er nauðsynleg en leið mikilvægt að taka þetta í skrefum og vera viss að við séum að setja fjármuni þar sem þeir komast fljótt og örugglega í vinnu. Segi það enn og aftur að við erum ekki að ljúka neinu, heldur komum til með að fylgjast með hvernig staðan þróast á næstu vikum og grípum inn í ef þurfa þykir. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég ætla að greiða atkvæði með þessu máli eins og öllum öðrum málum í kvöld. Hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir nefndi hér áðan að gripið yrði inn í ef þurfa þætti. Það þarf að grípa inn í nú strax með miklu meira afgerandi hætti heldur en raun ber vitni. Og stjórnarandstaðan lagði fram lista af tillögum, ekki óskalista hvers flokks um sig, heldur tillögur sem voru þess eðlis að það væri hægt að ráðast í það strax, þær væri til þess fallnar að bæta við tillögur ríkisstjórnarinnar á augljósan hátt með aðgerðum sem er brýn þörf á. Engu að síður voru þær tillögur allar felldar, hver ein og einasta af stjórnarmeirihlutanum. Þó munum við halda okkur við það að styðja allar tillögur stjórnarmeirihlutans, allt sem miðar að því að bæta ástandið, að því að koma til móts við ástandið, en það þarf svo miklu meira til og tíminn er núna, því að aðgerðir á réttum tíma skila miklu meiri árangri en þær sem koma á seint. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni lýkur nú. Tillagan svo breytt
Atkvæðagreiðslunni er lokið en það verður skráð að hv. þingmaður greiði atkvæði eins og hann gerði grein fyrir í sinni atkvæðaskýringu. Takk. Tillagan í heild svo breytt er samþykkt með 41 samhljóða atkvæði og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Nei, sem ályktun Alþingis er það. Það er réttara. Þá er tekið fyrir á ný 5. dagskrármálið, almannavarnir, stjórnarfrumvarp 697. mál á þingskjali 1176, nefndarálit á þingskjali 1185, framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Á þingskjali 1185 er breytingartillaga frá allsherjar- og menntamálanefnd að 1. grein orðist eins og þar segir og skoðast breytingartillagan samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum og er breytingartillagan samþykkt og 1. grein þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Halldóra Mogensen, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, eins og kemur fram í bæði greinargerð frumvarpsins og nefndaráliti, þá var ekki nægur tími til að ganga frá þessu máli á þann hátt sem venjulega þætti sómi af. Af þeim sökum er mjög mikilvægt og jákvætt að nefndin hafi komist að sameiginlegri niðurstöðu að gera ákvæðið að bráðabirgðaákvæði í stað þess að festa það varanlega í lög. Eitt af því sem fjallað var í innsendum umsögnum til nefndarinnar var að ef fólk verði fært í starf sem er betur launað, þá ætti það að fá launað í samræmi við það. Nefndin taldi ákvæði kjarasamninga koma að mestu eða öllu leyti til móts við þessar áhyggjur, þrátt fyrir ákvæði frumvarpsins. Þetta er þó eitt af þeim atriðum sem við Píratar teljum nauðsynlegt að útfæra betur í lagatextanum sjálfum ef gera á sambærilegt ákvæði varanlegt í framtíðinni. Því greiðum við atkvæði með frumvarpinu en áréttum að það sé í ljósi aðstæðna og með hliðsjón af því að ákvæði sé til bráðabirgða og gildi einungis út þetta ár nema okkur vinnist nægt ráðrúm til að vinna málið betur. Núna og svo seinni fundur. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, ég vil rétt kveða mér hér hljóðs til að fagna þeirri breytingu sem varð á málinu í meðferð allsherjar- og menntamálanefndar að því leytinu að það sem var upphaflega varanleg breyting á lögum varð að bráðabirgðaákvæði. Þetta skiptir miklu máli varðandi mál sem er, eins og kemur fram í greinargerð frumvarpsins, samið á neyðarstigi almannavarna á mjög skömmum tíma og sömuleiðis fer það mjög hratt í gegnum þingið. Þetta er mál sem snertir grundvallarréttindi einstaklinga og slík mál getum við ekki fest varanleg í lög nema með vandlegri yfirvegun. Þetta er að ég tel mikilvæg hefð sem að myndast hér á þinginu af því að sama átti sér stað varðandi mál sem lagt var fram af umhverfis- og samgöngunefnd hér og breytt í síðustu viku á þann hátt að sú breyting var gerð til bráðabirgða. Ég held að þetta sé hyggilegt á neyðarstund, að við séum ekki að gera varanlegar víðtækar breytingar á lögum án þeirrar yfirlegu sem þeim sæmir. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég styð þetta frumvarp, þetta mál. Á því voru gerðar nauðsynlegar breytingar í meðförum nefndarinnar. Þar var brýnast að búa svo hnúta að ákvæði væri bráðabirgðaákvæði. Með lögunum er verið að fela stjórnendum í opinbera geiranum víðtækar heimildir
á hættustundu. Þær þarf að úthugsa og ræða mjög vel við alla aðila máls. Til þess gafst ekki tími við þessar aðstæður. Þess vegna er mjög mikilvægt að ákvæðið var sett til bráðabirgða og mun fá efnislega meðferð ef menn vilja láta ákvæðið standa í þessa veru eða setja nýtt og breytt. Ef það tekst ekki, þá fellur ákvæðið niður. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég styð þetta mál en ætla að gera nokkrar athugasemdir. Það er ekki búið að lagfæra það sem ég var að benda á í umræðu málið, þetta með hættustundina. Hún er illa skilgreind og hún er raunverulega lögð í hendur ríkislögreglustjóra að segja til það hvenær hún er komin. Að segja það að þetta sé bara á neyðarstigi er ekki rétt. Það er ekki rétt eins og ég benti á í fyrstu umræðu þetta mál. Aðrar ábendingar mínar sem ég vil kannski endurtaka, það er 20. greinin, það þarf að laga hana. Það er minnst á sýslumenn sem hafa engu hlutverki að gegna í almannavarnakerfinu og ýmislegt annað eins og til dæmis í óveðrinu í vetur má minnast á, það mátti laga það. Það vantar almannavarnafulltrúa eða tengil í mörg byggðarlög. Núna, ekki síst núna þegar sveitarfélög eru að stækka, embætti lögreglustjóra hafa verið að stækka undanfarin ár og byggðarlög eru oft mörg undir einni almannavarnanefnd og það er kannski engin ábyrgur aðili í einhverju ákveðnu tilteknu sveitarfélagi. Atkvæðagreiðslan stendur enn yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Önnur grein er samþykkt með 41 samhljóða atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir handmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 6. dagskrármálið, aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum. Málið er tekið fyrir á nýjan leik. Stjórnarfrumvarp, 700. mál á þingskjali 1182, nefndarálit á þingskjali 1187, framhald annarrar umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1187 er breytingartillaga frá velferðarnefnd við 1. grein og skoðast breytingartillagan samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum og breytingartillagan er samþykkt. Þá verða greidd atkvæði 1. og 2. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Á fyrri fund, 1 til viðbótarfund.
Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. og 2. grein frumvarpsins svo breyttar eru samþykktar með 41 samhljóða atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 7. dagskrármálið, sveitarstjórnarlög, frumvarp 697. mál á þingskjali 1175, framhald 2. umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði 1. og 2. grein og hefst nú sú atkvæðagreiðsla. Það hefur ekki þótt heppilegt. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. og 2. grein eru samþykktar með 41 samhljóða atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá liggur ekki fleira fyrir á þessum fundi en boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi. Fundinum er slitið.
Fundur settur á Alþingi. Svo háttar til öll dagskrármálin að of skammt liðið frá umræðum í þeim og þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka með í málin á dagskrá. Afbrigðin skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum, afbrigðin eru samþykkt. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru, stjórnarfrumvarp 683. mál á þingskjali 1157 með áorðnum breytingum á þingskjali 1189. 3. umræða. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni lýkur nú senn. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 40 samhljóða atkvæðum og verður sent. Hv. þingmaður verður skráður. Hv. þingmaður styður málið. Já, það verður skráð niður. Frumvarpið er þá samþykkt með 41 samhljóða atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Það var tekið fyrir annað dagskrármálið, fjáraukalög 2020, stjórnarfrumvarp 695. mál á þingskjali 1172 með áorðnum breytingum á þingskjali 1191 og 1192. 3. umræða. Enginn hefur hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd verða atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ég vildi koma hérna upp og þakka þingnefndum, fjárlaganefndar og efnahags- og viðskiptanefndar fyrir mjög góða vinnu við þessi stóru mál sem hér hafa verið til umfjöllunar og öllum þingmönnum fyrir samstarfið. Við vitum það öll að hér erum við að grípa til aðgerða til þess að koma fólki til vinnu, til þess að koma atvinnulífinu í gang, til þess að finna viðspyrnu, til þess að koma til varnar og verja heimilin og fólkið í landinu. Við vitum líka að við getum þurft að gera meir en í þessum tillögum sem hér eru fram bornar og fá góðan stuðning þingsins, og ég vil þakka fyrir samstöðuna það, að þá munum við án efa fá verulega hjálp í því. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti. Það er ljóst að íslenskt atvinnulíf er að ganga í gegnum fordómalausa tíma og mun reyna mikið á efnahagslega og félagslega innviði landsins. Samfylkingin hefur stutt hér allar góðar aðgerðir ríkisstjórnarinnar þar sem þær að finna. Við höfum stutt allar tillögur stjórnarflokkanna, en hér kemur ljós að stjórnarflokkarnir treysta sér ekki til að styðja eina einustu tillögu sem kemur frá stjórnarandstöðuflokkunum. Mér finnst það sorgleg niðurstaða, herra forseti, að meira svo á tíma heimsfaraldurs geta stjórnarflokkarnir ekki riðið sig upp úr pólitískum skotgröfum. Þetta er sérkennileg pólitík og ég fordæmi þetta vinnulag sem við enn og aftur sjáum í þessum sal og er fullkomlega óþarfi, hvað það á tímum sem þessum. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, Miðflokkurinn styður þetta frumvarp. Við höfum sýnt mikinn samstarfsvilja og komið tillögur sem við vonuðumst til þess að ríkisstjórnin myndi styðja vegna þess að það er ekki gengið nógu langt í þessu frumvarpi. Við þurfum að leggja verulega í fjárveitingar þegar kemur að því að endurreisa hér atvinnulífi sem því miður blasir við að er í miklum erfiðleikum, og þá erum við vitni að því að stjórnarliðar sem hafa nú mikið talað fyrir samstarfi og samvinnu á þessum erfiðu tímum eru ekki tilbúnir til þess að styðja þessar góðu tillögur sem við höfum lagt fram hér til þess að bæta betur í, og ég minni á það að þessar tillögur sem við höfum lagt fram eru atvinnuskapandi. Það er það sem skiptir verulegu máli, og einnig að halda utan um þá hópa sem eiga erfitt í samfélaginu vegna þessa. Það eru mikil vonbrigði, herra forseti, að okkar tillögur hafa ekki verið studdar, en við sýnum samstarfsvilja með því að styðja þessar tillögur þó að það gangi ekki nógu langt á okkar dómi. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Virðulegi forseti, okkur hefur orðið tíðrætt að það þurfi að gera meira frekar en minna á þessum tímum. Hér fyrr í kvöld voru felldar tillögur að gera meira, helmingi meira í fjárfestingarátakinu með áherslu á velferðarkerfið sem nú mæðir svo sannarlega á, og nýsköpun sem er sá mótor sem þarf í viðspyrnuna sem er fram undan. Þetta er miður, en þó við séum að gera minna en meira, þá þýðir það ekki að þetta séu slæmar tillögur, þvert á móti, þetta eru góðar tillögur sem við erum að samþykkja, en það þýðir einfaldlega að við þurfum að mæta hingað fyrr aftur í salinn til að gera nýjar tillögur, vegna þess að þetta er bara fyrsta skrefið af mörgum á þeirri vegferð sem við erum á.
Þá sýnist forseta óhætt að ljúka atkvæðagreiðslu þar sem allir hv. þingmenn hafa nú náð til atkvæðagreiðslunnar og er henni hér með lokið. Frumvarpið er samþykkt með 41 samhljóða atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 3. dagskrármálið, almannavarnir stjórnarfrumvarp, 697. mál á þingskjali 1176 með áorðnum breytingum á þingskjali 1185. Það er 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður þá gengið til atkvæða. Greidd verða atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Það doka aðeins við, hvort þið biður menn að doka aðeins við. Þá er atkvæðagreiðslan hafin. Greidd atkvæði frumvarpið í heild eins og áður sagði. Er hann ekki búinn að fara í gegn? Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en forseti hyggst nú ljúka henni. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 40 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir á ný 4. dagskrármálið, aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, stjórnarfrumvarp, 700. mál á þingskjali 1182 með áorðnum breytingum á þingskjali 1187. Það er 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Ein eftir í viðbót þessu. Ein eftir? Já. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en henni lýkur nú. Senn. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 40 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið, sveitarstjórnarlög, frumvarp. Það er 697. mál á þingskjali 1175, 3. umræða. Enginn hefur hvatt til hljóðs og er umræðu lokið og verður þá gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Hann er að koma. Kristján var eitthvað að hjálpa þér en þú skalt íta á líka. Það er fyrirmyndin minn. Menn hafa farið illa þessu. Það er alveg skráð í fjölmiðla landsins og annarra. Þá sýnist forseta að allir hv. þingmenn hafi náð að greiða atkvæði og er þá atkvæðagreiðslu lokið. Frumvarpið er samþykkt með 40 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Forseti vill nú undir lok þessa óhefðbundna þingfundar færa öllum hv. þingmönnum og sérstaklega formönnum þingflokka þakkir fyrir mikið og gott samstarf að við höfum náð á þessum óvenjulega þingfundadegi að ljúka því mikla verki sem við höfum hér afgreitt við afar óhefðbundnar aðstæður. En forseti vill einnig og ekki síður færa starfsfólki Alþingis sérstakar þakkir fyrir gríðarlega mikið starf sem unnið hefur verið að því undanfarna daga að gera afgreiðslu þessara viðamiklu
mála mögulega á jafn skömmum tíma og raun ber vitni. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundinum er slitið.